Taokka uleng Zulkabah. Jadi Zulkabah dan Zulhijjah, kemudian Muharram itu adalah bulan yang naanjurkan Nabitta megaki mappuasa sunnah. Iya. Kemudian yang kedua, ipegai toi massidekka. Iya, jadi iyaro massidekkae usahakangngi istilahnya ditambah-tambahi jumlahna ko ki bulan Zulkabah. Iya tonaro kapang nampai tomatoatta riolo naseng uleng Zulkabah itu uleng cipi. Kan gitu. Jadi de tu namelo mappabbotting ko uleng Zulkabah. Saba naseng uleng cipi. Saba pura napake dina maddamalang, depa nasempa sappa dalle, namelo si menre te Mekkah, namelo te solori. Labai pammakkai melo si passipulungan dini pake makkaroba. Sehingga naseng makkeda macipi nasaba mega mai ongkosoki. Sehingga naseng makkeda uleng cipi. Kayak gitu. Bettuanganna, wedding sama pabbotting ko, tapi de tu nasiaga soloreng. Gitu. Iya, itulah hingga bulan Zulkabah itu disebut uleng cipi. Nasaba kan Muharram, sebenarnya Ramadan, kemudian Syawal, kemudian Zulkabah, apa Zulhijjah. Nappa dua uleng sebelumnya dan satu bulan setelahnya itu kan onrong masessa. Masessa masa padalle. Sebab Ramalangi nalo istirahat. Depa nasempa pokoi Syawal, namelo si jokka jamaah haji. Di situ jamaah haji, kemudian yang kedua, melo ti makkaroba tau. Nah, nasaba ku Zulhijjah tu makkarobangi. Jadi usahakangi nasaba ibadah yang paling dirindukan oleh Allah, napoji meto Puang Allah Taala itu karoba. Dan de'pa gaga uruntu hadis, saya selama ini saya mencari hadis yang mengatakan pahala ibadah itu paling cepat sampai kecuali kurban. Masija memang lettu pahalana karoba itu nasaba makkeda Nabitta, iya ko igere itu sapingnge, de'pa nalettu darana okko tanae mitti, lettunya pahalana. Bayangkan itu, Pak. Jadi sepersekian detik ini nalettu na pahalana. Makanya itu, Pak, gere, ko memang gere karoba, biasa nataro pisona ku yawana alonna sapi melo igere. Ipalenna jolo piso ku yawana alonna sapi. Ya aja natuli akkatenni. Ya ko purani ripu sapingnge, tale ro piso tapalenna, ya ro piso melo ipake magere. Palenna ku yawana alonna olokolo. Biasa tu ko purani palenna, nappa ibaca iyaro. Ibaca ni iyaro melo tama aseng. Iba disebut namanya. Kemudian ipalenna ni iyaro, nappa yala pisoe, nappa yaggeresa. Itu disunnahkan. Meletakkan pisau di bawah leher binatang. Ya, bagian aja natuli akkatenni iyaro pisoe yala sepertiga. Makkeda itu sepertiga, sepertiga. Usahakan ya aja nita sapingnge iyaro anu melo pake maggere. Apalagi engka to tu imang naseng piso ko yolona sapingnge. Wah, itu ndak boleh. Iya, de to tu Nabitta, lai pita sapingnge, lai gere sibawanna ko sideppena sibawanna. Jadi de nawedding makkeda patettongi sapingnge nappa magere ko, nappa nita sibanna igere, de tu nawedding. Natteang Nabitta, makkeda Nabitta aja musessa akkadua olokolo. Mugereni muselangi toni. Nah, iya. Makanya itu dianjurkan untuk tidak diperlihatkan binatang itu disembelih di dekat binatang, istilahnya aja pasideppe ko melo ko gere. Makanya itu ko magere, makanya dipakeangi paddenring, misalnya karoro. Jadi ya ko melo ki magere, angka to yang kedua, ripu manessiseng jolo. Saya biasa di pondok begitu. Iya koro sicawekangngi suro maneng kada ripu maneng jolo, liu maneng ni jolo. Liu maneng pi sapingnge pura irippungnge, nappa ka mappamula maggere. Jadi itu, apa iya ko engka tetto sibawanna nappa engka igere, wae. Naita iyaro sibawanna sebenarnya de nawedding. Yasa lagi pisokku sideppena olokolo melo igere diperlihatkan itu dilarang. Iya, jadi makkiro. Makanya upasangi makkeda ibadah yang paling mulia dan sangat dicintai oleh Allah sekaligus de'ga cau sijai appalanna lettu adalah kurban. Sampai taggangkulleangengngi iyaro idi engka masagena-gena makkarobaki. Iya, apalagi duppa maneng mo ase kapang tau ko. Atau cappuni liga bae? Cappuni kapang. Jadi itu kuncinya. Nasaba iya metto tu karobae, de nasembarang tau pigau'i. Nasaba iyaro gaga idi melliwi, nappa idi gere, nappa yabbagiang. Iya tu ko to mappabbotting, idi melli, idi gere, idi to manre. Itu kan gitu. Tapi iya karobae, idi melliwi, idi to gerei, yabbagianni. Engka mo wedding diala sepertiga. Sepertiga, seng sepertiga, tawa tellunna. Jaji ko serai kilo daging, timbangi. Talai 3 kilo, tabberengi 6 kilo. Jadi kata bagi tellu tu. Sepertiga untuk sedekah, sepertiga untuk hadiah, sepertiga untuk yang berkurban. Jadi makanja tu bagianna. Jadi siddi bagian untuk passidekka, eko passidekka iyanaro yaleng bangsanana imangnge, yalengi toi tau de'e namampu, pakkere'e, engka hadiah. Jaji engka tu tau kuirite makkeda, "Tennia je tau kasi-asie, tapi sahabatku." Ah, wedding taleng. Itu hadiah namanya. Tolotang, tennia selleng. Tolotang, wedding yaleng daging karoba. Itu sebagai hadiah, tennia passidekka. Jadi ko sedekah itu untuk orang fakir miskin, anak yatim, tau de' namampu elengi, tapi iya ko hadiah, wedding tu passu ko hadiah, wedding kiro lo Juppandang. Iya, engka makkeda engka anu ko meka bawang, meka malingi daging, de' namarigaga. Itu hadiah, sepertiga itu. Sepertiga untuk yang berkurban. Idi makkarobae engka to, tapi engka syaratna. Engka dua karoba de' niala itu. Yang bagaimana? Nomor siddi karoba untuk orang yang meninggal. Asenna tau matewe patama. Tak bagaimana? Yang kedua kurban nasar, tinja. Iya. Iya ko tinja, tak bagaimana? Tak boleh dimakan. Istilahnya aja gaga tala tak bagaimana. Iya mi ko takko pura tabberena talo pura bolana te pura tale tassiara. Na iyaro nasambala gore de' namarigaga tanre. Nasaba itu dia kita sudah sedekahkan. Iya, aja takkeda, wah, iya mo dagikku mo iya nada suaga kae de' namadi de'. Iya mi nasala ko majjanci ki kada bani lo bola matu pulo manre koro, itu jadi masalah. Iya. Jadi itu. Kemudian iya idi mampu-mampu e. Makanja ko siddi sapi, jadi ditta. Makanja ko tulle, ko mampu itu sogi e. Tapi iya ko makkarobaki, makanja ko aja nakkeda, "Oi, siddi na sapi welli 500 juta, ellina, iyanaro welli de'." Makanja ko mega-egai. Nasaba iya tu karoba ibi, okki tu pahalana buluna sapi. Makkeda berapa jumlah bulu sapi, sekian jumlah pahalanya. Ah, makanya ko ciddi mi sapi tagere, telli 500 juta, padahal iyaro 500 juta wedding na tuju 10 sapi. Kan gitu. Jadi kega mega bulu-buluna ko ciddi sapi nya 10. Kan pasti mega 10 ya kan? Ah, makkiro. Jadi itu anunya. Jadi, iya di tau sogi e, yang namo ade na mampu pitu aseng, tania pitu tawa, pitu mi aseng. Siddie sapi. Jadi misalnya asekku, asenna Pak Bahar. Jadi itu dua aseng makkoro. Jadi siddie sapi wedding, tapi iyaro siddie aseng wedding paccio tau. Wedding paccio tau. Jadi barana makkedaki, iya karobaku untuk aleku, istri dan anak-anakku. Ah, taniakangngi. Jadi iyaro idi lolongengngi sunnah ainiyah asenna. Sedangkan istri dan anak-anak kita mendapatkan pahala sunnah kifayah asenna. Ah, sisala tu. Jadi namo tu fardu dua to. Engka yaseng fardu ain, yaseng pajang lima wettu, fardu ain wajib untuk kita. Iya ko de' tajamai, madosaki. Iya ko to melo mabbicara hukum, fikih, de' napalabai to panre. Mate. Iya nengka moci di tau ko massempajang, de' na to madosa. Tapi iya ko de' gaga tau massempajang to mate ciddi kampong tau madosa. Iyanaro yaseng fardu kifayah. Jadi mega itu appalanna fardu kifayah, na iya fardu ain e. Nasaba iya ko fardu ain, iya ko de' nijama, idi mi madosa. Iya ko ijamai, leppaki pole dosa. Idi tomi. De' nipabebas tauwe. Tapi iya ko fardu kifayah, iya ko ijamai lolongengngi appalang. Nappa yang kedua, ipaleppai tauwe siddi kampong, olokko dosa. Jadi sininna tau iya ripaleppai pole dosa, lolongeng maneng appalanna. Ah, makkitu. Iya tu ampai ko massempajang to mate te. Bikene engka pitte-pitterenna, ilebbirengngi massempajang to mate, de' massempajang ceddi untuk sholat fardu. Nasaba liwa egana pahalana itu. Weh, pahala peto. Pasiaga ko 500 misalnya to ko passetangengngi. 700 tau. 700 tau ipaleppa pole dosa. Ciddi kampong. Itu kere. Jadi itu pahalanya. Makanya itu ko engka tau mate, de' to tu naparellu yundang tau. Aja tundai ko engka tau mate, informasi ka bawanni. Aja takkeda, "Pada yundangi laoki bolana yanu mate." Aja. Takkeda bawanni, disampaikan kepada ini bahwa telah berpulang ke rahmatullah. Yang berduka ini, ini, ini. Sampaikan ni, informasikan. Aja natundangi. Nasaba kewajibanna sellengnge narekko mate silessureng sellenna, itu datang. Kewajiban. Iya mi ko mappabbotting kita, aja taloko de diundang. Aja taloko de diundang. Cuma kadang itu pernikahan karena kadang sahabat. Engka metto tu tau ko napake hukum mutlak, de nalako de undangan. Iya. Makana sitonganna, wedding mato je ruyu muka, kapang ko masigi, di ko kata mappabbotting ko kampong. Aki bobani undangan, kada pada yundangi lao bolana yano, mappabbotting loki millau doang, ya anakna mamagi-magi, na anak nangka menjadi keluarga sakinah mawaddah pada yundang maneng itu, dena na madosa, dena na bettuanna, dena gaga hukum kenne ko laowi nasaba yundangi. Tapi ya tosi tu ko yundangi lao menghadiri pernikahan, wajib hukumnya. Wajib. Itania sunnah tu. Karena itu kewajiban seorang muslim dengan saudara muslimnya. Kalau dia meninggal, kita memakamkan. Kalau dia mengundang, kita menghadiri undangan. Kalau dia minta nasihat, diberi nasihat. Kalau ketemu, mengucapkan salam, menjawab salam, mengucapkan salam, menjawab salam. Itu tugas kita memang. Agama yang perintahkan. Iya. Jadi, de tu namagampang, iyatu ampai sitongenna itu mappabbottingnge. Iyatu ampai, iyami tu icoki maraja ko tu ampallo, itu ampallo biasa undangan. Mohon doa restu. Iyatu icoki maraja, de nantu kada, mohon bawa amplop, de. Okko to mani atu idi, mai iya bettuanna Nabitta, sahabat e, de tu gaga biasa makkeda solo de gaga. Diundang untuk mendoakan. Jadi, iyaro idi mappabbotting aja na maja nyawata ko degana soloro tau. Maja nyawata ko solo tena 2.000 rupiah. Akkeda wenjo na tau solo 2.000 rupiah. Aja, nasaba memang rangka yoki ko tu makkeda mohon doa restu. Yo buko dina memang te taharapkan. Tau ki memang yo koro kada diundang datang sekaligus membawa sedekah. Itu kan begitu. Jadi, oki memang ni ko iyaro taharapkan. Iya. Iya, jadi, yo buko diundang bami ya datang mendoakan. Iya. Apa iya makko pawita pede modern ni, Pak? Pasaba engka nauruntu undangan. Tania melalui undangan fisik, tapi undangan WA. Jadi undangan WA, engkana nomor rekeningna koro. Engka nomor rekeningna, bettuanna ko de mulo, transfer i loko. Engkana dua tellu ni undangan tama lo nomor rekening, laku ae, malessa ni. Jadi, mammulani berubah. Kemudian saya kembali, jadi upasengi, nasaba iya ji tu karobae. Iyaro Nabitta, nappaggurungeng mettoi, nasaba iyatu Nabitta ko makkarobai, taddua bembe nagere, jadi tania sapi, kan? Tania sapi. Taddua bembe nagere, naanjurkan Nabitta untuk karobai itu sapi, unta, kambing, domba. Silempu ikang iyaro to. Sapi, kerbau, kemudian unta, kemudian kambing, domba, secura maneng iyaro. Iya, jadi satu paket itu. Jadi iyaro Nabitta makkaroba bembe. Kakko bembe de nacoco ipaccio tauwe. Ciddimi aseng, iya ko sapi ka pitu. Makanya ero Nabitta ko makkaroba ko maggere bembe, aga naseng Nabitta? Iya bembe e wakkarobang untuk aleku, istri dan anak-anakku. Makkoro Nabitta ko maggere karoba, apa alena gere. Makanja metti tu karoba ko idi gere. Tapi narekko iyaro karoba e idi tungkeri. Kan makkiro, apa iya ko pitu tau tama na melo maneng maggere, pitu tu tau gere sapingnge. Makanya itu biasa tasidde sapi aku imam manna mole. Iya, aleni ku imam alena gere. Iya. Cuma pasangi naharangengi pangulutta Imam Syafi'i, laiyaleng upa imangnge dalam penyembelihan kurban. De nawedding. Makkeda, engka to tu biasa mellingi imangnge ulunna, ulunna di. Kada tawana paggere ulunna, de nakko ko karoba, de. Naharangengi yaleng te, diharamkan diberikan upah penyembelihan kepada orang yang menyembelih kurban. Ya aja takkeda tawana paggere, haram itu, diharamkan. Ko makkedaki, alengngi passidekka imangnge, bisa. Atau makkeda alengngi hadiah, wedding. Tapi ko makkedaki, saro gerena, salai. Paham ya? Jadi, aja na ulunna talengngi, jadi sakada-kada goreng imang ulunna. Juku khasna talengngi. Tapi aja takkeda tawa gerena, de, passidekka lokko imangnge. Nah. Namo siddi panna talengi de' to namarigaga. Cuma engka to penting usampaikan. Iyaro pallelle sapingnge, biasa nabagi rua sapingnge di. Ka biasa bagi rua. Jaji pitu tau nabagi ruai, nasaba nasatawana passasse iya siddi bagiangnge. Itu ndak boleh. De' nawedding. Jadi makkeda pekko carana? Carana, tabage pitui, purapi iyaro nappa tapoda punana sapi, tapoda memani, akkibua memani perjanjian. Makkeda engka tu matu yalengngi tawa pajjamae, alena pemmalengngi, aja nedi malangi aleta. Pa mega to tu pangapa maciga, nasa iko napejjamai. Itu de' nawedding. Hati-hati ki. Pa engkana, okko, engkana dua tellu jamaah lapor ko iya nasewe. Iyaro nasa pajjamai macca, iya nasesse i daginna, naruntu i daginna makanja, tappa nappia lokko rodona, nakatawata idi matu iyaro. Ah, tapi de' to gaga ko mai di. Iya, de' to gaga. Aja. Saya di pesantren itu di Kulo, rata-rata setiap tahun itu 12 ekor sapi. 13 ekor. Iya wita iya lise tamai 12 sapi. Jadi itu untuk kurban. De' metto gaga daging tawana pangapai, makkeda de', aja mabano. Matu pini aleko passidakka ko mekko iko kami malekko. Jadi iya to ko engka napura, bageni. Iya tu nalekko tai uttui ko bageni nasaba iko memang nasidakkai. Mega murut, mega nataro te koro mega muala. Iya ko cedde nataro te bagi-bagi ni cedde supaya ikhlas si tau malengi. Pasitongenna de' gaga hak to kutu. Nasidakkaimi tu tauwe apa iyalah. Amakkiro. Jadi tapahang ya. Jadi pada mia tu ko to makkaroba. Aja takkeda, taro manengi dagingnge, dagingmu na muala. De' nawedding. Pokokna iya napura mubagiangang tauwe alena mani, agi-agi mena gorengi. Iya ko memang mala-malang itu to makkaroba natiro bolana passanni. Aja takkeda taroi sesa, de'. Karena memang haknya. Jadi iya tu panitia kurban, de' itu namagampang jama-jamanna. Makkeda wedding ga yasseng saroi cedde ko panitia ki. Idi lo melli sapi na engka cedde keuntunganna 50 sebbu misalna siddi sapi. Wedding, wedding. Wedding, karena idi pengurusuna. Wedding mengambil, tapi keuntungan itu istilahnya tania untuk keuntungan aga. Ipake, agi goreng. Yelliangi kompe-kompe. Upakkomi ro iya, upoda memang ni, kadang katu wallia kompe-kompe, wallia, wanongang ko biasa waju-waju, pajjamae, engka sebagian ada sedikit, kalau misalnya makkeda, pabbalu sapingnge makkeda, taro ni pakurangang 50 sebbu, Ustaz, pakurangi 100 sebbu, Pak, karena saya itu patok memang, engka dalle uruntu, baru saya sadari. Engka dalle uruntu, sitongenna natteang tu agamata mattawa tauwe. Iya. Makkeda ko engka aga-aga yelli na akkadua, akkatellu naitawari. De' na taddengi barakka'na. Jaji engka metto tu tau melli de' natawa. Jadi iya tu iya ko engka aga-aga mewelli lo poda memang makkeda de', tapoda memang na harga pasna. Iya ko de' ulle malo salai bamani. Harga de' na nitawari, bettuanganna de' utawari tapi poda memang, makkeda poda memang na harga pasna. Ayana de' ulle male ko seko tu mupodanga usalaini. Apa namo poda sika kada panopi cedde de' na wale, Pak, mabelle no. Poda memang ni. Manari takkajanna jolo, Pak, boleh kakka guluna. Makkeda siaga lagi iteppu. Makkeda iko mai. Iya ko de' ulle male lo salai. Iya ko tapi de' utawari. Bettuanganna podanga harga pasna. Iya. Jadi karena begitu, cuma idi makkokko, Pak, pabbalu te makalasi. No teppu jolo kami nama tande, napa kena tatawari mo? Namo itawari sitangana kamu perasaan. Itu kan. Jadi masalah memang. Jadi kadangkala itu berat. Jadi termasuk ita di jero, mega makkoro melli bale. Wah, galak ko mattawa. Laseng alena pakala ko kurangi nasa, wah, ikan nasi posi. Kira-kira. Sebenarnya itu ndak ini. Makanya tu arak liwa cena pitawari gaganna. Haram, haram, haram. Betul. Anu haram aja tu buan, reko polisi getteppi napa. Apa mabbelle nak, mabbelle tono. Makkiro. Jadi aja na to sikkekke, iko engka gaga mebalu lo moyangi. Iyanatu na tomatoatta jolo makanja ladde bahasana. Iya ko engka gaga nak mubalu, alemu malo kurang. Akkadaku iya ko iya memang lia gaga ko seko iya gaga e make ubalu seko ulle melliang iya podanni tau. Kada seko me ubalukang iya alemu na malo kurang. Iya. Pangka tu to iya ko memang melli, bawa maka seko ko memang balu suri paga. Ah, iya tau de na mainga iya tu. Iya. Jadi alewe yala ukurang. Pak, iya tu agama ya, Pak, de na mabela pole ko tu. Nomoro sidi atimmu jo mutanai. Timmu mutanai. Iya, tadi itu ada dari kepolisian, dari Polres dan Polsek, silaturahmi ke rumah, makkutana makkeda, kasih nasihat-nasihat Ustaz, makkeda, paling magampang sitongenna agama itu. Tellu pasenna Nabitta, nomoro siddi, iya ko engka aga-aga mujama nasisella siba ati macinnommu dosa iyatu. Aja na makkutana, aja na mutana Ustaz e. Ya, bettuanna aja na mula sappa Ustaz makkeda tadi gare cedde hukumna ya aja na. Na magampang atimu mano kurang, nasijajiang biasanya lempu. Sijajiang maneng yasengnge lempu, iyana riaseng hidayah. Engka ko atie nataro. Iya tu pabbalue kurangengngi litere'na, natuli makkeda tu atinna sala je iya. Tapi tuli engka tiro napassunna makkeda de na mega isaro ko de nakkoe. Wakitu. Jadi engka ko atie de na mungkin mabbelle. De. Iya tu tau mabbelle we nisseng makkeda mabbelle ka iya. Lau belle iya isseng. Jadi de tu gaga tau, Pak, de gaga petunjuk hidayah. De na riaseng hidayah. Jadi hidayah itu datang, cuma lai tutupi mi. Dengare. Ya nangka tau, Pak, dega tau iya tu, tau maggagi. Nalai tanana, tau isseng tu alena makkeda. Ina salah ka je, iya, tapi taro itu mewah. Begitu. Iya, de naisseng tu, naisseng. Jadi ko kata iya tu makkeda, iya nama lempu na tau e. Iya tu nakkeda tau pattasawuf e. Iya sengnge lempu tenna iya tu makkeda, yalai ku engka barang itte bawangi punnana. Saddinna mi lempu e iya tu. Iya sengnge lempu ku ilalang e. Iya nengka gaga muruntu makkeda tennia anukku iye. Lempu na iya tu. Tapi iya ko mualai, mabbelle no tu. Iya ko mubawangi te lao bolana, na mupappesakki di lempu e. Iya tu makko tu. Iya tu nengka tau makkeda ko macinna ladde ko manre doriang. Pokokna namo masoli litoi, masih lempu sibawa tingerromu. Iya pekko de mulle malli doriang, pop ice rasa doriang na lao molli. Yang penting pura mupabole cinnamu. Itu iya riaseng lempu. Iya. Ko pattasawuf, iyana tu nakkeda engka tau massekkekengngi tigerro'na, maraji to tu dalle'na. Iyana engka tau de nassekkekengngi tigerro'na, itai tuli malomo tu anrena. Nah, iya, iyana tu, iya biasa lempu. Iya ke tu itte dompe'na tanya akkeda anunna iyanu mi bawa lao bolana, saddinna mi lempu, iya tu apa iya lempu, lempu iya. Me akkeda anunna tau iya, oh, anunna iyanu. Kalau na bawa, ipe saddini lempu ya sanna, ipallebbangi lempu. Iyo pokok, itu anunya. Jadi iyana tu nakkeda tomatoa aja, aja nacinnai ati. Nacinnai ko anre-anre, anrei, betul? Iya tu nah, supaya napasiruntu lekko anu Puang Allah Taala nu cinnai. Tapi aja tosi takkeda, wah, mesti nasiki seddi mabbaine. Apa nasiki? Deh, lengi ko iyaro. Aja tabawa lokko iro, Pak. Makkedasi, wah, ustaz, saya macam makkeda lagi, aja cinta apa boleh, ha? Aja. Jadi itu anunya, jadi masalah anre-anre aja koma itu, saya begitu, Pak. Terus terang, iya ko engka gaga wanu, saya makan. Yang penting halal. Makkeda engka gaga ucinne makko de tu makkeda, ah, wanu kapa tidak. Walaupun hanya sedikit. Iya. Jadi itu, iyana tu ampai, iya tu tau mangidangnge. Biasa kan itu tau mangidang. Iya, iya tu tau mangidangnge. Lasa, de gaga dottoro mulle buraiwi. Namo dottoro pusing to. Makkeda maja na ketanya waktu kona memang repot. Tau liwa napojinna basso wettunna de namangida, sisenna mangida, namo baunna basso ya tu lebih bau. Engka makkuatu. Iya, nasaba iyaro tau mangidangnge memang hal itu. Tapi itu tau mangidangnge engka jana tu kongka nacinna de nanre. Ya najaji anakna matu tuli bebeng elona tu. Polokku itu. Iya. Iya, nengka anak-anak jaji iya tu tuli bebeng elona makkeda iya engka nacinnai biasa wettunna mangidang makna iya na de nalliang. Itu anunya itu. Itu dampakna, Pak. Iya, nengka anak-anak tuli bebeng elona makkeda, ambo'na iya maka kuttu wettunna mangidang bainena de nalo malliang iya gaga kongka nacinnai. Makanya, iya. Nappa nia tu tau mangidangnge, Pak. Yasei, yasei itu parimmauanna. Naiya komputer e. Magai, iya ko engka makkeda misalnya, alliangnga basso okko, pabbalu basso okko e. Iya ko loki malliangngi basso na de nakkoro naisseng. Naisseng. Nappa ini mau naseng tania. Iya to ani mau ni namo de nanre naseng pabbini ni de to anre. Maderri ni makirekke lawa injo, la parrasa-rasa malo malliangngi de. Na baunna memang mi siruntu ni tu. Nah, itu anehnya wanita kalau ngidam. Iya. Jadi, pengaruh itu, pengaruh. Jadi, iya tu ko agamae, Pak. Iya donna, makkeda iya nengka sisella ati macinnommu ai. Manessa dosa iya tu. Iya. Yang kedua, iya na engka aga-aga mujama na ciako ko nita ko tauwe. Anu masalah itu. Iya. Magi pangamanu e, ko melo minno mano tuli kajili-jili, majili, tana mujeppu banna mulari. Itu nasaba makkeda kakamata ugitai. Iya. Iya. Iya, nengka tau tuli makkeda cubu-cubu de na melo ko ita. Itu ampai ko kagage subu-subu. Namo ko tangana ta ega ko tuli massubu-subu gaga ya. Masalah sale tu. Makkunrai losso lao bottingnge, na mabbobo lampe, nasillakengngi sate kiwana bobonna, masalah iya tu. Magi de muappitangngi. Iya, malai banda-banda nawiccai, nalokkongi limanna, nacipirangi, de napita. Iya, jadi magi na de namelo ko nita tauwe. Anu masalah iya tu. Iya. Tok de to melo ko nissangi tauwe, Pak, makkeda. Itu to makkibua e dosa makon. Magi ero tau sicanringe ko meloi mappangaddi sappa onrong makkalicubbu. Pura si makkalicubbu, makkalicubbu bosi nasaba anu masalah. Iya. Iya nengka gaga tuli melo makkalicubbu, makkalicubbu ai. Ita iya nengka gaga tuli subbu-subbu kalempeki. Kemudian yang ketiga, aga, engka tau irugikan. Iya. Iyaro pangaja tauwe takkatennia, iya ko makkeda we, iya ko walai ye. Masolang iya, berat. Jaji namo idi mabbali bola, Pak, maggalung, bali dara, makoto, makkeda iya ko teppo iye. Wai lesse i wae lokkoro natibung iya gagana tekkoro, tabukka iya. Jaji tania undang-undang ipake, pada sama iya tu. Mabbali bola ki, engka tu tau makko, mabbali bola. Nite wae mausu, matteppo i naseng de, supaya de nella ka wae iya. Tau wae nalabo gaganna, naseng iko mani bawang. Iya tau makke tu de. Tega, tau de ni lomoi yang ko Puang Allah Taala. Iya, iyanatu mega topa galung makkoro, de na meno lawai galunna. Padahal mani, mancaji tuli kalesse-lesse wae makkasola, rasaju pole galukku. Iya tau makke tu, alena mabbetu. Iya, tau de na makanja pahang agamana itu. Iya. Jadi itu aturan agamae makanja. Iya. Pada miro ko engka takkepo takko tu ri laleng tite makkedai nalawani tau laloie, nageso mi otona tau iya ko makkie, katotoi iyaro, talagai, maga, demi supaya tauwe salama, iyanatu tau matu ko suri monri, tuli lomoiang okko Puang Allah Taala. Okkona je lino, ilomoiang urusanna. Iya nengka gaga naurus ilomoiang, nasaba magai, nigi-nigi lomoiang ipadanna rupa tau, Puang Allah Taala lomoiang urusanna. Iya, makkitu. Iya nengka tau maka sekke, pakka tau makkotu. Melo yala bata tanana cedde moi lo mo keddi paga. De sisenna melo onro tona wata tanai leko-leko. Maka keddi, tapi melo moi molai. Itu. Melo moi purai, maka tu. Padahal iya upau-upau, kecuali nacappuri tongengi tanata bata. Iya majami lo ko moto makkeda ko manenna tanaku palalo bata. Apa iya mitu wata tanae tu nolai tauwe de napaja makkiappala. Iya tu naumai anak tau pakkilolongeng. Iya tu ko mancaji wata tana. Iya nola mui tauwe tetap kappalang lolongeng nasaba wakkapa itu. Sebenarnya jalanan itu aja tabalu, igalutta ko memmolai, menola bata. Dara ta menola bata. Aja tabalu. Tawakkangi, makkeda wakkapakan yang penting aja urusannya makkeda we. Bagi dua. Iya dara isi wali tale toi. Talati sesa, anu ku talati sesa. Ku bilang tane. Ibagi-bagi dalle. Betul kan ibagi-bagi pahala. Oi makanja. Iya, iya ko melo polai tana nasaba iya natu. Makkiappala matteru. Makko Make ga tau ko mi pulai mata galunna, poh, raja ewana nasang aja pulai, isanna la jaji bate ya hono dola. Iya, iya, biasa tau melo mi dupi asselena, dena melo pada itu ko to mabbali bola. Na ua pau e mata lokko daratna tauwe. Misalnya mabbali bola ki katakena pau ta lokko ro tanana tauwe kato takena. Iya ko mabbuai pau ta lokko ro takena anunna tauwe. Talenni buana iyaro. Tapodangi kada talamu iya tu buana. Alai. Nasaba iyaro ure'na jue okkoni tanana tae mala anre. Tanana tauwe nonri mala anre. Iyanaro, jadi alena tu punna. Iya ko aturan agama, iya tu mattadappo ri pallawangenna tanana tauwe tanata, iya tu lari lokko anunna tauwe, anunna tauwe iya tu. Iya lari lokko anutta, anutta, yo kui di sesa, iyaro yolo yupodo mokko anunna tauwe. Nalappessangi matoa ko asena ri jolo yala. Monri pi lokko idi tau keddi iya tu. Iya. Iya makkiro. Iya, pada mitu ko subbung. Iya tu bungnge, ko to melo malai waena, tidak usah minta. Sitongenna. Deni illau waena, iya mi ko bunna melo tala tillaui. Iya ko waena melo tala aja, nasaba magai. Iyaro wae, dena pole ko tu, pole ko tanana tae massolo, nalalo ko tu wae tu. Makanya air itu adalah milik, sebenarnya milik umat. Itu wae. Makanya itu wae itu. Jadi ko misalnya napasangi di dinamo, nameki pajalangi dinamo, ya harus kita permisi, nasaba pake nyongkoso. Iya ko makkeda timpani, namo de dilawi. Halal airnya itu. Iya, iyanatu yampai podangi makkeda idi, ko meka usaha meka pigau. Aja lalo tanga usaha air galon. Hindari-hindari ni ro Bapak saya kalau. Pak sitongenna ji itu wae itu. Pas sidekkana Puang Allah Taala lo kuatanna. Ya, iya ko le bisnis kami jadi masalah. Dena pada ko air kemasan kayak es lianni. Kemudian kami dari tau buka ya, Ustaz. Iya. Kecuali misalnya makkeda es balok, kemudian di gelas, air gelas, itu ada yang anukan. Tapi kalau misalnya makkeda ini udah dari itu, engka moto pakai tong mi manre. Nomor dua tu pesan gurutta pasenso. Iya, de tu kata pasenso madeceng. Iya, dega. De tu kata pasenso mabbolangi pole sensona dega. Iya, iya ko padangkang aju mega sogi. Iya ko pasenso. Iya, magai nasaba maka siddimi anu tebbangi minimal aju na tebbang. Nasanya manebang kayu itu dilarang dalam agama. Iya, disunnahkan saya mattaneng, dilarang untuk menebang pohon kecuali pohon itu berbahaya. Misalnya rojo ni lokko bolana te, makkeda iya ko rebba iya nasolai bolana te, wedding tebang. Atau ko lalengnge nalawai tau, wedding tebang. Atau meki mabbangung na takkuanu, mitebang, yopi di tebang, dibalu tebang, sebenarnya tidak boleh itu. Bahkan makkeda Nabitta, bikin ussangi makkeda mate ko ko bajai, nengka mopa batu karoma ko limammu, taneng iya tu. Taneng. Saba itu wedding matu manci passidakka itu ampe to matotta dulu, woi, maka gala mattaneng, mattaneng panasani, mattaneng poni, mattaneng kaluku, na pokokna pasialla-alla ko tu, engka di kaluku na tanengi mo. Yo ko na monri, mattebbang aju ni, mattebbang poni, mattebbang kaluku ni. De gaga tebbang maneng. Iya, itu. To matotta dulu tuli mattaneng ketia pone monri tuli mattebbang, de sisa gaga. Iya, iya, na tu nakena. Iyaro pesanna gurutta. Biasa ro ya, nawasiatkan itu ka. Iya dua jama-jamanna hindari ni. Iya, jadi hindari. Iya, de usappa-sappa to maro bela. De to gaga runtu pasenso madeceng. Makkotomi tu, de gaga tu pasenso padahal tuli aju kanja na runtu. Ya, sana tabbana kaju makanja na balu. De maderri de na bola na yalena pasenso. Iya, kan gitu. Jadi ada hal memang itu yang makanya gurutta, mabelai barakka'na, belai barakka'. Dicabut barakka'. Ero dua jama-jama. Tapi aja to sini takkeda madosa te ko massensongi, de. De. Aja takkeda ya, de. Mabelami barakka'. Iya, itu. Jadi masing-masing ulama itu kada. Makanya kalau kita belajar hikmah itu agak berat. Karena membicarakan sesuatu sebenarnya kadang orang mengatakan tidak nampak. Iya, jadi itu. De na pada ko padangkang aju, wai sogi ya tu. Wah, itu. Sogi itu padangkang. Gitu. Jadi itu yang anunya. Kemudian kembali saya, nanti saya bahas. Jam 7.10. Oh iya. Macawe, paki. Engka onna ro pakkutana tama, Bapak Bahal. Makkeda misalna melliki sapi, sukku, sukku degaga caca'na, degaga ganna. Tapi sisenna ipanoi, luppe, polo. Itu dibolehkan disembelih. Itu tidak dihukumi cacat. Karena itu kena musibah dan dibolehkan. Yang penting de tattungke peluppai. Iya miko yattungke peluppai di mazhab Syafi'i itu tidak boleh karena kita yang menyebabkan dia kena musibah. Jadi iya ko musibah, tama darurat ni iyaro makkeda, engka lete yanuangengngi magi na luppa, alena mato sajallo banre, polo, itu tidak masalah. Itu tidak termasuk cacat. Iya. Walaupun dia patah, tetap boleh disembelih. Iya, makanya itu kompilasi hukum Islam. Kemudian, iya jero na makkeda iya tu agaga de nawedding yakkarobang, nomoro siddi cacat. Sitongenna ko makkedai cacat, salah-salah, ko bahasa Baogina to. Salah-salah, biasanya salah-salah. Keppang, salah-salah iya tu. Buta, salah-salah. Iya ko katarak ni kenna sapitta tu mapute mi matanna cedde, tapi makkita mo, dena cacat itu. Jadi tetap boleh dipakai. Kemudian kokki, kokki ikko na degaga. Napa iya tu sapi kokki, degaga to makkeda sapi sukku, tette iya makkeda sapi salah-salah iya. Iya na kokki. Salah-salah ni. Aja na takkeda de mega ikko na, iya na biasa salah-salah. Iya. Kemudian, kanukunna taparessa. Engka kamma sapi siwali ni kanuku ajena. Iya. Kemudian engka nappangewangi tau panritae, sapi purae iteddo, Sapi sope e doccilinna sibawa sapi pura ica. Iyatu nappangewang. Istilahna de nassa maturu to panrita, iyana baru na buta, kokki, keppang, madoko, malasa, polo tanrukna, buta, de mana na wedding. Nassa maturusi to panrita. De gaga makkada wedding. Iyami kupura teddo. Engka makkada de na marigaga. Itu tidak cacat. Engka tau makkada na de nasabbo inga na sapingi na jaji. Iko manatu sabbo, iya nengka gaga isabbo isolangi. Tongengi gunana makkada, aga senna, mujinakkan. Tettai de nawedding nasaba caca iya tu, tapi engka makalelle appa, sapi pura ilasa. Wedding. Kita kere, makalelle, iya pura ilasa, natama ko haddesa, dikabiri asenna. Iya, dikebiri. Itu boleh. Bahkan aga naseng Nabitta, sapi yang sudah dikebiri, itu dagingnya lembut. Iya ko anu melo igere, Pak. Kene issengi makkeda anu melo ianre. Makanja ku ilasa. Dua tau purana ilasa nappa tagere, maka romo dagingna tu. Iya, maka romo dagingna. Itu. Ne pada daging jonga itu ko anu pura ilasa. Dan itu hadis. Nabitta makkeda, Nabitta paui. Makkeda yang dikebiri itu dagingnya lembut. Iya. Jadi wedding, kagama sapi pura ilasa, wedding. Iya. Iya melonna sabbo ingana napangewangi, engka makkeda de nawedding, engka makkeda ha, wedding. Sope da doccilinna, de to namarigaga. Wedding ipake. Sibawa pura ica, wedding. Nasaba tania sala-salanya tu itanrami. Engka makkeda de. Iya roko sope da doccilinna sala-salangi tu nasa de na sala-sala sope. Iya mi ko de ga doccilinna na sala-sala. Iya, wakilo. Ah, makkeda kega na ipake ustaz ko makkitu na mappangewana tu tau pakkuye. Sappai jolo sapi de gaga pangewanganna. To? Sappani jo sukue, kecuali de na gaga muruntu sukue, na sapi pura meni taddongka, iyana tu muala, pa engka na palabai. Iya, makin. Pada itu ko tanah wakaf, Pak. Basanana ko Imam Syafi'i. Ko tanah wakaf. De na wedding tu yonroi makkaroba ko wakaf masjid. Jadi nengka masigi na wakafakami te tanana untuk pembangunan masjid. De na wedding yonroi makkaroba. De na wedding, de na sakaroba. Iya. Ya, kecuali dia wakafkan untuk umat, bettuanganna mupake makkaroba, mupake maga makkoto, wedding. Tapi ya khusus wakaf masjid, de na wedding yonroi makkaroba. Itu Syafi'i. Pada meko engka masana ibangun ni masigita. Meki misalna rubai, nairuttung, kipasanginna ilegga. Nappa melo male tauwe, nanu nawakafaka tauwe, jendela nu wakafa mana, de na wedding yala. Lemma bajo ko tu. De na wedding, nasaba sesuatu yang sudah tidak boleh, sudah diwakafkan, tidak boleh diambil, tidak boleh dijual. Istilahnya de na wedding diambil ko tau, mesti di situ. Iya ko Abu Hanifah nasa de, iya tu ko mulemma de gunana. Balu ni nappa muala lino parewa ipemang. Ko masigi, sega makiro. Atau engka pesantren macawe, aleni ro pesantren supaya lette si pahalana. Ko kiro tappake, aja nalo pribadi. Iya, mata masigi tena lesena nanti lo bolana tangga nata ora jabana. Ai, masalah ya tu. Jadi de, gunakan, manfaatkan kembali. Naro, jadi ko Syafi'i itu, de, pokoknya de wedding. Iya ko Abu Hanifah wedding dimanfaatkan istilahnya. Dari kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Maka ipake ko masigi makanja. Tapi nasaba dena dipake pa itolai makanja, iya gaga daripada masola bawang, palettei. Nako engka tau pake untuk decengnge, artinya ada kebaikan menuju ke kebaikan. Itu dibolehkan. Tapi Abu Hanifah mi palaba, Masya Allah, dena palaba. Nasaba iyaro tau mabberewe de nakkada iya ko pura matu mupake palettei lokko anu de nengka. Kan iko yaleng amanah, makkada ko masigi tu abbere. Iya ko mupasui saliweng, tanggung jawab memang. Iyana tu mega panitia mate mapeddi ulu, ko pada-pada mata sapi manrasa ko. Ya sumbanganna te mannala yanu lao sappara ka yanu pak tanna yaro wale iko maleng yaro nanukku mabbere. Dega mapeddi ulu. Itu. Jadi ko Abu Hanifah macam, wedding mo yang penting dimanfaatkan. Iyana tu ampai katu patu-patu pendapat talolong apa makkada. Dena wedding mabbalu-balu ko pakaranganna masigi, haram. Kemana itu? Nasaba iyaro ko pakaranganna masigi kan wakaf, Pak. Ya ko monroi ko tu dangkang, berarti tanah wakaf yang kau tempati untuk mendapatkan penghasilan pribadi. Itu diharamkan. Jadi engka tu, yang kekama matu pacarama tama maka dia tu pabbalu-balu ko tu masigi, haram mana? Akadani, oh iya nang lamala stasi. Itu, iya makanya aku mega pendapat iris aja itu terima pangewang. Gitu. Iya, makanya saya itu selalu sampaikan pada nuna Pak Haji kan tanahna Pak Haji, Pak Haji bangun masigi. Diwakafkan dengan tanah aja, takkada wakafkan hanya untuk masjid, tidak. Wakafkan untuk layanan umat. Nah, nangka TPA, nangka sikola, nangka aga, silakan dipakai. Yang penting untuk umat. Nah, makkiro. Saya kira iyanaro pangolong. Kakak memang makkutana. Ada to gaga? Oh iya, silakan. Oh iya. Makia. Iya, gini. Makkada engka tu tau biasa makkada, iya, ko de mulle gere sapi bembe, ko de mulle sapi, manukna. Yang penting makkarobako. Engka meto pendapat sahabatna Nabi bahwa ayam jantan ataupun ayam betina yang disembelih diniatkan kurban itu boleh. Engka untuk. Cuma jumhur ulama tidak mensahkan. Pendapat lo tungke. Iya, pendapat lo tungke. Jadi iyanatu nangka tau panrita getta kesimpulan, makkada sitongenna jero ko hari kurbangi, yang penting maggereko, yang penting mappadarako. Iya ko de mulle bembe e manu na jolo. Apa iya nangka tau kamakie, iya ko de mulle gere manu. Namongka bembe, ko de to maggere bembe. Pak, masekke ko. Ka makkiro. Jadi, Pak, biasa di jolo, ale, mugangka na mulle. Iya ko manu yang kaya na tu mugere, karena segala sesuatu yang disembelih untuk mendekatkan diri kepada Allah namanya kurban secara bahasa. Namun secara istilah syara, apa ya dia? Naro bembe sapi, tapi nakkala gitu itu makanya saya dua mugere. Iya ko manu dua mugere, kagappani ajena. Iyanaro nala dasar. Jadi, ede, engka memang to pendapat, engka. Iya. Iya, ko isappa, ko engka ko kita hadis, ada sahabat Nabi mengatakan bahwa ayam itu boleh untuk kurban. Tapi seluruh jumhur ulama, Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbal, dega palabai. Ina iyaro nakkada bembe atau domba, sapi atau lembu atau kambing, alasannya, unta. De nalaba ko manu, tapi ona sahabat si de sahabat bolehkan. Iya, jadi makkiro, jaji de nasala iya tu to panrita riolo makkada, de je gaga di bembe, namo bembe maraji to. Iyanatu nangka to tau mahakeka manu nagere. Nacera luttu iya senna. Iya, cera luttu apa luttu paccerana. Iya, jadi iya ko engka tau cera luttu mi, tahakekai pe mangaleta. Iya, iya, makkada iya de wisseng ustaz, ratu ku anak-anak pramoga iya hakeka, iya hakeka ki memang. Ini na hakeka aleta. Iko carana ya, makanya ko mappabotting kita gere sapi, ternyata gere akika nappa nanre te mappabotting. Boleh. Aja mo tu bungkangi makkada, "Wih, Bang, gere akika ja tu." Ya anu sakku, aja na, de to ditappa aga uluanna. Apa iya natu ko melo ditappa uluanna. Lai gento de gaga, lai rege pa. De to. Iya, iya, jadi itu anunya. Saya kira itu ya. Ya, pangolong, pambarakkai Puang Allah Taala. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak okka udah Zulkabah. Jadi Zulkabah dan Zulhijjah, kemudian Muharram itu adalah bulan yang naanjurkan Nabitta megaki mappuasa sunnah. Iya. Kemudian yang kedua, ipegai toi massidekka. Iya, jadi iyaro passidekkae usahakangi istilahnya ditambah-tambahi jumlahna ko bulan Zulkabah. Iya tonaro kapang nampai tomatoatta riolo naseng uleng Zulkabah itu uleng cipi. Kan gitu. Jadi, de tu namelo mappabotting ko uleng Zulkabah. Saba naseng uleng cipi. Saba pura napake dina maddamalang, depa nasempa sappa dalle, namelo si menre te Mekkah, namelo te solori. Labai pammakkai, melo si passipulungan dini pake makkaroba. Sehingga naseng makkada macipi nasaba mega mei ongkosoki. Sehingga naseng makkada uleng cipi. Kayak gitu. Bettuanganna, wedding sama pabbotting ko, tapi de tu nasiaga soloreng. Gitu. Iya, itulah hingga bulan Zulkabah itu disebut uleng cipi. Nasaba kan Muharram, sebenarnya Ramadan, kemudian Syawal, kemudian Zulkabah, apa Zulhijjah. Nappa dua uleng sebelumnya dan satu bulan setelahnya itu kan onrong masessa. Masessa masa padalle. Sebab Ramalangi nalo istirahat. Depa nasempa ko kui Syawal, namelo si jokka jamaah haji. Nah, di situ jamaah haji, kemudian yang kedua, melo ti makkaroba tau. Nah, nasaba ku Zulhijjah tu makkarobangi. Diusahakangi nasaba ibadah yang paling dirindukan oleh Allah, napoji meto Puang Allah Taala itu karoba. Dan de'pa gaga uruntu hadis. Saya selama ini saya mencari hadis yang mengatakan pahala ibadah itu paling cepat sampai kecuali kurban. Masija memang lettu pahalana karobae tu nasaba makkeda Nabitta, iya ko igere itu sapingnge, de'pa nalettu darana okko tanae mitti, lettunya pahalana. Bayangkan itu, Pak. Jadi sepersekian detik ni nalettu na pahalana. Makanya tu paggere, ko memang gere karoba, biasa nataro pisona ku yawana alonna sapi melo igere. Ipalenna jolo piso ku yawana alonna sapi. Ya aja natuli akkatenni. Ya ko purani ripu sapingnge, tale ro piso tapalenna, ya ro piso melo ipake maggere. Palenna ku yawana alonna olokolo. Biasa tu ko purani palenna, nappa ibaca iyaro, ibacani iyaro melo tama aseng. Disebut namanya. Kemudian ipalenna ni ero, nappa yala pisau, nappa yaggereseng. Itu disunnahkan. Meletakkan pisau di bawah leher binatang. Aja natuli akkatenni ero pisau makkoe. Makkeda itu panrita itu, usahakan ya aja mitai sapingnge iyaro anu melo pake maggere. Apalagi engka to tu imang naseng pisau ko yolona sapingnge. Wah, itu ndak boleh. Iya, de to tu Nabitta, lai pita sapingnge, lai gere sibawanna ko sideppena sibawanna. Jadi de nawedding makkeda patettong sapingnge nappa maggere ki, ko nappa nita sibanna igere, de tu nawedding. Natteang Nabitta, makkeda Nabitta aja musessa akkadua olokoloe. Mugereni muselangi toni. Nah, iya. Makanya itu dianjurkan untuk tidak diperlihatkan binatang itu disembelih di dekat binatang, istilahnya aja pasideppe ko melo ko gere. Makanya itu ko maggere, makanya dipakeangi paddenring, misalnya karoro. Jadi ya ko melo ki maggere, angka to yang kedua, ripu maneng siseng jolo. Saya biasa di pondok begitu. Iya kono sicawekangngi suro maneng kada ripu maneng jolo, paliu maneng ni jolo. Liu maneng pi sapingnge pura iripungnge, nappa ka mappamula maggere. Jadi itu, apa iya ko engka tetto sibawanna nappa engka igere, wae. Naita iyaro sibawanna sebenarnya de nawedding. Yasa lagi pisau ko sideppena olokolo melo igere diperlihatkan itu dilarang. Iya, jadi makkiro. Makanya upasangi makkeda ibadah yang paling mulia dan sangat dicintai oleh Allah sekaligus dengan jauh sijai appalanna lettu adalah kurban. Sampai taggangkulleangengngi iyaro idi engka masagena-gena makkarobaki. Iya, apalagi duppa maneng mo ase kapang tau ko. Atau cappu ni liga bae? Cappu ni kapang. Jadi itu kuncinya. Nasaba iya metto tu karobae, de nasembarang tau pigau. Nasaba iyaro gaga idi melliwi, nappa idi gere, nappa yabbagiang. Iya tu ko to mappabbotting, idi melli, idi gere, idi to manre. Itu kan gitu. Tapi iya karobae, idi melliwi, idi to gere, yabbagianni. Engka mo wedding diala sepertiga. Iya, sepertiga, seng sepertiga, tawa tellunna. Jaji ko serai kilo daging, timbangi. Talai 3 kilo, tabberengi 6 kilo. Jadi kata bagi tellu tu. Sepertiga untuk sedekah, sepertiga untuk hadiah, sepertiga untuk yang berkurban. Jadi makanja tu bagian. Jadi siddi bagian untuk passidekka, eko passidekka iyanaro yaleng bangsanana imangnge, yaleng itu de namampu, pakkere'e, engka hadiah. Jaji engka tu tau kuirite makkeda, "Tania ji tau kasi-asie, tapi sahabatku." Ah, wedding taleng. Itu hadiah namanya. Tolotang, tania selleng. Tolotang, wedding yaleng daging karoba. Itu sebagai hadiah, tania passidekka. Jadi ko sedekah itu untuk orang fakir miskin, anak yatim, tau de namampu elengi, tapi iya ko hadiah, wedding tu ipassu ko hadiah, wedding kiro lo Juppandang. Iya, engka makkeda engka anu ko meka bawang, meka malingi daging, de namarigaga. Itu hadiah, sepertiga itu. Sepertiga untuk yang berkurban. Idi makkaroba engka to, tapi engka syaratna. Engka dua karoba de niala itu. Yang bagaimana? Nomor siddi karoba untuk orang yang meninggal. Asenna tau matewe patama. Tak bagaimana? Yang kedua kurban nasar, tinja. Iya. Iya ko tinja, tak bagaimana? Tak boleh dimakan. Istilahnya aja gaga tala tak bagaimana. Iya mi ko takko pura tabberena talo ko bolana te pura tale tassiara. Na iyaro nasambala gore de namarigaga tanre. Nasaba itu dia kita sudah sedekahkan. Iya, aja takkeda, wah, Iya mo dagikku mo, iya nanasu agaga de nawedding de. Iya mi nasala ko majjanciki, kada bani lo bola matu kulo manre koro, itu jadi masalah. Ya. Jadi itu. Kemudian, iya idi mampu-mampu e. Makanja ko siddi sapi, jadi ditta. Makanja ko tulle, ko mampu, itu sogi e. Tapi iya ko makkarobaki, makanja ko aja nakkeda, "Siddi na sapi welli 500 juta, ellina, iyanaro welli de." Makanja ko mega-ega. Nasaba iya tu karoba idi, okki tu pahalana buluna sapi. Makkeda berapa jumlah bulu sapi, sekian jumlah pahalanya. Makanya ko ciddi mi sapi tagere, telli 500 juta, padahal iyaro 500 juta wedding na tuju 10 sapi. Kan gitu. Jadi kega mega bulu-buluna ko ciddi sapi nya ke 10. Kan pasti mega 10 kan? Makkiro. Jadi itu anunya. Jadi, iya di to sogi e, yang namo ade na mampu pitu aseng, tania pitu tawa, pitu mi aseng. Siddie sapi. Jadi misalnya asekku, asenna Pak Bahar. Jadi itu dua aseng makkoro. Jadi siddie sapi wedding, tapi iyaro siddie aseng wedding paccio tau. Wedding paccio tau. Kecuali mate selleng. Untuk aleku, berarti engka tau selleng matena kafere. Jadi iyaro berarti engka tau selleng de natiwi sellenna. Sedangkan istri dan anak-anak Niga na ero? Mendapatkan Insya Allah, de tamate boto. Sisala tu. Insya Allah, de tamate berzina. Fardu ain, ya, sempajang lima waktu, fardu ain, wajib untuk kita. Insya Allah, de tamate merampok. Fardu ain asalna. Tapi iyaro sabari na weddingki mate kafere, hubbi aklil haram. Napuji manre anu haram. Niga na rioro, Ustaz? Dui pilkada. Jadi mega itu appalanna fardu kifayah, iko maneng tu nakenna. Nasaba iya ko fardu ain, iya ko de dijama, idi mi madosa. Iya ko ijamai, leppaki pole dosa. Idi tomi. Jadi pabebas tauwe. Tapi iya ko fardu kifayah, iya ko ijamai lolongengngi appalang. Nappa yang kedua, ipaleppai tauwe siddi kampong, olokko dosa. Jadi sininna tau iya ripaleppai pole dosa, lolongeng maneng appalanna. Makkitu. Iyatu ampai ko massempajang to mate te. Bikene engka pitte-pitterenna, ilebbirengngi massempajang to mate, bene massempajang cadiddie untuk sholat fardu. Nasaba liwa egana pahalana itu. Weh, pahala peto. Pasiaga ko 500 misalnya to ko passetangengngi. 700 tau. 700 tau ipaleppa pole dosa. Ciddi kampong. Itu kere. Jadi itu pahalanya. Makanya itu ko engka tau mate, de to tu naparellu yundang tau. Aja tundai ko engka tau mate, informasi ka bawanni. Aja takkeda, "Pada yundangi laoki bolana yanu mate." Aja. Akkeda bawanni, disampaikan kepada ini bahwa telah berpulang ke rahmatullah. Yang berduka ini, ini, ini. Sampaikan ni, informasikan. Aja natundangi. Nasaba kewajibanna sellengnge na mate silessureng sellenna, idang. Kewajiban. Iya mi ko mappabbotting, aja taloko de diundang. Aja lo. Kadang sahabat itu toko napake. Makana si tomanna, wedding mato je ro atau mappabbotting ko kampong. Aki bapak ni kadang ro bolana yanu, tinggi lo kami anak-anak magi-magi, na anak nangka menjadi keluarga sakinah mawaddah pada yunda maneng itu, dena na madosa, dena na bettuanna, dena gaga. Kalau ina sabai. Tapi ya to situ ko yundangi, lao menghadiri pernikahan, wajib hukumnya. Wajib. Itania sunnah tuh. Itu wajib muslim dengan saudara muslimnya. Kalau dia meninggal, kita memakamkan. Kalau dia mengundang, kita menghadiri undangan. Kalau dia minta nasihat, kalau ketemu, mengucapkan salam, menjawab salam, minta salam, menjawab salam. Itu tugas kita memang. Agama yang perintahkan. Dia itu nama gampang. Itu apa itu mappabottingnge. Iya tu ampa, iya mitu icoki maraja ko tu ampallo, ampallo dan undangan. Mohon doa restu. Iya tu icoki maraja, dia nanti tu kada mohon bawa amplop, de. Okko to mani atu idi, mai iya bettuanna Nabitta sahabat e, de tu gaga ya sama kada solo de gaga diundang untuk mendoakan. Jadi, iyaro idi mappabotting aja na maja nyawata ko degana soloro tau. Maja nyawata ko solo tena sebbu rupiah. Kalau iya solo 200 rupiah. Ya aja, nasaba memang rangka yo ku makkeda mohon doa restu. Yo ku kodina memang teta harapkan. Tauki memang nyokoro kada diundang datang sekaligus membawa sedekah. Itu kan begitu. Jadi, memang niku iyaro ta. Iya, jadi, iyo ku diundang bang, ya datang mendoakan. Iya. Apa iya mako pawita pede, karena uruntu undangan. Ini melalui undangan, tapi undangan WA. Jaji undangan WA. Engka nomor rekeningna, bettuanna ko demo. Engka na undangan, nomor rekening, nah, pesan ya. Jadi, mammulani berubah. Kemudian saya kembali, jadi ulangi, nasaba iya je tu karobae. Iyaro Nabitta, nappagurungeng mettoi nasaba iyatu Nabitta ko makkarobai, taddua bembe nagere, gitu, nia sapi, kan? Nia sapi. Taddua bembe nanjurkan Nabitta untuk karobai itu sapi, unta, kambing, domba. Silempui kan iyaro to. Sapi, kau, kemudian unta, kambing, domba, curang. Iya, jadi satu kali itu. Kakko bembe de nacoco ipaccio tauwe. Ciddimi aseng, iya ko sapi kappitu. Makanya ko makkaroba ko maggere, iya naseng Nabitta. Iya bembe e wakkarobang untuk aleku, istri dan anakku. Makkaroba maggere karoba, apa alena gere. Makanya meti digere, tapi narekko idi tungkeri. Apa yang utama na melo maneng maggere, pitu tu tau gere sapingnge. Makanya itu biasa taside sapi aku imam manna boleh. Iya, aleni ku nalele. Cuma pasang rutta Imam Syafi'i, upa imam dan dia na wedding. Nah, kata tu biasa melling imangnge ulunna, ulunna di. Ada tawana paggere ulunna, de nakko aku karoba, de. Naharangengngi yaleng, diharamkan berikan upah penyembelihan orang yang menyembelih kurban. Ya, tak apa, de. Itu diharamkan. Ya, makkedaki, alengngi pas ini bisa atau dia ini, bisa. Salah. Paham ya? Jadi, ini desa kan orang. Juku hami. Aja kada tawagerena. Nah. Nama dipanna talengi de to nama riga. Aku pernah teka. Iyaro pallalle sapi. Biasa napa luasa. Dua, dua, nasaba nasawana pasase ya sini. Itu. Jadi makkeda petu carana, tabagui, pura piaro nappa tapoda-poda, tapoda mani apa ni pada, makkeda atu ire tawa, pak, alena pabeni, aja ne malale. Pak mega to tu, Pak, nasi. Kenapa ni? Hati-hati. Pangkana obat Allah ku yang saya. Iya, iya nasesse idagina, naruntu idagina, makanya apa nak nakatawate di matu iya. Tapi dia tu kagak kumanya di. Gitu. Aja. Saya di pesantren itu rata setiap tahun 12 ekor. Ekor. Jadi sama 12 sapi. Jadi itu untuk, de metto gaga daging wana apa, makkeda de, aja mabano. Matu pini aleko pasidakka ko meko iko kami malekko. Jadi iya to, ko ita uttui ko bagi ni nasaba iko memang nasidakka. Mega murut, mega nataro te koro mega muala. Iya ko nataro te. Pasti de gaga hak to tu. Nasidakkaini tu tauwe apa. Jadi tabahas. Jadi, ada taruh dagingnya, dagingmu nama apa? Dia na wedding. Pokokna iyana pura mubagiang tauwe alena mani, agi-agi iya ko memang malamanang itu to makkaroba nanti lo bolana pesanni, aja takkeda taru sesa, de, karena memang haknya. Jadi iya ko bagi itu magama. Makkeda wedding ga yasseke saroi cedde ko pageki, idi lo melli sapi na kacedde ka untana lima puluh sasa. Wedding, wedding inuna. Wedding mengambil, tapi keuntungan itu istilahnya, tapi keuntungan mati goreng. Yelliangngi kompe-kompe. Biasa engka sama sedih mana saya itu patok memang. Engka dalil. Ayo dah, sunganna na tentu atau. Iya. Maka aga-aga yelli na akka dua, akka tellu na itawari. Jaji engka metto tu tau melli tawa. Jadi iya tiya ko gaga de, tapoda memang harga pas. Harga de na ni de utawa tapi poda poda pas na. Jadi semua poda nggak usah lain. Ada kopi cede boleh. Salah memang ni. Mana ni tak kerja na jolo kami pada kita pue. Makanya iya kan lepas. Betul harga pas na. Jadi, karena begitu, cuma noteppu jolo kami nama tadi, napa kena tetawa, nama si tangan kamu perasa. Itu kan. Jadi, salah, Pak. Kali. Jadi, cuma kok dibalik. Asal kurang ya. Kira-kira. Sebenarnya itu arah, liwat je hari dan. Haram itu sih, tapi napa? Itu no, kira. Jadi aja no sikit, kalau mau yang Iyanatu na tomatoatta jolo makanja ladde bahasana. Iya ko engka gaga nak mubalu, alim, aku iya ko melliang, melliang. Kada seko balu, nama kurang. Iya. Katu to iya me magelli, bawa makasih ko me mabbalu suri paga. Iya, itu agama ya, Pak. Dia itu menuju mutanai. Iya, itu ada dari Polres Gresik. Silakan makan. Tidak usah lima waktu mana agama. Lupa Nabi nomor sidi. Itu kan lagu. Apa Ustaz makan tadi kena cedde hukum. Nama kamu jangan bilang. Si jangan kamu benar ya. Engka kuat orang ini lihat tuh tidak. Pas sudah makan aja. Wakil jadi apa? Tidak gimana boleh. De, itu masalah. Lau balik. Itu gaga tau Pak, de gaga. Itu tidak hidayah. Hidayah. Ya, na, Pak, ya, ya, maga ni. Anak saya na makan. Kita romi itu mewah. Ya, lai ku bandi. Iya tu. Ya, saya lampu lah. Kaga murun tatanya anu kuya. Tapi malah ya masak, masak di lembu. Itu, ini tu nak kata mana kau manre doni. Oh, di lembu isi. Iya, doni. Yang penting apa? Kau pasti nak kata apa? Malu dah. Kalau dia nasi kan tiga puluh. Nah, itu dia tidak kena dulu. Lembu, lembu kuya. Ini kena dia. Di lembu salah bang lembu. Yo, jadi itu kata ini sih. Pada dia nak apa sih? Tapi kau siapa apa sih? Itu ya. Apa? Kasar makan. Jadi itu masalah Anda lagi. Walaupun hanya sedikit. Jadi, ini nanti ketemu ini. Ketemu teman. Iya, nah, Iya, teppo iye. Lettu'ni appalanna. Taokkau dasul Ka'bah. Jadi Zulqa'dah dan Zulhijjah, kemudian Muharram itu adalah bulan yang naanjurkan Nabitta megaki mappuasa sunnah. Iya. Kemudian yang kedua, ipegai toi massidekka. Iya, jadi iyaro massidekkae usahakangngi istilahnya ditambah-tambahi jumlahna ko ki bulan Zulqa'dah. Iya tona ro kapang nampai tomatoatta riolo naseng uleng Zulqa'dah itu uleng cipi. Kan gitu. Jadi, de tu namelo mappabbotting ko uleng Zulqa'dah. Saba naseng uleng cipi. Saba pura napake dina maddamalang, depa nasempa sappa dalle, namelo si menre te Mekkah, namelo te solori. Labai pammekkai, melo si passipulungan dini pake makkaroba. Sehingga naseng makkeda macipi nasaba mega mei ongkosoki. Sehingga naseng makkeda uleng cipi. Kayak gitu. Bettuanganna, wedding sama pabbotting ko, tapi de tu nasiaga soloreng. Gitu. Iya, itulah hingga bulan Zulqa'dah itu disebut uleng cipi. Nasaba kan Muharram, sebenarnya Ramadan, kemudian Syawal, kemudian Zulqa'dah, napa Zulhijjah. Nappa dua uleng sebelumnya dan satu bulan setelahnya itu kan onrong masessa. Masessa masa padalle. Sebab Ramalangi nalo istirahat. Depa nasempa ko kui Syawal, namelo si jokka jamaah haji. Di situ jamaah haji, kemudian yang kedua, melo ti makkaroba tau. Nah, nasaba ku Zulhijjah tu makkarobangi. Diusahakangi nasaba ibadah yang paling dirindukan oleh Allah, napoji meto Puang Allah Ta'ala itu karoba. Dan de'pa gaga uruntu hadis, saya selama ini saya mencari hadis yang mengatakan pahala ibadah itu paling cepat sampai kecuali kurban. Masija memang lettu pahalana karoba itu nasaba makkedai Nabitta, iya ko igere itu sapingnge, de'pa nalettu darana okko tanae mitti, lettunya pahalana. Bayangkan itu, Pak. Jadi sepersekian detik mi nalettu na pahalana. Makanya tu, Pak, gere, ko memang gere karoba, biasa nataro pisona ku yawana alonna sapi melo igere. Ipalenna jolo piso ku yawana alonna sapi. Ya aja natuli akkatenni. Ya ko purani ripu sapingnge, tale ro piso tapalenna, ya ro piso melo ipake magere. Palenna ku yawana alonna olokolo. Biasa tu ko purani palenna, nappa ibaca iyaro. Ibaca ni iyaro melo tama aseng. Disebut namanya. Kemudian, ipalenna ni iyaro, nappa yala pisau, nappa ya geresa. Itu disunnahkan meletakkan pisau di bawah leher binatang. Aja natuli akkatenni iyaro pisau makkoe. Makkedai tu panrita itu, usahakan ya aja mitai sapingnge iyaro anu melo pake maggere. Apalagi engka to tu imang naseng pisau ko yolona sapingnge. Wah, itu ndak boleh. Iya, de to tu Nabitta, lai pita sapingnge, lai gere sibawanna ko sideppena sibawanna. Jadi de nawedding makkeda patettongi sapingnge nappa maggere ko, nappa nita sibanna igere, de tu nawedding. Natteang Nabitta, makkeda Nabitta aja musessa akkadua olokolo. Mugere ni muselangi toni. Iya. Makanya itu dianjurkan untuk tidak diperlihatkan binatang itu disembelih di dekat binatang, istilahnya aja pasideppe ko melo ko gere. Makanya itu ko maggere, makanya dipakeangi paddenring, misalnya karoro. Jadi ya ko meloki maggere, engka to yang kedua, ripu manessiseng jolo. Saya biasa di pondok begitu. Iya koro sicawekangngi suro maneng kada ripu maneng jolo, liu maneng ni jolo. Liu maneng pi sapingnge pura irippungnge, nappa ka mappammula maggere. Jadi itu, apa iya ko engka tatto sibawanna nappa engka igere, wae. Naita iyaro sibawanna sebenarnya de nawedding. Yasa lagi pisau ko sideppena olokolo melo igere diperlihatkan itu, itu dilarang. Iya, jadi makkiro. Makanya upasangi makkeda ibadah yang paling mulia dan sangat dicintai oleh Allah sekaligus de'ga sijai appalanna lettu adalah kurma. Sampai taggangkulleangengngi iyaro idi engka masagena-gena makkarobaki. Iya, apalagi duppa maneng mo ase kapang tau ko. Atau cappu ni liga bae? Cappu ni kapang. Jadi itu kuncinya. Nasaba iya metto tu karobae, de nasembarang tau pigau. Nasaba iyaro gaga idi melliwi, nappa idi gere, nappa iya bagiang. Iya tu ko to mappabbotting, idi melli, idi gere, idi to panre. Itu kan gitu. Tapi iya karobae, idi melliwi, idi to gere, iya bagianni. Engka mo diala sepertiga. Iya, sepertiga, seng sepertiga, tawa tellunna. Jaji ko 9 kilo daging, timbangi, talai 3 kilo, tabberengi 6 kilo. Jadi kata bagi tellu tu, sepertiga untuk sedekah, sepertiga untuk hadiah, sepertiga untuk yang berkurban. Jadi makanja tu bagianna. Jadi siddi bagian untuk passidekka, eko passidekka iyanaro yaleng bangsanana imangnge, yalengi toi tau de'e namampu, pakkere'e, engka hadiah. Jaji engka tu tau kuirite makkeda, "Tennia ji tau kasi-asie, tapi sahabatku." Ah, wedding taleng. Itu hadiah namanya. Tolotang, tennia selleng. Tolotang, wedding yaleng daging karoba. Itu sebagai hadiah, tennia passidekka. Toh. Jadi ko sedekah itu untuk orang fakir miskin, anak yatim, tau de' namampu elengi, tapi iya ko hadiah, wedding tu ipassu ko hadiah, wedding kiro lo Juppandang. Iya, engka makkeda engka anu, ko meka bawang, meka malingi daging, de' namarigaga. Itu hadiah, sepertiga itu. Sepertiga untuk yang berkurban. Idi makkarobae engka to, tapi engka syaratna. Engka dua karoba de' niala itu. Yang bagaimana? Nomor siddi karoba untuk orang yang meninggal. Asenna tau matewe ipatama. Tak bagaimana? Yang kedua kurban nasar, tinja. Iya. Iya ko tinja, tak bagaimana? Tak boleh dimakan. Istilahnya aja gaga tala tak bagaimana. Iya miko takko pura tabberena talo pura bolana te pura tale tassiara. Na iyaro nasambala gore, de' namarigaga tanre. Nasaba itu dia kita sudah sedekahkan. Iya, aja takkeda, wah, iya mo dagikku mo iya nada suaga kae de' namadi de'. Iya mi nasala ko majjanciki kada bani lo bola matu pulo manre koro, itu jadi masalah. Iya. Jadi itu. Kemudian, iya idi mampu-mampu e. Makanja ko siddi sapi, jadi ditta. Makanja ko tulle, ko mampu itu sogi e. Tapi iya ko makkarobaki, makanja ko aja nakkeda, "Siddi na sapi welli 500 juta, ellina, iyanaro welli de'." Makanja ko mega-egai. Nasaba iya tu karoba ibi, okki tu pahalana bulunna sapi. Makkeda berapa jumlah bulu sapi, sekian jumlah pahalanya. Ah, makanya ko ciddi mi sapi tagere, telli 500 juta, padahal iyaro 500 juta wedding natuju 10 sapi. Kan gitu. Jadi kega mega bulu-buluna ko ciddi sapi nya 10. Kan pasti mega 10 kan? Ah, makkiro. Jadi itu anunya. Jadi, iya di tau sogi e, yang namo ade na mampu pitu aseng, tania pitu tawa, pitu mi aseng. Siddie sapi. Jadi misalnya asekku, asenna Pak Bahar. Jadi itu dua aseng makkoro. Jadi siddie sapi wedding, tapi iyaro siddie aseng wedding paccio tau. Wedding paccio tau. Jadi barana makkedaki, iya karobaku untuk aleku, istri dan anak-anakku. Ah, taniakangngi. Jadi iyaro idi lolongengngi sunnah ainiyah asenna. Sedangkan istri dan anak-anak kita mendapatkan pahala sunnah kifayah asenna. Ah, sisala tu. Jadi namo tu fardu dua to. Engka yaseng fardu ain, yaseng pajang lima wettu, fardu ain wajib untuk kita. Iya ko de' tajamai, madosaki. De'ga yaseng ijama, de'gaga fardu ain asenna. Iya ko fardu kifayah, sempajang to mate. Iya nengka moci di tau ko massempajang, de'na to madosa. Tapi iya ko de'gaga tau massempajang to mate, ciddi kampong tau madosa. Iyanaro yaseng fardu kifayah. Jadi mega itu appalanna fardu kifayah, na iya fardu ain e. Nasaba iya ko fardu ain, iya ko de' nijama, idi mi madosa. Iya ko ijamai, leppaki pole dosa. Idi tomi. Jadi pabebas tauwe. Tapi iya ko fardu kifayah, iya ko ijamai lolongengngi appalang. Nappa yang kedua, ipaleppai tauwe siddi kampong, olokko dosa. Jadi sininna tau iya ripaleppai pole dosa, lolongeng maneng appalanna. Ah, makkitu. Iyatu ampai ko massempajang to mate te. Bikene engka pitte-pitterenna, ilebbirengngi massempajang to mate, de' massempajang ceddi untuk sholat fardu. Nasaba liwa egana pahalana itu. Weh, pahala peto. Pasiaga ko 500 misalnya to ko passetangengngi. 700 tau. 700 tau ipaleppa pole dosa. Ciddi kampong. Itu, jadi itu pahalanya. Makanya itu ko engka tau mate, de' to tu naparellu yundang tau. Aja tundai ko engka tau mate, informasi ka bawanni. Aja takkeda, "Pada yundangi laoki bolana yanu matei." Aja. Akkeda bawanni, disampaikan kepada ini bahwa telah berpulang ke rahmatullah. Yang berduka ini, ini, ini. Sampaikan ni, informasikan. Aja natundangi. Nasaba kewajibanna sellengnge narekko mate silessureng sellenna, itu datang. Kewajiban. Iya mi ko mappabbotting kita, aja talao ko de diundang. Aja talao ko de diundang. Cuma kadang itu pernikahan karena kadang sahabat. Engka metto tu tau ko napake hukum mutlak. De nalao ko de undangan. Iya. Makana sitongenna, wedding mato je ruyu muka kapang ko masigi, jadi ko kata mappabbotting ko kampong. Aki buah banding undangan kada pada yundangi lao bolana yano mappabbotting loki millau doang ya anakna mammagi-magi na anak nangka menjadi keluarga sakinah mawaddah pada yundang maneng itu, dena na madosa, dena na bettuanna, dena gaga hukum kenne ko laowi nasaba yundangi. Tapi ya tosi tu ko yundangi lao menghadiri pernikahan wajib hukumnya. Wajib. Itania sunnah tu. Karena itu kewajiban seorang muslim dengan saudara muslimnya. Kalau dia meninggal, kita memakamkan. Kalau dia mengundang, kita menghadiri undangan. Kalau dia minta nasihat, diberi nasihat. Kalau ketemu, mengucapkan salam, menjawab salam, mengucapkan salam, menjawab salam. Itu tugas kita memang. Agama yang perintahkan. Iya. Jadi, de tu namagampang, iyatu ampai sitongenna itu mappabbottingnge. Iyatu ampai, iyamitu icoki maraja ko tu ampallo, itu ampallo biasa undangan. Mohon doa restu. Iyatu icoki maraja, de natu kada, mohon bawa amplop, de. Okko to mani atu idi, mai iya bettuanna Nabitta sahabat e, de tu gaga biasa makkeda solo de gaga. Diundang untuk mendoakan. Jadi, iyaro idi mappabbotting aja na maja nyawata ko degana solo ro tau. Maja nyawata ko solo tena 2.000 rupiah. Akkeda wenjo da tau solo 2.000 rupiah. Aja nasaba memang rangkai oki, oki makkeda mohon doa restu. Yo buko dina memang te taharapkan. Tau ki memang ni okoro kada diundang datang sekaligus membawa sedekah. Ah, itu kan begitu. Jadi, oki memang ni ko iyaro taharapkan. Iya. Iya, jadi, yo buko diundang bami ya datang mendoakan. Ah, iya. Apa iya makko pawita pede modern ni, Pak? Pasaba engka nauruntu undangan. Tania melalui undangan fisik, tapi undangan WA. Jadi undangan WA, engkana nomor rekeningna koro. Engka nomor rekeningna, bettuanna ko de mulo transfer i lokko. Engkana dua tellu ni undangan tama lo nomor rekening, lakko ae, malessa ni. Jadi, mammulani berubah. Kemudian saya kembali, jadi upasengi, nasaba iya ji tu karobae. Iyaro Nabitta, nappaggurungeng mettoi, nasaba iyatu Nabitta ko makkarobai, taddua bembe nagere, gitu, tania sapi, kan? Tania sapi. Taddua bembe nagere, naanjurkan Nabitta untuk karobai itu sapi, unta, kambing, domba. Silempu ikang iyaro to. Sapi, kerbau, kemudian unta, kemudian kambing, domba, secura maneng iyaro. Iya, jadi satu paket itu. Jadi iyaro Nabitta makkaroba bembe. Kakko bembe de nacoco ipaccio tauwe. Ciddimi aseng, iya ko sapi ka pitu. Ah, makanya ero Nabitta ko makkaroba ko maggere bembe, aga naseng Nabitta? Iya bembe e wakkarobang untuk aleku, istri dan anak-anakku. Makkoro Nabitta ko maggere karoba, apa alena gere. Makanya menti tu karoba ku idi gere. Tapi narekko iyaro karobae idi tungkeri. Kan makkiro, apa iya ko pitu tau tama na melo maneng maggere, pitu tu tau gere sapingnge. Makanya itu biasa tasidde sapi aku ima manna mole. Iya, aleni ku ima na alena gere i. Ah, iya. Cuma pasangi naharangengi pangulutta Imam Syafi'i, laiyaleng upa imangnge dalam penyembelihan kurban. De nawedding. Makkeda, engka to tu biasa mellingi imangnge ulunna, ulunna di. Ada tawana paggere ulunna, de nakko ko karoba, de. Naharangengi yaleng te, diharamkan diberikan upah penyembelihan kepada orang yang menyembelih kurban. Ya aja takkeda tawana paggere, haram itu, diharamkan. Iya mi ko makkedaki, alengngi passidekka imangnge, bisa. Atau makkeda alengngi hadiah, wedding. Iya mi ko makkedaki, saro gerena, salai. Paham ya? Jadi, aja na ulunna talengngi, de sagara-gara goreng ku imang ulunna. Juku khasna talengngi. Tapi aja takkeda tawa gerena, de, passidekka lokko imangnge. Nah. Namo siddi panna talengi de' to namarigaga. Cuma engka to penting usampaikan. Iyaro pallalle sapingnge, biasa nabagi rua sapingnge di. Ka biasa bagi rua. Jaji pitu tau nabagi ruai, nasaba nasa tawana pasasse iya siddi bagiangnge. Itu ndak boleh. De' nawedding. Jadi makkeda pekko carana? Carana, tabage pitui, purapi iyaro nappa tapoda punnana sapi, tapoda memani, akkibua memani perjanjian. Makkeda engka tu matu yalengngi tawa pajjamae, alena pamalengngi, aja nedi malangi aleta. Pa mega to tu pangapa maciga, nasa iko na pejjamai. Itu de' nawedding. Hati-hati ki. Pa engkana, okko, engkana dua tellu jamaah lapor ko iya nasawae. Iyaro nasa pajjamai macca, iya nasesse i daginna, naruntu i daginna makanja, tappa nappia lokko rodona, nakatawatai di matu iyaro. Ah, tapi de' to gaga ko mai di. Iya, de' to gaga. Aja. Saya di pesantren itu di Kulo, rata-rata setiap tahun itu 12 ekor sapi. 13 ekor. Iya wita iya lise tamai 12 sapi. Jadi itu untuk kurban. De' metto gaga daging tawana apa, makkeda de', aja mabanno. Matu pi nialekko passidakka ko mekko iko kami malekko. Jadi iya to ko engka napura, bageni. Iya tu nalekko tai uttui ko bageni nasaba iko memang nasidakkai. Mega murung, mega nataro te koro mega muala. Iya ko cedde nataro te bagi-bagi ni cedde supaya ikhlas si tau malengi. Pasitongenna de' gaga hak to kutu. Nasidakkaimi tu tauwe apa iyalah. Amakkiro. Jadi tapahang ya. Jadi pada mia tu ko to makkaroba. Aja takkeda, taro manengi dagingnge, dagingmu na muala. De' nawedding. Pokokna iya napura mubagiangang tauwe alena mani, agi-agi mena gorengi. Iya ko memang mala-malang iya tu to makkaroba natiro bolana passanni. Aja takkeda taroi sesa, de'. Karena memang haknya. Jadi iya tu panitia kurbangnge, de' tu namagampang jama-jamanna. Makkeda wedding ga yasseke saroi cedde ko panitia ki? Idi lo melli sapi na engka cedde keuntunganna 50 sebbu misalna siddi sapi. Wedding, wedding, wedding. Karena idi pengurusuna. Wedding mengambil, tapi keuntungan itu istilahnya tania untuk keuntungan aga ipake agi goreng. Yelliangi kompe-kompe. Upakkomi ro iya, upoda memang ni, kadang katu wallia kompe-kompe, wallia, wanongang ko biasa waju-waju, pajjamae, engka sebagian ada sedikit, kalau misalnya makkeda, pabbalu sapingnge makkeda, taro nu pakurangang 50 sebbu, Ustaz, pakurangi 100 sebbu, Pak, karena saya itu patok memang, engka dallele uruntu, baru saya sadari. Engka dallele uruntu, sitongenna natteang tu agamata mattawa tauwe. Iya. Makkeda ko engka aga-aga yelli na akkadua, akkatellu naitawari. De' na taddengi barakka'na. Jaji engka metto tu tau melli de' natawa. Jadi iya tu iya ko engka aga-aga mewelli loppoda memang makkeda de', tapoda memang na harga pasna. Iya ko de' ulle malo salai bamani. Harga de' na nitawari, bettuanganna de' utawari tapi poda memang, kada poda memang na harga pasna. Ayana de' ulle male ko seko tu mupodanga usalaini. Apa namo poda sika kada panopi cedde de' na wale pa mabelleno. Poda memang ni. Mallari takkajanna jolo pabolo kakka guluna. Makkeda siaga na iteppu. Makkeda iko mai. Iya ko de' ulle male lo salai. Iya ko tapi de' utawari. Bettuanganna podanga harga pasna. Iya. Jadi karena begitu, cuma idi makkokkoe, Pak, pabbalu te makalasi. Nateppu jolo kaminang matanre, napa kena tatawari mo? Namo itawari sitengana kamu perasaan. Itu kan. Jadi masalah memang. Jadi kadangkala itu berat. Jadi termasuk ita di jero, mega makkoro melli bale. Wah, galak ko mattawa. Laseng alena pakala ko kurangi nasa, wahai, ikan nasi posi. Kira-kira. Sebenarnya itu ndak ini. Makanya tu arak, liwa cena pitawari gaganna. Haram, haram, haram. Bettuanganna. Anu haram aja tu muanre ko polisi getteppi napa. Apa mabbelle nak, mabbelle tono. Makkiro. Jadi aja na to sikkekke, iko engka gaga mebalu lo moyangi. Iyanatu na tomatoatta jolo makanja ladde bahasana. Iya ko engka gaga nak mubalu, alemu malo kurang. Akkadaku iya ku iya memang lia gaga ko seko iya gaga e make ubalu seko ulle melliang iya podanni tau. Kada seko me ubalukang iya alemu na malo kurang. Iya. Pangka tu to iya ko memang melli bo, maka seko ko memang balu suri paga. Ah, iya tau de na mainga iya tu. Iya. Jadi alewe yala ukurang. Pak, iya tu agama ya, Pak, de na mabela pole ko tu. Nomoro sidi atimmu jo mutanai. Timmu mutanai. Iya, tadi itu ada dari kepolisian, dari Polres dan Polsek, silaturahmi ke rumah, makkutana makkeda, kasih nasihat-nasihat Ustaz, makkeda, paling magampang sitongenna agama itu. Tellu pasenna Nabitta. Nomoro siddi, iya ko engka gaga mujama nasisella siba ati macinnommu dosa iya tu. Aja na makkutana. Aja na mutana Ustaz e. Ya, bettuanna aja na mula sappa Ustaz makkeda tadi gare cedde hukumna ya aja na. Na magampang atimu malo kurang. Na sijajiang biasanya lempu. Sijajiang maneng yasengnge lempu, iyana riaseng hidayah. Engka ko atie nataro. Iya tu pabbalue kurangengngi litere'na, natuli makkeda tu atinna sala je iya. Tapi tuli engka tiro napassunna makkeda de na mega isaro ko de nakkuae. Wakitu. Jadi engka ko atie de na mungkin mabbelle. De. Iya tu tau mabbelle we nisseng makkeda mabbelle ka iya. Lau belle iya isseng. Jadi de tu gaga tau, Pak, de gaga petunjuk hidayah. Iyana riaseng hidayah. Jadi hidayah itu datang, cuma lai tutupi mi. Degare. Iya nengka tau, Pak, dega tau iya tu tau maggagi. Nalai tanana tau, isseng tu alena makkeda, ina sala ka je iya, tapi taro mi tu mewah. Begitu. Iya, de, naisseng tu, naisseng. Jadi ko engka tau iya tu makkeda, iya na malempu na tau e. Iya na tu nakkeda tau pattasawuf e. Iya sengnge lempu tenna iya tu makkeda, yalai ko engka barang itte bawangi punnana. Saddinna mi lempu e iya tu. Iya sengnge lempu okki laleng. Iya nengka gaga muruntu makkeda tennia anukku iye. Lempuna iya tu. Tapi iya ko mualai, mabbelle no tu. Iya ko mubawangi te lao bolana, na mupappesabbi di lempue. Iya tu makko tu. Iyana tu nengka tau makkeda ko macinna ladde ko manre doriang. Pokokna namo masoli litoi, masih lempui sibawa tingerromu. Iya pekko de mulle melli doriang, pop ice rasa doriang na lao melli. Yang penting pura mupabole cinnamu. Itu iyana riaseng lempu. Iya. Ko pattasawuf, iyana tu nakkeda engka tau massekkekengngi tigerro'na, maraji to tu dallena. Iyana engka tau de nassekkekengngi tigerro'na, itai tuli malomo tu anrena. Nah, iya, iyana tu, iya biasa lempu. Iya ke tu itte dompe'na tanya akkeda anunna iyanu ni bawa lao bolana, saddinna mi lempu iya tu, apa iya lempu, lempu iya. Mi akkeda anunna tau iya, oh, anunna iyanu. Kalau na bawa, ipesaddi ni lempu iya sanna, ipallebbang ni lempu. Iyo pokok, itu anunya. Jadi iyana tu nakkeda tomatoa aja, aja na cinnai ati. Cinnai ko anre-anre, anrei, betul? Iya tu na, supaya napasiruntu lekko anu Puang Allah Taala nu cinnai. Tapi aja tosi takkeda, wah, mesti nasiki seddi mabbaine. Apa nasiki? De, lengi ko iyaro. Aja tabawa lokiro, Pak. Makkedasi, wah, ustaz, saya macam makkeda agi-agi cinta pa boleh, ha? Aja. Jadi itu anunya, jadi masalah anre-anre aja koma itu, saya begitu, Pak. Terus terang, iya ko engka gaga wanu, saya makan. Yang penting halal. Makkeda engka gaga ucine makko de itu makkeda, ah, wanu kapa tidak. Walaupun hanya sedikit. Iya. Jadi itu, iyana tu ampai, iya tu tau mangidangnge. Biasa tu tau mangidang. Iya, iya tu tau mangidangnge. Lasa, de gaga dottoro mulle buraiwi. Namo dottoro pusing to. Makkeda maja na ketanya waktu kona memang repot. Tau liwa napojinna basso wettunna de namangida, sisenna mangida, namo baunna basso wettunna de mimbaui. Engka makkuatu. Iya, nasaba iyaro tau mangidangnge memang hal itu. Tapi itu tau mangidangnge engka jana tu kongka nacinna de nanre. Iya najaji anakna matu tuli bebeng elona tu. Pole ku itu. Iya. Iya, nengka anak-anak jaji iya tu tuli bebeng elona makkeda iya engka nacinnai biasa wettunna mangidang makna iya na de naliang. Itu anunya itu. Itu dampakna, Pak. Iya, nengka anak-anak tuli bebeng elona makkeda, ambo'na iya maka kuttu wettunna mangidang bainena de nalo maliang iya gaga kongka nacinnai. Makanya, iya. Nappa nia tu tau mangidangnge, Pak. Yasei, yasei itu parimmauanna. Naiya komputer e. Magai, iya ko engka makkeda misalnya, alliangnga basso okko, pabbalu basso okko e. Iya ko loki malliangngi basso na de nakkoro naisseng. Naisseng. Nappa ini mau naseng tania. Iya to ani mau ni namo de nanre naseng pabbini ni de to anre. Maderri ni makirekke lawa injo, la parrasa-rasa malo malliangngi de. Na baunna memang mi siruntu ni tu. Nah, itu anehnya wanita kalau ngidam. Iya. Jadi, pengaruh itu, pengaruh. Jadi, iya tu ko agamae, Pak. Iya donna, makkeda iya nengka sisella ati macinnommu ai. Manessa dosa iya tu. Iya. Yang kedua, iya na engka aga-aga mujama na ciako ko nita ko tauwe. Anu masalah itu. Iya. Magi pangamanu e, ko melo minno mano tuli kajili-jili, majili, tana mujappu banna mulari. Itu nasaba makkeda kakamata ubitai. Iya. Iya. Iya, nengka tau tuli makkeda cubu-cubu de na melo ko ita. Itu ampe ko kagari subu-subu. Namo ko tangana ta ega ko tuli massubu-subu gaga ya. Masalah sale tu. Makkunrai losso lao bottingnge, na mabbobo lampe, nasillakengngi sate kiwana bobonna, masalah iya tu. Magi de muappitangngi. Iya, malai banda-banda nawiccangi, nalokkongi limanna, nacipirangi, de napita. Iya, jadi magi na de namelo ko nita tauwe. Anu masalah iya tu. Iya. Tok de to melo ko nissangi tauwe, Pak, makkedai. Itu to makkibua e dosa makon. Magi ero tau sicanringe ko meloi mappangaddi sappa onrong makkalicubu. Pura si makkalicubu, makkalicubu bosi nasaba anu masalah. Iya. Iya nengka gaga tuli melo makkalicubu, makkalicubu ai. Tita iya nengka gaga tuli subu-subu kalepeki. Kemudian yang ketiga, aga? Engka tau irugikan. Iya. Iyaro pangaja tellue takkatennia, iya ko makkeda we, iya ko walai ye. Masolang iya, berat. Jaji namo idi mabbali bola, Pak, maggalung, bali dara, makoto, makkeda iya ko teppo iye. Wai lesse i wae lokkoro natibung iya gaganna tekkoro, tabukka iya. Jaji tania undang-undang ipake, pada sama dia tu. Mabbali bola ki, engka tu tau makko, mabbali bola. Nite wae mausu, matteppo i naseng de, supaya de nalla ka wae iya. Tau wae nalabo gaganna, naseng iko mani bawang. Iya tau makke tu de. Tega, tau de ni lomoi yang ko Puang Allah Taala. Iya, iyanatu mega topa galung makkoro, de na meno lawai galunna. Padahal mari mancaji tuli kalesse-lesse wae makkasola, rasaju pole galukku. Iya tau makke tu alena mabbetu. Iya, tau de na makanja pahang agamana itu. Iya. Jadi itu aturan agamae makanja. Iya. Pada biar ko engka takkepau takko tu ri laleng tite makkedai nalawani tau laloie, nageso'ni otona tau iya ko makkie, katotoi iyaro, talagai, maga, demi supaya tauwe salama, iyanatu tau matu ko suri monri, tuli lomoiang okko Puang Allah Taala. Okkona je lino, ilomoiang urusanna. Iya nengka gaga naurus ilomoiang, nasaba magai, nigi-nigi lomoiang ipadanna rupa tau, Puang Allah Taala lomoiang urusanna. Iya, makkitu. Iya nengka tau maka sekke, pakka tau makkoto. Melo yala bata tanana cedde moi lo mo kaddi paga. De sisenna melo onro tona wata tana leko-leko. Maka keddi, tapi melo moi molai. Melo moi molai ko purai, maka tu. Padahal iya upa-upa. Ya kecuali makkeda nacappuri tongengi tanata bata. Iya majami illau ko moto makkeda illau makkeda ko manenna tanaku palalo bata. Apa iyami tu wata tanae tu nolae tauwe de napaja makkeappala. Iya tu naumae anak tau pakko kai lolongeng. Iya tu ko mancaji wata tana, iya nola mui tauwe tetap kappalangi lolongeng nasaba wakkapa itu. Sebenarnya jalanan itu aja tabalu i galutta ko memmolai menola bata. Dara ta menola bata aja tabalu i. Tau wakkapakangi, makkeda wakkapakangi, yang penting aja misalnya makkeda we bagi dua. Iya dara isi wali talettoi. Talati sesa, anu ku talati sesa. Bukan ciwa tak tane. Dibagi-bagi dalle. Betul kan dibagi-bagi pahala. Oi makanja. Iya, iya ko melo polai tanah nasaba iya natu. Makke apala matteru. Makko pa makke gatau ko mi polai bata galunna. Poh, raja pewana nasang aja polai. Bisa nala jaji bata ya mono dola. Iya, iya biasa tau melo mi duppe asselena. De na melo pada itu ko to mabbali bola. Na bua pau e mattakkewe lokko dare'na tauwe. Misalnya mabbali bola ki katakkena pau ta lokko ro tanana tauwe kato takkena. Iya ko mabbuai pau ta lokko ro takkena anunna tauwe. Talenni buana iyaro. Tapodangi kada talamu iya tu buana. Alai. Nasaba iyaro ure'na jue okkoni tanana tae mala anre. Tanana tauwe nonri mala anre. Iyanaro, jadi alena tu punna. Iya ko aturan agama, iya tu mattadappo e ri pallawangenna tanana tauwe tanata, iya tu lari lokko anunna tauwe, anunna tauwe iya tu. Iya lari lokko anutta, anutta, yo kui di sesa, iya ro yolo yukodo mokko anunna tauwe. De na lappessangi matoa ko asena ri jolo yala, monri pi lokko idi tau keddi iya tu. Iya. Iya makkiro. Iya, pada mitu ko subbung. Iya tu bungnge, ko to melo malai waena, tidak usah minta. Sitongenna. De nillau waena, iya mi ko bunna melo tala tillaui. Iya ko waena melo tala aja, nasaba magai. Iyaro wae de na polokko tu, polokko tanana tae massolo, nalalo ko tu wae tu. Makanya air itu adalah milik, sebenarnya milik umat. Itu wae. Makanya itu wae itu, jadi ko misalnya napasangi di dinamo, nameki pajalangi dinamo, ya harus kita permisi, nasaba pake nyongkoso. Iya ko makkeda timpani, namo de dilaui. Halal airnya itu. Iya, iyanatu yampai podangi makkeda idi, ko mengka usaha meta pigau. Aja lalo tanga usaha air galon. Hindari-hindari ni ro bangun sayur galung. Pasitongenna ji itu wae itu. Pasidekkana Puang Allah Taala lo kuatanna. Jaji iya ko lai bisniskangngi jadi masalah. Dena pada ko air kemasan kayak es batu, kapellianni. Kemudian air gelas, pellianni. Makkeda gurutta mabela barakka'na tu. Jadi tasampa-sampa mi gare tau mabbuka usaha air galung, engka gana deceng. Kata gurutta de tu narewa modala'na na bangkerro. Iya. Kecuali misalnya makkeda es balok, kemudian jadi gelas, aqua gelas, air gelas, itu ada yang anukan. Tapi kalau misalnya makkeda air galon, ai de nulle na deceng itu tu, engka moto mupoleang, mupake tongeng mi manre. Iya. Nomor dua tu pesanna gurutta pasenso. Iya, de tu kata pasenso madeceng. Iya, de gaga. De tu kata pasenso mabbolangi pole sensona de gaga. Iya, iya ko padangkang aju mega sogi. Iya ko pasenso de gaga tu. Iya. Iya, magai nasaba makkeda gurutta, siddimi aju isuro tebbangi minimal eppa aju natebbang. Iya, nah sebenarnya menebang kayu itu dilarang dalam agama. Iya, disunnahkan saya mattaneng, dilarang untuk menebang pohon kecuali pohon itu berbahaya. Misalnya rojo ni lokko bolana te, makkeda iya ko rebba iya nasolai bolana te, wedding itebbang. Atau ko lalengnge nalawai tau, wedding itebbang. Atau meki mabbangung na takkuanu, itebbang yopi, itebbang ibalu, itebbang, sebenarnya tidak boleh itu. Bahkan makkeda Nabitta, bikin ussangi makkeda mate ko ko bajai, nengka mopa batu karoma ko limammu, taneng iya tu. Taneng. Saba itu wedding matu manci passidakka itu ampe tomatoatta dulu, woi maka gala mattaneng, mattaneng panasani, mattaneng poni, mattaneng kaluku, na pokokna pasialla-alla ko tu, engka di kaluku na talangi mopi. Yo ko na monri, mattebbang aju ni, mattebbang poni, mattebbang kaluku ni. De gaga tebbang maneng. Iya, itu. Tomatoatta dulu tuli mattaneng, ketiappo ne monri tuli mattebbang, de sisa gaga. Iya, iya, natu nakena. Iyaro pesanna gurutta. Biasa ro ya, nawasiatkan itu ka. Iya dua jama-jamanna hindari. Iya, jadi hindari. Iya, de usappa-sappa tongeng ro bela. De tongeng tau runtu pasenso madeceng. Makkotomi tu, de gaga tu pasenso padahal tuli aju kanja na runtu. Ya, sana tabbana kaju makanja na malu. De maderri de na bola na iya alena pasenso. Iya, kan gitu. Jadi ada hal memang itu ya. Makanya gurutta, mabelai barakka'na, belai barakka. Dicabut barakka. Ero dua jama-jama. Tapi aja to sini takkeda madosa te ko massensongi de. De. Aja takkeda ya de. Mabelami barakka. Iya, itu. Jadi masih ulama itu kada. Makanya kalau kita belajar hikmah itu agak berat. Karena membicarakan sesuatu sebenarnya kadang orang mengatakan tidak nampak. Iya, jadi itu. Dena pada ko padangkang aju, wai sogi ya tu. Wah, itu. Sogi itu padangkang. Gitu. Jadi itu yang anunya. Kemudian kembali saya, nanti saya bahas. Jam 7.10. Oh iya. Macawe, paki. Engka onna ro pakkutana tama, Bapak Bahal. Makkeda misalna melliki sapi, sukku, sukku degaga cacana, degaga ganna. Tapi sisenna ipanoi, luppe, polo. Itu dibolehkan disembelih. Itu tidak dihukumi cacat. Karena itu kena musibah dan dibolehkan. Yang penting de tattungke peluppai. Iya miko yattungke peluppai di mazhab Syafi'i itu tidak boleh karena kita yang menyebabkan dia kena musibah. Jadi iya ko musibah, tama darurat ni ro makkeda, engka lete yanuangengngi magi na luppa, alena mato sajallo banre, polo, itu tidak masalah. Itu tidak termasuk cacat. Iya. Walaupun dia patah, tetap boleh disembelih. Iya, makanya itu kok kompilasi hukum Islam. Kemudian, iya jeronna makkeda iya tu agaga de nawedding yakkarobang, nomor siddi cacat. Sitongenna ko makkedai cacat, salah-salah, ko bahasa Baogina to. Salah-salah, biasanya salah-salah. Keppang, salah-salah iya tu. Buta, salah-salah. Iya ko katarak ni kenna sapita tu mapute mi matanna cedde, tapi makkita mo, dena cacat itu. Jadi tetap boleh dipakai. Kemudian pokki, pokki ikko na degaga. Napa iya tu sapi pokki, degaga tau makkeda sapi sukku, tette iya makkeda sapi salah-salah iya. Iya na pokki. Salah-salah ni. Aja na takkeda de mega ikko na, iya na biasa salah-salah. Iya. Kemudian, kanukunna taparessa. Engka kamma sapi siwali ni kanuku ajena. Iya. Kemudian engka nappangewangi tau panritae, sapi purae iteddo, sapi sope e daung cilinna sibawa sapi pura ica. Iyatu nappangewang. Istilahna de nassa maturu to panrita, iyana waro na buta, kokki, keppang, madoko, malasa, polo tanrukna, buta, de mana na wedding. Nassa maturusi to panrita. De gaga makkada wedding. Iyami upure teddo. Engka makkada de na marigaga, itu tidak cacat. Engka to makkada na de nasebbo ingat nasapingi na jaji. Iko manatu sebbo, iya nengka gaga sebbo isolangi. Tongengi gunana makkada, aga senna, mujinakkan. Tettai de nawedding nasaba caca iya tu, tapi engka makalelle appa, sapi pura ilasa. Wedding. Ini kere, makalelle, iya pura ilasa, natama ko haddesa, dikabiri asenna. Iya, dikebiri. Itu boleh. Bahkan aga nasa Nabitta, sapi yang sudah dikebiri, itu dagingnya lembut. Iya ko anu melo igere, Pak. Ini issengi makkada anu melo ianre. Makanja ku ilasa. Dua tau purana ilasa nappa tagere, maka romo dagingna tu. Iya, maka romo dagingna. Itu. Me pada daging jonga itu ko anu pura ilasa. Dan itu hadis. Nabitta makkada, Nabitta paui. Makkada yang dikebiri itu dagingnya lembut. Iya. Jadi wedding, kagama sapi pura ilasa, wedding. Iya. Iya melonna sabbo ingana napangewangi, engka makkada de nawedding, engka makkada ha, wedding. Sope da do cilinna, de to namarigaga. Wedding ipake. Sibawa pura ica, wedding. Nasaba tania sala-salanya tu itanrami. Engka makkada de. Iya roko sope de do cilinna sala-salangi tu nasa de na sala-sala sope. Iya mi ko de gado cilinna na sala-sala. Iya, wakilo. Makkada kega na ipake ustaz ko makkitu na mappangewana tu tau pakkuye. Sappai jolo sapi de gaga pangewangenna. To? Sappani jo sukue, kecuali de na gaga muruntu sukue, na sapi pura mani taddongka, iyana tu muala, pa engka na palabai. Iya, makin. Pada itu ko tanah wakaf, Pak. Basanana ko Imam Syafi'i. Ko tanah wakaf. De na wedding tu yonroi makkaroba ko wakaf masjid. Jadi nengka masigi na wakaf kami te tanana untuk pembangunan masjid. De na wedding yonroi makkaroba. De na wedding, de na sakaroba. Iya. Ya, kecuali dia wakafkan untuk umat, bettuanganna mupake makkaroba, mupake maga makkoto, wedding. Tapi ya khusus wakaf masjid, de na wedding yonroi makkaroba. Itu Syafi'i. Pada meko engka masana ibangun ni masigita. Meki misalna rubai, nairuttung, kipasanginna ilegga. Nappa melo male tauwe, nanu nawakkapaka tauwe, jendela nu wakkapa mana. De na wedding yala. Lemma baju ko tu. De na wedding, nasaba sesuatu yang sudah tidak boleh, sudah diwakafkan, tidak boleh diambil, tidak boleh dijual. Istilahnya de na wedding diambil ko tau, mesti di situ. Iya ko Abu Hanifah nasa de, iya tu ko mulemma de gunana. Balu ni nappa muala lino parewa ipemang. Musigi, saya makiro. Atau engka pesantren macawe, ada ni pesantren ni supaya lette si pahalana. Ko kiro tapake, aja nalo pribadi. Iya, mata tamasigi tena lesena nanti lo bolana tangga nata ngora jambangan. Ai, masalah ya tu. Jadi de, gunakan, manfaatkan kembali. Naro, jadi ko Syafi'i itu, de, pokoknya de wedding. Ya ko Abu Hanifah wedding dimanfaatkan istilahnya. Dari kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Maka ipake ko masigi makanja. Tapi nasaba dena dipake pa itolai makanja, iya gaga daripada masola bawang, palettei. Nah, ko tau pake untuk decengnge, artinya ada kebaikan menuju ke kebaikan. Itu dibolehkan. Tapi Abu Hanifah mi palama, Masya Allah, dena palama. Nasaba iyaro tau mabberewe de nakkada iya ko pura matu mupake palettei lokko yanu de nengka. Kan iko yaleng amanah, makkada kui masigi tu mabbere. Iya ko mupasui saliweng, tanggung jawab memang. Iyanatu mega panitia matu mapeddi ulu, pada-pada mata sapi manrasa ko. Ya sumbanganna te mannala yanu, lau sappara ka yanu, pak tenna iyaro wale, iko male iyaro, nanu ku mabbere, dega. Mapeddi ulu. Itu. Jadi ko Abu Hanifah, macam apa, wedding mo yang penting dimanfaatkan. Iyanatu ampai katu-patu pendapat kalau lo apa makkada. Dena wedding mabbalu-balu ko pekaranganna masigi, haram. Kemana itu? Nasaba iyaro ko pekaranganna masigi kan wakaf, Pak. Ya ko monroi ko tu dangkang, berarti tanah wakaf yang kau tempati untuk mendapatkan penghasilan pribadi. Itu diharamkan. Jadi yang engka tu, yang ke kamar matu pacara tama maka dia tu pabbalu-balu ko tu masigi, haram mana? Akadani, oh iya nang lama alasan stasi. Itu, iya makanya aku mega pendapat iris dia tu terima pengewang. Gitu. Iya, makanya saya itu selalu sampaikan pada nuna Pak Haji kan tanahna Pak Haji, Pak Haji bangun masigi. Diwakafkan dengan tanah aja, takkada wakafkan hanya untuk masjid, tidak. Wakafkan untuk layanan umat. Nah, nangka TPA, nangka sikola, nangka aga, silakan dipakai. Yang penting untuk umat. Nah, makkiro. Saya kira iyanaro pangolong. Kakak memang makkutana. Ada to gaga? Oh iya, silakan. Oh iya. Makia. Iya, gini. Makkada engka tu tau biasa makkada, iya ko de mulle gere sapi bembe, ko de mulle sapi, manu'na. Yang penting makkarobako. Engka meto pendapat sahabatna Nabi bahwa ayam jantan ataupun ayam betina yang disembelih diniatkan kurban itu boleh. Engka untuk. Cuma jumhur ulama tidak mensahkan. Pendapat lo tungke. Iya, pendapat lo tungke. Jadi iyanatu nengka tau panrita getta kesimpulan, makkeda sitongenna je ro ko hari kurbangi, yang penting maggereko, yang penting mappadarako. Iya ko de mulle bembe e manu na jolo. Apa iya nengka tau kamakie, iya ko de mulle gere manu. Namungka bembe, ko de to maggere bembe. Pak, masekke ko. Ka makkiro. Jadi, Pak, biasa ni jolo, ale, ugangka na mulle. Iya ko manu yang kaya na tu mugere, karena segala sesuatu yang disembelih untuk mendekatkan diri kepada Allah namanya kurban secara bahasa. Namun secara istilah syara, apa ya dia? Naro bembe sapi, tapi nakkala gitu itu matoa nasa, dua mugere. Iya ko manu dua mugere, kagappani ajena. Iyanaro nala dasar. Jadi, ede, engka memang to pendapat, engka. Iya. Iya, ko isappa, ko engka ko kita hadis, ada sahabat Nabi mengatakan bahwa ayam itu boleh untuk kurban. Tapi seluruh jumhur ulama, Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbal, de'ga palabai. Ina iyaro nakkeda bembe atau domba, sapi atau lembu atau kambing, alasanna, unta. De' nalaba ko manu, tapi iyaro na sahabat, siddi sahabat nabolehkan. Iya, jadi makkiro, jaji de' nasala iya tu tau panrita riolo makkeda, de' je gaga di bembe, namo bembe maraji to. Iyanatu nengka to tau mahakeka manu nagere, nacera luttu iya senna. Iya, cera luttu apa luttu paccerana. Iya, jadi iya ko engka tau cera luttu mi, tahakekai pe mangaleta. Iya, iya, makkeda iya de' wisseng ustaz, ratu ku anak-anak pramoga ya hakeka, ya hakeka memang. Ini na hakeka aleta. Iko carana ya, makanya ko mappabotting kita gere sapi, ternyata gere akika nappa nanre te mappabotting. Boleh. Aja mo tu bungkangi makkeda, "Wih, Bang, gere akika ya tu." Ya anu sakku, aja na, de' to ditappa aga ulu'na, apa iya natu ko melo ditappa ulu'na. Lai gento, de' gaga, lai rege, Pak. De' to. Iya, iya, jadi itu anunya. Saya kira itu ya, ya, pangolong, pambarakkai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak okka udah Zulkabah. Jadi Zulkabah dan Zulhijjah, kemudian Muharram itu adalah bulan yang naanjurkan Nabitta megaki mappuasa sunnah. Iya. Kemudian yang kedua, ipegai toi massidekka. Iya, jadi iyaro passidekkae usahakangi istilahnya ditambah-tambahi jumlahna ko bulan Zulkabah. Iya tonaro kapang nampai tomatoatta riolo naseng uleng Zulkabah itu uleng cipi. Kan gitu. Jadi, dia itu namanya rumah Pak Butiko uleng Zulkabah. Saba naseng uleng cipi. Saba pura napake dina maddamalang, de'pa nasempa sappa dalle, namelo si menre te Mekkah, namelo te solori. Labai pammakkai melo si passipulungan dini pake makkaroba. Sehingga naseng makkeda macipi nasaba mega mei ongkosoki. Sehingga naseng makkeda uleng cipi. Kayak gitu. Bettuanganna, wedding sama Pak Butiko, tapi dia itu nasiagi soloreng. Gitu. Iya, itulah hingga bulan Zulkabah itu disebut uleng cipi. Nasaba kan Muharram, sebenarnya Ramadan, kemudian Syawal, kemudian Zulkabah, apa Zulhijjah. Nappa dua uleng sebelumnya dan satu bulan setelahnya itu kan onrong masessa. Masessa masa padalle. Sebab Ramalangi nalo istirahat. De'pa nasempa pokoi Syawal, namelo si jokka jamaah haji. Nah, di situ jamaah haji, kemudian yang kedua, melo ti makkaroba tau. Nah, nasaba ku Zulhijjah tu makkarobangi. Jadi usahakangi nasaba ibadah yang paling dirindukan oleh Allah, napoji meto Puang Allah Ta'ala itu karoba. Dan de'pa gaga uruntu hadis. Saya selama ini saya mencari hadis yang mengatakan pahala ibadah itu paling cepat sampai kecuali kurban. Masija memang tu lettu pahalana karobae tu nasaba makkeda Nabitta, iyako igere itu sapingnge, de'pa nalettu darana okko tanae mitti, lettunya pahalana. Bayangkan itu, Pak. Jadi sepersekian detik ini nalettu na pahalana. Makanya itu, Pak, gere, ko memang gere karoba, biasa nataro pisona okko yawana alonna sapi melo igere. Ipalenna jolo piso okko yawana alonna sapi. Ya aja natuli akkatenni. Ya, ko purani ripu sapingnge, tale ro piso tapalenna, iyaro piso melo ipake maggere, palenna ki yawana alonna olokolo. Biasa tu ko purani palenna, nappa ibaca iyaro, ibacani iyaro melo tama aseng. Disebut namanya. Kemudian, ipalenna ni iyaro, nappa yala pisoe, nappa yaggereseng. Itu disunnahkan meletakkan pisau di bawah leher binatang. Aja natuli akkatenni iyaro pisoe makkoe. Makkeda itu panrita itu, usahakan ya aja mitai sapingnge iyaro anu melo pake maggere. Apalagi engka to tu imang naseng piso ko yolona sapingnge. Wah, itu ndak boleh. Iya, de to tu Nabitta, lai pita sapingnge, lai gere sibawanna ko sideppena sibawanna. Jadi de nawedding makkeda patettongi sapingnge nappa maggere ki, ko nappa nita sibanna igere, de tu nawedding. Natteang Nabitta, makkeda Nabitta aja musessa akkadua olokolo. Mugereni muselangi toni. Nah, iya. Makanya itu dianjurkan untuk tidak diperlihatkan binatang itu disembelih di dekat binatang, istilahnya aja pasideppe ko melo ko gere. Makanya itu ko maggere, makanya dipakeangi paddenring, misalnya karoro. Jadi ya ko melo ki maggere, angka to yang kedua, ripu manessiseng jolo. Saya biasa di pondok begitu. Iya kono sicawekangngi suro maneng kada ripu maneng jolo, liu maneng ni jolo. Liu maneng pi sapingnge pura iripungnge, nappa ka mappamula maggere. Jadi itu, apa iya ko engka tetto sibawanna nappa engka igere, wae. Naita iyaro sibawanna sebenarnya de nawedding. Yasa lagi pisokku sideppena olokolo melo igere diperlihatkan itu dilarang. Iya, jadi makkiro. Makanya upasangi makkeda ibadah yang paling mulia dan sangat dicintai oleh Allah sekaligus de'ga sijai appalanna lettu adalah kurma. Sampai taggangkulleangengngi iyaro idi engka masagena-gena makkarobaki. Iya, apalagi duppa maneng mo ase kapang tau ko. Atau cappu ni liga bae? Cappu ni kapang. Jadi itu kuncinya. Nasaba iya metto tu karobae, de nasembarang tau pigau. Nasaba iyaro gaga idi melliwi, nappa idi gere, nappa iya bagiang. Iya tu ko to mappabbotting, idi melli, idi gere, idi to panre. Itu kan gitu. Tapi iya karobae, idi melliwi, idi to gere, iya bagianni. Engka mo wedding diala sepertiga. Iya, sepertiga, seng sepertiga, tawa tellunna. Jaji ko serai kilo daging, timbangi, talai 3 kilo, tabberengi 6 kilo. Jadi kata bagi tellu tu, sepertiga untuk sedekah, sepertiga untuk hadiah, sepertiga untuk yang berkurban. Jadi makanja tu bagian. Jadi siddi bagian untuk passidekka, eko passidekka iyanaro yaleng bangsanana imangnge, yalengi toi tau de'e namampu, pakkere'e, engka hadiah. Jaji engka tu tau kuirite makkeda, "Tennia ji tau kasi-asie, tapi sahabatku." Ah, wedding taleng. Itu hadiah namanya. Tolotang, tennia selleng. Tolotang, wedding yaleng daging karoba. Itu sebagai hadiah, tennia passidekka. Toh? Jadi ko sedekah itu untuk orang fakir miskin, anak yatim, tau de namampu elengi, tapi iya ko hadiah, wedding tu ipassu ko hadiah, wedding kiro lo Juppandang. Iya, engka makkeda engka anu ko meka bawang, meka malingi daging, de namarigaga. Itu hadiah, sepertiga itu. Sepertiga untuk yang berkurban. Idi makkaroba engka to, tapi engka syaratna. Engka dua karoba de niala itu. Yang bagaimana? Nomor siddi karoba untuk orang yang meninggal. Asenna tau matewe patama. Tak bagaimana? Yang kedua kurban nasar, tinja. Iya. Iya ko tinja, tak bagaimana? Tak boleh dimakan. Istilahnya aja gaga taala tak bagaimana. Iya mi ko takko pura tabberena talo ko bolana te pura tale tassiara. Na iyaro nasambala gore, de namarigaga tanre. Nasaba itu dia kita sudah sedekahkan. Iya, aja takkeda, wah, iya mo dagikku mo, iya nanasu aga-aga de nawedding de. Iya mi nasala ko majjanci ki, kada bani lo bola matu kulo manre koro, itu jadi masalah. Iya. Jadi itu. Kemudian, iya idi mampu-mampu e. Makanja ko siddi sapi, jadi ditta. Makanja ko tulle, ko mampu, itu sogi e. Tapi iya ko makkarobaki, makanja ko aja nakkeda, siddi na sapi welli 500 juta, ellina, iyanaro welli de. Makanja ko mega-egai. Nasaba iya tu karoba ibi, okki tu pahalana buluna sapi. Makkeda berapa jumlah bulu sapi, sekian jumlah pahalanya. Makanya ko ciddi mi sapi tagere, telli 500 juta, padahal iyaro 500 juta wedding na tuju 10 sapi. Kan gitu. Jadi kega mega bulu-buluna ko ciddi sapi naka 10. Kan pasti mega 10 kan? Makkiro. Jadi itu anunya. Jadi, iya di to sugi e, yang namo ade na mampu pitu aseng, tania pitu tawa, pitu mi aseng. Siddie sapi. Jadi misalnya asekku, asenna Pak Bahar. Jadi itu dua aseng makkoro. Jadi siddie sapi wedding, tapi iyaro siddie aseng wedding paccio tau. Wedding paccio tau. Jadi barana makkedaki, iya karobaku untuk aleku, istri dan anak-anakku. Taniakangngi. Jadi iyaro idi lolongengngi sunnah ainiyah asenna. Sedangkan istri dan anak-anak kita mendapatkan pahala sunnah kifayah asenna. Sisala tu. Jadi namo tu fardu dua to. Engka yaseng fardu ain, yaseng pajang lima wettu, fardu ain wajib untuk kita. Iya ko de tajamai, madosaki. Dega yaseng ijama, degaga fardu ain asenna. Iya ko fardu kifayah, sempajang to mate. Iya nengka moci di tau ko massempajang, dena to madosa. Tapi iya ko degaga tau massempajang to mate, ciddi kampong tau madosa. Iyanaro yaseng fardu kifayah. Jadi mega itu appalanna fardu kifayah, na iya fardu ain e. Nasaba iya ko fardu ain, iya ko de nijama, idi mi madosa. Iya ko ijamai, leppaki pole dosa. Idi tomi. Jadi pabebas tauwe. Tapi iya ko fardu kifayah, iya ko ijamai lolongengngi appalang. Nappa yang kedua, ipaleppai tauwe siddi kampong, olokko dosa. Jadi sininna tau iya ripaleppai pole dosa, lolongeng maneng appalanna. Makkitu. Iyatu ampai ko massempajang to mate te. Bikene engka pitte-pitterenna, ilebbirengngi massempajang to mate, bene massempajang cedidie untuk sholat fardu. Nasaba liwa egana pahalana itu. Weh, pahala peto. Pasiaga ko 500 misalnya to ko passetangengngi. 700 tau. 700 tau ipaleppa pole dosa. Ciddi kampong. Itu, jadi itu pahalanya. Makanya itu ko engka tau mate, de to tu naparellu yundang tau. Aja tundai ko engka tau mate, informasi ka bawanni. Aja takkeda, pada yundangi laoki bolana yanu matei. Aja. Akkeda bawanni, disampaikan kepada ini bahwa telah berpulang ke rahmatullah. Yang berduka ini, ini, ini. Sampaikan ni, informasikan. Aja natundangi. Nasaba kewajibanna sellengnge narekko mate silessureng sellenna, itu datang. Kewajiban. Iya mi ko mappabbotting kita, aja taloko de diundang. Aja taloko de diundang. Cuma kadang itu pernikahan karena kadang sahabat. Engka metto tu toko napake hukum mutlak. Dena lako de undangan. Iya. Makana si tonganna, wedding mato je ruyu muka, kapang ko masigi, di ko kata mappabbotting ko kampong. Aki bobani undangan, kada pada yundangi lao bolana yanu, mappabbotting loki millau doang, ya anakna mammagi-magi, na anak nangka menjadi keluarga sakinah mawaddah pada yundang maneng itu, dena na madosa, dena na bettuanna, dena gaga hukum kenne ko laowi nasaba yundangi. Tapi ya tosi tu ko yundangi lao menghadiri pernikahan, wajib hukumnya. Wajib. Itannia sunnah tu. Karena itu kewajiban seorang muslim dengan saudara muslimnya. Kalau dia meninggal, kita memakamkan. Kalau dia mengundang, kita menghadiri undangan. Kalau dia minta nasihat, diberi nasihat. Kalau ketemu, mengucapkan salam, menjawab salam, mengucapkan salam, menjawab salam. Itu tugas kita memang. Agama yang perintahkan. Iya. Jadi, de tu namagampang, iyatu ampai sitongenna itu mappabbottingnge, iyatu ampai, iyamitu icoki maraja ko tu ampallo, itu ampallo biasa undangan, mohon doa restu. Iyatu icoki maraja, de natu kada, mohon bawa amplop, de. Okko to mani atu idi, mai iya bettuanna Nabitta, sahabat e, de tu gaga yaseng makkeda solo de gaga, diundang untuk mendoakan. Jadi, iyaro idi mappabbotting aja namaja nyawata ko degana soloreng tau. Maja nyawata ko solo tena 2.000 rupiah. Akkeda wenjo da tau solo 2.000 rupiah. Iya aja, nasaba memang rangkai oki, oki makkeda mohon doa restu. Yo buko dina memang teta harapkan. Tauki memang ni okoro kada diundang datang sekaligus membawa sedekah. Ah, itu kan begitu. Jadi, oki memang ni ko iyaro taharapkan. Iya. Iya, jadi, iyo buko diundang bami, ya, datang mendoakan. Ah, iya. Apa iya mako pawita pede modern ni, Pak? Pasaba engka nauruntu undangan. Tania melalui undangan fisik, tapi undangan WA. Jadi undangan WA, engkana nomor rekeningna koro. Engka nomor rekeningna, bettuanna ko de mulo, transfer i lokko. Engkana dua tellu ni undangan tama lo nomor rekening, laku ae, malessa ni. Jadi, mammulani berubah. Kemudian saya kembali, jadi upasengi, nasaba iya ji tu karobae. Iyaro nabitta, nappaggurungeng mettoi, nasaba iyatu nabitta ko makkarobai, taddua bembe nagere, gitu, tania sapi, kan? Tania sapi. Taddua bembe nagere, naanjurkan nabitta untuk karobai itu sapi, unta, kambing, domba. Silempui kan iyaro to. Sapi, kerbau, kemudian unta, kemudian kambing, domba, secureng maneng iyaro. Iya, jadi satu paket itu. Jadi iyaro nabitta makkaroba bembe. Kakko bembe de nacoco ipaccio tauwe. Ciddimi aseng, iya ko sapi kan pitu. Ah, makanya ero nabitta ko makkaroba ko maggere bembe, aga naseng nabitta? Iya bembe e wakkarobang untuk aleku, istri dan anak-anakku. Makkoro nabitta ko maggere karoba, apa alena gere. Makanja metti tu karoba ko idi gere. Tapi narekko iyaro karoba e idi tungkeri. Kan makkiro, apa iya ko pitu tau tama na melo maneng maggere, pitu tu tau gere sapingnge. Makanya itu biasa tassiddi sapi aku ima manna mole. Iya, aleni ku ima na alena gere i. Ah, iya. Cuma pasangi naharangengi pangulutta Imam Syafi'i, laiyaleng upa imangnge dalam penyembelihan kurban. De nawedding. Makkeda, engka to tu biasa melling imangnge ulunna, ulunna di. Ada tawana paggere ulunna, de nakko ko karoba, de. Naharangengi yaleng te, diharamkan diberikan upah penyembelihan kepada orang yang menyembelih kurban. Ya aja takkeda tawana paggere, haram itu, diharamkan. Iya mi ko makkedaki, alengngi passidekka imangnge, bisa. Atau makkeda alengngi hadiah, wedding. Iya mi ko makkedaki, saro gerena, salai. Paham ya? Jadi, aja na ulunna talengngi, jadi sakada aga nagoreng ku imang ulunna. Juku khasna talengngi. Tapi aja takkeda tawa gerena, de, passidekka lokko imangnge. Nah. Namo siddi panna talengngi de to namarigaga. Cuma engka to penting usampaikan. Iyaro pallelle sapingnge, biasa nabagi rua sapingnge di. Ka biasa. Bagi rua. Jaji pitu tau nabagi ruai, nasaba nasa tawana passasse iya siddi bagiangnge. Itu ndak boleh. De nawedding. Jadi makkeda pekko carana? Carana, tabage pitui, purapi iyaro nappa tapoda punnana sapi, tapoda memani, akkibua memani perjanjian. Makkeda engka tu matu yalengngi tawa pajjamae, alena pembalengngi, aja nedi malangi aleta. Pak mega to tu pangapa maciga, nasa iko na pejjamai. Itu de nawedding. Hati-hati ki. Pak engka na, okko, engka na dua tellu jamaah lapor ko iya nasawae. Iyaro nasa pajjamai macca, iya nasesse i daginna, naruntu i daginna makanja, tappa nappia lokko rodona, nakatawatai di matu iyaro. Ah, tapi de to gaga ko mai di. Iya, de to gaga. Aja. Saya di pesantren itu di Kulo, rata-rata setiap tahun itu 12 ekor sapi. 13 ekor. Iya wita iya lise tamai 12 sapi. Jadi itu untuk kurban. De metto gaga daging tawana apa, makkeda de, aja mabanno. Matu pini aleko passidakka ko meko iko kami malekko. Jadi iya to ko engka napura, bageni. Iya tu nalekko tai uttui ko bageni nasaba iko memang nasidakkai. Mega murut, mega nataro te koro mega muala. Iya ko cedde nataro te bagi-bagi ni alo cedde supaya ikhlas si tau malengngi. Pasitongenna de gaga hak tau tu. Nasidakkaini tu tauwe apa iyalah. Makkiro. Jadi tapahang ya. Jadi pada mia tu ko to makkaroba. Aja takkeda, taro manengi dagingnge, dagingmu na babuala. De na wedding. Pokokna iyana pura mubagiangang tauwe, alena mani, agi-agi mena gorengi. Iya ko memang mala-malang itu to makkaroba natiro bolana passanni. Aja takkeda taroi sesa, de. Karena memang haknya. Jadi iya tu panitia kurban, de tu nama, utawanongang iya ko biasa waju-waju, Pak jamaah, engka sebagian ada sedikit kalau misalnya makkeda, Pak, balu sapingnge makkeda, taro nu pakurangang 50 sabbu, Ustaz, pakurangi 100 sabbu, Pak, karena saya itu patok memang. Engka dalele runtu, baru saya sadari. Engka dalele runtu, sitongenna natteang tu agamata mattawa tauwe. Iya. Makkeda ko engka aga-aga yelli na akkadua, akkatellu naitawari. De na taddengi barakka'na. Jaji engka metto tu tau melli de natawa. Jadi iya tu iya ko engka aga-aga memang melli loppo da memang makkeda de, tapoda memang na harga pasna. Iya ko de ulle malo salai bamani. Harga de na ditawari, bettuanganna de utawari tapi poda memang kada poda memang na harga pasna. Ayana de ulle male ko seko tu mupodanga usalaini. Apa namo poda sika kada panopi cedde de na wale pa mabelle no. Poda memang ni. Mennani takkajanna jolo pabolo kakka guluna. Makkeda siaga na iteppu. Makkeda iko mani. Iya ko de ulle male lo salai. Iya ko tapi de utawari. Bettuanganna podanga harga pasna. Iya. Jadi karena begitu, cuma idi makkokko, Pak, pabbalu te makalasi. No teppu jolo kaminang matanre, napa kena tatawari mo? Namo itawari sitangana kamu perasaan. Itu jadi masalah memang. Jadi kadangkala itu berat. Jadi termasuk ite di jero, mega makkoro melli bale. Wah, galak ko mattawa. Naseng alena pakala ko kurangi nasa, wahai, ikan nasi posi. Kira-kira. Sebenarnya itu ndak ini. Makanya tu arak liwa cena pitawari gaganna. Haram, haram, haram. Bettuanganna. Anu haram aja tu muanre ko polisi getteppi napa. Apa mabbelle nak, mabbelle tono. Makkiro. Jadi aja nana tu sikkekke, iko engka gaga me balu lomoyangi. Iyanatu na tomatoatta jolo makanja ladde bahasana. Iya ko engka gaga nak mubalu, alemu malo kurang. Akkadaku iya ku iya memang lia gaga ko seko iya gaga e make ubalu seko ulle melliang iya podanni tau. Kada seko me ubalukang iya alemu na malo kurang. Iya. Pa engka tu to iya ko memang elli, wah, maka seko ko memang balu suri paga. Ah, iya tau de na mainga iya tu. Iya. Jadi alewe yala ukurang. Pa iya tu agama ya, Pak, de na mabela pole ko tu. Nomoro sidi atimmu jo mutanai. Timmu mutanai. Iya, tadi itu ada dari kepolisian, dari Polres dan Polsek, silaturahmi ke rumah, makkutana makkeda, kasih nasihat-nasihat Ustaz, makkeda, paling magampang sitongenna agama itu. Tellu pasenna Nabitta, nomoro sidi, iya ko engka gaga mujama nasisella siba ati macinnommu dosa iya tu. Aja na makkutana, aja na mutana Ustaz. Ya, bettuanganna aja na mula sapa Ustaz makkeda cani kada cede hukumna ya aja na. Na magampang, atimu malo kurang. Na sijajiang biasa lempu. Sijajiang maneng yaseng lempu, iyana riaseng hidayah. Engka ko atie nataro. Iya tu pabbalu e kurangengngi litere'na, na tuli makkeda tu atinna sala je iya. Tapi tuli engka tiro napassunna makkeda de na mega isaro ko de nakko ae. Wakitu. Jadi engka ko atie de na mungkin mabbelle. De. Iya tu tau mabbelle we nisseng makkeda mabbelle ka iya. Lau belle iya isseng. Jadi de tu gaga tau, Pak, de gaga petunjuk hidayah. De na riaseng hidayah. Jadi hidayah itu datang, cuma lai tutupi mi. Degare. Iya nengka tau, Pak, dega tau iya tu tau maggani. Nalai tanana tau, isseng tu alena makkeda, ina sala ka iya, iya, tapi taro itu mewah. Begitu. Iya, de, naisseng tu, naisseng. Jadi ko engka tau iya tu makkeda, iya na malempu na tau e. Iya na tu nakkeda tau pattasawuf e. Iya sengnge lempu tenna iya tu makkeda, yalai ko engka barang itte bawangi punnana. Saddinna mi lempu e iya tu. Iya sengnge lempu pi laleng. Iya nengka gaga muruntu makkeda tennia anukku iye. Lempuna iya tu. Tapi iya ko mualai, mabbelle lo tu. Iya ko mubawangi te lao bolana, na mupappesakki di lempu e. Iya tu makko tu. Iya tu nengka tau makkeda ko macinna ladde ko manre doriang. Pokokna namo masoli litoi, masih lempui sibawa tingerromo. Iya pekko de mulle melli doriang, pop ice rasa doriang na lao melli. Yang penting pura mupabole cinnamu. Itu iya riaseng lempu. Iya. Ko pattasawuf, iyana tu nakkeda engka tau massekkekengngi tigerro'na, maraji to tu dalle'na. Iyana engka tau de nassekkekengngi tigerro'na, itai tuli malomo tu anrena. Iya, iya tu. Iya biasa lempu. Iya ke ite dompet na tanya keda runa iya anu dibawa lao bolana sabbinna mi lempu. Iya tu apa iya lempu modokku iya. Me keda anunna tau iya. Oh, anunna iya anu. Kalau na bawa ipe sabbini lempu ya sana. Ipallebbang lempu. Iyo pokok. Itu anunya. Jadi itu tu nak keda tomatoa aja aja cinna ya ti. Cinnai ko anre-anre, anrei, betul? Iya tu nah, supaya napasiruntu lekko anu Puang Allah Taala nu cinnai. Tapi aja tosi takkeda, wah, mesti nasigi seddi mabbaine. Apa nasigi? Deh, lengi ke jaro. Aja tabawa lokkiro, Pak. Makkadasi, wah, ustaz, saya macam makkada agi-agi cinne pa boleh, ha? Aja. Jadi itu anunya, jadi masalah anre-anre koma itu, saya begitu, Pak. Terus terang. Ya kok kagak wanu, saya makan. Yang penting halal. Makkeda kagaga ucinne makko de itu makkeda, ah, wanu kapa tidak. Walaupun hanya sedikit. Iya. Jadi itu. Iya tu ampai, iya tu tau mangidangnge. Sekian itu tau mangidang. Iya, iya tu tau mangidangnge. Lasa, de gaga dokter mulle buraiwi. Namo dokter pusing to. Makkeda maja na katanya waktu kona memang repot. Tau liwa napojinna basso, wettunna de namangida, sisenna mangida, namo baunna basso, wettunna de mibauhi. Engka makkuatu. Iya, nasaba iyaro tau mangidangnge memang hal itu. Tapi itu tau mangidangnge engka jana tu kongka nacinna de nanre. Iya najaji anakna matu tuli bebeng elona. Pole ku itu. Iya. Iya nengka anak jaji iya tu tuli bebeng elona makkeda iya engka nacinna biasa wettunna mangidang makna iya na de naliang. Itu anunya itu. Itu dampakna, Pak. Iya nengka anak tuli bebeng elona makkeda ambo'na iya maka kuttu wettunna mangidang bainena de nalo maliang iya gaga kongka nacinna iya. Makanya, iya. Nappa nia tu tau mangidangnge, Pak. Yasei, yasei itu parimauanna. Naiya komputer e. Magai, iya ko engka makkeda misalnya, alliangnga basso okko pabbalu basso koe. Iya ko loki malliangngi basso na dena koro naisseng. Naisseng. Nappa ini mau naseng tania. Iya to ani mau ni namo de nanre naseng pabbini ni de to anre. Maderri dia makkira-kira lawa injo, la parrasa-rasa malo malliangngi de. Na baunna memang mi siruntu ni tu. Nah, itu anehnya wanita kalau ngidam. Iya. Itu jadi pengaruh itu, pengaruh. Jadi iya tu ko agamae, Pak, iya donna makkeda iya nengka sisella ati macinnommu ai. Manessa dosa iya tu. Iya. Yang kedua, iya na engka agaga mujama na ciako ko nita ko tauwe. Anu masalah itu. Iya. Magi pangamanu e ko melo minno mano tuli kajiri-jiri majiri tana mujappu banna mulari. Itu nasaba makkeda kakamata ubitai. Iya. Iya. Iya nengka tau tuli makkali cubu-cubu de na melo ko ita. Itu ampai ko kagaga subu-subu. Namo ko tangana ta ega ko tuli massubu-subu gaga ya. Masalah salah itu. Makkunrai losso lo bottingnge, na mabbobo lampe, nassillakengngi, nassillakengngi sateo kiwana bobonna, masalah iya tu. Magi de muappitangngi. Iya, malai banda-banda nawiccai, nalokkomi limanna, nacipirangi, de napita. Iya, iya, jadi magi na de namelo konite tauwe, anu masalah iya tu. Iya. Tok de to melo ko nissangi tauwe, Pak, makkedai, makkedai. Itu to makkibua e dosa mako. Magi ro tau sicanringe ko meloi mappangaddi sappa onrong makkalicubu. Pura si makkalicubu, makkalicubu bosi nasaba anu masalah. Iya. Iya nengka gaga tuli melo makkalicubu, makkalicubu ai. Ita iya nengka gaga tuli subu-subu kalempeki. Kemudian yang ketiga, aga, engka tau irugikan. Iya. Iyaro pangaja tauwe takkatennia, iya ko makkeda we, iya ko walai ye. Masolang iya, bara. Jaji namo idi mabbali bola, Pak, maggalung, bali dara, makkoto, makkeda iya ko teppo iye. Wai lesse i wae lokkoro natibung iya gaganna tekkoro, tabukka iya. Jaji tania undang-undang ipake, pada sama dia tu. Mabbali bola ki, engka tu tau makko, mabbali bola. Nite wae mausu, natteppo i nasedde supaya de nalla ka wae iya, tau e nalabo gaganna, nasa iko mani bawang. Iya tau makke tu de. Tega, tau de ni lomo iya ngoko Puang Allah Taala. Iya, iyanatu mega, mega topa galung makkoro, de na melo lawai galunna. Padahal mali, mancaji tuli kalesse-lesse wae makkasola, rasaju pole galukku. Iya tau makke tu alena mabbetu. Iya, tau de na makanja pahang agamana itu. Iya. Jadi itu aturan agama makanja. Iya. Pada biaro ko engka takkepau takko tu ri laleng tite makkedai nalawani tau laloie, nageso'ni otona tau iya ko makkie, tatotoi iyaro, talagai, maga, demi supaya tauwe salama, iyanatu tau matu ko suri monri, tuli lomuiang okko Puang Allah Ta'ala. Okkona je lino, ilomuiang urusanna. Iya nengka gaga naurus ilomuiang, nasaba magai, nigi-nigi lomuiang ipadanna rupa tau, Puang Allah Ta'ala lomuiang urusanna. Iya, makkitu. Iya nengka tau maka sekke, pakkatau makkotu. Melo yala bata tanana cedde moi lo mo kaddi paga. De sisenna melo, onro tona wata tana leko-leko. Maka keddi, tapi melo mui molai. Itu melo mui molai ko purai, maka tu. Padahal iya upa-upa. Ya kecuali makkeda nacappuri tongengi tanata bata. Iya majami illau ko moto makkeda illau makkeda ko maneng na tanaku palalo bata. Apa iyami tu wata tanae tu nolae tauwe de napaja makkeappala. Iya tu naumae anak tau upa ko kai lolongeng. Iya tu ko mancaji wata tana, iya nola mui tauwe tetap kappalangi lolongeng nasaba wakkapa itu. Sebenarnya jalanan itu aja tabalu i galutta ko memmolai menola bata. Darat ta menola bata aja tabalu i. Tawakkapakangi, makkeda wakkapakan yang penting aja misalnya makkeda we bagi dua. Iya darat isi wali talettoi. Talati sesa, anu ku talati sesa. Ku ciwa tak tane. Ibagi-bagi dalle. Betul kan ibagi-bagi pahala. Koi makanja. Iya, iya ko melo polai tanah nasaba iya natu. Make apala matteru. Mako pa make gatau ko mi polai bata galunna poh. Raja paewana nasang aja polai. Isanna la jaji bata ya hono dola. Iya, iya biasa tau melo mi duka selena. Dena melo pada itu ko to mabbali bola. Na bua pau e mattakkewe lokko daratna tauwe. Misalnya mabbali bola ki katakkena pau ta lokko ro tanana tauwe kato takkena. Iya ko mabbuai pau ta lokko ro takkena anunna tauwe. Talenni buana iyaro. Tapodangi kada talamu iya tu buana. Alai. Nasaba iyaro ure'na jue okkoni tanana tae mala anre. Tanana tauwe nonroi mala anre. Iyanaro, jadi alena tu punna. Iya ko aturan agama, iya tu mattadappo ri pallawangenna tanana tauwe tanata, iya tu lari lokko anunna tauwe, anunna tauwe iya tu. Iya lari lokko anutta, anutta, yo kui di sesa, iyaro yolo yupodo mokko anunna tauwe. De nalappesangi matoa ko asenna jolo yala, monri pi lokko idi tau keddi iya tu. Iya. Iya makkiro. Iya, pada mitu ko subbung. Iya tu bungnge, ko to melo malai waena, tidak usah minta. Sitongenna. De nillau waena, iya mi ko bunna melo tala tillaui. Iya ko waena melo tala aja, nasaba magai. Iyaro wae, de na polokko tu, polokko tanana tae massolo, nalalo ko tu wae tu. Makanya air itu adalah milik, sebenarnya milik umat. Itu wae. Makanya itu wae itu, iya mi ko misalnya napasangi di dinamo, nameki pajalangi dinamo, ya harus dulu permisi, nasaba pake nyongkoso. Iya ko makkedai timpami, namo de dilaui. Halal airnya itu. Iya, iyanatu yampai podangi makkedai di, ko mengka usaha meta pigau. Aja lalo tanga usaha air galon. Hindari-hindari ni ro pengusaha air galon. Pak sitongenna ji itu wae itu. Passidekkana Puang Allah Taala lokko atanna. Iya ko lai bisnis kami jadi masalah. Dena pada ko air kemasan kayak es batu, kap lianni. Kemudian air gelas, lian. Makkedai gurutta mabela barakka'na tu. Kita sampa-sampa mi gare tau mabbukai usaha air galon, engka gana deceng. Kadai gurutta de tu narewa modala'na na bangkerro. Iya. Kecuali misalnya makkeda es balok, kemudian jadi gelas, aqua gelas, air gelas, itu ada yang anukan. Tapi kalau misalnya makkeda air galon, ai de nulle na deceng itu tu, engka moto mupoleang, mupake tongammi manre. Iya. Nomor dua tu pesanna gurutta pasenso. Iya, de to tu kata pasenso madeceng. Iya, de gaga. De tu kata pasenso mabbolangi pole sensona de gaga. Iya, iya ko padangkang aju mega sogi. Iya ko pasenso de gaga tu. Iya. Iya, magai nasaba makkeda gurutta siddimi aju isuro tebbangi minimal eppa aju natebbang. Iya, nah sebenarnya menebang kayu itu dilarang dalam agama. Iya, disunahkan saya mattaneng, dilarang untuk menebang pohon, kecuali pohon itu berbahaya. Misalnya rojo ni lokko bolana te, makkeda iya ko rebba iya nasolai bolana te, wedding itebbang. Atau ko lalengnge nalawai tau, wedding itebbang. Atau meki mabbangung na takko anu, itebbang, yo pidi itebbang, ibalu itebbang, sebenarnya tidak boleh itu. Bahkan makkeda Nabitta, bikin ussangi makkeda mate ko ko bajai, nengka mopa batu karoma ko limammu, taneng iya tu. Taneng. Saba itu wedding matu mancaji passidekka itu ampe to matoatta riolo, woi, maka gala mattaneng, mattaneng panasani, mattaneng paoni, mattaneng kaluku, na pokokna pasialla-alla ko tu. Engka di kaluku natanengi mopi. Yo ko na monri, mattebbang aju ni, mattebbang paoni, mattebbang kaluku ni. De gaga tebbang maneng. Iya, itu. To matoatta riolo tuli mattaneng, ketiappo ne monri tuli mattebbang, de sisa gaga. Iya, iyana tu nakkeda. Iyaro pesanna gurutta. Biasa lo ya, nawasiatkan mettoka. Iya dua jama-jamanna hindari ni. Iya, jadi hindari. Iya, de usappa-sappa tongeng ro bela. De tongeng ga runtu passenso madeceng. Makkotomi tu, de gaga tu passenso padahal tuli aju kanja na runtu. Ya, sana tabbana kaju makanja na balu ni. De maderri de na bola na iya alena massenso. Iya, kan gitu, bela. Jadi ada hal memang itu ya. Makanya gurutta, mabelai barakka'na, belai barakka'. Dicabut barakka'. Iyaro dua jama-jamang. Tapi aja to sini takkeda madosa te ko massensongi, de. De. Aja takkeda ya, de. Mabelami barakka'. Iya, itu. Jadi masih ulama itu kada. Makanya kalau kita belajar hikmah itu agak berat. Karena membicarakan sesuatu sebenarnya kadang orang mengatakan tidak nampak. Iya, jadi itu. De na pada ko padangkang aju, wai sogi ya tu. Wah, itu. Sogi itu padangkang. Jadi itu yang anunya. Kemudian, kembali saya, nanti saya bahas. Jam 7.10. Oh iya. Macawe, paki. Engka onna ro pakkutana tama, Bapak Balu. Makkeda misalna melliki sapi, sukku degaga cacana, degaga ganna. Tapi sisenna ipanoi, luppe, polo. Itu dibolehkan disembelih. Itu tidak dihukumi cacat. Karena itu kena musibah dan dibolehkan. Yang penting de tattungke peluppai. Iya mi ko yattungke peluppai di mazhab Syafi'i itu tidak boleh, karena kita yang menyebabkan dia kena musibah. Jadi iya ko musibah, tama darurat ni iyaro makkeda, engka lete yanuangengngi magi na luppe, alena mato sajallo benre, polo, itu tidak masalah. Itu tidak termasuk cacat. Iya. Walaupun dia patah, tetap boleh disembelih. Iya, makanya itu kompilasi hukum Islam. Kemudian, iya jeronna makkeda iya tu agaga de nawedding yakkarobang, nomoro siddi cacat. Sitongenna ko makkedai cacat, salah-salah, ko bahasa Baogina to. Salah-salah, biasanya salah-salah. Keppang, salah-salah itu. Buta, salah-salah. Iya ko katarak ni kenna, sapi tu mapute mi matanna cedde, tapi makkita mo, dena cacat itu. Jadi tetap boleh dipakai. Kemudian kokki, kokki ikko na degaga. Napa iya tu sapi pokki, degaga to makkeda sapi sukku, tette iya makkeda sapi salah-salah iya. Iya na pokki. Salah-salah ni. Aja na takkeda de ni ikko na, iya na biasa salah-salah. Iya. Kemudian, kanukunna taparessa. Engka kamma sapi siwali ni kanuku ajena. Iya. Kemudian engka nappangewangi tau panritae, sapi purae iteddo, sapi sope'e doccilinna, sibawa sapi purae ica. Iyatu nappangewangi. Istilahna de nassa maturu tau panrita, iyanna baru na buta, kokki, keppang, madoko, malasa, polo tanru'na, buta, de maneng nawedding. Nassa maturusi tau panrita. Degaga makkeda wedding. Iyami upura teddo. Engka makkeda de namarigaga, itu tidak cacat. Engka tau makkeda na de nasebbo inga nasapingi najaji. Iko manatu sebbo, iya nengka gaga sebbo isolangi. Tongengi gunana makkeda, aga senna, mujinakkan. Tettai de nawedding nasaba caca iya tu, tapi engka makalelleappa, sapi pura ilasa. Wedding. Kira kira. Makalelleappa, iya pura ilasa, natama ko haddesae, dikabiri asenna. Iya, dikebiri. Itu boleh. Bahkan aga naseng Nabitta, sapi yang sudah dikebiri, itu dagingnya lembut. Iya ko anu melo igere, Pak. Kene issengi makkeda anu melo ianre. Makanja pilasa. Dua tau purana ilasa nappa tagere, maka romo dagingna tu. Iya, maka romo dagingna. Itu. Pada daging jonga itu ko anu pura ilasa. Dan itu hadis. Nabitta makkeda, Nabitta paui. Makkeda yang dikebiri itu dagingnya lembut. Iya. Jadi wedding, kagama sapi pura ilasa, wedding. Iya. Iya melonna sabbo ingana napake-pake, engka makkeda de nawedding, engka makkeda ha, wedding. Soppe da do cilinna, de to namarigaga. Wedding ipake. Sibawa pura ica, wedding. Nasaba tania sala-salanya tu itanrami. Engka makkeda de. Iyaro ko sope de doccilinna sala-salangi, iyatu nasa de na sala-sala sope. Iyami ko de ga doccilinna na sala-sala. Iya, makkiro. Makkeda kega na ipake ustaz ko makkitu na mappangewanna tu tau, pakkuye. Sappai jolo sapi de gaga pangewangenna. To? Sappani jo sukkue, kecuali de na gaga muruntu sukkue. Na sapi pura mani taddongka, iyanatu muala, pa engka na palabai. Iya, makkitu. Pada mitu ko tanah wakaf, Pak. Basanana ko Imam Syafi'i. Ko tanah wakaf. De nawedding tu yonroi makkaroba ko wakaf masjid. Jadi nengka masigi na wakaf kami te tanana untuk pembangunan masjid. De nawedding yonroi makkaroba. De nawedding, de nassa karoba. Iya. Ya, kecuali dia wakafkan untuk umat, bettuanganna mupake makkaroba, mupake maga makkoto, wedding. Tapi ya khusus wakaf masjid, de nawedding yonroi makkaroba. Itu Syafi'i. Pada meko engka masana ibangun masigita. Meki misalna rubai, na iruttung, kipasanginna ilegga. Nappa melo male tauwe, na anu nawakkapaka tauwe, jendela anu wakkapa mana, de nawedding yala. Lemma bajo ko tu. De nawedding, nasaba sesuatu yang sudah tidak boleh, sudah diwakafkan, tidak boleh diambil, tidak boleh dijual. Istilahnya de nawedding diambil ko tau, mesti di situ. Iya ko Abu Hanifah nasa de, iya tu ko mulemma de gaga gunana. Balu ni nappa muala lino parewa ipemang. Ko sigi, sega makkiro. Atau engka pesantren macawe, aleni ro pesantren supaya lette si pahalana. Ko kiro tappake, aja nalo pribadi. Iya, matatta masigi tena lesena nanti lo bolana tanra natakkeng orang jambangan. Ai, masalah ya tu. Jadi de, gunakan, manfaatkan kembali. Naro, jadi ko Syafi'i itu, de, pokoknya de wedding. Ya ko Abu Hanifah wedding dimanfaatkan istilahnya. Dari kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Maka ipake ko masigi makanja. Tapi nasaba dena dipake pa itolai makanja, iya gaga daripada masola bawang, palettei. Nako engka tau pake untuk decengnge, artinya ada kebaikan menuju ke kebaikan. Itu dibolehkan, tapi Abu Hanifah mi palaba. Masya Allah, dena palaba. Nasaba iyaro tau mabberewe de nakkada iya ko pura matu mupake palettei lokko yanu de nengka. Kagi ko yaleng amanah, makkada ko masigi tu mabbere. Iya ko mupasui saliweng, tanggung jawab memang. Iyana tu mega panitia matu mapeddi ulu, ko pada-pada mata sapi manrasa ko. Ya sumbanganna te mangala yanu lao sappara ka yanu pak tenna yaro wale iko male yaro nanukku mabbere. Dega mapeddi ulu. Itu. Jadi ko Abu Hanifah macam apa, wedding mo yang penting dimanfaatkan. Iyana tu ampai katu patu-patu pendapat talolong apa makkada. De nawedding mabbalu-balu ko pekaranganna masigi, haram. Kemana tu? Nasaba iyaro ko pekaranganna masigi kan wakaf, Pak. Ya ko monroi ko tu dangkang, berarti tanah wakaf yang kau tempati untuk mendapatkan penghasilan pribadi. Itu diharamkan. Jadi yang engka tu, yang ke kamar matu pacara tama makkada itu pabbalu-balu ko tu na masigi, haram mana? Akkadani, oh iya nang lamala sa stasi. Itu, iya makanya tu ko mega pendapat iris aja tu terima pangewang. Gitu. Iya, makanya saya itu selalu sampaikan pada nuna Pak Haji kan tanahna Pak Haji, Pak Haji bangun masigi. Diwakafkan dengan tanah aja takkada wakafkan hanya untuk masjid, tidak. Wakafkan untuk layanan umat. Nah, nangka TPA, nangka sikola, nangka aga, silakan dipakai. Yang penting untuk umat. Nah, makkiro. Saya kira, iyanaro pengolong. Kakak memang aku tanah. Ada itu gaga? Oh iya, silakan. Oh iya. Makia. Iya, gini. Makkada engka tu tau biasa makkada, iya ko de mulle gere sapi bembe, ko de mulle saping, manu'na. Yang penting makkaroba ko. Engka meto pendapat sahabatna Nabi bahwa ayam jantan ataupun ayam betina yang disembelih diniatkan kurban itu boleh. Engka untuk. Cuma jumhur ulama tidak mensahkan. Pendapat lo tungke. Iya, pendapat lo tungke. Jadi iyanatu nengka tau panrita getta kesimpulan, makkeda sitongenna je rokko hari kurbangi, yang penting maggereko, yang penting mappadarako. Iya ko depa mulle bembe e manu na jolo. Apa iya nengka tau kamakie, iya ko de mulle gere manu. Namongka bembe, ko de to maggere bembe. Pak, masekke ko. Kan makkiro. Jadi, Pak, biasa di jolo, ale ugangka na mulle. Iya ko manu yang kaya na tu mugere, karena segala sesuatu yang disembelih untuk mendekatkan diri kepada Allah namanya kurban secara bahasa. Namun secara istilah syara, apa ya dia? Iyanaro bembe sapi, tapi nakkeda gitu tomatoa, nasa dua mugere. Iya ko manu dua mugere, kagak pani ajena. Iyanaro nala dasar. Jadi, ede, engka memang to pendapat, engka. Iya. Iya ko isappa, ko engka ko kita hadis, ada sahabat Nabi mengatakan bahwa ayam itu boleh untuk kurban. Tapi seluruh jumhur ulama, Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbal, de'ga palabai. Ina iyaro nakkeda bembe atau domba, sapi atau lembu atau kambing, alasanna, unta. De' nalaba ko manu, tapi iyaro na sahabat, siddi sahabat nabolehkan. Iya, jadi makkiro, jadi de' nasala iya tu to panrita riolo makkeda, de' je gaga di bembe, namo bembe maraji to. Iyana tu nangka to to mahakeka manu nagere, nacera luttu iya senna. Iya, cera luttu apa luttu paccerana. Iya, jadi iya ko engka tau cera luttu mi, tahakekai pe mangaleta. Iya. Ya makkeda iya de' wisseng ustaz, waktu ku anak-anak pramoga ya hakekai, ya hakekai memang. Ini na hakekai aleta. Iko carana ya makanya ko mappabotting kita gere sapi, ternyata gere akika nappa nanre te mappabotting. Boleh. Aja mo tu bungkangi makkeda, "Wih, Bang, gere akika ja tu." Ya anu sakku, aja na de' to ditappa aga ulu'na, apa iya natu ko melo ditappa ulu'na. Lai gento de' gaga, lai rege pa. De' to. Iya. Iya, jadi itu anunya. Saya kira itu ya. Iya, pangolong pabarakai Puang Allah Taala. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ta'okka uleng Zulkabah. Jadi Zulkabah dan Zulhijjah, kemudian Muharram itu adalah bulan yang naanjurkan Nabitta megaki mappuasa sunnah. Iya. Kemudian yang kedua, ipegai toi massidekka. Iya, jadi iyaro massidekkae usahakangi istilahnya ditambah-tambahi jumlahna ko bulan Zulkabah. Iya tonaro kapang nampai tomatoatta riolo naseng uleng Zulkabah itu uleng cipi. Kan gitu. Jadi, de' tu namelo mappabotting ko uleng Zulkabah. Saba naseng uleng cipi. Saba pura napake dina maddamalang, de'pa nasempa sappa dalle, namelo si menre te Mekkah, namelo te solori. Labai pammekkai, melo si passipulungan dini pake makkaroba. Sehingga naseng makkeda macipi nasaba mega mei ongkosoki. Sehingga naseng makkeda uleng cipi. Kayak gitu. Bettuanganna, wedding sama pabbotting ko, tapi de' tu nasiaga soloreng. Gitu. Iya, itulah hingga bulan Zulkabah itu disebut uleng cipi. Nasaba kan Muharram, sebenarnya Ramadan, kemudian Syawal, kemudian Zulkabah, apa Zulhijjah. Nappa dua uleng sebelumnya dan satu bulan setelahnya itu kan onrong masessa. Masessa masa padalle. Sebab Ramalangi nalo istirahat. De'pa nasempa ko kui Syawal, namelo si jokka jamaah haji. Di situ jamaah haji, kemudian yang kedua, melo ti makkaroba tau. Nah, nasaba ku uleng Zulhijjah tu makkarobangi. Jadi usahakangi nasaba ibadah yang paling dirindukan oleh Allah, napoji meto Puang Allah Taala itu karoba. Dan de'pa gaga uruntu hadis, saya selama ini saya mencari hadis yang mengatakan pahala ibadah itu paling cepat sampai kecuali kurban. Masija memang tu lettu pahalana karoba itu, nasaba makkedai Nabitta, iya ko igere itu sapingnge, de'pa nalettu darana okko tanae mitti, lettunya pahalana. Bayangkan itu, Pak. Jadi sepersekian detik mi nalettu na pahalana. Makanya tu, Pak, gere, ko memang gere karoba, biasa nataro pisona ku yawana alona sapi melo igere. Ipalenna jolo piso ku yawana alona sapi. Ya aja natuli akkatenni. Ya ko purani ripu sapingnge, tale ro piso tapalenna, ya ro piso melo ipake maggere. Palenna ku yawana alona olokolo. Biasa tu ko purani palenna, nappa ibaca iyaro, ibacani iyaro melo tama aseng. Disebut namanya. Kemudian, ipalenna ni ero, nappa yala pisoe, nappa yaggereseng. Itu disunnahkan meletakkan pisau di bawah leher binatang. Aja natuli akkatenni ero pisoe makkoe. Makkedai to panrita itu, usahakan ya aja nitai sapingnge ero anu melo pake maggere. Apalagi engka to tu imang naseng piso ko yolona sapingnge. Wah, itu ndak boleh. Iya, de to tu nappia to tu Nabitta, lai pita sapingnge, lai gere sibawanna ko sideppena sibawanna. Jadi de nawedding makkeda patettong sapingnge nappa magere ko, nappa nita sibanna igere, de tu nawedding. Nattea Nabitta, makkeda Nabitta aja musessa akkadua olokolo. Mugere ni musellangi toni. Nah, iya. Makanya itu dianjurkan untuk tidak diperlihatkan binatang itu disembelih di dekat binatang, istilahnya aja pasideppe ko melo ko gere. Makanya itu ko magere, makanya dipakeangi paddenring, misalnya karoro. Jadi ya ko meloki magere, engka to yang kedua, rippu maneng siseng jolo. Saya biasa di pondok begitu. Iya kono sicawekangngi suro maneng kada rippu maneng jolo, paliu maneng ni jolo. Liu maneng pi sapingnge pura irippungnge, nappa ka mappammula magere. Jadi itu, apa iya ko engka tatto sibawanna nappa engka igere, wae. Naita iyaro sibawanna sebenarnya de nawedding. Yasa lagi piso ko sideppena olokolo melo igere diperlihatkan itu, itu dilarang. Iya, jadi makkiro. Makanya upasangi makkeda ibadah yang paling mulia dan sangat dicintai oleh Allah sekaligus de'ga jauh sijai appalanna lettu adalah kurban. Sampai taggangkulleangengngi iyaro idi engka masagena-gena makkarobaki. Iya, apalagi duppa maneng mo ase kapang tau ko. Atau cappu ni liga bae? Cappu ni kapang. Jadi itu kuncinya. Nasaba iya metto tu karobae, de nasembarang tau pigau'i. Nasaba iyaro gaga idi melliwi, nappa idi gere, nappa yabbagiang. Iya tu ko to mappabbotting, idi melli, idi gere, idi to manre. Itu kan gitu. Tapi iya karobae, idi melliwi, idi to gere, yabbagiammi. Engka mo wedding diala sepertiga. Iya, sepertiga, seng sepertiga, tawa tellunna. Jaji ko serai kilo daging, timbangi. Talai 3 kilo, tabberengi 6 kilo. Jadi kata bagi tellu tu. Sepertiga untuk sedekah, sepertiga untuk hadiah, sepertiga untuk yang berkurban. Jadi makanya tu bagian. Jadi siddi bagian untuk passidekka, ya ko passidekka iyanaro yaleng bangsanana imangnge, yaleng itu tau de namampu, pakkere'e, engka hadiah. Jaji engka tu tau kuirite makkeda, "Tennia ji tau kasi-asie, tapi sahabatku." Ah, wedding taleng. Itu hadiah namanya. Tolota, tennia selleng. Tolota, wedding yaleng daging karoba. Itu sebagai hadiah, tennia passidekka. Toh. Jadi ko sedekah itu untuk orang fakir miskin, anak yatim. Tau de namampu elengi, tapi iya ko hadiah, wedding tu passu ko hadiah. Wedding kiro lo Juppandang. Iya, engka makkeda engka anu, ko meka bawang, meka malingi daging, de namarigaga. Itu hadiah, sepertiga itu. Sepertiga untuk yang berkurban. Idi makkaroba engka to, tapi engka syaratna. Engka dua karoba de niala itu. Yang bagaimana? Nomor siddi karoba untuk orang yang meninggal. Asenna tau matewe patama. Tak bagaimana? Yang kedua kurban nasar, tinja. Iya. Iya ko tinja, tak bagaimana? Tak boleh dimakan. Istilahnya aja gaga tala tak bagaimana. Iya mi ko takko pura tabberenna talo ko bolana te pura tale tassiara. Na iyaro nasambala gore de namarigaga tanre. Nasaba itu dia kita sudah sedekahkan. Iya, aja takkeda, wah, iya mo dagikku mo iya nasuaga kae de nawedding de. Iya mi nasala ko majjanci ki kada bani lo bola matu kulo manre koro, itu jadi masalah. Iya. Jadi itu. Kemudian iya idi mampu-mampu e. Makanja ko siddi sapi, jadi ditta. Makanja ko tulle, ko mampu itu sogi e. Tapi iya ko makkarobaki, makanja ko aja nakkeda, "Oi, siddi na sapi welli 500 juta, ellina, iyanaro welli de." Makanja ko megagai. Nasaba iya tu karoba idi, okki tu pahalana bulunna sapi. Makkeda berapa jumlah bulu sapi, sekian jumlah pahalanya. Ah, makanya ko ciddi mi sapi tagere, telli 500 juta, padahal iyaro 500 juta wedding natuju 10 sapi. Kan gitu. Jadi kega mega bulu-bulunna ko ciddi sapi naka 10. Kan pasti mega 10 kan? Ah, makkiro. Jadi itu anunya. Jadi, iya di to sugi, yang namo ade na mampu pitu aseng, tania pitu tawa, pitu mi aseng. Siddie sapi. Jadi misalnya asekku, asenna Pak Bahar. Jadi itu dua aseng makkoro. Jadi siddie sapi wedding, tapi iyaro siddie aseng wedding paccio tau. Wedding paccio tau. Jadi bara'na makkedaki, iya karobaku untuk aleku, istri dan anak-anakku. Taniakangngi. Jadi iyaro idi lolongengngi sunnah ainiyah asenna. Sedangkan istri dan anak-anak kita mendapatkan pahala sunnah kifayah asenna. Sisala tu. Jadi namo tu fardu dua to. Engka yaseng fardu ain, yaseng sempajang lima wettu, fardu ain wajib untuk kita. Iya ko de tajamai, madosaki. Dega yaseng ijama, degaga fardu ain asenna. Iya ko fardu kifayah, sempajang to mate. Iya nengka moci di tau ko tu massempajang, de to madosa. Tapi iya ko degaga tau massempajang to mate, ciddi kampong tau madosa. Iyanaro yaseng fardu kifayah. Jadi mega itu appalanna fardu kifayah, de fardu ain de. Nasaba iya ko fardu ain, iya ko de dijama, idi mi madosa. Iya ko ijamai, leppaki pole dosa. Idi tomi. Jadi pabebas tauwe. Tapi iya ko fardu kifayah, iya ko ijamai lolongengngi appalang. Nappa yang kedua, ipaleppai tauwe siddi kampong, pole ko dosa. Jadi sininna tau iya ripaleppai pole dosa, lolongeng maneng appalanna. Makkitu. Iyatu ampai ko massempajang to mate te. Bikene engka pitte-pitterenna, ilebbirengngi massempajang to mate, bene massempajang cedidie untuk sholat fardu. Nasaba liwa eganna pahalana itu. Weh, pahala pettu. Pasiaga ko 500 misalnya to ko passetangengngi. 700 tau. 700 tau ipaleppa pole dosa. Ciddi kampong. Itu, jadi itu pahalanya. Makanya itu ko engka tau mate, de to tu naparellu yundang tau. Aja tundai ko engka tau mate, informasi ka bawanni. Aja takkeda, pada yundangi laoki bolana yanu mate. Aja. Akkeda bawanni, disampaikan kepada ini bahwa telah berpulang ke rahmatullah. Yang berduka ini, ini, ini. Sampaikan ni, informasikan. Aja natundangi. Nasaba kewajibanna sellengnge narekko mate silessureng sellenna, itu datang. Kewajiban. Iya mi ko mappabbotting kita, aja taloko de diundang. Aja taloko de diundang. Cuma kadang itu pernikahan karena kadang sahabat. Engka metto tu tau ko napake hukum mutlak. De nalako de undangan. Iya. Makana sitonganna wedding mato jero yumuka kapang ko masigi, edi ko kata mappabbotting ko kampong. Aki bobani undangan kada pada yundangi lao bolana yanu mappabbotting loki millau doangengngi anakna mammagi-magi na anak nangka menjadi keluarga sakinah mawaddah pada yundang maneng itu, dena na madosa tu, dena na bettuanna, dena gaga hukum kenne ko laowi nasaba yundangi. Tapi iya tosi tu ko yundangi lao menghadiri pernikahan, wajib hukumnya. Wajib. Itania sunnah tu. Karena itu kewajiban seorang muslim dengan saudara muslimnya. Kalau dia meninggal, kita memakamkan. Kalau dia mengundang, kita menghadiri undangan. Kalau dia minta nasihat, diberi nasihat. Kalau ketemu, mengucapkan salam, menjawab salam, mengucapkan salam, menjawab salam. Itu tugas kita memang. Agama yang perintahkan. Iya. Jadi, de tu namagampang, iyatu ampai sitongenna itu mappabbottingnge. Iyatu ampai, iyami tu icoki maraja ko tu ampallo, itu ampallo biasa undangan. Mohon doa restu. Iyatu icoki maraja, de nanti tu kada, mohon bawa amplop, de. Okko to mani atu idi, mai iya bettuanna Nabitta sahabat e, de tu gaga yaseng makkeda solo de gaga. Diundang untuk mendoakan. Jadi, iyaro idi mappabbotting aja na maja nyawata ko degana soloro tau. Maja nyawata ko solo tena 2.000 rupiah. Akkeda wenjo na tau solo 2.000 rupiah. Aja, nasaba memang rangka yoki ko tu makkeda mohon doa restu. Yo buko dina memang te taharapkan. Tau ki memang nyokoro kada diundang datang sekaligus membawa sedekah. Itu kan begitu. Jadi, oki memang ni ko iyaro taharapkan. Iya. Iya, jadi, iyo buko diundang mami ya datang mendoakan. Iya. Apa iya makko pawita pede modern ni, Pak? Pasaba engka nauruntu undangan. Tania melalui undangan fisik, tapi undangan WA. Jadi undangan WA, engkana nomor rekeningna koro. Engka nomor rekeningna, bettuanna ko de mulo, transfer ilokko. Engkana dua tellu ni undangan tama lo nomor rekening, laku ae, manessa ni. Jadi, mammulani berubah. Kemudian saya kembali, jadi upasengi, nasaba iya tu karobae. Iyaro Nabitta, nappaggurungeng mettoi nasaba iyatu Nabitta ko makkarobai, taddua bembe nagere, gitu, tania sapi, kan? Tania sapi. Taddua bembe nagere, naanjurkan Nabitta untuk karobai itu sapi, unta, kambing, domba. Silempui kan iyaro to. Sapi, kerbau, kemudian unta, kemudian kambing, domba, seccureng maneng ero. Iya, jadi satu paket itu. Jadi ero Nabitta makkaroba bembe. Kakko bembe de nacocok ipaccio tauwe. Ciddimi aseng, iya ko sapi ka pitu. Makanya ero Nabitta ko makkaroba ko maggere bembe, aga naseng Nabitta? Iya bembe e wakkarobang untuk aleku, istri dan anak-anakku. Makkoro Nabitta ko maggere karoba, apa alena gere. Makanya menti tu karoba idi gere. Tapi narekko iyaro karoba idi tungkeri. Kan makkiro, apa iya ko pitu tau tama na melo maneng maggere, pitu tu tau gere sapingnge. Makanya itu biasa tassiddi sapi aku imang manna mole. Iya, alena ku imang alena gere i. Ya. Cuma pasangi naharangengi pangulutta Imam Tasyafi, laiyaleng upah imangnge dalam penyembelihan kurban. De nawedding. Makkeda, engka to tu biasa mellingi imangnge ulunna, ulunna di. Ada tawana paggere ulunna, de nakko ko karoba, de. Naharangengi yaleng te, diharamkan diberikan upah penyembelihan kepada orang yang menyembelih kurban. Ya aja takkeda tawana paggere, haram itu, diharamkan. Iya mi ko makkedaki, alengngi passidekka imangnge, bisa. Atau makkeda alengngi hadiah, wedding. Iya mi ko makkedaki, saro gerena, salai. Paham ya? Jadi, aja na ulunna talengngi, de sakadaga na goreng ku imang ulunna. Juku khasna talengngi. Tapi aja takkeda tawa gerena, de, passidekka lokko imangnge. Nah. Namo siddi panna talengngi de to namarigaga. Cuma engka to penting usampaikan. Iyaro pallelle sapingnge, biasa nabagi rua sapingnge di. Ka biasa. Bagi ruai. Jaji pitu tau nabagi ruai, nasaba naseng tawana pasasse iya siddi bagiangnge. Itu ndak boleh. De nawedding. Jadi makkeda pekko carana? Carana, tabage pitui, purapi iyaro nappa tapoda punnana sapi, tapoda memani, akkibua memani perjanjian. Makkeda engka tu matu yalengngi tawa pajjamae, alena pembalengngi, aja nedi malangi aleta. Pak mega to tu pangapa maciga nasa iko napejjamai. Itu de nawedding. Hati-hati ki. Pak engkana, okko, engkana dua tellu jamaah lapor ko iya nasawae. Iyaro nasa pajjamae macca, iya nasesse i daginna, naruntu i daginna makanja, tappa nappia lokko rodona, nakatawatai di matu iyaro. Tapi de to gaga ko mai di. Iya, de to gaga. Aja. Saya di pesantren itu di Kulo, rata-rata setiap tahun itu 12 ekor sapi. 13 ekor. Iya wita iya lise tamai 12 sapi. Jadi itu untuk kurban. De metto gaga daging tawana pangapai, makkeda de, aja mabano. Matu pi nialeko passidakka ko meko iko kami malekko. Jadi iya to ko engka napura, bageni. Iya tu nalekko tai uttui ko bageni nasaba iko memang nasidakkai. Mega murut, mega nataro te koro mega muala. Iya ko cedde nataro te bagi-bagi ni cedde supaya ikhlas si tau malengi. Pasitongenna de gaga hak tau tu. Nasidakkaimi tu tauwe apa iyalah. Makkiro. Jadi tapahang ya. Jadi pada mia tu ko to makkaroba. Aja takkeda, taro manengi dagingnge, dagingmu na babuala, de na wedding. Pokokna iyana pura mubagiangang tauwe alena mani, agi-agi mena gorengi. Iya ko memang malamaneng itu to makkaroba nanti lo bolana pesanni. Aja takkeda taro sesa, de. Karena memang haknya. Jadi itu panitia kurban, de itu nama gampang jama-jamanna. Makkeda wedding ga yasseke saroi cedde ko panitia ki. Idi lo melli sapi na engka cedde keuntunganna 50 sebbu misalna siddi sapi. Wedding, wedding. Wedding, karena idi pengurusuna. Wedding mengambil, tapi keuntungan itu istilahnya tania untuk keuntungan aga ipake, agi goreng. Yelliangngi kompe-kompe. Upakomi ro ya, upoda memang ni kadang katu wallia kompe-kompe, wallia, wanongang ko biasa waju-waju, pajjamae, engka sebagian ada sedikit kalau misalnya makkeda pabbalu sapi makkeda, taro nu pakurangan 50 sebbu ustaz, pakurangi 100 sebbu, Pak, karena saya itu patok memang. Engka dallele runtu, baru saya sadari. Engka dallele runtu, sitongenna natteang tu agamata mattawa tauwe. Iya. Makkeda ko engka aga-aga yelli na akkadua, akkatellu naitawari. De na taddengi barakka'na. Jaji engka metto tu tau melli de natawa. Jadi iya tu iya ko engka gaga memang melli lo poda memang makkeda de, tapoda memang na harga pasna. Iya ko de ulle malo salai bamani. Harga de na ditawari, bettuanna de utawari tapi poda memang makkeda poda memang na harga pasna. Ayana de ulle male ko seko tu mupodanga usalaini. Apa namo poda sika kada panopi cedde de na wale pa mabelle no. Poda memang ni. Manari takkajanna jolo pabolo kakka guluna. Makkeda siaga na iteppu. Makkeda iko mani. Iya ko de ulle male lo salai. Iya ko tapi de tawari. Bettuanna podanga harga pasna. Iya. Jadi karena begitu, cuma idi makkokko, Pak, pabbalu te makalasi. No teppu jolo kaminang matanre, napa kena tatawari mo? Namo itawari sitangana kamu perasaan. Itu kan. Jadi masalah memang. Jadi kadangkala itu berat. Jadi termasuk ita di jero, mega makko melli bale. Wah, galak pemattawa. Naseng ale napakala ko kurangi nasa, wahai. Akkadaku iya ku iya memang melli gaga ko seko iya gaga e make ubalu seko ulle melli gaga ko dani tau. Kada seko me ubalukang iya lemo na malo kurang. Iya. Pangka tu to iya ko memang melli, wah, maka seko ko memang malu suli paga. Ah, iya, tau de na mainga iya tu. Iya. Jadi alewe yala ukurang. Pak, iya tu agama ya, Pak, de na mabela pole ko tu. Nomoro sidi atimmu jo mutanai. Timmu mutanai. Iya, tadi itu ada dari kepolisian, dari Polres dan Polsek, silaturahmi ke rumah, makkutana makkeda, kasih nasihat-nasihat Ustaz, makkeda, paling magampang sitongenna agama itu. Tellu pesanna Nabitta. Nomoro sidi, iya ko engka gaga mujama nasisella siba ati macinnommu dosa iya tu. Aja na makkutana. Aja na mutana Ustaz. Ya, bettuanna aja na mula sappa ustaz makkeda tadi kada cedde hukumna ya aja na. Na magampang, atimu malo kurang. Na sijajiang biasanya lempu. Sijajiang maneng biasanya lempu. Iyana riaseng hidayah. Engka ko atie nataro. Iya tu pabbalu kurangengi litere'na na tuli makkeda tu atinna sala je iya. Tapi tuli engka tiro napassunna makkeda de na mega isaro ko de nakko. Wakitu. Jadi engka ko atie de na mungkin mabbelle. De. Iya tu tau mabbelle we nisseng makkeda mabbelle ka iya. Lau belle iya isseng. Jadi de tu gaga tau, Pak, de gaga petunjuk hidayah. De na biasa hidayah. Jadi hidayah itu datang cuma lai tutupi mi. De kare. Ya nangka tau, Pak, de gaga tau iya tu tau magani. Nalai tanana tau isseng tu alena makkeda. Ina salah ka je iya tapi taro mi tu mewah. Begitu. Iya, de naisseng tu, naisseng. Jadi ko engka tau iya tu makkeda iya na malempu na tau e. Iya tu nakkeda tau pattasawuf e. Iya sengnge lempu tenna iya tu makkeda yalai ko engka barang itte bawangi punnana. Saddinna mi lempu iya tu. Iya sengnge lempu pi laleng. Iya nengka gaga muruntu makkeda tennia anukku iye. Lempu na iya tu. Tapi iya ko mualai, mabbelle no tu. Iya ko mubawangi te lao bolana na mupappesakki di lempu e. Iya tu makko tu. Iyana tu nengka tau makkeda ko macinna ladde ko manre doriang. Pokokna namo masoli litoi, masih lempui sibawa tingerromu. Iya pekko de mulle melli doriang, pop ice rasa doriang na lao melli. Yang penting pura mupabole cinnamu. Itu iyana riaseng lempu. Iya. Ko pattasawuf, iyana tu nakkeda nengka tau massekkekengngi tigerro'na, maraji to tu dallena. Iya nengka tau de nassekkekengngi tigerro'na itai, tuli malomo tu anrena. Nah, iya, iyana tu, iya biasa lempu. Iya ke tu itte dompe'na teh, nakkeda anunna iya anu dibawa lao bolana, saddinna mi lempu, iya tu, apa iya lempu, lempu iya. Makkeda anunna tau iya, oh, anunna iya anu. Kalau na bawa, ipe saddini lempu iya sanna, ipallebbang lempu. Iya pokok, itu anunya. Jadi iyana tu nakkeda tomatoa aja nacinnai ati. Nacinnai ko anre-anre, anrei, betul? Iya tu nah, supaya napasiruntu lekko anu Puang Allah Taala nu cinnai. Tapi aja tosi takkeda, wah, mesti nasiki seddi mabbaine. Apa nasiki? De, lengi ko iyaro. Aja tabawa lokkiro, Pak. Makkedasi, wah, ustaz, saya macam makkeda agi-agi cinta apa boleh, ha? Aja. Jadi itu anunya, jadi masalah anre-anre aja koma itu, saya begitu, Pak. Terus terang. Ya ko engka gaga wanu, saya makan. Yang penting halal. Makkeda engka gaga ucinne makko de tu makkeda, ah, wanu kapa tidak. Walaupun hanya sedikit. Iya. Jadi itu, iyana tu ampai, iya tu tau mangidangnge, biasa tu tau mangidang. Iya, iya tu tau mangidangnge, lasa, de gaga dottoro mulle buraiwi. Namo dottoro pusing to. Makkeda maja na ketanya waktu kona memang repot. Tau liwa napojinna basso wettunna de na mangida, sisenna mangida, namo baunna basso wettunna de mimbaui. Engka makkuatu. Iya, nasaba iyaro tau mangidangnge memang hal itu. Tapi itu tau mangidangnge engka jana tu kongka nacinna de nanre. Iya najaji anakna matu tuli bebeng elona tu. Pole ku itu. Iya. Iya nengka anak jaji itu tuli bebeng elona makkeda iya engka na cinna biasa bettunna mangidang makna iya na de nalliang. Itu anunya itu. Itu dampakna, Pak. Iya nengka anak tuli bebeng elona makkeda ambo'na iya maka kuttu wettunna mangidang bainena de nalo malliang gaga ko engka na cinna iya. Makanya iya. Nappa nia tu tau mangidangnge, Pak. Yasei, yasei itu parimmauanna. Naiya komputer e. Magai, iya ko engka makkeda misalnya, alliangnga basso okko, Pak, balu basso okko e. Iya ko loki malliangngi basso na de nakkoro naisseng. Naisseng. Nappa ini mau naseng tania. Iya to ani mau ni namo de nanre naseng pabbini ni de to anre. Maderri dia makkireke kalau jo la parasa-rasa malo malliangngi de. Na baunna memang mi siruntu ni tu. Nah, itu anehnya wanita kalau ngidam. Iya. Itu jadi pengaruh itu, pengaruh. Jadi iya tu ko agamae, Pak. Iya donna makkeda iya nengka sisella ati macinnaummu ai. Manessa dosa iya tu. Iya. Yang kedua, iya na engka aga-aga mujama na ciako ko nita ko tauwe. Anu masalah. Iya. Magi pangamanu e, ko melo minnau manu tuli kajili-jili majili, tana mujappu banna mulari. Itu nasaba makkeda kakamata ubitai. Iya. Iya. Iya, nengka tau tuli makkeda cubu-cubu de na melo ko ita. Itu ampe ko kagaga subu-subu. Namo ko tangana ta ega ko tuli massubu-subu gaga ya. Masalah sale tu. Makkunrai losso lao bottingnge, na mabbobo lampe, nasillakengngi sate kiwana bobonna, masalah iya tu. Magi de muappitangngi. Iya, malai banda-banda nawiccangi, nalokkongi limanna, nacipirangi, de napita. Iya, iya, jadi magi na de namelo ko nita tauwe, anu masalah iya tu. Iya. Tok de to melo ko nissangi tauwe, Pak, makkedai. Itu to makkibua e dosa makon. Magi ero tau sicanringe ko meloi mappangaddi sappa onrong makkalicubu. Pura si makkalicubu, makkalicubu mosi nasaba anu masalah. Iya. Iya nengka gaga tuli melo makkalicubu, makkalicubu ai. Ita iya nengka gaga tuli subu-subu kalepeki. Kemudian yang ketiga, aga, engka tau irugikan. Iya. Iyaro pangaja tauwe takkatania, iya ko makkeda we, iya ko walai ye. Masolang iya, bara. Jaji namo idi mabbali bola, Pak, maggalung, bali dara, makoto, makkeda iya ko teppo iye. Wai lesse i wai lokkoro natibung iya gaganna tekkoro, tabukka iya. Jaji tania undang-undang ipake, pada sama dia tu. Mabbali bola ki, engka tu tau makko, mabbali bola. Nite wae mausu, matteppo i nasedde supaya de nalla ka wae iya. Tau wae nalabo gaganna, nasa iko mani bawang. Iya tau makke tu de. Tega, tau de ni lomoi yang ko Puang Allah Taala. Iya, iyanatu mega topa galung makkoro, de na meno lawai galunna. Padahal mari mancaji tuli kalesse-lesse wae makkasola, rasaju pole galukku. Iya tau makke tu alena bak metu. Iya, tau de na makanja pahang agamana itu. Iya. Jadi itu aturan agamae makanja. Iya. Pada biar ko engka takkepau takko tuli ri laleng tite makkedai nalawani tau laloie, nagesokni otona tau iya ko makkie, tatotoi iyaro, talagai, maga, demi supaya tauwe salama, iyanatu tau matu ko suri monri, tuli lomoiang okko Puang Allah Taala. Okkona je lino, ilomoiang urusanna. Iya nengka gaga naurus ilomoiang, nasaba magai, nigi-nigi lomoiang ipadanna rupa tau, Puang Allah Taala lomoiang urusanna. Iya, makkitu. Iya nengka tau maka sekke, pakka tau makkoto. Melo yala bata tanana cedde moi lo mo kaddi paga. De sisenna melo, onro tona wata tana leko-leko. Maka keddi, tapi melo moi molai. Itu melo moi molai ko purai, maka tu. Padahal iya upa-upa. Ya kecuali makkeda nacappuri tongengi tanata bata. Iya majami illau ko moto makkeda illau makkeda ko manenna tanaku palalo bata. Apa iyami tu wata tanae tu nolae tauwe de napaja makkeappala. Iya tu naumae anak tau upa ko kai lolongeng. Iya tu ko mancaji wata tana, iya nola mui tauwe tetap kappalangi lolongeng nasaba wakka pa itu. Sebenarnya jalanan itu aja tabalu i galutta ko memmolai menola bata. Dara ta menola bata aja tabalu i. Tau wakkapakangi, makkeda wakkapakangi yang penting aja misalnya makkeda we bagi dua. Iya dara isi wali talettoi. Talati sesa, anu ku talati sesa. Supaya ciwa tak tane. Ibagi-bagi dalle. Bettuanna ibagi-bagi pahala. Koi makanja. Iya, iya ko melo polai tanah nasaba iya natu. Makke apala matteru. Makko pa makke ga tau ko mi polai bata galunna. Poh, raja pewana nasana aja polai. Bisa nala jaji bata ya mono dola. Iya, iya biasa tau. Melo mi duppe asselena, dena melo, pada metu ko to mabbali bola. Nabbua pao, mattakkewe lokko dare'na tauwe. Misalnya mabbali bola ki takkena pao ta lokko ro tanana tauwe, kato takkena. Iya ko mabbuai pao ta lokko ro takkena anunna tauwe. Talenni buana iyaro. Tapodangi kada talamu iya tu buana. Alai. Nasaba iyaro ure'na jue okko di tanana tae mala anre. Tanana tau nonri mala anre. Iyanaro, jadi alena tu punna. Iya ko aturan agama, iya tu mattadappo ri pallawangenna tanana tau e tanata, iya tu lari lokko anunna tau e, anunna tau e iya tu. Iya lari lokko anutta, anutta, yo kui di sesa, iya ro yolo yukodo mokko anunna tau e. De na lappessangi matoa ko asena ri jolo yala, monri pi lokko idi tau kaddi iya tu. Iya. Iya makkiro. Iya, pada mitu ko subbung. Iya tu bungnge, ko to melo malai waena, tidak usah minta. Sitongenna. Deni illau waena, iya mi ko bunna melo tala tillaui. Iya ko waena melo tala aja, nasaba magai. Iyaro wae, dena polokko tu, polokko tanana tae massolo, nalalo ko tu wae tu. Makanya air itu adalah milik, sebenarnya milik umat. Itu wae. Makanya itu wae itu, iya mi ko misalnya napasangi di dinamo, nameki pajalangi dinamo, ya harus kita permisi, nasaba pake ni ongkoso. Iya ko makkeda timpani, namo de dilaui. Halal airnya itu. Iya, iyanatu yampai podangi makkeda idi, ko mengka usaha meta pigau. Aja lalo tanga usaha air galon. Hindari-hindari ni ro usaha air galon. Pak sitongenna ji itu wae itu. Passidekkana Puang Allah Taala lokko atanna. Iya ko lai bisnis kami jadi masalah. Dena pada ko air kemasan kayak es batu, lianni. Kemudian air gelas, lianni. Makkeda gurutta mabela barakka'na tu. Jadi tasampa-sampa mi gare tau mabbuka usaha air galon, engka gana deceng. Kadai gurutta de tu narewa modala'na na bangkerro. Iya. Kecuali misalnya makkeda es balok, kemudian jadi gelas, aqua gelas, air gelas, itu ada yang anukan. Tapi kalau misalnya makkeda air galon, ai de nulle na deceng itu tu, engka moto mupoleang, mupake tongeng mi manre. Iya. Nomor dua tu pesanna gurutta pasenso. Iya, de to tu kata pasenso madeceng. Iya, de gaga. De tu kata pasenso mabbolangi pole sensona de gaga. Iya, iya ko padangkang aju mega sogi. Iya ko pasenso de gaga tu. Iya. Iya. Magai nasaba makkeda gurutta siddimi aju isuro tebbangi minimal eppa aju natebbang. Iya, nah sebenarnya menebang kayu itu dilarang dalam agama. Iya, disunnahkan saya mattaneng, dilarang untuk menebang pohon, kecuali pohon itu berbahaya. Misalnya rojo ni lokko bolana te, makkeda iya ko rebba iya nasolai bolana te, wedding itebbang. Atau ko lalengnge nalawai tau, wedding itebbang. Atau meki mabbangung na takkuanu, itebbang, yopi di itebbang, ibalu, itebbang, sebenarnya tidak boleh itu. Bahkan makkeda Nabitta, bikin ussangi makkeda mate ko ko bajai, nengka mopa batu karoma ko limammu, taneng iya tu. Taneng. Saba itu wedding matu mancaji passidekka itu ampe tomatoatta riolo, woi, maka gala mattaneng, mattaneng panasani, mattaneng paoni, mattaneng kaluku, na pokokna pasialla-alla ko tu. Engka di kaluku na talangi mopi. Yo ko na monri, mattebbang aju ni, mattebbang paoni, mattebbang kaluku ni. De gaga tebbang maneng. Iya, itu. Tomatoatta riolo tuli mattaneng, ketiappo ne monri tuli mattebbang, de sisa gaga. Iya, iyana tu nakkeda. Iyaro pesanna gurutta. Biasa ro ya, nawasiatkan metokka. Iya dua jama-jamanna hindari. Iya, jadi hindari. Iya, de usappa-sappa tongeng ro bela. De tongeng ga runtu pasenso madeceng. Makkotomi tu, de gaga tu pasenso padahal tuli aju kanja na runtu. Ya, sana tabbana kaju makanja na malu. De maderri de na bola na iya alena pasenso. Iya, kan gitu. Jadi ada hal memang itu ya. Makanya gurutta, mabelai barakka'na, belai barakka. Dicabut barakka. Ero dua jama-jama. Tapi aja to sini takkeda madosa te ko massensongi, de. De. Aja takkeda ya, de. Mabelami barakka. Iya, itu. Jadi masih ulama itu kada. Makanya kalau kita belajar hikmah itu agak berat. Karena membicarakan sesuatu sebenarnya kadang orang mengatakan tidak nampak. Iya, jadi itu. De na pada ko padangkang aju, wai sogi ya tu. Wah, itu. Sogi itu padangkang. Jadi itu yang anunya. Kemudian, kembali saya, nanti saya bahas. Jam 7.10. Oh iya. Macawe, paki. Engka onna ro pakkutana tama, Bapak Balu. Makkeda misalna melliki sapi, sukku, sukku degaga cacana, degaga ganna. Tapi sisenna ipanoi, luppe, polo. Itu dibolehkan disembelih. Itu tidak dihukumi cacat. Karena itu kena musibah dan dibolehkan. Yang penting de tattungke peluppai. Iya mi ko yattungke peluppai di mazhab Syafi'i itu tidak boleh karena kita yang menyebabkan dia kena musibah. Jadi iya ko musibah, tama darurat mi iyaro makkeda, engka lete yanuangengngi magi na luppe, alena mato sajallo benre, polo, itu tidak masalah. Itu tidak termasuk cacat. Iya. Walaupun dia patah, tetap boleh disembelih. Iya, makanya itu kompilasi hukum Islam. Kemudian, iya jeronna makkeda iya tu agaga de nawedding yakkarobang, nomoro siddi cacat. Sitongenna ko makkedai cacat, salah-salah, ko bahasa Baogina to. Salah-salah, biasanya salah-salah. Keppang, salah-salah iya tu. Buta, salah-salah. Iya ko katarak mi kenna sapita tu mapute mi matanna cedde, tapi makkita mo, dena cacat itu. Jadi tetap boleh dipakai. Kemudian kokki, kokki ikko na degaga. Napa iya tu sapi pokki, degaga tau makkeda sapi sukku, tette iya makkeda sapi salah-salah iya. Iya na pokki. Salah-salah ni. Aja na takkeda de mega ikko na, iya na biasa salah-salah. Iya. Kemudian, kanukunna taparessa. Engka kamma sapi siwali ni kanuku ajena. Iya. Kemudian engka nappangewangi tau panritae, sapi purae iteddo, sapi sope'e docilinna, sibawa sapi purae ica. Iyatu nappangewangi. Istilahna de nassa maturu tau panritae, iyana baru na buta, kokki, keppang, madoko, malasa, polo tanru'na, buta, de maneng nawedding. Nassa maturusi tau panritae. Degaga makkeda wedding. Iyami upure teddo. Engka makkeda de namarigaga, itu tidak cacat. Engka tau makkeda na de nasebbo inga na sapingnge najaji. Iko manatu sebbo, iya nengka gaga sebbo isolangi. Tongengngi gunana makkeda, aga senna, mujinakkan. Tettai de nawedding nasaba caca iya tu, tapi engka makalelleappa, sapi pura ilasa. Wedding. Kira-kira. Makalelleappa, iya pura ilasa, natama ko haddesae, dikabiri asenna. Iya, dikebiri. Itu boleh. Bahkan aga naseng Nabitta, sapi yang sudah dikebiri, itu dagingnya lembut. Iya ko anu melo igere, Pak. Kene issengngi makkeda anu melo ianre. Makanja pilasa. Dua tau purana ilasa nappa tagere, maka romo dagingna tu. Iya, maka romo dagingna. Itu. Ne pada daging jongae tu ko anu pura ilasa. Dan itu hadis. Nabitta makkeda, Nabitta paui. Makkeda yang dikebiri itu dagingnya lembut. Iya. Jadi wedding, kagama sapi pura ilasa, wedding. Iya. Iya melonna sabbo ingana napangewangi, engka makkeda de nawedding, engka makkeda ha, wedding. Sope da docilinna, de to namarigaga. Wedding ipake. Sibawa pura ica, wedding. Nasaba tania salah-salahnya tu itanrami. Engka makkeda de. Iya roko sope de docilinna salah-salahnya tu nasa de na salah-salah sope. Iya mi ko de ga docilinna na salah-salah. Iya, wakilo. Makkeda kega na ipake ustaz ko makkitu na mappangewana tu tau pakkuye. Sappai jolo sapi de gaga pangewanganna. To? Sappani jo sukkue, kecuali de na gaga muruntu sukkue, na sapi pura mani taddongka, iyana tu muala, pa engka na palabai. Iya, makin. Pada itu ko tanah wakaf, Pak. Bahasanana ko Imam Syafi'i. Ko tanah wakaf. De nawedding tu yonroi makkaroba ko wakaf masjid. Jadi nengka masigi na wakaf kami te tanana untuk pembangunan masjid. De nawedding yonroi makkaroba. De nawedding, de nassa karoba. Iya. Iya, kecuali dia wakafkan untuk umat, bettuanganna mupake makkaroba, mupake maga makkoto, wedding. Tapi iya ko khusus wakaf masjid, de nawedding yonroi makkaroba. Itu Syafi'i. Pada meko engka masana ibangun ni masigita. Meki misalna rubai, nairuttung, kipas anginna ilegga. Nappa melo male tauwe, nanu nawakkapaka tauwe, jendela nu wakkapa mana. De nawedding diala. Lemma baju ko tu. De nawedding, nasaba sesuatu yang sudah tidak boleh, sudah diwakafkan, tidak boleh diambil, tidak boleh dijual. Istilahnya de nawedding diambil ko tau, mesti di situ. Iya ko Abu Hanifah nasadde, iya tu ko mulemma de gunana. Balu ni nappa muala lino parewa ipemang. Ko sigi, sega makiro. Atau engka pesantren macawe, aleni ro pesantren ni supaya lette si pahalana. Ko kiro tappake. Aja nalo pribadi. Iya. Matetta masigi tena lesena nanti lo bolana tangerang natakkeng orang jambangan. Ai, masalah iya tu. Jadi de, gunakan, manfaatkan kembali. Naro, jadi ko sapi itu, de, pokokna de wedding. Iya ko Abu Hanifah wedding dimanfaatkan istilahnya. Dari kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Maka ipake ko masigi makanja. Tapi nasaba dena dipake pa itolai makanja, iya gaga daripada masola bawang, palettei. Nako engka tau pake untuk decengnge, artinya ada kebaikan menuju ke kebaikan. Itu dibolehkan, tapi Abu Hanifah mi palama. Masya Allah, dena palama. Nasaba iyaro tau mabberewe de nakkada iya ko pura matu mupake palettei lokko yanu de nengka. Kan iko yaleng amanah, makkada ko masigi tu mabbere. Iya ko mupasui saliweng, tanggung jawab memang. Iyanatu mega panitia matu mapeddi ulu, ko pada-pada mata sapi manrasa ko. Ya sumbanganna te mannala yanu lao sappara ka yanu pak tenna iyaro wale iko male iyaro nanukku mabbere. Dega mapeddi ulu. Itu. Jadi ko Abu Hanifah macam wedding mo yang penting dimanfaatkan. Iyanatu ampai katu-patu pendapat talolong apa makkada. Dena wedding mabbalu-balu ko pekaranganna masigi, haram. Kemana itu? Nasaba iyaro ko pekaranganna masigi kan wakaf, Pak. Ya ko monroi ko tu dangkang, berarti tanah wakaf yang kau tempati untuk mendapatkan penghasilan pribadi. Itu diharamkan. Jadi yang engka tu, yang ke kamar matu pacara pertama maka dia tu pabbalu-balu ko tu masigi, haram mana? Akan ada, oh iya, nang lama alasan stasi. Itu, iya, makanya aku mega pendapat, iris dia tu terima pengewang. Gitu. Iya, makanya saya itu selalu sampaikan pada nuna Pak Haji, kan tanahna Pak Haji, Pak Haji bangun masigi. Diwakafkan dengan tanah aja tak ada wakaf, wakaf hanya untuk masjid, tidak. Wakafkan untuk layanan umat. Nah, nangka TPA, nangka sikola, nangka aga, silakan dipakai. Yang penting untuk umat. Nah, makkiro. Saya kira, iyanaro pengolong. Kakak memang aku tanah. Ada itu gaga? Oh iya, silakan. Oh iya. Makia. Iya, gini. Makkada engka tu tau biasa makkada, iya, ko de mulle gere sapi bembe, ko de mulle sapi, manukna. Yang penting makkaroba ko. Engka meto pendapat sahabatna Nabi bahwa ayam jantan ataupun ayam betina yang disembelih diniatkan kurban itu boleh. Engka untuk. Cuma jumhur ulama tidak mensahkan. Pendapat lo tungke. Iya, pendapat lo tungke. Jadi iyanatu nengka tau panrita getta kesimpulan, makkada sitongenna jero ko hari kurbangi, yang penting maggere ko, yang penting mappadara ko. Iya ko depa mulle bembe e manu na jolo. Apa iya nengka tau kamakie, iya ko de mulle gere manu. Namongka bembe, ko de to maggere bembe. Pak, masekke ko. Ka makkiro. Jadi, Pak, biasa di jolo, ale, ugangka na mulle. Iya ko manu yang kaya na tu mugere, karena segala sesuatu yang disembelih untuk mendekatkan diri kepada Allah namanya kurban secara bahasa. Namun secara istilah syara, apa ya dia? Naro bembe sapi, tapi nakkala gitu itu matoa nasa, dua mugere. Iya ko manu dua mugere kagappani ajena. Iyanaro nala dasar. Jadi, ede, engka memang to pendapat, engka. Iya. Iya ko isappa, ko engka ko kita hadis, ada sahabat Nabi mengatakan bahwa ayam itu boleh untuk kurban. Tapi seluruh jumhur ulama, Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbal, dega palabai. Ina iyaro nakkada bembe atau domba, sapi atau lembu atau kambing, alasanna, unta. De nalaba ko manu, tapi ona sahabat si de sahabat nabolehkan. Iya, jadi makkiro, jadi de nasala iya tu to panrita riolo makkada, de je gaga di bembe, namo bembe maraji to. Iyanatu nengka to to mahakeka manu nagere. Nacera luttu iya senna. Iya, cera luttu apa luttu paccerana. Iya, jadi iya ko engka tau cera luttu mi, tahakekai pe mangaleta. Iya. Ya makkada iya de wisseng ustaz, waktu ku anak-anak pramoga ya hakeka, ya hakeka memang. Ini nah hakeka aleta. Iko carana ya makanya ko mappabotting kita gere sapi, ternyata gere akika nappa nanre te mappabotting. Boleh. Aja mo tu bungkangi makkada, "Wih, Bang, gere akika ya tu." Ya anu sakku, aja na de to ditappa aga ulu'na, apa iya natu ko melo ditappa ulu'na. Lai gento de gaga lai rege pa. De to. Iya. Iya, jadi itu anunya. Saya kira itu ya, pangolong pabarakai Puang Allah Taala. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak okko udah Zulkabah. Jadi Zulkabah dan Zulhijjah, kemudian Muharram itu adalah bulan yang naanjurkan Nabitta megaki mappuasa sunnah. Iya. Kemudian yang kedua, ipegai toi massidekka. Iya, jadi iyaro passidekkae usahakangngi istilahnya ditambah-tambahi jumlahna ko bulan Zulkabah. Iya tonaro kapang nampai tomatoatta riolo naseng uleng Zulkabah itu uleng cipi. Kan gitu. Jadi, de tu namelo mappabbotting ko uleng Zulkabah. Saba naseng uleng cipi. Saba pura napake dina maddamalang, depa nasempa sappa dalle, namelo si menre te Mekkah, namelo te solori. Labai pammakkai melo si passipulungan dini pake makkaroba. Sehingga naseng makkeda macipi nasaba mega mei ongkosoki. Sehingga naseng makkeda uleng cipi. Kayak gitu. Bettuanganna, wedding sama pabbotting ko, tapi de tu nasiaga soloreng. Gitu. Iya, itulah hingga bulan Zulkabah itu disebut uleng cipi. Nasaba kan Muharram, sebenarnya Ramadan, kemudian Syawal, kemudian Zulkabah, napa Zulhijjah. Nappa dua uleng sebelumnya dan satu bulan setelahnya itu kan onrong masessa. Masessa masa padalle. Sebab Ramalangi nalo istirahat. Depa nasempa pokoi Syawal, namelo si jokka jamaah haji. Di situ jamaah haji, kemudian yang kedua, melo ti makkaroba tau. Nah, nasaba ku Zulhijjah tu makkarobangi. Diusahakangi nasaba ibadah yang paling dirindukan oleh Allah, napoji meto Puang Allah Ta'ala itu karoba. Dan de'pa gaga uruntu hadis, saya selama ini saya mencari hadis yang mengatakan pahala ibadah itu paling cepat sampai kecuali kurban. Masija memang tu lettu pahalana karoba itu nasaba makkeda Nabitta, iya ko igere itu sapingnge, de'pa nalettu darana okko tanae mitti, lettunya pahalana. Bayangkan itu, Pak. Jadi sepersekian detik mi nalettu na pahalana. Makanya tu, Pak, gere, ko memang gere karoba, biasa nataro pisona ku yawana alonna sapi melo igere. Ipalenna jolo piso ku yawana alonna sapi. Ya aja natuli akkatenni. Ya ko purani ripu sapingnge, tale ro piso tapalenna, ya ro piso melo ipake magere. Palenna ku yawana alonna olokolo. Biasa tu ko purani palenna, nappa ibaca iyaro. Ibacani iyaro melo tama aseng. Iba disebut namanya. Kemudian, ipalenna ni ero, nappa yala pisau, nappa yaggeresa. Itu disunnahkan. Meletakkan pisau di bawah leher binatang. Aja natuli akkatenni ero pisau makkoe. Makkeda itu panrita itu, usahakan ya aja mitai sapingnge iyaro anu melo pake maggere. Apalagi engka to tu imang naseng piso ko yolona sapingnge. Wah, itu ndak boleh. Iya, de to tu Nabitta, lai pita sapingnge, lai gere sibawanna ko sideppena sibawanna. Jadi de nawedding makkeda patettongi sapingnge nappa magere ko, nappa nita sibanna igere, de tu nawedding. Natteang Nabitta, makkeda Nabitta aja musessa akkadua olokolo. Mugereni muselangi toni. Iya. Makanya itu dianjurkan untuk tidak diperlihatkan binatang itu disembelih di dekat binatang, istilahnya aja pasideppe ko melo ko gere. Makanya itu ko magere, makanya dipakeangi paddenring, misalnya karoro. Jadi ya ko melo ki magere, angka to yang kedua, ripu manasiseng jolo. Saya biasa di pondok begitu. Iya koro sicawekangngi suro maneng kada ripu maneng jolo, liu maneng ni jolo. Liu maneng pi sapingnge pura irippungnge, nappa ka mappammula maggere. Jadi itu, apa iya ko engka tetto sibawanna nappa engka igere, wae. Naita iyaro sibawanna sebenarnya de nawedding. Yasa lagi pisau ko sideppena olokolo melo igere diperlihatkan itu, itu dilarang. Iya, jadi makkiro. Makanya upasangi makkeda ibadah yang paling mulia dan sangat dicintai oleh Allah sekaligus de'ga jauh sijai appalanna lettu adalah kurban. Sampai taggangkuliangengngi iyaro idi engka masagena-gena makkaroba. Iya, apalagi duppa maneng mo ase kapang tau ko. Atau cappu ni liga bae? Cappu ni kapang. Jadi itu kuncinya. Nasaba iya metto tu karobae, de nasembarang tau pigau'i. Nasaba iyaro gaga idi melliwi, nappa idi gere, nappa yabbagiang. Iya tu ko to mappabbotting, idi melli, idi gere, idi to panre. Itu kan gitu. Tapi iya karobae, idi melliwi, idi to gere, yabbagianni. Engka mo wedding diala sepertiga. Sepertiga, seng sepertiga, tawa tellunna. Jaji ko serai kilo daging, timbangi, talai 3 kilo, tabberengi 6 kilo. Jadi kata bagi tellu tu, sepertiga untuk sedekah, Sepertiga untuk hadiah, sepertiga untuk yang berkurban. Jadi makanja tu bagianna. Jadi siddi bagian untuk passidekka, iyako passidekka iyanaro yaleng bangsanana imangnge, yalengi toi tau de'e namampu, pakkere'e, engka hadiah. Jaji engka tu tau kuirite makkeda, "Tania ji tau kasi-asie, tapi sahabatku." Ah, wedding taleng. Itu hadiah namanya. Tolotang, tania selleng. Tolotang, wedding yaleng daging karoba. Itu sebagai hadiah, tania passidekka. Jadi kalau sedekah itu untuk orang fakir miskin, anak yatim, tau de' namampu elengi, tapi iyako hadiah, wedding tu passu ko hadiah, wedding kiro lo Juppandang. Iya, engka makkeda engka anu, ko meka bawang, meka malengi daging, de' namarigaga. Itu hadiah, sepertiga itu. Sepertiga untuk yang berkurban. Idi makkarobae engka to, tapi engka sara'na. Engka dua karoba de' niala itu. Yang bagaimana? Nomor siddi karoba untuk orang yang meninggal. Asenna tau matewe patama. Tak bagaimana? Yang kedua kurban nasar, tinja. Iya. Iya ko tinja, tak bagaimana? Tak boleh dimakan. Istilahnya aja gaga tala tak bagaimana. Iya mi ko takko pura tabbere na talo pura bolana te pura tale tassiara. Na iyaro nasambala gore de' namarigaga tanre. Nasaba itu dia kita sudah sedekahkan. Iya, aja takkeda, wah, iya mo dagikku mo iya nanasu aga kae de' namadi de'. Iya mi nasala ko majjanci ki kada bani lo bola matu kulo manre koro, itu jadi masalah. Iya. Jadi itu. Kemudian, iya idi mampu-mampu e. Makanja ko siddi sapi, jadi ditta. Makanja ko tulle, ko mampu itu sogi e. Tapi iya ko makkarobaki, makanja ko aja nakkeda, "Oi, siddi na sapi welli 500 juta, ellina, iyanaro welli de'." Makanja ko mega-egai. Nasaba iya tu karoba ibi, okki tu pahalana bulunna sapi. Makkeda berapa jumlah bulu sapi, sekian jumlah pahalanya. Ah, makanya ko ciddi mi sapi tagere, telli 500 juta, padahal iyaro 500 juta wedding natuju 10 sapi. Kan gitu. Jadi kega mega bulu-bulunna ko ciddi sapi naka 10. Kan pasti mega 10 ya kan? Ah, makkiro. Jadi itu anunya. Jadi, iya di tau sogi e, yang namo ade na mampu pitu aseng, tania pitu tawa, pitu mi aseng. Siddie sapi. Jadi misalnya asekku, asenna Pak Bahar. Jadi itu dua aseng makkoro. Jadi siddie sapi wedding, tapi iyaro siddie aseng wedding paccio tau. Wedding paccio tau. Jadi barana makkedaki, iya karobaku untuk aleku, istri dan anak-anakku. Ah, taniakangngi. Jadi iyaro idi lolongengngi sunnah ainiyah asenna. Sedangkan istri dan anak-anak kita mendapatkan pahala sunnah kifayah asenna. Ah, sisala tu. Jadi namo tu fardu dua to. Engka yaseng fardu ain, yaseng pajang lima wettu fardu ain, wajib untuk kita. Iya ko de' tajamai, madosaki. De'ga yaseng ijama, de'gaga fardu ain asenna. Iya ko fardu kifayah, sempajang to mate. Iya nengka moci di tau ko massempajang, de'na to madosa. Tapi iya ko de'gaga tau massempajang to mate, ciddi kampong tau madosa. Iyanaro yaseng fardu kifayah. Jadi mega itu appalanna fardu kifayah, na iya fardu ain de. Nasaba iya ko fardu ain, iya ko de' nijama, idi mi madosa. Iya ko ijamai, leppaki pole dosa. Idi tomi. Jadi pabebas tauwe. Tapi iya ko fardu kifayah, iya ko ijamai lolongengngi appalang. Nappa yang kedua, ipaleppai tauwe siddi kampong, olokko dosa. Jadi sininna tau iya ripaleppai pole dosa, lolongeng maneng appalanna. Ah, makkitu. Iyatu ampai ko massempajang to mate te. Bikene engka pitte-pitterenna, ilebbirengngi massempajang to mate, dene massempajang cedidie untuk sholat fardu. Nasaba liwa egana pahalana itu. Weh, pahala peto. Pasiaga ko 500 misalnya to ko passetangengngi. 700 tau. 700 tau ipaleppa pole dosa. Ciddi kampong. Itu, jadi itu pahalanya. Makanya itu ko engka tau mate, de' to tu naparellu yundang tau. Aja tundai ko engka tau mate, informasi ka bawanni. Aja takkeda, "Pada yundangi laoki bolana yanu matei." Aja. Akkeda bawanni, disampaikan kepada ini bahwa telah berpulang ke rahmatullah. Yang berduka ini, ini, ini. Sampaikan ni, informasikan. Aja natundangi. Nasaba kewajibanna sellengnge narekko mate silessureng sellenna, itu datang. Kewajiban. Iya mi ko mappabbotting kita, aja taloko de' diundang. Aja taloko de' diundang. Cuma kadang itu pernikahan karena kadang sahabat. Engka metto tu ko napake hukum mutlak, de' nalako ri undanganna. Iya. Makana sitonganna, wedding mato je ruyu muka, kapang ko masigi, di ko kata mappabotting ko kampong. Aki bobani undangan kada pada yundangi lao bolana yano, mappabotting loki millau doang, ya anakna mamagi-magi, na anak nangka menjadi keluarga sakinah mawaddah pada yundang maneng itu, de'na namadosa, de'na nawettuanganna, de'na gaga hukum kennai ko laowi nasaba yundangi. Tapi iya tosi tu ko yundangi lao menghadiri pernikahan, wajib hukumnya. Wajib. Itania sunnah tu. Karena itu kewajiban seorang muslim dengan saudara muslimnya. Kalau dia meninggal, kita memakamkan. Kalau dia mengundang, kita menghadiri undangan. Kalau dia minta nasihat, diberi nasihat. Kalau ketemu, mengucapkan salam, menjawab salam, mengucapkan salam, menjawab salam. Itu tugas kita memang. Agama yang perintahkan. Iya. Jadi, de' tu namagampang, iyatu ampai sitongenna itu mappabottingnge, iyatu ampai, iyamitu icoki maraja ko tu ampallo, itu ampallo biasa undangan, mohon doa restu. Iyatu icoki maraja, de' nantu kada, mohon bawa amplop, de'. Okko to mani atu idi, mai iya wettunna Nabitta sahabat e, de' tu gaga biasa makkeda solo de' gaga, diundang untuk mendoakan. Jadi, iyaro idi mappabotting aja na maja nyawata ko de'gaga nasoloro tau. Maja nyawata ko solo tena 2.000 rupiah. Akkeda wenjo na tau solo 2.000 rupiah. Aja nasaba memang rangka yoki ko tu makkeda mohon doa restu. Yo buko dina memang te taharapkan. Tauki memang nyokoro kada diundang datang sekaligus membawa sedekah. Ah, itu kan begitu. Jadi, oki memang ni ko iyaro taharapkan. Iya. Iya, jadi, yo buko yundang bami ya datang mendoakan. Ah, iya. Apa iya makko pawita pede modern ni, Pak? Pasaba engka nauruntu undangan. Tania melalui undangan fisik, tapi undangan WA. Jadi undangan WA, engkana nomor rekeningna koro. Engka nomor rekeningna, bettuanna ko de' mulo transfer ilako. Engkana dua tellu ni undangan tama lo nomor rekening, laku ae, malessa ni. Jadi, mammulani berubah. Kemudian saya kembali, jadi upasangi, nasaba iya ji tu karobae. Iyaro Nabitta, nappaggurungeng mettoi, nasaba iyatu Nabitta ko makkarobai, taddua bembe nagere, jadi tania sapi, kan? Tania sapi. Taddua bembe nagere, naanjurkan Nabitta untuk karobai itu sapi, unta, kambing, domba. Silempu ikan iyaro to. Sapi, kerbau, kemudian unta, kemudian kambing, domba, secura maneng iyaro. Iya, jadi satu paket itu. Jadi iyaro Nabitta makkaroba bembe. Kakko bembe de' nacoco ipaccio tauwe. Ciddimi aseng, iyako sapi ka pitu. Ah, makanya ero Nabitta ko makkaroba ko maggere bembe, aga naseng Nabitta? Iya bembe e wakkarobang untuk aleku, istri dan anak-anakku. Makkoro Nabitta ko maggere karoba, apa alena gere. Makanja metti tu karoba ko idi gere. Tapi narekko iyaro karoba idi tungkeri. Kan makkiro, apa iya ko pitu tau tama na melo maneng maggere, pitu tu tau gere sapingnge. Makanya itu biasa tassiddi sapi aku imam manna mole. Iya, aleni ku imam alena gere i. Ah, iya. Cuma pasangi naharangengi pangulutta Imam Syafi'i, laiyaleng upa imangnge dalam penyembelihan kurban. De' nawedding. Makkeda, engka to tu biasa melling imangnge ulunna, ulunna di. Ada tawana paggere ulunna, de' nakko ko karoba, de'. Naharangengi yaleng te, diharamkan diberikan upah penyembelihan kepada orang yang menyembelih kurban. Ya aja takkeda tawana paggere, haram itu, diharamkan. Iya mi ko makkedaki, alengngi passidekka imangnge, bisa. Atau makkeda alengngi hadiah, wedding. Iya mi ko makkedaki, saro gerena, salai. Paham ya? Jadi, aja na ulunna talengngi, jadi sakada-kada goreng ku imang ulunna. Juku khasna talengngi. Tapi aja takkeda tawa gerena, de', passidekka leppo imangnge. Nah. Namo siddi panna talengngi de' to namarigaga. Cuma engka to penting usampaikan. Iyaro pallelle sapingnge, biasa nabagi rua sapingnge di. Ka biasa. Bagi ruai. Jaji pitu tau nabagi ruai, nasaba nasa tawana passasse iya siddi bagiangnge. Itu ndak boleh. De' nawedding. Jadi makkeda pekko carana? Carana, tabage pitui, purapi iyaro nappa tapoda punnana sapi, tapoda memani, akkibua memani perjanjian. Makkeda engka tu matu yalengngi tawa pajjamae, alena pembalengngi, aja na idi malangi aleta. Pa mega to tu pangapa maciga, nasa iko na pejjama. Itu de' nawedding. Hati-hati ki. Pa engka na, okko, engka na dua tellu jamaah lapor ko iya nasawae. Iyaro nasa pajjamae macca, iya nasesse i daginna, naruntu i daginna makanja, tappa nappia lokko rodona, nakatawatai di matu iyaro. Ah, tapi de' to gaga ko mai di. Iya, de' to gaga. Aja. Saya di pesantren itu di Kulo, rata-rata setiap tahun itu 12 ekor sapi. 13 ekor. Iya wita iya lise tamai 12 sapi. Jadi itu untuk kurban. De' metto gaga daging tawana pangapai, makkeda de', aja mabano. Matu pi nialekko passidakka ko mekko iko kami malekko. Jadi iya to ko engka napura, bageni. Iya tu nalekko tai uttui ko bageni nasaba iko memang nasidakkai. Mega murut, mega nataro te koro mega muala. Iya ko cedde nataro te, bagi-bagi ni aro cedde supaya ikhlas si tau malengngi. Pasitongenna de' gaga hakta tu. Nasidakkaimi tu tauwe apa iyala. Makkiro. Jadi tapahang ya. Jadi pada mia tu ko to makkaroba. Aja takkeda, taro manengi dagingnge, dagingmu na muala. De' nawedding. Pokokna iya napura mubagiangang tauwe alena mani, agi-agi mena gorengngi. Iya ko memang malamaneng iya tu to makkaroba natiro bolana passanni. Aja takkeda taroi sesa, de'. Karena memang haknya. Jadi iya tu panitia kurban, de' tu namagampang jama-jamanna. Makkeda wedding ga yasseke saroi cedde ko panitia ki? Idi lo melli sapi na engka cedde keuntunganna 50 sebbu misalna siddi sapi. Wedding, wedding, wedding. Karena idi pengurusuna. Wedding mengambil, tapi keuntungan itu istilahnya tania untuk keuntungan aga ipake, agi goreng. Yelliangngi kompe-kompe. Upakkomi ro iya, upoda memang ni, kadang katu wallia kompe-kompe, wallia, wanongang ko biasa waju-waju, pajjamae, engka sebagian ada sedikit, kalau misalnya makkeda, pabbalu sapi makkeda, taro nu pakurangang 50 sebbu, Ustaz, pakurangi 100 sebbu, Pak, karena saya itu patok memang, engka dallele uruntu, baru saya sadari. Engka dallele uruntu, sitongenna natteang tu agamata mattawa tauwe. Iya. Makkeda ko engka aga-aga yelli na akkadua, akkatellu naitawari. Dena taddengi barakka'na. Jaji engka metto tu tau melli de natawa. Jadi iya tu iya ko engka aga-aga memang melli loppo da memang makkeda de, tapoda memang na harga pasna. Iya ko de ulle malu salai bamani. Harga de na ditawari, bettuanganna. De utawari tapi poda memang, kada poda memang na harga pasna. Ayana de ulle male ko seko tu mupodanga usalaini. Apa namo poda sika kada panopi cedde de na wale pa mabelle no. Poda memang ni. Benari takkajanna jolo pabole kakka guluna. Makkeda siaga de iteppu. Makkeda iko mai. Iya ko de ulle male lo salai. Iya ko tapi de utawari. Bettuanganna podanga harga pasna. Iya. Jadi karena begitu, cuma idi makkokko, Pak, pabbalu te makalasi. No teppu jolo kaminang matanre, napa kena tatawari mo? Namo itawari sitengana kamu perasaan. Itu kan. Jadi masalah memang. Jadi kadangkala itu berat. Jadi termasuk ita idi jero, mega makkoro melli bale. Wah, galak ko mattawa. Naseng alena pakala ko kurangi nasa, wahai, ikan nasi posi. Kira-kira. Sebenarnya itu ndak ini. Makanya tu arak liwa cena pitawari gaganna. Haram, haram, haram. Betul. Anu haram aja tu muanre ko polisi getteppi napa. Apa mabbelle nak, mabbelle tono. Apa kira? Jadi aja nana to sikkekke, iko engka gaga me balu lo moyangi. Iyanatu na tomatoatta jolo makanja ladde bahasana. Iya ko engka gaga nak mo balu, alemu malo kurang. Akkadaku iya ku iya memang lia gaga ko seko iya gaga make balu seko ulle melliang iya ko dani tau. Kada seko me balukang iya alemu na malo kurang. Iya. Pangka tu to iya ko memang ngelli, wah, maka seko ko memang balu suri paga. Ah, iya tau de na maingat iya tu. Iya. Jadi alewe yala ukuran. Pak, iya tu agama ya, Pak, de na mabela pole ko tu. Nomor sidi atimmu jo mutanai. Timmu mutanai. Iya. Tadi itu ada dari kepolisian, dari Polres dan Polsek, silaturahmi ke rumah, makkutana makkeda, kasih nasihat-nasihat Ustaz makkeda, Paling magampang sitongenna agama itu. Tellu pasenna Nabitta. Nomoro siddi, iya ko engka aga-aga mujama nasisella siba ati macinnommu dosa iya tu. Aja na muakkutana. Aja na mutanya ustaz e. Ya, bettuanna aja na mula sapa ustaz makkeda kani kada cede hukumna ya aja na. Na magampang atimu mano kurang. Na sijajiang biasanya lempu. Sijajiang maneng yasengnge lempu, iyana riaseng hidayah. Engka ko atie nataro. Iya tu pabbalu e kurangengngi litere'na, natuli makkeda tu atinna sala je iya, tapi tuli engka tiro napassunna makkeda de na mega isaro ko de nakkuae. Wakitu. Jadi engka ko atie de na mungkin mabbelle. De. Iya tu tau mabbelle we nisseng makkeda mabbelle ka iya. Lau belle iya isseng. Jadi de tu gaga tau, Pak, de gaga petunjuk hidayah. Iyana riaseng hidayah. Jadi hidayah itu datang, cuma lai tutupi mi. Degare. Iya nengka tau, Pak, dega tau iya tu tau maggagi. Nalai tanana tau, isseng tu alena makkeda, ina sala ka je iya, tapi taro mi tu mewah. Begitu. Iya, de, naisseng tu, naisseng. Jadi ko engka tau iya tu makkeda, iya na malempu na tau e. Iya na tu nakkeda tau pattasawuf e. Iya sengnge lempu tenna iya tu makkeda, yalai ko engka barang itte bawangi punnana. Sabbinna mi lempu e iya tu. Iya sengnge lempu okki laleng e. Iya nengka gaga muruntu makkeda tennia anukku iye. Lempuna iya tu. Tapi iya ko mualai, mabbelle no tu. Iya ko mubawangi te lao bolana, na mupappesabbi di lempu e. Iya tu makko tu. Iya tu nengka tau makkeda ko macinna ladang ko manre doriang. Pokokna namo masoli litoi, masih lempu sibawa tingerromu. Iya pekko de mulle melli doriang, pop ice rasa doriang na lao melli. Yang penting pura mupabole cinnamu. Itu iya riaseng lempu. Iya. Ko pattasawuf, iyana tu nakkeda engka tau massekkekengngi tigerro'na, maraji to tu dalle'na. Iyana engka tau de nassekkekengngi tigerro'na, itai tuli malomo tu anrena. Nah, iya, iyana tu, iya biasa lempu. Iya ke tu itte dompe'na teh, nakkeda anunna iya anu dibawa lao bolana, sabbinna mi lempu, iya tu apa iya lempu, lempu iya. Makkeda anunna tau iya, oh, anunna iya anu. Tellona bawa, ipesabbi di lempu iya senna, ipallebbangi lempu. Iyo pokok, itu anunya. Jadi iyana tu nakkeda tomatoa aja, aja nacinnai ati. Cinnai ko anre-anre, anrei, betul? Iya tu nah, supaya napasiruntu lekko anu Puang Allah Taala nu cinnai. Tapi aja tosi takkeda, wah, mesti nasigi seddi mabbaine. Apa dia sigi? Deh, lengi ko jaro. Aja tabawa lokkiro, Pak. Makkedasi, wah, ustaz, macam makkeda agi cinnai pa boleh, ha? Aja. Jadi itu anunya, jadi masalah anre-anre koma itu, saya begitu, Pak. Terus terang. Iya ko engka gaga wanu, saya makan. Yang penting halal. Makkeda engka gaga ucinne makko de itu makkeda, ah, wanu kapa? Tidak. Walaupun hanya sedikit. Iya. Jadi itu. Iyana tu ampai, iya tu tau mangidangnge. Biasa kan itu tau mangidang. Iya, iya tu tau mangidangnge. Lasa, de gaga dottoro mulle buraiwi. Namo dottoro pusing to. Makkeda maja na ketanya waktu kona memang repot. Tau liwa napojinna basso wettunna de namangida, sisenna mangida, namo baunna basso wettunna de mimauhi. Engka makkuatu. Iya, nasaba iyaro tau mangidangnge memang hal itu. Tapi itu tau mangidangnge engka jana tu kongka nacinna de nanre. Iya najaji anakna matu tuli bebeng elona tu. Polokku itu. Iya. Iya nengka anak jaji iya tu tuli bebeng elona makkeda iya engka nacinnai biasa wettunna mangidang makna iya na de naliang. Itu anunya tu. Itu dampakna, Pak. Iya nengka anak tuli bebeng elona makkeda, ambo'na iya maka kuttu wettunna mangidang bainena de nalo maliang iya gaga kongka nacinnai. Makko tu. Iya. Nappa nia tu tau mangidangnge, Pak. Yasei, yasei itu parimauanna. Naiya komputer e. Magai, iya ko engka makkeda misalnya, alliangnga basso ko pabbalu basso koe. Iya ko loki malliangngi basso na de nakkoro naisseng. Naisseng. Nappa ini mau naseng tania. Iya to ani mau ni namo de nanre naseng pabbini ni de to anre. Maderri dia makkira-kira lawa injo, la parrasa-rasa malo malliangngi de. Na baunna memang mi siruntu ni tu. Nah, itu anehnya wanita kalau ngidam. Iya. Jadi, pengaruh itu, pengaruh. Jadi, iya tu ko agamae, Pak, iya donna, makkeda iya nengka sisella ati macinnommu ai. Manessa dosa iya tu. Iya. Yang kedua, iya na engka aga-aga mujama na ciako ko nita ko tauwe. Anu masalah itu. Iya. Magi pangamanu e ko melo minno mano tuli kajili-jili majili tana mujeppu banna mulari. Itu nasaba makkeda kakamata ubitai. Iya. Iya. Iya nengka tau tuli makkeda cubu-cubu de na melo ko ita. Itu tu ampai ko kagare subu-subu. Namo ko tangana ta ega ko tuli massubu-subu gaga ya. Masalah sale tu. Makkunrai losso lao bottingnge, na mabbobo lampe, nasillakengngi sate kiwana bobonna, masalah iya tu. Magi de muappitangngi. Iya, malai banda-banda nawiccai, nalokkomi limanna, nacipirengngi, de napita. Iya, iya, jadi magi na de namelo ko nita tauwe. Aduh, masalah iya tu. Iya. Tok de to melo ko nissengngi tauwe, Pak, makkedai, makkedai. Itu to makkibua e dosa makko. Magi ero tau sicanringe ko meloi mappangaddi sappa onrong makkalicubu. Pura si makkalicubu, makkalicubu bosi nasaba anu masalah. Iya. Iya nengka gaga tuli melo makkalicubu, makkalicubu ai. Ita iya nengka gaga tuli subu-subu kalepeki. Kemudian yang ketiga, aga, engka tau irugikan. Iya. Iyaro pangaja tellue takkatennia, iya ko makkeda we, iya ko walai ye. Masolang iya, berat. Jaji namo idi mabbali bola, Pak, maggalung, bali dara, makkoto, makkeda iya ko teppo iye. Wai lesse i wai, lokkoro natibung iya gaganna tekkoro, tabukka iya. Jaji tania undang-undang ipake, pada sama dia tu. Mabbali bola ki, engka tu tau makko, mabbali bola. Nite wae mausu, mateppo i nasadde supaya de nalla ka wae iya, tau e nalabo gaganna, nasa iko mani bawang. Iya tau makke tu de. Degaga. Tau de ni nomui yang ko Puang Allah Taala. Iya, iyanatu mega, mega topa galung makkoro, de na meno lawai galunna. Padahal mali mancaji tuli kalesse-lesse wae makkasolang, rasaju pole galukku. Iya tau makke tu alena mabbetu. Iya, tau de na makanja pahang agamana itu. Iya. Jadi itu aturan agamae makanja. Iya. Pada biaro ko engka takkepo takko tu ri laleng tite makkedai nalawani tau laloe, nageso'ni otona tau iya ko makkie, katotoi iyaro, talagai, maga, demi supaya tauwe salama, iyanatu tau matu ko suri munri, tuli lomoiang okko Puang Allah Taala. Okkona je lino, ilomoiang urusanna. Iya nengka gaga naurus ilomoiang, nasaba magai, nigi-nigi lomoiang ipadanna rupa tau, Puang Allah Taala lomoiang urusanna. Iya, makkitu. Iya nengka tau maka sekke, pakka tau makkotu. Melo yala bata tanana cedde moi lo, oh, keddi paga. De sisenna melo, onro tona wata tanai leko-leko. Maka keddi, tapi melo moi molai. Itu melo moi molai ko purai, maka tu. Padahal iya upa-upa. Ya kecuali makkeda nacappuri tongengi tanata bata. Iya majami illau ko moto makkeda illau makkeda ko manenna tanaku palalo bata. Apa iyami tu wata tanae tu nolae tauwe de napaja makkeappala. Iya tu naumae ana'ta upa ko engkai lolongeng. Iya tu ko mancaji wata tana, iya nola mui tauwe tetap kappalangi lolongeng nasaba wakkapa itu. Sebenarnya jalanan itu aja tabalu i galutta ko memmolai menola bata. Dara ta menola bata aja tabalu i. Tawakkapakangi, makkeda wakkapakan yang penting aja misalnya makkeda we bagi dua. Iya dara isi wali talettoi. Talati sesa, anu ku talati sesa. Udah ciwa tak tane. Dibagi-bagi dalle. Betul kan dibagi-bagi pahala. Oi makanja. Iya, iya ko melo polai tanah nasaba iya natu. Make apala matteru. Mako pa make gatau ko mi polai bata galunna poh. Raja paewana nasana aja polai. Isanna la jaji bata ya mono dola. Iya, iya biasa tau melo mi duppe asselena. Dena melo pada itu ko to mabbali bola. Na bua pau mattakkewe lokko daratna tauwe. Misalnya mabbali bola ki katakkena pau ta lokko tanana tauwe kato takkena. Iya ko mabbuai pau ta lokko takkena anunna tauwe. Talenni buana iyaro. Tapodangi kada talamu iya tu buana. Alai. Nasaba iyaro ure'na jue okkoni tanana tae mala anre. Tanana tauwe nonri mala anre. Iyanaro, jadi alena tu punna. Iya ko aturan agama, iya tu mattadappo ri pallawangenna tanana tauwe tanata, iya tu lari lokko anunna tauwe, anunna tauwe iya tu. Iya lari lokko anutta, anutta, yo kui di sesa, iyaro yolo yupodo mokko anunna tauwe. Nalappessangi matoa ko asena ri jolo yala. Monri pi lokko idi tau keddi iya tu. Iya. Iya makkiro. Iya, pada mitu ko subbung. Iya tu bungnge, ko to melo malai waena, tidak usah minta. Sitongenna. Deni illau waena, iya mi ko bunna melo tala tillaui. Iya ko waena melo tala aja, nasaba magai. Iyaro wae, dena pole ko tu, pole ko tanana tae massolo, nalalo ko tu wae tu. Makanya air itu adalah milik, sebenarnya milik umat. Itu wae. Makanya itu wae itu, ya ko misalnya napasangi di dinamo, nameki pajalangi dinamo, ya harus kita permisi, nasaba pake nyongkoso. Iya ko makkeda timpani, namo de dilawi. Halal airnya itu. Iya, iyanatu yampai podangi makkeda idi, ko mengka usaha meta pigau. Aja lalo tanga usaha air galon. Hindari-hindari ni ero bangun sayur galung. Pasitongenna ji itu wae itu. Passidekkana Puang Allah Ta'ala lokko atanna. Iya ko le bisnis kami jadi masalah. Dena pada ko air kemasan kayak es batu, kablianni. Kemudian air gelas, liang. Makanya gurutta mabela barakka'na tu. Kita sapa-sapa mi gare tau mabbukai usaha air galung, engka gana deceng. Kadai gurutta de tu narewa modala'na na bangkerro. Iya. Kecuali misalnya makkeda es balok, kemudian jadi gelas, aqua gelas, air gelas, itu ada yang anukan. Tapi kalau misalnya makkeda air galon, air de nulle na deceng itu tu, engka moto mupoleang, mupake tongeng mi manre. Iya. Nomor dua tu pesanna gurutta pasenso. Iya, de to tu kata pasenso madeceng. Iya, degaga. De tu kata pasenso mabbolangi pole sensona degaga. Iya, iya ko padangkang aju mega sogi. Iya ko pasenso degaga tu. Iya. Iya, magai nasaba makkeda gurutta siddimi aju isuro tebbangi minimal eppa aju natebbang. Iya, nah sebenarnya menebang kayu itu dilarang dalam agama. Iya, disunnahkan saya mattaneng, dilarang untuk menebang pohon, kecuali pohon itu berbahaya. Misalnya rojo ni lokko bolana te, makkeda iya ko rebba iya nasolai bolana te, wedding itebbang. Atau ko lalengnge nalawai tau, wedding itebbang. Atau meki mabbangung na takko anu, itebbang, yopi di itebbang, dibalu, itebbang, sebenarnya tidak boleh itu. Bahkan makkeda Nabitta, bikin ussangi makkeda mate ko ko bajai, nengka mopa batu karoma ko limammu, taneng iya tu. Taneng. Saba itu wedding matu mancaji passidekka itu ampe to matotta dulu, woi, maka gala mattaneng, mattaneng panasani, mattaneng poni, mattaneng kaluku, na pokokna pasialla-alla ko tu, engka di kaluku na tanengi mopi. Yo ko na monri, mattebbang aju ni, mattebbang poni, mattebbang kaluku ni. De gaga tebbang maneng. Iya, itu. To matotta dulu tuli mattaneng ketiappo ne monri tuli mattebbang, de sisa gaga. Iya, iyana tu nakkeda. Iyaro pesanna gurutta. Biasa lo ya, nawasiatkan itu ka. Iya dua jama-jamanna hindari. Iya, jadi hindari. Iya, de usappa-sappa tongeng ro bela. De tongeng ga uruntu pasenso madeceng. Makkotomi tu, de gaga tu pasenso padahal tuli aju kanja na runtu. Ya, sana tabbana kaju makanja na balu. De maderri de na bola na yalena pasenso. Iya, kan gitu. Jadi ada hal memang itu ya. Makanya gurutta, mabelai barakka'na, belai barakka. Dicabut barakka. Ero dua jama-jama. Tapi aja tosi ni takkeda madosa te ko massensongi, de. De. Aja takkeda ya, de. Mabelami barakka. Iya, itu. Jadi masih ulama itu kada. Makanya kalau kita belajar hikmah itu agak berat. Karena membicarakan sesuatu sebenarnya kadang orang mengatakan tidak nampak. Iya, jadi itu. De na pada ko padangkang aju, wai sogi ya tu. Wah, itu. Sogi itu padangkang. Gitu. Jadi itu yang anunya. Kemudian, kembali saya, nanti saya bahas. Jam 7.10. Oh iya. Macawe, paki. Engka onna ro pakkutana tama, Bapak Balu. Makkeda misalna melliki sapi, sukku, sukku degaga caca'na, degaga ganna. Tapi sisenna ipanoi, luppe, polo. Itu dibolehkan disembelih. Itu tidak dihukumi cacat. Karena itu kena musibah dan dibolehkan. Yang penting de tattungke peluppai. Iya miko yattungke peluppai di mazhab Syafi'i itu tidak boleh karena kita yang menyebabkan dia kena musibah. Jadi iya ko musibah, tama darurat ni ro makkeda, engka lete ya noangengngi magi na luppa. Alena mato sajallo banre, polo, itu tidak masalah. Itu tidak termasuk cacat. Iya. Walaupun dia patah, tetap boleh disembelih. Iya, makanya itu kompilasi hukum Islam. Kemudian, iya jero na makkeda iya tu agaga de nawedding yakkarobang, nomor siddi cacat. Sitongenna ko makkedai cacat, salah-salah, ko bahasa Baogina to. Salah-salah, biasanya salah-salah. Keppang, salah-salah iya tu. Buta, salah-salah. Iya ko katarak ni kenna sapita tu mapute mi matanna cedde, tapi makkita mo, dena cacat itu. Jadi tetap boleh dipakai. Kemudian pokki, pokki ikko na degaga. Napa iya tu sapi pokki, degaga tau makkeda sapi sukku, tette iya makkeda sapi salah-salah iya. Iya na pokki. Salah-salah ni. Aja na takkeda de mega ikko na, iya na biasa salah-salah. Iya. Kemudian, kanukunna taparessa. Engka kamma sapi siwali ni kanuku ajena. Iya. Kemudian engka nappangewangi tau panritae, sapi purae iteddo, Sapi sope e docilinna sibawa sapi pura ica. Iyatu nappangewang. Istilahna de nassa maturu to panrita, iyana baru na buta, kokki, keppang, madoko, malasa, polo tanrukna, buta, de mana nawedding. Nassa maturusi to panrita. De gaga makkada wedding. Iyami upure teddo. Engka makkada de namarigaga. Itu tidak cacat. Engka to makkada na de nasebbo inga na sapinge najaji. Iko manatu sebbo, iya nengka gaga sebbo isolangi. Tongengi gunana makkada, aga senna, mujinakkan. Tettai de nawedding nasaba caca iyatu, tapi engka makalelle appa, sapi pura ilasa. Wedding. Kita kere, makalelle, iya pura ilasa, natama ko haddesa, dikabiri asenna. Iya, dikebiri. Itu boleh. Bahkan aga nasa Nabitta, sapi yang sudah dikebiri, itu dagingnya lembut. Iya ko anu melo igere, Pak. Kene isangi makkada anu melo ianre. Makanja ko ilasa. Dua tau purana ilasa nappa tagere, maka romo dagingna tu. Iya, maka romo dagingna. Itu. Me pada daging jonga itu ko anu pura ilasa. Dan itu hadis. Nabitta makkada, Nabitta paui. Makkada yang dikebiri itu dagingnya lembut. Iya. Jadi wedding, kagama sapi pura ilasa, wedding. Iya. Iya melonna sabbo ingana napangewangi, engka makkada de nawedding, engka makkada ha, wedding. Sope da docilinna, de to namarigaga. Wedding ipake. Sibawa pura ica, wedding. Nasaba tania sala-salanya tu itanrami. Engka makkada de. Iyaro ko sope de docilinna sala-salangi, iyatu nasa de na sala-sala sope. Iyami ko de ga docilinna na sala-sala. Wakilo. Makkada kega na ipake ustaz ko makkitu na mappangewana tu tau pakkuye. Sappai jolo sapi de gaga pangewanganna. To? Sappani jo sukue, kecuali de na gaga muruntu sukue. Na sapi pura mani taddongka, iyana tu muala, pa engka na palabai. Iya, makin. Pada itu ko tanah wakaf, Pak. Basanana ko Imam Syafi'i. Ko tanah wakaf. De nawedding tu yonroi makkaroba ko wakaf masjid. Jadi nengka masigi na wakaf kami te tanana untuk pembangunan masjid. De nawedding yonroi makkaroba. De nawedding, de nassa karoba. Iya. Ya, kecuali dia wakafkan untuk umat, bettuanganna mupake makkaroba, mupake maga makkoto, wedding. Tapi ya khusus wakaf masjid, de nawedding yonroi makkaroba. Itu Syafi'i. Pada miko engka masana ibangun masigita. Meki misalna rubai, nairuttung, kipasanginna ilegga. Nappa melo male tauwe, nanu nawakkapaka tauwe, jendela nu wakkapa mana. De nawedding yala. Lemma bajo ko tu. De nawedding, nasaba sesuatu yang sudah tidak boleh, sudah diwakafkan, tidak boleh diambil, tidak boleh dijual. Istilahnya de nawedding diambil ko tau, mesti di situ. Iya ko Abu Hanifah nasa de, iya tu ko mulemma de gaga gunana. Balu ni nappa muala lino parewa ipemang. Ko masigi, sega makiro. Atau engka pesantren macawe, aleni ro pesantren supaya lette si pahalana. Ko kiro tappake, aja nalo pribadi. Iya, mata tamasigi tena lesena nanti lo bolana tangga natakan orang jambangan. Ai, masalah ya tu. Jadi de, gunakan, manfaatkan kembali. Naro, jadi ko Syafi'i itu, de, pokoknya de wedding. Ya ko Abu Hanifah wedding dimanfaatkan istilahnya. Dari kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Maka ipake ko masigi makanja. Tapi nasaba dena dipake pa itolai makanja, iya gaga daripada masola bawang, palettei. Nako engka tau pake untuk decengnge, artinya ada kebaikan menuju ke kebaikan. Itu dibolehkan, tapi Abu Hanifah mi palama, Masya Allah, dena palama. Nasaba iyaro tau mabberewe de nakkada iya ko pura matu mupake palettei lokko yanu de nengka. Kan iko yaleng amanah, makkada kui masigi tu mabbere. Iya ko mupasui saliweng, tanggung jawab memang. Iyana tu mega panitia matu mapeddi ulu, ko pada-pada mata sapi manrasa ko. Ya sumbangan na te mannala yanu lo usappara ka yanu pak tenna iyaro wale iko maleng iyaro nanukku mabbere. Dega. Mapeddi ulu. Itu. Jadi ko Abu Hanifah macam, wedding mo yang penting dimanfaatkan. Iyana tu ampai katu patu-patu pendapat talolong apa makkada. De nawedding mabbalu-balu ko pakaranganna masigi, haram. Kemana itu? Nasaba iyaro ko pakaranganna masigi kan wakaf, Pak. Ya ko monroi ko tu dangkang, berarti tanah wakaf yang kau tempati untuk mendapatkan penghasilan pribadi. Itu diharamkan. Jadi yang engka tu, yang ke kamar tu pacara pertama maka dia tu pabbalu-balu ko tu masigi, haram mana? Akadani, oh iya nang lama alasan stasi. Itu, iya makanya tu ko mega pendapat iris dia tu terima pangewang. Gitu. Iya, makanya saya itu selalu sampaikan pada nuna Pak Haji kan tanahna Pak Haji, Pak Haji bangun masigi. Diwakafkan dengan tanah aja tak ada wakafkan hanya untuk masjid, tidak. Wakafkan untuk layanan umat. Nah, nangka TPA, nangka sikola, nangka aga, silakan dipakai. Yang penting untuk umat. Nah, makkiro. Saya kira, iyanaro pengolong. Engka kami makkutana. Ada to gaga? Oh iya, silakan. Oh iya. Makia. Iya, gini. Makkada, engka tu tau biasa makkada, iya, ko de mulle gere sapi bembe, ko de mulle sapi, manu'na. Yang penting makkarobako. Engka meto pendapat sahabatna Nabitta bahwa ayam jantan ataupun ayam betina yang disembelih diniatkan kurban itu boleh. Engka, engka untuk. Cuma jumhur ulama tidak mensahkan. Pendapat lo tungke. Iya, pendapat lo tungke. Jadi iyanatu nangka tau panrita getta kesimpulan, makkada sitongenna je ro ko hari kurbangi, yang penting maggereko, yang penting mappaddarako. Iya ko de mulle bembe e manu na jolo. Apa iya nangka tau kamakie, iya ko de mulle gere manu. Namo engka bembe, ko de to maggere bembe. Pak, masekke ko. Ka makkiro. Jadi, Pak, biasa ni jolo, ale, ugangka na mulle. Iya ko manu yang kaya na tu mugere, karena segala sesuatu yang disembelih untuk mendekatkan diri kepada Allah namanya kurban secara bahasa. Namun secara istilah syara, apa ya dia? Naro bembe sapi, tapi nakkala gitu itu matoa nasa, dua mugere. Iya ko manu dua mugere, kagappa ni ajena. Iyanaro nala dasar. Jadi, engka memang to pendapat, engka. Iya. Iya, ko isappa, ko engka ko kita hadis, ada sahabat Nabi mengatakan bahwa ayam itu boleh untuk kurban. Tapi seluruh jumhur ulama, Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbal, de'ga palabai. Ina iyaro nakkeda bembe atau domba, sapi atau lembu atau kambing, alasanna, unta, de nalaba ko manu, tapi iyaro na sahabat, si de sahabat, boleh. Iya, jadi makkiro, jaji de nasala iya tu tau panrita riolo makkeda, de je gaga di bembe, namo bembe maraji to. Iyanatu nangka to tau mahakeka manu nagere, nacera luttu iya senna. Iya, cera luttu apa luttu paccerana. Iya, jadi iya ko engka tau cera luttu mi, tahakekai pe mangaleta. Iya. Ya makkeda iya de wisseng ustaz ratu ku anak-anak pramoga ya hakeka, ya hakeka ki memang. Ini na hakeka aleta. Iko carana ya makanya ko mappabotting kita gere sapi, ternyata gere akika nappa nanre te mappabotting. Boleh. Aja mo tu mungkangi makkeda, "Wih, Bang, gere akika ja tu." Ya anu sakku, aja na de to ditappa aga ulu'na. Apa iya natu ko melo ditappa ulu'na. Lai gento de gaga lai rege pa. De to. Iya. Iya, jadi itu anunya. Saya kira itu ya. Ya, pangolong, pabarakai Puang Allah Taala. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak okka udah Zulkabah. Jadi Zulkabah dan Zulhijjah, kemudian Muharram itu adalah bulan yang naanjurkan Nabitta megaki mappuasa sunnah. Iya. Kemudian yang kedua, ipegai toi massidekka. Iya, jadi iyaro passidekkae usahakangi istilahnya ditambah-tambahi jumlahna ko bulan Zulkabah. Iya tonaro kapang ampai tomatoatta riolo naseng uleng Zulkabah itu uleng cipi. Kan gitu. Jadi, de tu namelo mappabotting ko uleng Zulkabah. Saba naseng uleng cipi. Saba pura napake dina maddamalang, depa nasempa sappa dalle, namelo si menre te Mekkah, namelo te solori. Labai pammekkai, melo si passipulungan dini pake makkaroba. Sehingga naseng makkeda macipi nasaba mega mei ongkosoki. Sehingga naseng makkeda uleng cipi. Kayak gitu. Bettuanganna, wedding sama pabbotting ko, tapi de tu nasiaga soloreng. Gitu. Iya, itulah hingga bulan Zulkabah itu disebut uleng cipi. Nasaba kan Muharram, sebenarnya Ramadan, kemudian Syawal, kemudian Zulkabah, apa Zulhijjah. Nappa dua uleng sebelumnya dan satu bulan setelahnya itu kan onrong masessa. Masessa masa padalle. Sebab Ramalangi nalo istirahat. Depa nasempa pokoi Syawal, namelo si jokka jamaah haji. Di situ jamaah haji, kemudian yang kedua, melo ti makkaroba tauwe. Nah, nasaba ku Zulhijjah tu makkarobangi. Diusahakangi nasaba ibadah yang paling dirindukan oleh Allah, napoji meto Puang Allah Taala itu karoba. Dan de'pa gaga uruntu hadis. Saya selama ini saya mencari hadis yang mengatakan pahala ibadah itu paling cepat sampai kecuali kurban. Masija memang lettu pahalana karobae tu nasaba makkedai Nabitta, iyako igere itu sapingnge, de'pa nalettu darana okko tanae mitti, lettu'ni appalanna. Bayangkan itu. Jadi sepersekian detikmi nalettu na pahalana. Makanya itu paggere, ko memang gere karoba, biasa nataro pisona ku yawana alonna sapi melo igere. Ipalenna jolo piso ku yawana alonna sapi. Ya aja natuli akkatenni. Ya ko purani ripu sapingnge, tale ro piso tapalenna, iyaro piso melo ipake maggere, palenna ku yawana alonna olokoloe. Biasa tu ko purani palenna, nappa ibaca iyaro, ibacani iyaro melo tama aseng. Disebut namanya. Kemudian ipalennani iyaro, nappa yala pisoe, nappa yaggereseng. Itu disunnahkan meletakkan pisau di bawah leher binatang. Aja natuli akkatenni iyaro pisoe makkoe. Makkedai tu panrita itu, usahakan ya aja mitai sapingnge iyaro anu melo pake maggere. Apalagi engka to tu imang naseng piso ko yolona sapingnge. Wah, itu ndak boleh. Iya, de to tu nappe to tu Nabitta, lai pita sapingnge, lai gere sibawanna ko sideppena sibawanna. Jadi de nawedding makkeda patettongi sapingnge nappa maggere ko, nappa nita sibanna igere, de tu nawedding. Nattea Nabitta, makkeda Nabitta aja musessa akkadua olokoloe. Mugere ni muselangi toni. Nah, iya. Makanya itu dianjurkan untuk tidak diperlihatkan binatang itu disembelih di dekat binatang, istilahnya aja pasideppe ko melo ko gere. Makanya itu ko to maggere, makanya dipakeangi paddenring, misalnya karoro. Jadi ya ko meloki maggere, engka to yang kedua, ripu manessiseng jolo. Saya biasa di pondok begitu. Iya koro sicawekangngi suro maneng kada ripu maneng jolo, liu maneng ni jolo. Liu maneng pi sapingnge pura irippungnge, nappa ka mappammula maggere. Jadi itu, apa iya ko engka tatto sibawanna nappa engka igere, wae. Naita iyaro sibawanna sebenarnya de nawedding. Yasa lagi piso ko sideppena olokolo melo igere diperlihatkan itu, itu dilarang. Iya, jadi makkiro. Makanya upasangi makkeda ibadah yang paling mulia dan sangat dicintai oleh Allah sekaligus de'ga usijai appalanna lettu adalah kurban. Sampai taggangkulleangengngi iyaro idi engka masagena-gena makkarobaki. Iya, apalagi duppa maneng mo ase kapang tau ko. Atau cappu ni liga bae? Cappu ni kapang. Jadi itu kuncinya. Nasaba iya metto tu karobae, de nasembarang tau pigau. Nasaba iyaro gaga idi melliwi, nappa idi gere, nappa yabbagiang. Iya tu ko to mappabbotting, idi melli, idi gere, idi to manre. Itu kan gitu. Tapi iya karobae, idi melliwi, idi to gere, yabbagianni. Engka mo wedding diala sepertiga. Iya, sepertiga, seng sepertiga, tawa tellunna. Jaji ko 100 kilo daging, timbangi, talai 3 kilo, tabberengi 6 kilo. Jadi kata bagi tellu tu, sepertiga untuk sedekah, sepertiga untuk hadiah, sepertiga untuk yang berkurban. Jadi makanja tu bagianna. Jadi siddi bagian untuk passidekka, iyako passidekka iyanaro yaleng bangsanana imangnge, yalengi toi tau de'e namampu, pakkere'e, engka hadiah. Jaji engka tu tau kuirite makkeda, "Tennia ji tau kasi-asie, tapi sahabatku." Ah, wedding taleng. Itu hadiah namanya. Tolota, tennia selleng. Tolota, wedding yaleng daging karoba. Itu sebagai hadiah, tennia passidekka. Jadi ko sedekah itu untuk orang fakir miskin, anak yatim, tau de namampu elengi, tapi iya ko hadiah, wedding tu ipassu ko hadiah, wedding kiro lo Juppandang. Iya, engka makkeda engka anu ko meka bawang, meka malingi daging, de namarigaga. Itu hadiah, sepertiga itu. Sepertiga untuk yang berkurban. Idi makkaroba engka to, tapi engka syaratna. Engka dua karoba de niala itu. Yang bagaimana? Nomor siddi karoba untuk orang yang meninggal. Asenna tau matewe patama. Tak bagaimana? Yang kedua kurban nasar, tinja. Iya. Iya ko tinja, ya tak bagaimana? Tak boleh dimakan. Istilahnya aja gaga tala tak bagaimana. Iya miko takko pura tabberenna talo koro bolana te pura tale tassiara. Na iyaro nasambala gore de namarigaga tanre. Nasaba itu dia kita sudah sedekahkan. Iya, aja takkeda, wah, iya mo dagikku mo iya nada suaga kae de nawedding de. Iya mi nasala ko majjanci ki, kada bani lo bola matu kulo manre koro, itu jadi masalah. Ya. Jadi itu. Kemudian, iya idi mampu-mampu e. Makanja ko siddi sapi, jadi ditta. Makanja ko tulle, ko mampu, itu sogi e. Tapi iya ko makkarobaki, makanja ko aja nakkeda, "Eh, siddi na sapi welli 500 juta, ellina, iyanaro welli." De. Makanja ko mega-egai. Nasaba iya tu karoba ibi, okki tu pahalana buluna sapi. Makkeda berapa jumlah bulu sapi, sekian jumlah pahalanya. Ah, makanya ko ciddi mi sapi tagere, telli 500 juta, padahal iyaro 500 juta wedding natuju 10 sapi. Kan gitu. Jadi kega mega bulu-buluna ko ciddi sapi nya 10. Kan pasti mega 10 kan? Ah, makkiro. Jadi itu anunya. Jadi, iya di tosogi, yang namo ade na mampu pitu aseng, tania pitu tawa, pitu mi aseng. Siddie sapi. Jadi misalnya asekku, asenna Pak Bahar. Jadi itu dua aseng makkoro. Jadi siddie sapi wedding, tapi iyaro siddie aseng wedding paccio tau. Wedding paccio tau. Jadi barana makkedaki, iya karobaku untuk aleku, istri dan anak-anakku. Ah, tadiakangi. Jadi iyaro idi lolongangi sunnah ainiyah asenna. Sedangkan istri dan anak-anak kita mendapatkan pahala sunnah kifayah asenna. Ah, sisala tu. Jadi namo tu fardu dua to, engka yaseng fardu ain, ya sempajang lima wettu fardu ain, wajib untuk kita. Iya ko de tajamai, madosaki. Dega yaseng ijama, degaga fardu ain asenna. Iya ko fardu kifayah, sempajang to mate. Iya nengka moci di tau ko massempajang, de to madosa. Tapi iya ko degaga tau massempajang to mate, ciddi kampong tau madosa. Iyanaro yaseng fardu kifayah. Jadi mega itu appalanna fardu kifayah, de fardu ain de. Nasaba iya ko fardu ain, iya ko de nijama, idi mi madosa. Iya ko ijamai, leppaki pole dosa. Idi tomi. De nipabebas tauwe. Tapi iya ko fardu kifayah, iya ko ijamai lolongengngi appalang. Nappa yang kedua, ipaleppai tauwe siddi kampong, olokko dosa. Jadi sininna tau iya ripaleppai pole dosa, lolongeng maneng appalanna. Ah, makkitu. Iyatu ampai ko massempajang to mate te. Bikene engka pitte-pitterenna, ilebbirengngi massempajang to mate, bene massempajang cadiddie untuk sholat fardu. Nasaba liwa egana pahalana itu. Weh, pahala pettu. Pasiaga ko 500 misalnya to ko passetangengngi. 700 tau. 700 tau ipaleppa pole dosa. Ciddi kampong. Itu, jadi itu pahalanya. Makanya itu ko engka tau mate, de to tu naparellu yundang tau. Aja tundai ko engka tau mate, informasi ka bawanni. Aja takkeda, "Pada yundangi laoki bolana yanu matei." Aja. Takkeda bawanni, disampaikan kepada ini bahwa telah berpulang ke rahmatullah. Yang berduka ini, ini, ini. Sampaikan ni, informasikan. Aja natundangi. Nasaba kewajibanna sellengnge narekko mate silessureng sellenna, itu datang. Kewajiban. Iyami ko mappabbotting kita, aja taloko de diundang. Aja taloko de diundang. Cuma kadang itu pernikahan karena kadang sahabat. Engka metto tu tau ko napake hukum mutlak, de nalako de undangan. Iya. Makana sitonganna wedding mato jero yumuka kapang ko masigi, edi ko kata mappabbotting ko kampong. Aki bobani undangan kada pada yundangi lao bolana yanu mappabbotting loki millau doang ya anakna mamagi-magi na anak nangka menjadi keluarga sakinah mawaddah pada yundang maneng itu, dena namadosa tu. Dena nawettuanna, dena gaga hukum kenna ko laoi nasaba yundangi. Tapi ya tosi tu ko yundangi lao menghadiri pernikahan, wajib hukumnya. Wajib. Itania sunnah tu. Karena itu kewajiban seorang muslim dengan saudara muslimnya. Kalau dia meninggal, kita memakamkan. Kalau dia mengundang, kita menghadiri undangan. Kalau dia minta nasihat, diberi nasihat. Kalau ketemu, mengucapkan salam, menjawab salam, mengucapkan salam, menjawab salam. Itu tugas kita memang. Agama yang perintahkan. Iya. Jadi, de tu namagampang, iyatu ampai sitongenna itu mappabbottingnge, iyatu ampai, iyami tu icoki maraja ko tu ampello, itu ampello biasa undangan, mohon doa restu. Iyatu icoki maraja, de na tu kada, mohon bawa amplop, de. Okko to mani atu idi, mai iya bettuanna Nabitta, sahabat e, de tu gaga biasa makkeda solo de gaga, diundang untuk mendoakan. Jadi, iyaro idi mappabbotting aja namaja nyawata ko degaga nasoloreng tau. Maja nyawata ko solo tena 2.000 rupiah. Makkeda wenjo da tau solo 2.000 rupiah. Aja, nasaba memang rangka yoki ko tu makkeda mohon doa restu. Yo buko dina memang te taharapkan. Tauki memang nyokoro kada diundang datang sekaligus membawa sedekah. Ah, itu kan begitu. Jadi, oki memang ni ko iyaro taharapkan. Iya. Jadi, yo buko diundang bami ya datang mendoakan. Ah, iya. Apa ya mako pawita pede modern ni, Pak? Pasaba engka nauruntu undangan. Tania melalui undangan fisik, tapi undangan WA. Jadi undangan WA, engkana nomor rekeningna koro. Engka nomor rekeningna, bettuanna ko de mulo transfer iloko. Engkana dua tellu ni undangan tama lo nomor rekening, laku ae, malessa ni. Jadi, mammulani berubah. Kemudian saya kembali, jadi upasengi, nasaba iya je tu karobae. Iyaro Nabitta, nappaggurungeng mettoi nasaba iyatu Nabitta ko makkarobai, taddua bembe nagere, jadi tania sapi, kan? Tania sapi. Taddua bembe nagere, naanjurkan Nabitta untuk karobai itu sapi, unta, kambing, domba. Silempui kan iyaro to. Sapi, kerbau, kemudian unta, kemudian kambing, domba, secura maneng iyaro. Iya, jadi satu paket itu. Jadi iyaro Nabitta makkaroba bembe. Kakko bembe de nacucu ipaccio tauwe. Ciddimi aseng, yako sapi kan pitu. Ah, makanya ero Nabitta ko makkaroba ko maggere bembe, aga naseng Nabitta? Iya bembe e wakkarobang untuk aleku, istri dan anak-anakku. Makkoro Nabitta ko maggere karoba, apa alena gere. Makanya menti tu karoba idi gere. Tapi narekko iyaro karoba idi tungkeri. Kan makkiro, apa iya ko pitu tau tama na melo maneng maggere, pitu tu tau gere sapingnge. Makanya itu biasa taside sapi aku ima manna boleh. Iya, aleni ku ima alena gere i. Ah, iya. Cuma pasangi naharangengi pangulutta Imam Syafi'i, laiyaleng upa imangnge dalam penyembelihan kurban. De nawedding. Makkeda, engka to tu biasa nellingi imangnge ulunna, ulunna di. Ada tawana paggere ulunna, de nakko ko karoba, de. Naharangengi yaleng te, diharamkan diberikan upah penyembelihan kepada orang yang menyembelih kurban. Ya aja takkeda tawana paggere, haram itu, diharamkan. Iya mi ko makkedaki, alengngi passidekka imangnge, bisa. Atau makkeda alengngi hadiah, wedding. Iya mi ko makkedaki, saro gerena, salai. Paham ya? Jadi, aja na ulunna talengngi, de sakadaga na goreng imang ulunna. Juku khasna talengngi. Tapi aja takkeda tawa gerena, de, passidekka lokko imangnge. Nah. Namo siddi panna talengngi de to namarigaga. Cuma engka to penting usampaikan. Iyaro pallelle sapingnge, biasa nabagi rua sapingnge di. Ka biasa. Bagi rua. Jaji pitu tau nabagi ruai, nasaba nasa tawana pasasse iya siddi bagiangnge. Itu ndak boleh. De nawedding. Jadi makkeda pekko carana? Carana, tabage pitui, purapi iyaro nappa tapoda punana sapi, tapoda memani, akkibua memani perjanjian. Makkeda engka tu matu yalengngi tawa pajjamae, alena pemmalengngi, aja nedi malangi aleta. Pak mega to tu pangapa macigau nasa iko napejjamai. Itu de nawedding. Hati-hati ki. Pak engkana, okko, engkana dua tellu jamaah lapor ko iya nasawae. Iyaro nasa pajjamae macca, iya nasesse i daginna, naruntu i daginna makanja, tappa nappia lokko rodona, nakatawata idi matu iyaro. Ah, tapi de to gaga ko mai di. Iya, de to gaga. Aja. Saya di pesantren itu di Kulo, rata-rata setiap tahun itu 12 ekor sapi. 13 ekor. Iya wita iya lise tamai 12 sapi. Jadi itu untuk kurban. De metto gaga daging tawana pangapai, makkeda de, aja mabano. Matu pini aleko passidakka ko mekko iko kami malekko. Jadi iya to ko engka napura, bage ni. Iya tu nalekko tai uttui ko bage ni nasaba iko memang nasidakkai. Mega murut, mega nataro ta koro mega muala. Iya ko cedde nataro ta bage-bage ni alo cedde supaya ikhlas si tau malengngi. Pasitongenna de gaga hak ta kutu. Nasidakkaini tu tauwe ampai yala. Makkiro. Jadi tapahang ya. Jadi pada mia tu ko to makkaroba. Aja takkeda, taro manengi dagingnge, dagingmu na mabuala, de na wedding. Pokokna iya pura mubagiangang tau, alena mani, agi-agi mena gorengi. Iya ko memang malamana itu to makkaroba natiro bolana passanni. Aja takkeda taro sesa, de. Karena memang haknya. Jadi itu panitia kurban, de itu na magampang jama-jamanna. Makkeda wedding ga yasseke saroi cedde ko panitia ki. Idi lo melli sapi na engka cedde keuntunganna 50 sebbu misalna siddi sapi. Wedding, wedding. Wedding, karena idi pengurusuna. Wedding mengambil, tapi keuntungan itu istilahnya tania untuk keuntungan aga ipake, agi goreng. Yelliangi kompe-kompe. Upakkomi ro ya, upoda memang ni, kadang katu walliang kompe-kompe, walliang, wanongang ko biasa waju-waju, Pak Jamae, engka sebagian ada sedikit, kalau misalnya makkeda, Pak Balu sapi makkeda, taro nu pakurangan 50 sebbu, Ustaz, pakurangi 100 sebbu, Pak, karena saya itu patok memang, engka dalele runtu, baru saya sadari. Engka dalele runtu, sitongenna natteang tu agamata mattawa tauwe. Iya. Makkeda ko engka aga-aga yelli na akkadua, akkatellu naitawari. De na taddengi barakka'na. Jaji engka metto tu tau melli de natawa. Jadi iya tu iya ko engka aga-aga mewelli lo poda memang makkeda de, tapoda memang na harga pasna. Iya ko de ulle malo salai bamani. Harga de na ditawari, bettuanganna de utawari tapi poda memang makkeda poda memang na harga pasna. Ayana de ulle male ko seko tu mupodanga usalai ni. Apa namo poda sika kada panopi cedde de na wale pa mabelle no. Poda memang ni. Manari takkajanna jolo pa boleh kakka guluna. Makkeda siaga de iteppu. Makkeda iko mani. Iya ko de ulle male lo salai. Iya ko tapi de utawari. Bettuanganna podanga harga pasna. Iya. Jadi karena begitu, cuma idi makkokko, Pak, Pak Balu, te makalasi. No teppu jolo kami nama tande, napa kena tatawari mo? Namo itawari sitengana kamu perasaan. Itu kan. Jadi masalah memang. Jadi kadangkala itu berat. Jadi termasuk ite di jero, mega makko melli bale. Wah, galak ko mattawa. Naseng alena pakala ko kurangi naseng, wahai, ikan nasi posi. Kira-kira. Sebenarnya itu ndak ini. Makanya tu arak, liwa cena pitawari gaganna. Haram, haram, haram. Betul. Anu haram aja tu muanre ko disigget tapi napa? Apa mabbelle nak, mabbelle tono? Makkiro. Jadi aja na to sikkekke, iko engka gaga me balu lomoyangi. Iyanatu na tomatoatta jolo makanja ladde bahasana. Iya ko engka gaga nak mubalu, alemu malo kurang. Akkadaku iya ku iya memang lia gaga ko seko iya gaga e make ubalu seko ulle melliang iya podani tau. Kada seko me ubalukang iya alemu na malo kurang. Iya. Pangka tu to iya ko memang ngelli, wah, maka seko ko memang balu suri paga. Ah, iya tau de na mainga iya tu. Iya. Jadi alewe yala ukurang. Pak, iya tu agama ya, Pak, de na mabela pole ko tu. Nomoro sidi atimmu jo mutanai. Timmu mutanai. Iya, tadi itu ada dari kepolisian, dari Polres dan Polsek, silaturahmi ke rumah, makkutana makkeda, kasih nasihat-nasihat Ustaz, makkeda, paling magampang sitongenna agama itu. Tellu pasenna Nabitta, nomoro sidi, iya ko engka agaga mujama nasisella siba ati macinnommu dosa iya tu. Aja na makkutana, aja na mutana Ustaz. Ya, bettuangan aja na mula sapa Ustaz makkeda tadi kada cedde hukumna ya aja na. Na magampang, atimu malo kurang, na sijajiang biasanya lempu. Sijajiang maneng biasanya lempu. Iyana riaseng hidayah. Engka ko atie nataro. Iya tu pabbalu e kurangengi litere'na na tuli makkeda tu atinna sala je iya. Tapi tuli engka tiro napassunna makkeda de na mega isaro ko de nakko. Wakitu. Jadi engka ko atie de na mungkin mabbelle. De. Iya tu tau mabbelle we nisseng makkeda mabbelle ka iya. Lau belle iya isseng. Jadi de tu gaga tau, Pak, de gaga petunjuk hidayah. De na biasa hidayah. Jadi hidayah itu datang, cuma lai tutupi mi. De kare. Ya nangka tau, Pak, de gaga tau iya tu tau magagi. Nalai tanana tau, isseng tu alena makkeda. Ina salah ka je, iya tapi taro itu mewah. Begitu. Iya, de naisseng tu, naisseng. Jadi ko kata iya tu makkeda, iya na malempu na tau e. Iya tu nakkeda tau pattasawuf e. Iya sengnge lempu tenna iya tu makkeda yalai ko engka barang itte bawangi punnana. Saddinna mi lempu iya tu. Iya sengnge lempu okko ilaleng. Iya nengka gaga muruntu makkeda tennia anukku iye. Lempu na iya tu. Tapi iya ko mualai, mabbelle na tu. Iya ko mubawangi te lao bolana, na mupappesakki di lempu e. Itu makkotu. Ina tu nakata makanya ku macinna ladde ko manre doriang. Pokokna namo masoli litoi, masillempui sibawa tingaromu. Iya, pekko de mulle melli doriang, Pop Ice rasa doriang na lo melli. Yang penting pura mupabole cinnamu. Itu iyana riaseng lempu. Iya. Ko pattasauku, ina tu nakkeda engka tau massekkekengngi tigerro'na, maraji to tu dallena. Iya engka tau de nassekkekengngi tigerro'na, itai tuli malomo tu anrena. Nah, iya, iyana tu, iya biasa lempu. Iya ke tu itte dompe'na teh, nakkeda anunna iya anu dibawa lao bolana, saddinna mi lempu iya tu, apa iya lempu, lempu iya. Makkeda anunna tau iya, oh, anunna iya anu. Kalau na bawa, ipe saddini lempu iya senna, ipallebbangi lempu. Iya pokok, itu anunya. Jadi ina tu nakkeda tomatoa aja aja na cinna iya ti. Cinnai ko anre-anre, anrei, betul? Iya tu na, supaya napasiruntu lekko anu Puang Allah Taala nu cinnai. Tapi aja tosi takkeda, wah, mesti nasigi seddi mabbaine. Apa dia sigi? Deh, lengi ko iyaro. Aja tabawa lokiro, Pak. Makkeda si, wah, ustaz, saya macam makkeda agi, agi cinta apa boleh, ha? Aja. Jadi itu anunya, jadi masalah anre-anre air koma itu, saya begitu, Pak. Terus terang. Ya, kok kagak wanu, saya makan. Yang penting halal. Makkeda kagaga ucinne makko de tu makkeda, ah, wanu kaba tidak. Walaupun hanya sedikit. Iya. Jadi itu. Iyana tu ampai, iya tu tau mangidangnge. Ya, sekian itu tau mangidang. Iya, iya tu tau mangidangnge. Lasa, de gaga dottoro mulle buraiwi. Namo dottoro pusing to. Makkeda maja na ketanya waktu kona memang repot. Tau liwa napojinna basso wettunna de namangida, sisenna mangida, namo baunna basso iya to mele mimbaui. Engka makkuatu. Iya, nasaba iyaro tau mangidangnge memang hal itu. Tapi itu tau mangidangnge engka jana tu kongka nacinena de nanre. Iya najaji anakna matu tuli bebeng elona tu. Pole ku itu. Iya. Iya nengka anak jaji iya tu tuli bebeng elona makkeda iya engka nacinna biasa wettunna mangidang makna iya na de nalliang. Itu anunya itu. Itu dampakna, Pak. Iya nengka anak tuli bebeng elona makkeda, ambo'na iya maka kuttu wettunna mangidang bainena de nalo malliang iya gaga kongka nacinna iya. Makanya, iya. Nappa nia tu tau mangidangnge, Pak. Yasei, yasei itu parimmauanna. Naiya komputer e. Magai, iya kongka makkeda misalnya, alliangnga basso okko, pabbalu basso okko e. Iya ko loki malliangngi basso na de nakkoro naisseng. Naisseng. Nappa ini mau naseng tania. Iya to ani mau ni namo de nanre naseng pabbini ni de to anre. Maderri de makirekke lawa injo, la parasa-rasa malo malliangngi de. Na baunna memang mi siruntu ni tu. Nah, itu anehnya wanita kalau ngidam. Iya. Itu jadi, oh, pengaruh itu, pengaruh. Jadi iya tu ko agamae, Pak. Iya donna, makkeda iya nengka sisella ati macinnommu ai. Manessa dosa iya tu. Iya. Yang kedua, iya na engka aga-aga mujama na ciako ko nita ko tauwe. Anu masalah itu. Iya. Magi pangamanu e, ko melo minno mano tuli kajili-jili majili, tana mujeppu banna mulari. Itu nasaba makkeda kakamata ubitai. Iya. Iya. Iya, nengka tau tuli makkeda cubu-cubu de na melo ko ita. Itu ampai ko kagaga subu-subu. Namo ko tangana ta ega ko tuli massubu-subu gaga ya. Masalah sale tu. Makkunrai losso lao bottingnge, na mabbobo lampe, nasillakengngi sate kiwana bobonna, masalah iya tu. Magi de muappitangngi. Iya, malai banda-banda nawiccangi, nalokkoki limanna, nacipirangi, de napita. Iya, iya, jadi magi na de namelo konite tauwe, anu masalah iya tu. Iya. Tok de to melo konissangi tauwe, Pak, makkedai, makkedai. Itu to makkibua e dosa makon. Magi ero tau sicanringe ko meloi mappangaddi sappa onrong makkalicubu. Pura si makkalicubu, makkalicubu bosi nasaba anu masalah. Iya. Iya nengka gaga tuli melo makkalicubu, makkalicubu ai. Ita iya nengka gaga tuli subu-subu kalepeki. Kemudian yang ketiga, aga, engka tau irugikan. Iya. Iyaro pangaja tauwe takkatania, iya ko makkeda we, iya ko walai, iya. Masolang iya, berat. Jaji namo idi mabbali bola, Pak, maggalung, bali dara, makoto, makkeda iya ko teppo iye. Wai lesse i wae, lokkoro natibung iya gaganna tekkoro, tabukka iya. Jaji tania undang-undang ipake, pada sama dia tu. Mabbali bola ki, engka tu tau makko, mabbali bola. Nite wae mausu, matteppo i naseng de, supaya de nella ka wae iya. Tau e nalabo gaganna, naseng iko mani bawang. Iya tau makke tu de. Tega, tau de ni lomoi yang ko Puang Allah Taala. Iya, iyanatu mega topa galung makkoro, de na meno lawai galunna. Padahal mali, mancaji tuli kalesse-lesse wae makkasola, rasaju pole galukku. Iya tau makke tu, alena mabbetu. Iya, tau de na makanja pahang agamana itu. Iya. Jadi itu aturan agamae makanja. Iya. Pada biar ko engka takkepo takko tu ri laleng tite makkedai nalawani tau laloe, nageso ni otona tau iya ko makie, tatotoi iya, talagai, maga, demi supaya tau salama, iyana tu tau matu ko suri monri, tuli lomoi yang okko Puang Allah Ta'ala. Okko na je lino, ilomoi yang urusan. Iya nengka gaga naurus ilomoiang, nasaba magai, nigi-nigi lomoiang ipadanna rupa tau, Puang Allah Ta'ala lomoiang urusanna. Iya, makkitu. Iya nengka tau maka sekke, pakko tau makko tu. Melo yala bata tanana cedde moi lo mo kaddi paga. De sisenna melo, onro tona wata tanai leko-leko. Maka keddi, tapi melo moi molai. Itu melo moi molai ko purai, maka tu. Padahal iya upau-upau. Ya kecuali makkeda nacappuri tongengi tanata bata. Iya majami illau ko moto makkeda illau makkeda ko manenna tanaku palalo bata. Apa iya mitu wata tanae tu nolai tauwe de napaja makkeppala. Iya tu naumai anak tau pa ko pelolongeng. Iya tu ko mancaji wata tana. Iya nola mui tauwe tetap kappalang lolongeng nasaba wakkapa itu. Sebenarnya jalanan itu aja tabalu i galutta ko memmolai menola bata. Dara ta menola bata aja tabalu i. Tawakkapakangi, makkeda wakkapakangi, yang penting aja misalnya makkeda, "Weh, bagi dua, iya dara isi wali talettoi, talati sesa, anu ku talati sesa, supaya ciwa tak tane, dibagi-bagi dalle, bettuanna dibagi-bagi pahala, oi makanja." Iya, iya ko melo polai tanah nasaba iya natu. Makkeappala matteru. Makkokko makkega tau makko mi polai bata galunna, poh, raja paewana naseng aja polai, misalna la jaji bata iya mono dola. Iya, iya, biasa tau melo mi duppi asselena, dena melo pada itu ko to mabbali bola. Nabbua pau, mattakkewe lokko dare'na tauwe. Misalnya mabbali bola ki katakkena pau talokko ro tanana tauwe kato takkena. Iya ko mabbuai pau talokko ro takkena anunna tauwe. Talenni buana iyaro. Tapodangi kada talamu iya tu buana. Alai. Nasaba iyaro ure'na jue okkoni tanana tae mala anre. Tanana tau nonri mala anre. Iyanaro, jadi alena tu punna. Iya ko aturan agama, iya tu mattadappo ri pallawangenna tanana tau tanata, iya tu lari lokko anunna tau, anunna tau iya tu. Iya lari lokko anutta, anutta, yo kui di sesa, iyaro yolo yukodo mokko anunna tau. Nalappessangi matoa ko asena ri jolo yala. Monri pi lokko idi tau kaddi iya tu. Iya. Iya makkiro. Iya, pada mitu ko subbung. Iya tu bungnge, ko to melo malai waena, tidak usah minta. Sitongenna. Deni illau waena, iya mi ko bunna melo tala tillaui. Iya ko waena melo tala aja, nasaba magai. Iyaro wae, dena polokko tu, polokko tanana tae massolo, nalalo ko tu wae tu. Makanya air itu adalah milik, sebenarnya milik umat. Itu wae. Makanya itu wae itu, iya mi ko misalnya napasangi di dinamo, nameki pajalangi dinamo, ya harus kita permisi, nasaba pake ni ongkoso. Iya ko makkedai timpani, namo de tilawi. Halal airnya itu. Iya, iyanatu yampai podangi makkedai di, ko mengka usaha meta pigau. Aja lalo tanga usaha air galon. Hindari-hindari ni ero pengusaha air galon. Pasitongenna ji itu wae itu. Passidekkana Puang Allah Taala lokko atanna. Iya ko lai bisnis kami jadi masalah. Dena pada ko air kemasan kayak es batu, kap lianni. Kemudian air gelas, lian. Makkedai gurutta mabela barakka'na tu. Jadi tasappa-sappa mi gare tau mabbukai usaha air galon, engka gana deceng. Kadai gurutta de tu narewa modala'na na bangkerro. Iya. Kecuali misalnya makkeda es balok, kemudian jadi gelas, aqua gelas, air gelas, itu ada yang anukan. Tapi kalau misalnya makkeda air galon, ai de nulle na deceng itu tu, engka moto mupoleang, mupake tongeng mi manre. Iya. Nomor dua tu pesanna gurutta passenso. Iya, de to tu kata passenso madeceng. Iya, degaga. De tu kata passenso mabbolangi pole assensona degaga. Iya, iya ko padangkang aju mega sogi. Iya ko passenso degaga tu. Iya. Iya, magai nasaba makkeda gurutta siddimi aju isuro tebbangi minimal eppa aju natebbang. Iya, nah sebenarnya menebang kayu itu dilarang dalam agama. Iya, disunnahkan saya mattaneng, dilarang untuk menebang pohon, kecuali pohon itu berbahaya. Misalnya rojo ni lokko bolana te, makkeda iya ko rebba iya nasolai bolana te, wedding itebbang. Atau ko lalengnge nalawai tau, wedding itebbang. Atau meki mabbangung na takkuanu, mitebbang, yopi di itebbang, ibalu, itebbang, sebenarnya tidak boleh itu. Bahkan makkeda Nabitta, bikin ussangi makkeda mate ko ko bajai, nengka mopa batu karoma ko limammu, taneng iya tu. Taneng. Saba itu wedding matu mancaji passidekka itu ampe tomatoatta dulu, woi, maka gala mattaneng, mattaneng panasani, mattaneng poni, mattaneng kaluku, na pokokna pasialla-alla ko tu, engka di kaluku na tanengi mo. Yo ko na monri, mattebbang aju ni, mattebbang poni, mattebbang kaluku ni. De gaga tebbang maneng. Iya, itu. Tomatoatta dulu tuli mattaneng ketiappu ne monri tuli mattebbang, de sisa gaga. Iya, iyana tu nakkeda. Iyaro pesanna gurutta. Biasa ro ya, nawasiatkan mettoka. Iya dua jama-jamanna hindari ni. Iya, jadi hindari. Iya, de usappa-sappa tongeng ro bela. De tongeng tau runtu passenso madeceng. Makkotomi tu, de gaga tu passenso padahal tuli aju kanja na runtu. Ya, sana tabbana kaju makanja na malu. De maderri de na bola na iyalena passenso. Iya, kan gitu. Jadi ada hal memang itu ya. Makanya gurutta, mabelai barakka'na, belai barakka. Dicabut barakka. Ero dua jama-jama. Tapi aja to sini takkeda madosa te ko massensongi, de. De. Aja takkeda ya, de. Mabelami barakka. Iya, itu. Jadi masih ulama itu kada. Makanya kalau kita belajar hikmah itu agak berat. Karena membicarakan sesuatu sebenarnya kadang orang mengatakan tidak nampak. Iya, jadi itu. De na pada ko padakkang aju, wai sogi ya tu. Wah, itu. Sogi itu padakkang. Gitu. Jadi itu yang anunya. Kemudian kembali saya, nanti saya bisa bahas. Jam 7.10. Oh iya. Macawe, paki. Engka onna ro pakkutana tama, Bapak Bapak. Makkeda misalna melliki sapi, sukku, sukku degaga cacana, degaga ganna. Tapi sisenna ipanoi, luppe, polo. Itu dibolehkan disembelih. Itu tidak dihukumi cacat. Karena itu kena musibah dan dibolehkan. Yang penting de tattungke peluppai. Iya miko yattungke peluppai di mazhab Syafi'i itu tidak boleh, karena kita yang menyebabkan dia kena musibah. Jadi iya ko musibah, tama darurat ni iyaro makkeda, engka lete yanuangengngi magi na luppa, alena mato sajallo banre, polo, itu tidak masalah. Itu tidak termasuk cacat. Iya. Walaupun dia patah, tetap boleh disembelih. Iya, makanya itu kompilasi hukum Islam. Kemudian, iya jeronna makkeda iya tu agaga de nawedding yakkarobang, nomoro siddi cacat. Sitongenna ko makkedai cacat, salah-salah, ko bahasa Baogina to. Salah-salah, biasanya salah-salah. Keppang, salah-salah iya tu. Buta, salah-salah. Iya ko katarak ni kenna, sapinta tu mapute mi matanna cedde, tapi makkita mo, dena cacat itu. Jadi tetap boleh dipakai. Kemudian kokki, kokki ikko na degaga. Napa iya tu sapi kokki, degaga tau makkeda sapi sukku, tette iya makkeda sapi salah-salah iya. Iya na kokki. Salah-salah ni. Aja na takkeda de mega ikko na, iya na biasa salah-salah. Iya. Kemudian, kanukunna taparessa. Engka kamma sapi siwali ni kanuku ajena. Iya. Kemudian engka nappangewangi tau panritae, sapi purae iteddo, sapi sope'e doccilinna, sibawa sapi purae ica. Iyatu nappangewangi. Istilahna de nassa maturu tau panrita, iya namaro na buta, kokki, keppang, madoko, malasa, polo tanru'na, buta, de maneng nawedding. Nassa maturusi tau panrita. De gaga makkeda wedding. Iyami upura teddo. Engka makkeda de namarigaga, itu tidak cacat. Engka tau makkeda na de nasebbo inga nasapingi najaji. Iko manatu sebbo, iya nengka gaga sebbo isolangi. Tongengi gunana makkeda, iya aga senna, mujinakkan. Tettai de nawedding nasaba caca iya tu, tapi engka makalelle appa, sapi pura ilasa. Wedding. Kita kere, makalelle, iya pura ilasa, natama ko haddesa, dikabiri asenna. Iya, dikebiri. Itu boleh. Bahkan aga naseng Nabitta, sapi yang sudah dikebiri, itu dagingnya lembut. Iya ko anu melo igere, Pak. Kene issengi makkeda anu melo ianre. Makanja ko ilasa. Dua tau purana ilasa nappa tagere, maka romo dagingna tu. Iya, maka romo dagingna. Itu. Me pada daging jongae tu ko anu pura ilasa. Dan itu hadis. Nabitta makkeda, Nabitta paui. Makkeda yang dikebiri itu dagingnya lembut. Iya. Jadi wedding, kagama sapi pura ilasa, wedding. Iya. Iya melonna sabbo ingana napanyawangi, engka makkeda de nawedding, engka makkeda ha wedding. Soppe da do cilinna, de to namarigaga. Wedding ipake. Sibawa pura ica, wedding. Nasaba tania sala-salanya tu itanrami. Engka makkeda de. Iyaro ko sope de doccilinna sala-salangi, iya tu de na sala-sala sope. Iyami ko de ga doccilinna na sala-sala. Iya, makkiro. Makkeda kega na ipake ustaz ko makkitu na mappangewanna tu tau, pakkuye. Sappai jolo sapi de gaga pangewangenna. To? Sappani jo sukkue, kecuali de na gaga muruntu sukkue. Na sapi pura meni taddongka, iyana tu muala, pa engka na palabai. Iya, makkitu. Pada mitu ko tanah wakaf, Pak. Bahasanana ko Imam Syafi'i. Ko tanah wakaf. De nawedding tu yonroi makkaroba ko wakaf masjid. Jadi nengka masigi na wakafakang mi te tanana untuk pembangunan masjid. De nawedding yonroi makkaroba. De nawedding, de nassa karoba. Iya. Ya, kecuali dia wakafkan untuk umat, bettuanganna mupake makkaroba, mupake maga makkoto, wedding. Tapi ya khusus wakaf masjid, de nawedding yonroi makkaroba. Itu Syafi'i. Pada meko engka masana ibangun ni masigita. Meki misalna rubai, nairuttung, ipasanginna ilegga. Nappa melo male tauwe, nanu nawakkapaka tauwe, jendela nu wakkapa mana. De nawedding yala. Lemma bajo ko tu. De nawedding, nasaba sesuatu yang sudah tidak boleh, sudah diwakafkan, tidak boleh diambil, tidak boleh dijual. Istilahnya de nawedding diambil ko tau, mesti di situ. Iya ko Abu Hanifah nasa de, iya tu ko mulemma de gunana. Balu ni nappa muala lino parewa ipemang. Masigi, sega makkiro. Atau engka pesantren macawe, aleni ro pesantren supaya lette si pahalana. Okiro tappake, aja nalo pribadi. Iya, matetta masigi tena lesena nanti lo bolana tangra natakkeng orang jambangan. Ai, masalah ya tu. Jadi de, gunakan, manfaatkan kembali. Naro, jadi ko Syafi'i itu, de, pokoknya de wedding. Iya ko Abu Hanifah wedding dimanfaatkan istilahnya. Dari kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Maka ipake ko masigi makanja. Tapi nasaba dena dipake pa itolai makanja, iya gaga daripada masola bawang, palettei. Nako engka tau pake untuk decengnge, artinya ada kebaikan menuju ke kebaikan. Itu dibolehkan. Tapi Abu Hanifah mi palaba, Masya Allah, dena palaba. Nasaba iyaro tau mabberewe de nakkeda iya ko pura matu mupake palettei lokko anu de nengka. Kan iko yaleng amanah, makkeda ko masigi tu mabbere. Iya ko mupasui saliweng, tanggung jawab memang. Iyanatu mega panitia mate mapeddi ulu, ko pada-pada mata Syafi'i manrasa ko. Ya sumbanganna te mannala yanu lao sappara ka yanu pak tanna yaro wale iko male yaro nanukku mabbere. Dega mapeddi ulu. Itu. Tapi ko Abu Hanifah macam, wedding mo yang penting dimanfaatkan. Iyanatu ampai katu-katu pendapat kalau lo apa makkeda de nawedding mabbalu-balu ko pakaranganna masigi, haram. Kemana itu? Nasaba iyaro ko pakaranganna masigi kan wakaf, Pak. Ya ko monroi ko tu dangkang, berarti tanah wakaf yang kau tempati untuk mendapatkan penghasilan pribadi. Itu diharamkan. Jadi yang engka tu, yang ke kamar matu pacara pertama maka dia tu pabbalu-balu ko tu masigi, haram mana? Akan ada, oh iya, nang lama alasan stasi. Itu, iya, makanya aku mega pendapat, iris aja itu terima pengewang. Gitu. Iya, makanya saya itu selalu sampaikan pada nuna Pak Haji, kan tanahna Pak Haji, Pak Haji bangun masigi. Diwakafkan dengan tanah aja tak ada wakaf, hanya untuk masjid, tidak. Wakafkan untuk layanan umat. Nah, nangka TPA, nangka sikola, nangka aga, silakan dipakai. Yang penting untuk umat. Nah, makkiro. Saya kira, iyanaro pengolong. Kakak memang tanah. Ada itu gaga? Oh iya, silakan. Oh iya. Makia. Iya, begini. Makkada engka tu tau biasa makkada, iya, ko de mulle gere sapi bembe, ko de mulle sapi, manukna. Yang penting makkaroba ko. Engka meto pendapat sahabatna Nabi bahwa ayam jantan ataupun ayam betina yang disembelih diniatkan kurban itu boleh. Engka untuk. Cuma jumhur ulama tidak mensahkan. Pendapat lo tungke. Iya, pendapat lo tungke. Jadi iyanatu nengka tau panrita getta kesimpulan, makkeda sitongenna jero ko hari kurbangi, yang penting maggere ko, yang penting mappadara ko. Iya ko de mulle bembe e manu na jolo. Apa iya nengka tau kamakie, iya ko de mulle gere manu. Namongka bembe, ko de to maggere bembe. Pak, masekke ko. Ka makkiro. Jadi, Pak, biasa di jolo, alemu gangka na mulle. Iya ko manu yang kaya na tu mugere karena segala sesuatu yang disembelih untuk mendekatkan diri kepada Allah namanya kurban secara bahasa. Namun secara istilah syara, eppa ajena. Enaro bembe sapi, tapi nakkala gitu itu matoa nasa, dua mugere. Ya ko manu dua mugere kaga eppa ajena. Iyanaro nala dasar. Jadi, ede engka memang to pendapat, engka. Iya. Iya, ko isappa, ko engka ko kita hadis, ada sahabat Nabi mengatakan bahwa ayam itu boleh untuk kurban. Tapi seluruh jumhur ulama, Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbal, de'ga palabai. Ina iyaro nakkeda bembe atau domba, sapi atau lembu atau kambing, alasanna, unta. De' nalaba ko manu, tapi iyana sahabat si de' sahabat nabolehkan. Iya, jadi makkiro, jaji de' nasala iya tu to panrita riolo makkeda, de' je gaga di bembe, namo bembe maraji to. Iyana tu nangka to tau mahakeka manu nagere. Nacera luttu iya senna. Iya, cera luttu apa luttu paccerana. Iya, jadi ya ko engka tau cera luttu mi, tahakekai pe mangaleta. Iya. Ya makkeda ya dewi sa ustaz ratu ku anak-anak pramoga ya hakekai, ya hakekai memang. Ini nah hakekai aleta. Iko carana ya makanya ko mappabotting kita gere sapi, ternyata gere akika nappa nanre te mappabotting. Boleh. Aja mo tu mungkangi makkeda, "Wih, Bang, gere akika ya tu." Ya anu sakku, aja na, de to ditappa aga ulu'na, apa iya natu ko melo ditappa ulu'na. Lai gento, de gaga, lai rege, Pak. De to. Iya, iya, jadi itu anunya. Saya kira itu ya, ya, pangolong, pambarakkai Puang Allah Taala. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak okka udah Zulkabah. Jadi Zulkabah dan Zulhijjah, kemudian Muharram itu adalah bulan yang naanjurkan Nabitta megaki mappuasa sunnah. Iya. Kemudian yang kedua, ipegai toi massidekka. Iya, jadi iyaro passidekkae usahakangi istilahnya ditambah-tambahi jumlahna ko bulan Zulkabah. Iya tonaro kapang nampai tomatoatta riolo naseng uleng Zulkabah itu uleng cipi. Kan gitu. Jadi, de tu namelo mappabotting ko uleng Zulkabah. Saba naseng uleng cipi. Saba pura napake dina maddamalang, depa nasempa sappa dalle, namelo si menre te Mekkah, namelo te solori. Labai pammakkai melo si passipulungan dini pake makkaroba. Sehingga naseng makkeda macipi nasaba mega mei ongkosoki. Sehingga naseng makkeda uleng cipi. Kayak gitu. Bettuanganna, wedding sama pabbotting ko, tapi de tu nasiaga soloreng. Gitu. Iya, itulah hingga bulan Zulkabah itu disebut uleng cipi. Nasaba kan Muharram, sebenarnya Ramadan, kemudian Syawal, kemudian Zulkabah, apa Zulhijjah. Nappa dua uleng sebelumnya dan satu bulan setelahnya itu kan onrong masessa. Masessa masa padalle. Sebab Ramalangi nalo istirahat. Depa nasempa pokoi Syawal, namelo si jokka jamaah haji. Nah, di situ jamaah haji, kemudian yang kedua, melo ti makkaroba tau. Nah, nasaba ku Zulhijjah tu makkarobangi. Diusahakangi nasaba ibadah yang paling dirindukan oleh Allah, napoji meto Puang Allah Taala itu karoba. Dan de'pa gaga uruntu hadis, saya selama ini saya mencari hadis yang mengatakan pahala ibadah itu paling cepat sampai kecuali kurban. Masija memang tu lettu pahalana karoba itu nasaba makkeda Nabitta, iya ko igere itu sapingnge, de'pa nalettu darana okko tanae mitti, lettunya pahalana. Bayangkan itu, Pak. Jadi sepersekian detik ini nalettu na pahalana. Makanya tu, Pak, gere, ko memang gere karoba, biasa nataro pisona ku yawana alonna sapi melo igere. Ipalenna jolo piso ku yawana alonna sapi. Ya aja natuli akkatenni. Ya ko purani ripu sapingnge, tale ro piso tapalenna, ya ro piso melo ipake magere. Palenna ku yawana alonna olokolo. Biasa tu ko purani palenna, nappa ibaca iyaro, ibacani iyaro melo tama aseng. Iba disebut namanya. Kemudian, ipalenna ni ero, nappa yala pisau, nappa yaggeresa. Itu disunnahkan meletakkan pisau di bawah leher binatang. Aja natuli akkatenni ero pisau makkoe. Makkeda itu panrita itu, usahakan ya aja mitai sapingnge ero anu melo pake maggere. Apalagi engka to tu imang naseng piso ko yolona sapingnge. Wah, itu ndak boleh. De to tu Nabitta, lai pita sapingnge, lai gere sibawanna ko sideppena sibawanna. Jadi de nawedding makkeda patettongi sapingnge nappa magere ki, ko nappa nita sibanna igere, de tu nawedding. Nattea Nabitta, makkeda Nabitta aja musessa akkadua olokolo. Mugereni muselangi toni. Nah, iya. Makanya itu dianjurkan untuk tidak diperlihatkan binatang itu disembelih di dekat binatang, istilahnya aja pasideppe ko melo ko gere. Makanya itu ko magere, makanya dipakeangi paddenring, misalnya karoro. Jadi ya ko melo ki magere, engka to yang kedua, rippu manessiseng jolo. Saya biasa di pondok begitu. Iya kono sicawekangngi suro maneng kada rippu maneng jolo, liu maneng ni jolo. Liu maneng pi sapingnge pura irippungnge, nappa ka mappamula magere. Jadi itu, apa iya ko engka tatto sibawanna nappa engka igere, wae. Naita iyaro sibawanna sebenarnya de nawedding. Yasa lagi piso ko sideppena olokolo melo igere diperlihatkan itu, itu dilarang. Iya, jadi makkiro. Makanya upasangi makkeda ibadah yang paling mulia dan sangat dicintai oleh Allah sekaligus de'ga sijai appalanna lettu adalah kurban. Sampai taggangkuliangengngi iyaro idi engka masagena-gena makkarobaki. Iya, apalagi duppa maneng mo ase kapang tau ko. Atau cappu ni liga bae? Cappu ni kapang. Jadi itu kuncinya. Nasaba iya metto tu karobae, de nasembarang tau pigau. Nasaba iyaro gaga idi melliwi, nappa idi gere, nappa iya bagiang. Iya tu ko to mappabbotting, idi melli, idi gere, idi to panre. Itu kan gitu. Tapi iya karobae, idi melliwi, idi to gere, iya bagiang. Engka mo wedding diala sepertiga. Iya, sepertiga, seng sepertiga, tawa tellunna. Jaji ko serai kilo daging, timbangi. Talai 3 kilo, tabberengi 6 kilo. Jadi kata bagi tellu tu. Sepertiga untuk sedekah, sepertiga untuk hadiah, sepertiga untuk yang berkurban. Jadi makanja tu bagianna. Jadi siddi bagian untuk passidekka, ya ko passidekka iyanaro yaleng bangsanana imangnge, yalengi toi tau de'e namampu, pakkere'e, engka hadiah. Jaji engka tu tau kuirite makkeda, "Tennia ji tau kasi-asie, tapi sahabatku." Ah, wedding taleng. Itu hadiah namanya. Tolotang, tennia selleng. Tolotang, wedding yaleng daging karoba. Itu sebagai hadiah, tennia passidekka. Jadi ko sedekah itu untuk orang fakir miskin, anak yatim, tau de namampu elengi, tapi iya ko hadiah, wedding tu passu ko hadiah, wedding kiro lo Juppandang. Iya, engka makkeda engka anu ko meka bawang, meka malingi daging, de namarigaga. Itu hadiah, sepertiga itu. Sepertiga untuk yang berkurban. Idi makkaroba engka to, tapi engka syaratna. Engka dua karoba de niala itu. Yang bagaimana? Nomor siddi karoba untuk orang yang meninggal. Asenna tau matewe patama. Tak bagaimana? Yang kedua kurban nasar, tinja. Iya. Iya ko tinja, tak bagaimana? Tak boleh dimakan. Istilahnya aja gaga tala tak bagaimana. Iya mi ko takko pura tabberena talo ko bolana te pura tale tassiara. Na iyaro nasambala gore, de namarigaga tanre. Nasaba itu dia kita sudah sedekahkan. Iya, aja takkeda, wah, iya mo dagikku mo, iya nada suaga kae de nawedding de. Iya mi nasala ko majjanci ki kada bani lo bola matu kulo manre koro, itu jadi masalah. Iya. Jadi itu. Kemudian, iya idi mampu-mampu e. Makanja ko siddi saping, jadi ditta. Makanja ko tulle, ko mampu itu sogi e. Tapi iya ko makkarobaki, makanja ko aja nakkeda, "Oi, siddi na sapi welli 500 juta, ellina, iyanaro welli de." Makanja ko mega-egai. Nasaba iya tu karoba ibi, okki tu pahalana bulunna sapingnge. Makkeda berapa jumlah bulu sapi, sekian jumlah pahalanya. Ah, makanya ko ciddi mi sapi tagere, telli 500 juta, padahal iyaro 500 juta wedding natuju 10 sapi. Kan gitu. Jadi kega mega bulu-bulunna ko ciddi sapi nyaga 10. Kan pasti mega 10 kan? Ah, makkiro. Jadi itu anunya. Jadi, iya di to sugi, iyanna mo ade na mampu pitu aseng, tania pitu tawa, pitu mi aseng. Siddie sapi. Jadi misalnya asekku, asenna Pak Bahar. Jadi itu dua aseng makkoro. Jadi siddie sapi wedding, tapi iyaro siddie aseng wedding paccio tau. Wedding paccio tau. Jadi barana makkedaki, iya karobaku untuk aleku, istri dan anak-anakku. Taniakangngi. Jadi iyaro idi lolongengngi sunnah ainiyah asenna. Sedangkan istri dan anak-anak kita mendapatkan pahala sunnah kifayah asenna. Sisala tu. Jadi namo tu fardu dua to. Engka yaseng fardu ain, ya sempajang lima wettu fardu ain, wajib untuk kita. Iya ko de tajamai, madosaki. Dega yaseng ijama, degaga fardu ain asenna. Iya ko fardu kifayah, sempajang to mate. Iya nengka moci di tau ko massempajang, de to madosa. Tapi iya ko degaga tau massempajang to mate, ciddi kampong tau madosa. Iyanaro yaseng fardu kifayah. Jadi mega itu appalanna fardu kifayah, de fardu ain de. Nasaba iya ko fardu ain, iya ko de nijama, idi mi madosa. Iya ko ijamai, leppaki pole dosa. Idi tomi. De nipabebas tauwe. Tapi iya ko fardu kifayah, iya ko ijamai lolongengngi appalang. Nappa yang kedua, ipaleppai tauwe siddi kampong, olokko dosa. Jadi sininna tau iya ripaleppai pole dosa, lolongeng maneng appalanna. Makkitu. Iyatu ampai ko massempajang to mate te. Bikene engka pitte-pitterenna, ilebbirengngi massempajang to mate, de massempajang cedidie untuk sholat fardu. Nasaba liwa egana pahalana itu. Weh, pahala peto. Pasiaga ko 500 misalnya to ko passetangengngi. 700 tau. 700 tau ipaleppa pole dosa. Ciddi kampong. Itu, jadi itu pahalanya. Makanya itu ko engka tau mate, de to tu naparellu yundang tau. Aja tundai ko engka tau mate, informasi ka bawanni. Aja takkeda, pada yundangi laoki bolana yanu matei. Aja. Takkeda bawanni, disampaikan kepada ini bahwa telah berpulang ke rahmatullah. Yang berduka ini, ini, ini. Sampaikan ni, informasikan. Aja natundangi. Nasaba kewajibanna sellengnge narekko mate silessureng sellenna, itu datang. Kewajiban. Iya mi ko mappabbotting kita, aja taloko de diundang. Aja taloko de diundang. Cuma kadang itu pernikahan karena kadang sahabat. Engka metto tu toko napake hukum mutlak. Dena lako de undangan. Iya. Makana sitonganna wedding mato je ri muka kapang ko masigi di ko kata mappabbotting ko kampong. Aki bobani undangan kada pada yundangi lao bolana yanu mappabbotting loki millau doang ya anakna mammagi-magi na anak nangka menjadi keluarga sakinah mawaddah pada yundang maneng itu, dena na madosa, dena na bettuanna, dena gaga hukum kenne ko laoi nasaba yundangi. Tapi ya tosi tu ko yundangi lao menghadiri pernikahan wajib hukumnya. Wajib. Itania sunnah tu. Karena itu kewajiban seorang muslim dengan saudara muslimnya. Kalau dia meninggal, kita memakamkan. Kalau dia mengundang, kita menghadiri undangan. Kalau dia minta nasihat, diberi nasihat. Kalau ketemu, mengucapkan salam, menjawab salam, mengucapkan salam, menjawab salam. Itu tugas kita memang. Agama yang perintahkan. Iya. Jadi, de tu nama gampang, iyatu ampai sitongenna itu mappabbottingnge. Iyatu ampai, iyami tu icoki maraja ko tu ampallo, itu ampallo biasa undangan. Mohon doa restu. Iyatu icoki maraja, de nantu kada, mohon bawa amplop, de. Okko to mani atu idi, mai iya bettuanna Nabitta sahabat e, de tu gaga biasa makkeda solo de gaga. Diundang untuk mendoakan. Jadi, iyaro idi mappabbotting aja na maja nyawata ko degana solo ro tau. Maja nyawata ko solo tena 2.000 rupiah. Akkeda wenjo da tau solo 2.000 rupiah. Aja, nasaba memang rangkai oki, oki makkeda mohon doa restu. Yo buko dina memang teta harapkan. Tauki memang nyokoro kada diundang datang sekaligus membawa sedekah. Itu kan begitu. Jadi, oki memang ni ko iyaro taharapkan. Iya, jadi, yo buko yundang bami, ya, datang mendoakan. Iya. Apa iya makko pawita pede modern ni, Pak? Pasaba engka nauruntu undangan. Tania melalui undangan fisik, tapi undangan WA. Jadi undangan WA, engkana nomor rekeningna koro. Engka nomor rekeningna, bettuanna ko de mulo, transfer ilako. Engkana dua tellu ni undangan tama lolo nomor rekening, lako ae, manessa ni. Jadi, mammulani berubah. Kemudian saya kembali, jadi upasangi, nasaba iya je tu karobae. Iyaro Nabitta, nappagurungeng mettoi, nasaba iyatu Nabitta ko makkarobai, taddua bembe nagere, jadi tania saping. Tania saping. Taddua bembe nagere, naanjurkan Nabitta untuk karobai itu sapi, unta, kambing, domba. Silempui kang iyaro to. Sapi, kerbau, kemudian unta, kemudian kambing, domba, seccureng maneng ero. Iya, jadi satu paket itu. Jadi ero Nabitta makkaroba bembe. Kakko bembe de nacoco ipaccio tauwe. Ciddimi aseng, iya ko sapi ka pitu. Makanya ero Nabitta ko makkaroba ko maggere bembe, aga naseng Nabitta? Iya bembe e wakkarobang untuk aleku, istri dan anak-anakku. Makkoro Nabitta ko maggere karoba, apa alena gere. Makanya menti tu karoba ko idi gere. Tapi narekko iyaro karoba e idi tungkeri. Kan makkiro, apa iya ko pitu tau tama na melo maneng maggere, pitu tu tau gere sapingnge. Makanya itu biasa tassiddi sapi aku imang manna mole. Iya, aleni ku imang alena gere i. Iya. Cuma pasangi naharangengi pangulutta Imam Syafi'i, laiyaleng upa imangnge dalam penyembelihan kurban. De nawedding. Makkeda, engka to tu biasa mellingi imangnge ulunna, ulunna di. Ada tawana paggere ulunna, de nakko ko karoba, de. Naharangengi yaleng te, diharamkan diberikan upah penyembelihan kepada orang yang menyembelih kurban. Ya aja takkeda tawana paggere, haram itu, diharamkan. Iya mi ko makkedaki, alengngi passidekka imangnge, bisa. Atau makkeda alengngi hadiah, wedding. Iya mi ko makkedaki, saro gerena, salai. Paham ya? Jadi, aja na ulunna talengngi, jadi sakada-kada goreng ku imang ulunna. Juku khasna talengngi. Tapi aja takkeda tawa gerena, de, passidekka lokko imangnge. Nah. Namo siddi panna talengngi de to namarigaga. Cuma engka to penting usampaikan. Iyaro pallelle sapingnge, biasa nabagi rua sapingnge di. Ka biasa. Bagi rua. Jaji pitu tau nabagi ruai, nasaba nasa tawana passasse iya siddi bagiangnge. Itu ndak boleh. De nawedding. Jadi makkeda pekko carana? Carana, tabage pitui, purapi iyaro nappa tapoda punnana sapi, tapoda memani, akkibua memani perjanjian. Makkeda engka tu matu yalengngi tawa pajjamae, alena pembalengngi, aja nedi malangi aleta. Pak mega to tu pangapa maciga, nasa iko na pejjamai. Itu de nawedding. Hati-hati ki. Pak engkana dua tellu jamaah lapor ko iya nasawae. Iyaro nasa pajjamai macca, iya nasesse i daginna, naruntu i daginna makanja, tappa nappia lokko rodona, nakatawata idi matu iyaro. Tapi de to gaga ko mai di. Iya, de to gaga. Aja. Saya di pesantren itu di Kulo, rata-rata setiap tahun itu 12 ekor sapi. 13 ekor. Iya wita iya lise tamai 12 sapi. Jadi itu untuk kurban. De metto gaga daging tawana apa, makkeda de, aja mabanno. Matu pi nialekko passidakka ko mekko iko kami malekko. Jadi iya to ko engka napura, mageni. Iya tu nalekko tai uttui ko mageni nasaba iko memang nasidakkai. Mega murut, mega nataro te koro mega muala. Iya ko cedde nataro te, bagi-bagi ni aro cedde supaya ikhlas si tau malengngi. Pasitongenna de gaga hak tau tu. Nasidakkaimi tu tauwe apa iyala. Makkiro. Jadi tapahang ya. Jadi pada mia tu ko to makkaroba. Aja takkeda, taro manengi dagingnge, dagingmu na babuala. De nawedding. Pokokna iyana pura mubagiangang tauwe, alena mani, agi-agi mena gorengngi. Iya ko memang malamaneng iya tu to makkaroba natiro bolana passanni. Aja takkeda taroi sesa, de. Karena memang haknya. Jadi iya tu panitia kurbangnge, de tu namagampang jama-jamanna. Makkeda wedding ga yasseke saroi cedde ko panitia ki. Idi lo melli sapi na engka cedde keuntunganna 50 sebbu misalna siddi sapi. Wedding, wedding. Wedding, karena idi pengurusuna. Wedding mengambil, tapi keuntungan itu istilahnya tania untuk keuntungan aga ipake, agi goreng. Yelliangngi kompe-kompe. Upakkomi ro iya, upoda memang ni, kadang katu wallia kompe-kompe, wallia wanongang iya ko biasa waju-waju pajjamae, engka sebagian ada sedikit, kalau misalnya makkeda, pabbalu sapi makkeda, taro nu pakurangang 50 sebbu, Ustaz, pakurangi 100 sebbu, Pak, karena saya itu patok memang, engka dalele runtu, baru saya sadari. Engka dalele runtu, sitongenna natteang tu agamata mattawa tauwe. Iya. Makkeda ko engka aga-aga yelli na akkadua, akkatellu naitawari. De na taddengi barakka'na. Jaji engka metto tu tau melli de natawa. Jadi iyatu iya ko engka gaga memang melli lo poda memang makkeda de, tapoda memang na harga pasna. Iya ko de ulle malo salai bamani. Harga de nani tawari, bettuanganna de utawari tapi poda memang makkeda poda memang na harga pasna. Ayana de ulle male ko seko tu mupodanga usalaini. Apa namo poda sika kada panopi cedde de na wale pa mabelle no. Poda memang ni. Mennani takkajanna jolo pabolo kakka gulunna. Makkeda siaga na iteppu. Makkeda iko mani. Iya ko de ulle male lo salai. Iya ko tapi de tawari. Bettuanganna podanga harga pasna. Iya. Jadi karena begitu, nah, cuma idi makkokko, Pak, pabbalu te makalasi. No teppu jolo kaminang matanre, napa kena tatawari mo? Namo itawari sitangana kamu perasaan. Itu jadi masalah memang. Jadi kadangkala itu berat. Jadi termasuk ite di jero, mega makoro melli bale. Wah, galak ko mattawa. Naseng alena pakala ko kurangi nasa, wah, ikan nasi posi. Kira-kira. Sebenarnya itu ndak ini. Makanya tu arak liwa cena pitawari gaganna. Haram, haram, haram. Bettuanganna. Anu haram aja tu muanre ko tuli sigget tapi napa. Apa mabbelle nak, mabbelle tono. Apa kira? Jadi aja nana tu sikkekke, iko engka gaga mebalu lo muyangi. Iyanatu na tomatoatta jolo makanja ladde bahasana. Iya ko engka gaga nak mubalu, alemu malo kurang. Akkadaku iya ku iya memelli gaga ko seko iya gaga make ubalu seko ulle melliang iya podanni tau. Kada seko me ubalukang iya alemu na malo kurang. Iya. Pangka tu to iya ko memang ngelli, wah, maka seko ko memang balu suruh dipaga. Ah, iya tau de na maingat iya tu. Iya. Jadi alewe yala ukuran. Pak, iya tu agama ya, Pak, de na mabela pole ko tu. Nomor sidi atimmu jo mutanai. Timmu mutanai. Iya, tadi itu ada dari kepolisian, dari Polres dan Polsek, silaturahmi ke rumah, makkutana makkeda, kasih nasihat-nasihat Ustaz, makkeda, paling magampang sitongenna agama itu. Tellu pasenna Nabitta, nomor sidi, iya ko engka gaga mujama nasisella siba ati macinnommu dosa iya tu. Aja na makkutana, aja na mutana Ustaz. Ya, bettuanna aja na mula sapa ustaz makkeda cani kada cede hukumna ya aja na. Na magampang, atimu malo kurang. Na sijajiang biasanya lempu. Sijajiang maneng biasanya lempu. Iyana riaseng hidayah. Engka ko ati na taro. Iya tu pabbalu kurangengi litere'na na tuli makkeda tu atinna sala je iya. Tapi tuli engka tiro na passunna makkeda de na mega isaro ko de nakko. Waktu itu. Jadi engka ko ati de na mungkin mabbelle. De. Iya tu tau mabbelle, de isseng makkeda mabbelle ka iya. Lau belle iya isseng. Jadi de tu gaga tau, Pak, de gaga petunjuk hidayah. De na biasa hidayah. Jadi hidayah itu datang, cuma lai tutupi mi. De kare. Ya nangka tau, Pak, de gaga tau iya tu tau magani. Nalai tanana tau, isseng tu alena makkeda. Ina salah ka iya, tapi taro itu mewah. Begitu. Iya, de isseng tu, na isseng. Jadi ko engka tau iya tu makkeda, iya na malempu na tau e. Iya na tu nakkeda tau pattasawuf e. Iya sengnge lempu tenna iya tu makkeda yalai ko engka barang itte bawangi punnana. Saddinna mi lempu iya tu. Iya sengnge lempu okki laleng. Iya nengka gaga muruntu makkeda tennia anukku iye. Lempu na iya tu. Tapi iya ko mualai, mabbelle na tu. Iya ko mubawangi te lao bolana, na mupappesakki di lempu e. Iya tu makko tu. Iyana tu nakata makanya ko macinna ladde ko manre doriang. Pokokna namo masoli litoi, masih lempui sibawa tingaromo. Iya pekko de mulle melli doriang, pop ice rasa doriang na lao melli. Yang penting pura mupabole cinnamu. Itu iyana riaseng lempu. Iya. Ko pattasawuf, iyana tu nakkeda engka tau massekkekengngi tigerro'na, maraji to tu dalle'na. Iyana engka tau de nassekkekengngi tigerro'na, itai tuli malomo tu anrena. Nah, iya, iyana tu. Iya biasa lempu. Iya ke itte dompe'na te, nakkeda arunna iya anu dibawa lao bolana, saddinna mi lempu iya tu, apa iya lempu, lempu iya. Makkeda anunna tau iya. Oh, anunna iya anu. Kalau na bawa, ipesaddini lempu iya sanna, ipallebbangi lempu. Iya pokok. Itu anunya. Jadi iyana tu nakkeda tomatoa aja aja nacinnai ati. Cinnai ko anre-anre, anrei, betul? Iya tu, nah, supaya napasiruntu lekko anu Puang Allah Taala nu cinnai. Tapi aja tosi takkeda, wah, mesti nasiki seddi mabbaine. Apa nasiki? Deh, lengi ko iyaro. Aja tabawa lokkiro, Pak. Makkedasi, wah, ustaz, saya macam makkeda agi-agi cinne pabole, ha. Aja. Jadi itu anunya, jadi masalah anre-anre koma itu, saya begitu, Pak. Terus terang. Ya, ko engka gaga wanu, saya makan. Yang penting halal. Makkeda engka gaga ucinne makko de tu makkeda, ah, wanu kapa? Tidak. Walaupun hanya sedikit. Iya. Jadi itu. Iyana tu ampai, iya tu tau mangidangnge. Sekian itu tau mangidang. Iya, iya tu tau mangidangnge. Lasa, de gaga dottoro mulle buraiwi. Namo dottoro pusing to. Makkeda maja na ketanya wettu ko na memang repa. Tau liwa napojinna basso, wettunna de namangida, sisenna mangida, namo baunna basso ya tu lebih bau. Engka makkuatu. Iya, nasaba iyaro tau mangidangnge memang hal itu. Tapi itu tau mangidangnge engka jana tu ko engka nacinna de nanre. Ya najaji anakna matu tuli bebeng elona. Pole ku itu. Iya. Iya nengka anak jaji iya tu tuli bebeng elona makkeda iya engka nacinna biasa wettunna mangidang makna iya na de naliang. Itu anunya itu. Itu dampakna, Pak. Iya nengka anak tuli bebeng elona makkeda ambo'na iya maka kuttu wettunna mangidang bainena de nalo maliang iya gaga ko engka nacinna iya. Makanya iya. Nappa nia tu tau mangidangnge, Pak. Yasei, yasei itu parimmauanna. Naiya komputer e. Magai, iya ko engka makkeda misalnya, alliangnga basso okko pabbalu basso koe. Iya ko loki malliangngi basso na dena koro naisseng. Naisseng. Nappa ini mau naseng tania. Iya to ani mau ni namo de nanre naseng pabbini ni de to anre. Maderri dia makkira-kira lawa injo, la parrasa-rasa malo malliangngi de. Na baunna memang mi siruntu ni tu. Nah, itu anehnya wanita kalau ngidam. Iya. Itu jadi pengaruh itu, pengaruh. Jadi iya tu ko agamae, Pak. Iya donna makkeda iya nengka sisella ati macinnommu ai. Manessa dosa iya tu. Iya. Yang kedua, iya na engka aga-aga mujama na ciako ko nita ko tauwe. Anu masalah itu. Iya. Magi pangamanu e ko melo minnau manu tuli kajili-jili majili tana mujappu banna mulari. Itu nasaba makkeda kakamata ubitai. Iya. Iya. Iya nengka tau tuli makkeda cubu-cubu de na melo ko ita. Itu sampai ko kagaga subu-subu. Namo ko tangana ta ega ko tuli massubu-subu gaga ya. Masalah salah itu. Makkunrai losso lo bottingnge na mabbobo lampe nasillakengngi, nasillakengngi sateo kiwana bobonna, masalah iya tu. Magi de muappitangngi. Iya, malai banda-banda nawiccai nalokkomi limanna nacipirangi de napita. Iya, iya, jadi magi na de namelo konite tauwe, anu masalah iya tu. Iya. Tok de to melo ko nissangi tauwe, Pak, makkedai, makkedai. Itu to makkibua e dosa makon. Magi ero tau sicanringe ko meloi mappangaddi sappa onrong makkalicubu. Pura si makkalicubu, makkalicubu bosi nasaba anu masalah. Iya. Iya nengka gaga tuli melo makkalicubu, makkalicubu ai. Ita iya nengka gaga tuli subu-subu kalempeki. Kemudian yang ketiga, aga, engka tau irugikan. Iya. Iyaro pangaja tauwe takkatania, iya ko makkeda we, iya ko walai ye. Masolang iya, bara. Jaji namo idi mabbali bola, Pak, maggalung, bali dara, makoto, makkeda iya ko teppo iye. Wai lesse i wae, lokkoro natibung iya gaganna tekkoro, tabukka iya. Jaji tania undang-undang ipake, pada sama dia tu. Mabbali bola ki, engka tu tau makko, mabbali bola. Nite wae mausu, matteppo i nasedde supaya de nalla ka wae iya. Tau e nalabo gaganna, nasa iko mani bawang. Iya tau makke tu de. Tega, tau de ni lomo iya ngoko Puang Allah Taala. Iya, iyanatu mega, mega topa galung makkoro, de na melo lawai galunna. Padahal mani mancaji tuli kalesse-lesse wae makkasola, rasaju pole galukku. Iya tau makke tu alena mabbetu. Iya, tau de na makanja pahang agamana itu. Iya. Jadi itu aturan agamae makanja. Iya. Pada biar ko engka takkepau takko tuli ri laleng tite makkedai nalawani tau laloie, nageso ni otona tau iya ko makkie, tatotoi iyaro, talagai, maga, demi supaya tauwe salama, iyanatu tau matu ko sori monri, tuli lomoiang okko Puang Allah Taala. Okkona je lino, ilomoiang urusanna. Iya nengka gaga naurus ilomoiang, nasaba magai, nigi-nigi lomoiang ipadanna rupa tau, Puang Allah Taala lomoiang urusanna. Iya, makkitu. Iya nengka tau maka sekke, pakkatau makkotu. Melo yala bata tanana cedde moi lo, oh, keddi paga. De sisenna melo, onro tona wata tana leko-leko. Maka keddi, tapi melo moi molai. Itu melo moi molai ko purai, maka tu. Padahal iya upa-upa. Ya kecuali makkeda nacappuri tongengi tanata bata. Iya majami illau ko moto makkeda illau makkeda ko manenna tanaku palalo bata. Apa iyami tu wata tanae tu nolae tauwe de napaja makkiappala. Iya tu naumae anak tau pakko kai lolongeng. Iya tu ko mancaji wata tana, iya nola mui tauwe tetap kappalangi lolongeng nasaba wakkapa itu. Sebenarnya jalanan itu aja tabalu i galutta ko memmolai, menola bata, dara ta menola bata aja tabalu i. Tawakkapakangi, makkeda wakkapakan yang penting aja misalnya makkeda we, bagi dua i. Iya dara e sibadia talettoi, talati sesa, anu ku talati sesa, supaya ciwa tak tane, ibagi-bagi dalle, bettuanna ibagi-bagi pahala. Koi makanja. Iya, iya ko melo polai tanah nasaba iya natu. Make apala matteru. Mako pa make gato ko mi polai bata galunna, poh, raja paewana nasang aja polai, misalna la jaji bata iya mono dola. Iya, iya, biasa tau melo mi duppe asselena, dena melo pada itu ko to mabbali bola. Na bua pau, mattakkewe lokko dara'na tauwe. Misalnya mabbali bola ki katakkena pau ta lokko ro tanana tauwe kato takkena. Iya ko mabbuai pau ta lokko ro takkena anunna tauwe. Talenni buana iyaro. Tapodangi kada talamu iya tu buana. Alai. Nasaba iyaro ure'na jue okkoni tanana tae mala anre. Tanana tau nonri mala anre. Iyanaro, jadi alena tu punna. Iya ko aturan agama, iya tu mattadappo ri pallawangenna tanana tau e tanata, iya tu lari lokko anunna tau e anunna tau e iya tu. Iya lari lokko anutta anutta, yo kui di sesa, iyaro yolo yupodo mokko anunna tau e. Na lappasangi matoa ko asenna jolo yala, monri pi lokko idi tau kaddi iya tu. Iya. Iya makkiro. Iya, pada mitu ko subbung. Iya tu bungnge, ko to melo malai waena, tidak usah minta. Sitongenna. De nillau waena, iya mi ko bunna melo tala tillaui. Iya ko waena melo tala aja, nasaba magai. Iyaro wae, de na polokko tu, polokko tanana tae massolo, nalalo ko tu wae tu. Makanya air itu adalah milik, sebenarnya milik umat. Itu wae. Makanya itu wae itu, iya mi ko misalnya napasangi di dinamo, nameki pajalangi dinamo, ya harus kita permisi, nasaba pake ni ongkoso. Iya ko makkedai timpami, namo de dilaui. Halal airnya itu. Iya, iyanatu yampai podangi makkeda idi, ko mengka usaha meta pigau. Aja lalo tanga usaha air galon. Hindari-hindari ni ro pengusaha air galon. Pak sitongenna ji itu wae itu. Passidekkana Puang Allah Taala lokko atanna. Iya ko lai bisnis kami jadi masalah. Dena pada ko air kemasan kayak es batu, lianni. Kemudian air gelas, lian. Makkeda gurutta mabela barakka'na tu. Jadi tasappa-sappa mi gare tau mabbuka usaha air galon, engka gana deceng. Kadai gurutta de tu narewa modala'na na bangkerro. Iya. Kecuali misalnya makkeda es balok, kemudian jadi gelas, aqua gelas, air gelas, itu ada yang anukan. Tapi kalau misalnya makkeda air galon, ai de nulle na deceng itu tu, engka mo tu mupoleang, mupake tongammi manre. Iya. Nomor dua tu pesanna gurutta pasenso. Iya, de to tu kata pasenso madeceng. Iya, de gaga. De tu kata pasenso mabbolangi pole sensona de gaga. Iya, iya ko padangkang aju mega sogi. Iya ko pasenso de gaga tu. Iya. Iya, iya. Magai nasaba makkeda gurutta siddimi aju isuro tebbangi minimal eppa aju natebbang. Iya, nah sebenarnya menebang kayu itu dilarang dalam agama. Iya, disunnahkan saya mattaneng, dilarang untuk menebang pohon, kecuali pohon itu berbahaya. Misalnya rojo ni lokko bolana te, makkeda iya ko rebba iya nasolai bolana te, wedding itebbang. Atau ko lalengnge nalawai tau, wedding itebbang. Atau meki mabbangung na takko anu, itebbang, yo pidi itebbang, ibalu itebbang, sebenarnya tidak boleh itu. Bahkan makkeda Nabitta, bikin ussangi makkeda mate ko ko bajai, nengka mopa batu karoma ko limammu, taneng iya tu. Taneng. Saba itu wedding matu mancaji passidekka itu ampe tomatoatta riolo, woi, maka gala mattaneng, mattaneng panasani, mattaneng poni, mattaneng kaluku, na pokokna pasialla-alla ko tu. Engka di kaluku na tanengi mopi. Yo ko na monri, mattebbang aju ni, mattebbang poni, mattebbang kaluku ni. De gaga tebbang maneng. Iya, itu. Tomatoatta riolo tuli mattaneng ketia pone monri tuli mattebbang, de sisa gaga. Iya, iyana tu nakkeda. Iyaro pesanna gurutta. Biasa lo ya, nawasiatkan mettoka. Iya dua jama-jamanna hindari ni. Iya, jadi hindari. Iya, de usappa-sappa tongeng ro bela. De tongeng ga runtu pasenso madeceng. Makko tomi tu, de gaga tu pasenso padahal tuli aju kanja na runtu. Ya, sana tabbana kaju makanja na malu. De maderri de na bola na iya alena masenso. Iya, kan gitu. Jadi ada hal memang itu yang makanya gurutta, mabelai barakka'na, belai barakka'. Dicabut barakka'. Iyaro dua jama-jamang. Tapi aja tosi di takkeda madosa te ko massensongi, de. De. Aja takkeda ya, de. Mabelami barakka'. Iya, itu. Jadi masih ulama itu kada. Makanya kalau kita belajar hikmah itu agak berat. Karena membicarakan sesuatu sebenarnya kadang orang mengatakan tidak nampak. Iya, jadi itu. De' napada ko padangkang aju, wai sogi ya tu. Wah, itu. Sogi itu padangkang. Gitu. Jadi itu yang anunya. Kemudian kembali saya, nanti saya bahas. Jam 7.10. Oh iya. Macawe, paki. Engka onna ro pakkutana tama, Bapak Bapak. Makkeda misalna melliki sapi, sukku, degaga cacana, degaga ganna. Tapi sisenna ipanoi, luppe, polo. Itu dibolehkan disembelih. Itu tidak dihukumi cacat. Karena itu kena musibah dan dibolehkan. Yang penting de' tattungke peluppai. Iya mi ko yattungke peluppai di mazhab Syafi'i itu tidak boleh, karena kita yang menyebabkan dia kena musibah. Jadi iya ko musibah, tama darurat ni iyaro makkeda, engka lete yanuangengngi magi na luppe, alena mato sajallo benre, polo, itu tidak masalah. Itu tidak termasuk cacat. Iya. Walaupun dia patah, tetap boleh disembelih. Iya, makanya itu kompilasi hukum Islam. Kemudian, iya jeronna makkeda iya tu agaga de' nawedding yakkarobang, nomoro siddi cacat. Sitongenna ko makkedai cacat, salah-salah, ko bahasa Baogina to. Salah-salah, biasanya salah-salah. Keppang, salah-salah iya tu. Buta, salah-salah. Iya ko katarak ni kenna, tapi tu mapute mi matanna cedde, tapi makkita mo, de'na cacat itu. Jadi tetap boleh dipakai. Kemudian pokki, pokki ikko na degaga. Napa iya tu sapi pokki, degaga to makkeda sapi sukku, tette iya makkeda sapi salah-salah iya. Iya na pokki. Salah-salah ni. Aja na takkeda de' ni ikko. Nah, iya na biasa salah-salah. Iya. Kemudian, kanukunna taparessa. Engka kamma sapi siwali ni kanuku ajena. Iya. Kemudian engka nappangewangi tau panritae, sapi purae iteddo, sapi sope'e docilinna, sibawa sapi purae ica. Iyatu nappangewangi. Istilahna de' nassa maturu tau panrita, iyanna baru na buta, pokki, keppang, madoko, malasa, polo tanru'na, buta, de' maneng nawedding. Nassa maturusi tau panrita. Degaga makkeda wedding. Iyami upure teddo. Engka makkeda de' namarigaga. Itu tidak cacat. Engka tau makkeda na de' nasebbo inga' nasapingi najaji. Iko manatu sebbo, iya nengka gaga sebbo isolangi. Tongengngi gunana makkeda, aga senna, mujinakkan. Tettai de' nawedding nasaba caca iya tu, tapi engka makalelle eppa, sapi pura ilasa. Wedding. Kita kere, makalelle, iya pura ilasa, natama ko haddesae, dikabiri asenna. Iya, dikebiri. Itu boleh. Bahkan aga naseng Nabitta, sapi yang sudah dikebiri, itu dagingnya lembut. Iya ko anu melo igere, Pak. Kene issengngi makkeda anu melo ianre. Makanja ko ilasa. Dua tau purana ilasa nappa tagere, maka romo dagingna tu. Iya, maka romo dagingna. Itu. Pada daging jonga itu ko anu pura ilasa. Dan itu hadis. Nabitta makkeda, Nabitta paui. Makkeda yang dikebiri itu dagingnya lembut. Iya. Jadi wedding, kagama sapi pura ilasa, wedding. Iya. Iya melonna sabbo ingana napangewangi, engka makkeda de' nawedding, engka makkeda ha, wedding. Sope da docilinna, de' to namarigaga. Wedding ipake. Sibawa pura ica, wedding. Nasaba tania salah-salahnya tu itanrami. Engka makkeda de'. Iya roko sope da docilinna salah-salahnya tu nasa de' na salah-salah sope. Iya mi ko de' ga docilinna na salah-salah. Iya, wakilo. Makkeda kega na ipake ustaz ko makkitu na mappangewanna tu tau, pakkuye. Sappai jolo sapi de' gaga pangewangenna. To? Sappani jo sukkue, kecuali de' nagaga muruntu sukkue, na sapi pura mani taddongka, iyanatu muala, pa engka napalabai. Iya, makin. Pada itu ko tanah wakaf, Pak. Bahasanana ko Imam Syafi'i. Ko tanah wakaf. De' nawedding tu yonroi makkaroba ko wakaf masjid. Jadi nengka masigi na wakafakami te tanana untuk pembangunan masjid. De' nawedding yonroi makkaroba. De' nawedding, de' nassa karoba. Iya. Iya, kecuali dia wakafkan untuk umat, bettuanganna mupake makkaroba, mupake maga makkoto, wedding. Tapi iya ko khusus wakaf masjid, de' nawedding yonroi makkaroba. Itu Syafi'i. Pada meko engka masana ibangun ni masigita. Meki misalna rubai, na iruttung, kipasanginna ilegga. Nappa melo male tauwe, na anu nawakkapaka tauwe, jendela anu wakkapa mana, de nawedding diala. Lemma bajo ko tu. De nawedding, nasaba sesuatu yang sudah diwakafkan, tidak boleh diambil, tidak boleh dijual. Istilahnya de nawedding diambil ko tau, mesti di situ. Iya ko Abu Hanifah naseng de, iya tu ko mulemma de gunana. Balu ni nappa muala lino uparewa ipemang. Musigi, saya makkiro. Atau engka pesantren macawe, aleni ro pesantren supaya lette si pahalana. Ko kiro tappake, aja nalo pribadi. Iya, matetta masigi tena lesena nanti lo bolana tangra natakan orang jambangan. Ai, masalah ya tu. Jadi de, gunakan, manfaatkan kembali. Naro, jadi ko Syafi'i itu, de, pokoknya de wedding. Ya ko Abu Hanifah wedding dimanfaatkan istilahnya. Dari kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Maka ipake ko masigi makanja. Tapi nasaba dena dipake pa itolai makanja, iya gaga daripada masola bawang, palettei. Nako engka tau pake untuk decengnge, artinya ada kebaikan menuju ke kebaikan. Itu dibolehkan, tapi Abu Hanifah mi palama. Masya Allah, dena palama. Nasaba iyaro tau mabberewe de nakkada iya ko pura matu mupake palettei lokko yanu de nengka. Kan iko yaleng amanah, maka dokko masigi tu mabbere. Iya ko mupasui saliweng, tanggung jawab memang. Iyana tu mega panitia matu mapeddi ulu, ko pada-pada mata Syafi'i manrasa ko. Ya sumbanganna te mangala yanu lao sappara ka yanu pak tenna iyaro wale iko male iyaro nanukku mabbere. Dega. Mapeddi ulu. Itu. Jadi ko Abu Hanifah macam apa, wedding mo yang penting dimanfaatkan. Iyana tu ampai katu patu-patu pendapat talolong apa makkeda. De nawedding mabbalu-balu ko pekaranganna masigi, haram. Kemana itu? Nasaba iyaro ko pekaranganna masigi kan wakaf, Pak. Ya ko monroi ko tu dangkang, berarti tanah wakaf yang kau tempati untuk mendapatkan penghasilan pribadi. Itu diharamkan. Jadi yang engka tu, yang ke kamar matu pacara tama maka dia tu pabbalu-balu ko tu na masigi, haram mana? Akadani, oh iya nang lamala sa stasi. Itu, iya makanya tu ko mega pendapat iris dia tu terima pangewang. Gitu. Iya, makanya saya itu selalu sampaikan pada nuna Pak Haji kan tanahna Pak Haji, Pak Haji bangun masigi. Diwakafkan dengan tanah aja tak ada wakaf hanya untuk masjid, tidak. Wakafkan untuk layanan umat. Nah, nangka TPA, nangka sikola, nangka aga, silakan dipakai. Yang penting untuk umat. Nah, makkiro. Saya kira, iyanaro pengolong. Kakak memang aku tanah. Ada itu gaga? Oh iya, silakan. Oh iya. Makia. Iya, gini. Makkada engka tu tau biasa makkada, iya ko de mulle gere sapi bembe, ko de mulle saping, manu'na. Yang penting makkaroba ko. Engka meto pendapat sahabatna Nabi bahwa ayam jantan ataupun ayam betina yang disembelih diniatkan kurban itu boleh. Engka untuk. Cuma jumhur ulama tidak mensahkan. Pendapat lo tungke. Iya, pendapat lo tungke. Jadi iyana tu nangka tau panrita getta kesimpulan, makkada sitongenna jero ko hari kurbangi, yang penting maggere ko, yang penting mappadara ko. Iya ko de mulle bembe e manu na jolo. Apa iya nangka tau kamakie, iya ko de mulle gere manu. Namo engka bembe, ko de to maggere bembe. Pak, masekke ko. Ka makkiro. Jadi, Pak, biasa di jolo, ale, ugangka na mulle. Iya ko manu yang kaya na tu mugere karena segala sesuatu yang disembelih untuk mendekatkan diri kepada Allah namanya kurban secara bahasa. Namun secara istilah syara, apa ya dia? Naro bembe sapi, tapi nakkala gitu itu matoa nasa, dua mugere. Iya ko manu dua mugere kagappangi ajena. Iyanaro nala dasar. Jadi, ede, engka memang to pendapat, engka. Iya. Iya, ko isappa, ko engka ko kita hadis, ada sahabat Nabi mengatakan bahwa ayam itu boleh untuk kurban. Tapi seluruh jumhur ulama, Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbal, dega palabai. Ina iyaro nakkada bembe atau domba, sapi atau lembu atau kambing, alasannya, unta. De nalaba ko manu, tapi iyaro na sahabat, si de sahabat, boleh. Iya, jadi makkiro, jadi de nasala iya tu to panrita riolo makkada, de je gaga di bembe, namo bembe maraji to. Iyana tu nangka to to mahakeka manu nagere, nacera luttu iya senna. Iya, cera luttu apa luttu paccerana. Iya, jadi iya ko engka tau icera luttu mi, tahakekai pe mangaleta. Iya, iya, makkada iya de wisseng ustaz ratu ku anak-anak pramoga iya hakekai, iya hakekai memang. Ini nah hakekai aleta. Iko carana ya makanya ko mappabotting kita gere sapi, ternyata gere akika, nappa nanre te mappabotting. Boleh. Aja mo tu bongkangi makkeda, "Wih, Bang, gere akeka ja tu." Ya, anu sakku. Aja na, de to ditappa aga ulu'na. Apa iya natu ko melo ditappa ulu'na. Lai gento de gaga, lai rege pa. De to. Iya, iya, jadi itu anunya. Saya kira itu ya. Iya, pangolong, pamarakai Puang Allah Taala. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak okko udah Zulkabah. Jadi Zulkabah dan Zulhijjah, kemudian Muharram itu adalah bulan yang naanjurkan Nabitta megaki mappuasa sunnah. Iya. Kemudian yang kedua, ipegai toi massidekka. Iya, jadi iyaro massidekkae usahakangi istilahnya ditambah-tambahi jumlahna ko bulan Zulkabah. Iya tonaro kapang nampai tomatoatta riolo naseng uleng Zulkabah itu uleng cipi. Kan gitu. Jadi, dia itu namanya rumah Pak Butiko uleng Zulkabah. Saba naseng uleng cipi. Saba pura napake dina maddamalang, depa nasempa sappa dalle, namelo si menre te Mekkah, namelo te solori. Labai pammekkai melo si passipulungan dini pake makkaroba. Sehingga naseng makkeda macipi nasaba mega mei ongkosoki. Sehingga naseng makkeda uleng cipi. Kayak gitu. Bettuanganna, wedding sama Pak Butiko, tapi dia itu nasiagi soloreng. Nah, gitu. Iya, itulah hingga bulan Zulkabah itu disebut uleng cipi. Nasaba kan Muharram, sebenarnya Ramadan, kemudian Syawal, kemudian Zulkabah, apa Zulhijjah. Nappo dua uleng sebelumnya dan satu bulan setelahnya itu kan onrong masessa. Masessa masa padalle. Sebab Ramalangi nalo istirahat. Depa nasempa pokoi Syawal, namelo si jokka jamaah haji. Nah, di situ jamaah haji, kemudian yang kedua, melo ti makkaroba tauwe. Nah, nasaba ku Zulhijjah tu makkarobangi. Jadi usahakangi nasaba ibadah yang paling dirindukan oleh Allah, napoji meto Puang Allah Taala itu karoba. Dan de'pa gaga uruntu hadis, saya selama ini saya mencari hadis yang mengatakan pahala ibadah itu paling cepat sampai kecuali kurban. Masija memang tu lettu pahalana karoba itu, nasaba makkedai Nabitta, iya ko igere itu sapingnge, de'pa nalettu darana okko tanae mitti, lettunya pahalana. Bayangkan itu, Pak. Jadi sepersekian detik ini nalettu na pahalana. Makanya tu, Pak, gere, ko memang gere karoba, biasa nataro pisona ku yawana alona sapi melo igere. Ipalenna jolo piso ku yawana alona sapi. Ya aja natuli akkatenni. Ya ko purani ripu sapingnge, tale ro piso tapalenna, ya ro piso melo ipake maggere. Palenna ku yawana alona olokolo. Biasa tu ko purani palenna, nappa ibaca iyaro, ibacani iyaro melo tama aseng. Iba disebut namanya. Kemudian, ipalenna niro, nappa yala pisoe, nappa yaggereseng. Itu disunnahkan meletakkan pisau di bawah leher binatang. Aja natuli akkatenni ro pisoe makkoe. Makkedai to panrita itu, usahakan ya aja nita sapingnge iyaro anu melo pake maggere. Apalagi engka to tu imang naseng piso ko yolona sapingnge. Wah, itu ndak boleh. Iya, de to tu napi to tu Nabitta, lai pita sapingnge, lai gere sibawanna ko sideppena sibawanna. Jadi de nawedding makkeda patettongi sapingnge nappa maggere ko, nappa nita sibanna igere, de tu nawedding. Nattea Nabitta, makkeda Nabitta aja musessa akkadua olokolo. Mugere ni musellangi toni. Nah, iya. Makanya itu dianjurkan untuk tidak diperlihatkan binatang itu disembelih di dekat binatang, istilahnya aja pasideppe ko melo ko gere. Makanya itu ko maggere, makanya dipakeangi paddenring, misalnya karoro. Jadi ya ko melo ki maggere, engka to yang kedua, rippu maneng siseng jolo. Saya biasa di pondok begitu. Iya koro sicawekangngi suro maneng kada rippu maneng jolo, paliu maneng ni jolo. Liu maneng pi sapingnge pura irippung, nappa ka mappamula maggere. Jadi itu, apa iya ko engka tatto sibawanna nappa engka igere, wae. Naita iyaro sibawanna sebenarnya de nawedding. Yasa lagi piso ko sideppena olokolo melo igere diperlihatkan itu, itu dilarang. Iya, jadi makkiro. Makanya upasangi makkeda ibadah yang paling mulia dan sangat dicintai oleh Allah sekaligus de'ga jauh sijai appalanna lettu adalah kurban. Sampai taggangkulleangengngi iyaro idi engka masagena-gena makkarobaki. Iya, apalagi duppa maneng mo ase kapang tau ko. Atau cappu ni liga bae? Cappu ni kapang. Jadi itu kuncinya. Nasaba iya metto tu karobae, de nasembarang tau pigau. Nasaba iyaro gaga idi melliwi, nappa idi gere, nappa iya bagian. Iya tu ko to mappabbotting, idi melli, idi gere, idi to manre. Itu kan gitu. Tapi iya karobae, idi melliwi, idi to gere, iya bagianni. Engka mo wedding diala sepertiga. Iya, sepertiga, seng sepertiga, tawa tellunna. Jaji ko 100 kilo daging, timbangi, talai 3 kilo, tabberengi 6 kilo. Jadi kata bagi tellu tu, sepertiga untuk sedekah, sepertiga untuk hadiah, sepertiga untuk yang berkurban. Jadi makanya tu bagian. Jadi siddi bagian untuk passidekka, ya ko passidekka iyanaro yaleng bangsanana imangnge, yalengi toi tau de'e namampu, pakkere'e, engka hadiah. Jaji engka tu tau kuirita makkeda, "Tania ji tau kasi-asie, tapi sahabatku." Ah, wedding taleng. Itu hadiah namanya. Tolota, tania selleng. Tolota, wedding yaleng daging karoba. Itu sebagai hadiah, tania passidekka. Jadi ko sedekah itu untuk orang fakir miskin, anak yatim, tau de namampu elengi, tapi iya ko hadiah, wedding tu passu ko hadiah, wedding kiro lo Juppandang. Iya, engka makkeda engka anu, ko meka bawang, meka malingi daging, de namarigaga. Itu hadiah, sepertiga itu. Sepertiga untuk yang berkurban. Idi makkarobae engka to, tapi engka syaratna. Engka dua karoba de niala itu. Yang bagaimana? Nomor siddi karoba untuk orang yang meninggal. Asenna tau matewe patama. Tak bagaimana? Yang kedua kurban nasar, tinja. Iya. Iya ko tinja, ya tak bagaimana? Tak boleh dimakan. Istilahnya aja gaga tala tak bagaimana. Iya mi ko takko pura tabberena talo ko bolana te pura tale tassiara. Na iyaro nasambla gore, de namarigaga tanre. Nasaba itu dia kita sudah sedekahkan. Iya, aja takkeda, wah, iya mo dagikku mo, iya nada suaga kae de nama di de. Iya mi nasala ko majjanci ki, kada bani lo bola matu pulo manre koro, itu jadi masalah. Iya. Jadi itu. Kemudian, iya idi mampu-mampu e. Makanja ko siddi sapi, jadi ditta. Makanja ko tulle, ko mampu itu sogi e. Tapi iya ko makkarobaki, makanja ko aja nakkeda, "Oi, siddi na sapi welli 500 juta, ellina, iyanaro welli de." Makanja ko mega-egai. Nasaba iya tu karoba idi, okki tu pahalana bulunna sapi. Makkeda berapa jumlah bulu sapi, sekian jumlah pahalanya. Ah, makanya ko ciddi mi sapi tagere, telli 500 juta, padahal iyaro 500 juta wedding natuju 10 sapi. Kan gitu. Jadi kega mega bulu-bulunna ko ciddi sapi naka 10. Kan pasti mega 10 kan? Ah, makkiro. Jadi itu anunya. Jadi, iya di to sugi, yang namo ade namampu pitu aseng, tania pitu tawa, pitu mi aseng. Siddie sapi. Jadi misalnya asekku, asenna Pak Bahar. Jadi itu dua aseng makkoro. Jadi siddie sapi wedding, tapi iyaro siddie aseng wedding paccio tau. Wedding paccio tau. Jadi barana makkedaki, iya karobaku untuk aleku, istri dan anak-anakku. Ah, tadiakangngi. Jadi iyaro idi lolongengngi sunnah ainiyah asenna. Sedangkan istri dan anak-anak kita mendapatkan pahala sunnah kifayah asenna. Ah, sisala tu. Jadi namo tu fardu dua to, engka yaseng fardu ain, yaseng pajang lima wettu fardu ain, wajib untuk kita. Iya ko de tajamai, madosaki. Dega yaseng ijama, degaga fardu ain asenna. Iya ko fardu kifayah, sempajang to mate. Iya nengka moci di tau ko tu massempajang, dena to madosa. Tapi iya ko degaga tau massempajang to mate, ciddi kampong tau madosa. Iyanaro yaseng fardu kifayah. Jadi mega itu appalanna fardu kifayah, dia fardu ain de. Nasaba iya ko fardu ain, iya ko de nijama, idi mi madosa. Iya ko ijamai, leppaki pole dosa. Idi tomi. Jadi pabebas tau e. Tapi iya ko fardu kifayah, iya ko ijamai lolongengngi appalang. Nappa yang kedua, ipaleppai tauwe siddi kampong pole ko dosa. Jadi sininna tau iya ripaleppai pole dosa, lolongeng maneng appalanna. Ah, makkitu. Iyatu ampai ko massempajang to mate te. Bikene engka pitte-pitterenna, ilebbirengngi massempajang to mate, bene massempajang ceddi untuk sholat fardu. Nasaba liwa egana pahalana itu. Weh, pahala pettu. Pasiaga ko 500 misalnya to ko passetangengngi. 700 tau. 700 tau ipaleppa pole dosa. Ciddi kampong. Itu, jadi itu pahalanya. Makanya itu ko engka tau mate, de to tu naparellu yundang tau. Aja tundai ko engka tau mate, informasi ka bawanni. Aja takkeda, "Pada yundangi laoki bolana yanu mate." Aja. Akkeda bawanni, disampaikan kepada ini bahwa telah berpulang ke rahmatullah. Yang berduka ini, ini, ini. Sampaikan ni, informasikan. Aja natundangi. Nasaba kewajibanna sellengnge narekko mate silessureng sellenna, itu datang. Kewajiban. Iyami ko mappabbotting kita, aja taloko de diundang. Aja taloko de diundang. Cuma kadang itu pernikahan karena kadang sahabat. Engka metto tu tau ko napake hukum mutlak, de nalako de undangan. Iya. Makana sitonganna wedding mato jero yumuka kapang ko masigi, edi ko kata mappabbotting ko kampong. Aki bobani undangan kada pada yundangi lao bolana yanu mappabbotting loki millau doang ya anakna mamagi-magi na anak nangka menjadi keluarga sakinah mawaddah pada yundang maneng itu, dena na madosa, dena na wettuanna, dena gaga hukum kenne ko laowi nasaba yundangi. Tapi ya tosi tu ko yundangi lao menghadiri pernikahan wajib hukumnya. Wajib. Itania sunnah tu. Karena itu kewajiban seorang muslim dengan saudara muslimnya. Kalau dia meninggal, kita memakamkan. Kalau dia mengundang, kita menghadiri undangan. Kalau dia minta nasihat, diberi nasihat. Kalau ketemu, mengucapkan salam, menjawab salam, mengucapkan salam, menjawab salam. Itu tugas kita memang. Agama yang perintahkan. Iya. Jadi, de tu namagampang, iyatu ampai sitongenna itu mappabbottingnge. Iyatu ampai, iyami tu icoki maraja ko tu ampallo, itu ampallo dan undangan. Mohon doa restu. Iyatu icoki maraja, de na tu kada, mohon bawa amplop, de. Okko to mani atu idi, mai iya bettuanna Nabitta sahabat e, de tu gaga yaseng makkeda solo de gaga. Diundang untuk mendoakan. Jadi, iyaro idi mappabbotting aja na maja nyawata ko degana soloro tau. Maja nyawata ko solo tena 2.000 rupiah. Akkeda wenjo na tau solo 2.000 rupiah. Aja, nasaba memang rangka yoki ko tu makkeda mohon doa restu. Yo buko dina memang te taharapkan. Tau ki memang ni okoro kada diundang datang sekaligus membawa sedekah. Ah, itu kan begitu. Jadi, oki memang ni ko iyaro taharapkan. Iya. Iya, jadi, yo buko diundang bami ya datang mendoakan. Ah, iya. Apa iya makko pawita pede modern ni, Pak? Pasaba engka nauruntu undangan. Tania melalui undangan fisik, tapi undangan WA. Jadi undangan WA, engkana nomor rekeningna koro. Engka nomor rekeningna, bettuanna ko de mulo, transfer ilokko. Engkana dua tellu ni undangan tama lo nomor rekening, laku ae, malessa ni. Jadi, mammulani berubah. Kemudian saya kembali, jadi upasengi, nasaba iya ji tu karobae. Iyaro Nabitta, nappaggurungeng mettoi, nasaba iyatu Nabitta ko makkarobai, taddua bembe nagere, jadi tania sapi, kan? Tania sapi. Taddua bembe nagere, naanjurkan Nabitta untuk karobai itu sapi, unta, kambing, domba. Silempui kan iyaro to. Sapi, kerbau, kemudian unta, kemudian kambing, domba, secura maneng iyaro. Iya, jadi satu paket itu. Jadi iyaro Nabitta makkaroba bembe. Kakko bembe de nacocok ipaccio tauwe. Ciddimi aseng, iya ko sapi kan pitu. Ah, makanya ero Nabitta ko makkaroba ko maggere bembe, aga naseng Nabitta? Iya bembe e wakkarobang untuk aleku, istri dan anak-anakku. Makkoro Nabitta ko maggere karoba, apa alena gere. Makanja metti tu karoba ko idi gere. Tapi narekko iyaro karoba e idi tungkeri. Kan makkiro, apa iya ko pitu tau tama na melo maneng maggere, pitu tu tau gere sapingnge. Makanya itu biasa tassiddi sapi aku imang manna mole. Iya, aleni ku imang alena gere i. Ah, iya. Cuma pasangi naharangengi pangulutta Imam Syafi'i, laiyaleng upah imangnge dalam penyembelihan kurban. De nawedding. Makkeda, engka to tu biasa mellingi mangi ulunna, ulunna di. Ada tawana paggere ulunna, de nakko ko karoba, de. Naharangengi yalette, diharamkan diberikan upah penyembelihan kepada orang yang menyembelih kurban. Ya aja takkeda tawana paggere, haram itu, diharamkan. Iya mi ko makkedaki, alengngi passidekka imangnge, bisa. Atau makkeda alengngi hadiah, wedding. Iya mi ko makkedaki, saro gerena, salai. Paham ya? Jadi, aja na ulunna talengngi, de sakadaga na goreng imang ulunna. Juku khasna talengngi. Tapi aja takkeda tawa gerena, de, passidekka lokko imangnge. Nah. Namo siddi panna talengngi de to namarigaga. Cuma engka to penting usampaikan. Iyaro pallelle sapingnge, biasa nabagi rua sapingnge di. Ka biasa. Bagi ruai. Jaji pitu tau nabagi ruai, nasaba naseng tawana passasse iya siddi bagiangnge. Itu ndak boleh. De nawedding. Jadi makkeda pekko carana? Carana, tabage pitui, purapi iyaro nappa tapoda punnana sapi, tapoda memani, akkibua memani perjanjian. Makkeda engka tu matu yalengngi tawa pajjamae, alena pembalengngi, aja na idi malangi aleta. Pa mega to tu pangapa maciga, nasa iko napejjamai. Itu de nawedding. Hati-hati ki. Pa engka na, okko, engka na dua tellu jamaah lapor ko iya nasawae. Iyaro nasa pajjamae macca, iya nasesse i daginna, naruntu i daginna makanja, tappa nappia lokko rodona, nakatawatai di matu iyaro. Ah, tapi de to gaga ko mai di. Iya, de to gaga. Aja. Saya di pesantren itu di Kulo, rata-rata setiap tahun itu 12 ekor sapi. 13 ekor. Iya wita iya lise tamai 12 sapi. Jadi itu untuk kurban. De metto gaga daging tawana pangapai, makkeda de, aja mabano. Matu pi nialeko passidakka ko meko iko kami malekko. Jadi iya to ko engka napura, bageni. Iya tu nalekko tai uttui ko bageni nasaba iko memang nasidakkai. Mega murut, mega nataro te koro mega muala. Iya ko cedde nataro te bagi-bagi ni cedde supaya ikhlas si tau malengi. Pasitongenna de gaga hak tu. Nasidakkaini tu tauwe apa iyalah. Amakiro. Jadi tabahang ya. Jadi pada mia tu ko to makkaroba. Aja takkeda, taro manengi dagingnge, dagingmu na babuala. De na wedding. Pokokna iya napura mubagiang tauwe alena mani, agi-agi mena gorengi. Iya ko memang malamaneng iya tu to makkaroba nanti lo bolana pesanni. Aja takkeda taro sesa, de. Karena memang haknya. Jadi iya tu panitia kurban, de itu nama gampang jama-jamanna. Makkeda wedding ga yasseke saroi cedde ko panitia ki. Idi lo melli sapi na engka cedde keuntunganna 50 sebbu misalna siddi sapi. Wedding, wedding. Wedding, karena idi pengurusuna. Wedding mengambil, tapi keuntungan itu istilahnya tania untuk keuntungan aga. Ipake, agi goreng. Yelliangi kompe-kompe. Upakomi ro ya, upoda memang ni, kadang katu wallia kompe-kompe, wallia, wanongang ko biasa waju-waju, pajjamae, engka sebagian ada sedikit, kalau misalnya makkeda, pabbalu sapi makkeda, taro nu pakurangan 50 sebbu, Ustaz, pakurangi 100 sebbu, Pak, karena saya itu patok memang, engka dallele runtu, baru saya sadari. Engka dallele runtu, sitongenna natteang tu agamata mattawa tauwe. Iya. Makkeda ko engka aga-aga yelli na akkadua, akkatellu naitawari. De na taddengi barakka'na. Jaji engka metto tu tau melli de natawa. Jadi iya tu iya ko engka aga-aga memang lilo poda memang makkeda de, tapoda memang na harga pasna. Iya ko de ulle malu salai bamani. Harga de na ditawari, bettuanganna. De utawari tapi poda memang, makkeda poda memang na harga pasna. Ayana de ulle male ko seko tu mupodanga usalaini. Apa namo poda sika kada panopi cedde de na wale pa mabelle no. Poda memang ni. Manari takkajanna jolo pabolo kakka guluna. Makkeda siaga na iteppu. Makkeda iko mani. Iya ko de ulle male lo salai. Iya ko tapi de tawari. Bettuanganna podanga harga pasna. Iya. Jadi karena begitu, cuma idi makkokko, Pak, balu te makalasi. No teppu jolo kami nama tande, napa kena tatawari mo? Namo itawari sitangana kamu perasaan. Itu kan. Jadi masalah memang. Jadi kadangkala itu berat. Jadi termasuk ite di jero, mega makko melli bale. Wah, galak pemattawa. Lasaki alena pakala ko kurangi nasa, wah, ikan nasi posi. Kira, kira. Sebenarnya itu ndak ini. Makanya tu arak e, liwa cena pitawari gaganna. Haram, haram, haram. Bettuanganna. Anu haram aja tu muanre ko polisi gettepi napa. Apa mabballe nak, mabballe tono. Apa kira? Jadi aja na to sikkekke, iko engka gaga mi balu lomoyangi. Iyanatu na tomatoatta jolo makanja ladde bahasana. Iya ko engka gaga nak mubalu, alemu malo kurang. Akkadaku iya ku iya memang lia gaga ko seko iya gaga e make ubalu seko ulle mellia magi podanni tau. Kada seko me ubalukang iya alemu na malo kurang. Iya. Pangka tu to iya ko memang ngelli, bapak kasih ko memang malu suruh dipaga. Ah, iya, tau de na mainga iya tu. Iya. Jadi alewe yala ukurang. Pak, iya tu agama ya, Pak, de na mabela ko tu. Nomor sidi atimmu jo mutanai. Timmu mutanai. Iya. Tadi itu ada dari kepolisian, dari Polres dan Polsek, silaturahmi ke rumah, makkutana makkeda, kasih nasihat-nasihat Ustaz, makkeda, paling magampang sitongenna agama itu. Tellu pasenna Nabitta. Nomoro siddi, iya ko engka gaga mujama nasisella siba ati macinnommu dosa iya tu. Aja na makkutana. Aja na mutana Ustaz e. Ya, bettuanna aja na mula sapa Ustaz makkeda tadi kada cede hukumna ya aja na. Na magampang atimu malo kurang. Na sijajiang biasanya lempu. Sijajiang maneng biasanya lempu. Iyana riaseng hidayah. Engka ko atie nataro. Iya tu pabbalu e kurangengngi litere'na na tuli makkeda tu atinna sala je iya. Tapi tuli engka tiro napassunna makkeda de na mega isara ko de nakkuae. Wakitu. Jadi engka ko atie de na mungkin mabballe. De. Iya tu tau mabballe we nisseng makkeda mabballe ka iya. Lau balle iya isseng. Jadi de tu gaga tau Pak, de gaga petunjuk hidayah. De na biasa hidayah. Jadi hidayah itu datang cuma lai tutupi mi. Dengare. Iya nengka tau, Pak, de gaga tau iya tu tau magangi. Nalai tanana tau, isseng tu alena makkeda. Ina salah ka iya, tapi taro itu mewah. Begitu. Iya, de, naisseng tu, naisseng. Jadi ko engka tau iya tu makkeda, iya na malempu na tau e. Iya na tu nakkeda tau pattasawuf e. Iya sengnge lempu tenna iya tu makkeda yalai ko engka barang itte bawangi punnana. Saddinna mi lempu e iya tu. Iya sengnge lempu okki laleng. Iya nengka gaga muruntu makkeda tennia anukku iye. Lempuna iya tu. Tapi iya ko mualai, mabballe no tu. Iya ko mubawangi te lao bolana, na mupappesakki di lempue. Iya tu makko tu. Iya tu nengka tau makkeda ko macinna ladde ko manre doriang. Pokokna namo masoli litoi, masih lempui sibawa tingarromo. Iya pekko de mulle melli doriang, pop ice rasa doriang na lao melli. Yang penting pura mupabole cinnamu. Itu iya na riaseng lempu. Iya. Ko pattasawuf, iyana tu nakkeda engka tau massekkekengngi tigerro'na, maraji to tu dalle'na. Iyana engka tau de nassekkekengngi tigerro'na, itai tuli malomo tu anrena. Nah, iya, iyana tu, iya biasa lempu. Iya ke tu itte dompe'na teh, nakkeda anunna iyanu dibawa lao bolana, saddinna mi lempu iya tu, apa iya lempu, lempu iya. Makkeda anunna tau iya, oh, anunna iyanu. Kalau na bawa, ipesaddini lempu iya sanna, ipallebbangi lempu. Iya pokok, itu anunya. Jadi iyana tu nakkeda tomatoa aja, aja nacinnai ati. Cinnai ko anre-anre, anrei, betul? Iya tu, nah, supaya napasiruntu lekko anu Puang Allah Taala nu cinnai. Tapi aja tosi takkeda, wah, mesti nasiki seddi mabbaine. Apa nasiki? Deh, lengi ko iyaro. Aja tabawa lokkiro, Pak. Makkedasi, wah, ustaz, saya macam makkeda agi, agi, cinne pabole, ha? Aja. Jadi itu anunya, jadi masalah anre-anre, koma itu, saya begitu, Pak. Terus terang, iya ko engka gaga wanu, saya makan. Yang penting halal. Makkeda engka gaga ucinne makko de tu makkeda, ah, wanu kapa tidak. Walaupun hanya sedikit. Iya. Jadi itu. Iyana tu ampai, iya tu tau mangidangnge. Biasa kan itu tau mangidang. Iya, iya tu tau mangidangnge. Lasa, de gaga dottoro mulle buraiwi. Namo dottoro pusing to. Makkeda maja na ketanya wettu kona memang repot. Tau liwa napojinna basso wettunna de namangida, sisenna mangida namo baunna basso ya tau lebih mau. Engka makkuatu. Iya, nasaba iyaro tau mangidangnge memang hal itu. Tapi itu tau mangidangnge engka jana tu kongka na cinena de nanre. Ya najaji anakna matu tuli bebeng elona tu. Pole ku itu. Iya. Iya, nengka anak-anak jaji iya tu tuli bebeng elona makkeda, iya, engka nacinnai biasa wettunna mangidang makna iya na de naliang. Itu anunya itu. Itu dampakna, Pak. Iya, nengka anak-anak tuli bebeng elona makkeda, ambo'na iya maka kuttu wettunna mangidang bainena de nalo maliang iya gaga kongka nacinnai. Makanya, iya. Nappa nia tu tau mangidangnge, Pak. Yasei, yasei itu parimmauanna. Naiya komputer e. Magai, iya ko engka makkeda misalnya, alliangnga basso okko, pabbalu basso okko e. Iya ko loki malliangngi basso na de nakkoro naisseng. Naisseng. Nappa ini mau naseng tania. Iya to ani mau ni namo de na, bine ni de to wanrei. Maderri ni makkere-kere lao injo, naparasa-rasa malo mallengngi de. Na baunna memang mi siruntu ni itu. Nah, itu anehnya wanita kalau ngidam. Iya. Itu jadi pengaruh itu, pengaruh. Jadi iya tu ko agamae, Pak. Iya donna, makkeda iya nengka sisella ati macinnongmu ai. Manessa dosa iya tu. Iya. Yang kedua, iya na engka aga-aga mujama na ciako ko nita ko tauwe. Anu masalah itu. Iya. Magi pangamanu e ko melo minno mano tuli kajili-jili majili tana mujeppu banna mulari. Itu nasaba makkeda kakamata ugitai. Iya. Iya. Iya nengka tau tuli makkeda cubu-cubu de na melo ko ita. Itu ampe ko kagari subu-subu. Namo ko tangana ta ega ko tuli massubu-subu gaga ya. Masalah salah itu. Makkunrai losso lao bottingnge, na mabbobo lampe, nasillakengngi sate kiwana bobonna, masalah iya tu. Magi de muappitangngi. Iya, malai banda-banda nawiccai, nalokkomi limanna, nacipirangi, de napita. Iya, iya, jadi magi na de namelo ko nita tauwe, anu masalah iya tu. Iya. Tok de to melo ko nissangi tauwe, Pak, makkedai, makkedai. Itu to makkibua e dosa makon. Magi ero tau sicanringe ko meloi mappangaddi sappa onrong makkalicubu. Pura si makkalicubu, makkalicubu bosi nasaba anu masalah. Iya. Iya nengka gaga tuli melo makkalicubu, makkalicubu ai. Ita iya nengka gaga tuli subu-subu kalempeki. Kemudian yang ketiga, aga, engka tau irugikan. Iya. Iyaro pangaja tauwe takkatania, iya ko makkeda we, iya ko wale iye. Masolang iya, berat. Jaji namo idi mabbali bola, Pak, maggalung, bali dara, makoto, makkeda iya ko teppo iye. Wai lesse i wae, lokkoro natibung iya gagana tekkoro, tabukka iya. Jaji tania undang-undang ipake, pada sama dia tu. Mabbali bola ki, engka tu tau makko, mabbali bola. Nite wae mausu, natteppo i nasedde supaya de nalla ka wae iya. Tau e nalabo gaganna, nasa iko mani bawang. Iya tau makke tu de. Tega, tau de ni lomoi yang ko Puang Allah Taala. Iya, iyanatu mega, mega topa galung makkoro, de na meno lawai galunna. Padahal mani mancaji tuli kalesse-lesse wae makkasola, rasaju pole galukku. Iya tau makke tu alena mabbetu. Iya, tau de na makanja pahang agamana itu. Iya. Jadi itu aturan agamae makanja. Iya. Pada biar ko engka takkepo takko tu ri laleng tite makkedai nalawani tau laloie, nageso'ni otona tau iya ko makkie, tatotoi iya, talagai, maga, demi supaya tau salama, iyanatu tau matu ko suri munri, tuli lomoi yang okko Puang Allah Taala. Okko na je lino, ilomoi yang urusan. Iya nengka gaga naurusu ilomoiang, nasaba magai, nigi-nigi lomoiang ipadanna rupa tau, Puang Allah Taala lomoiang urusan. Iya, makkitu. Iya nengka tau maka sekke, pakko tau makko tu. Melo yala bata tanana cedde moi lo, oh, keddi paga. De sisenna melo, onro tona wata tanai leko-leko. Maka keddi, tapi melo moi molai. Itu, melo moi molai ko purai, maka tu. Padahal iya upa-upa. Ya, kecuali makkeda nacappuri tongengi tanata bata. Iya majami illau ko moto makkeda illau makkeda ko manenna tanaku palalo bata. Apa iyami tu wata tanae tu nolae tauwe de napaja makkeappala. Iya tu naumae anak tau pakko kailolongeng. Iya tu ko mancaji wata tana, iya nola mui tauwe tetap kappalang lolongeng nasaba wakkapa itu. Sebenarnya jalanan itu aja tabalu i galutta ko memmolai, menola bata. Dara ta menola bata aja tabalu i. Tawakkapakangi, makkeda wakkapakangi, yang penting aja misalnya makkeda we, bagi dua. Iya dara isi wali talettoi. Talati sesa, anu ku talati sesa. Supaya ciwa tak tane. Dibagi-bagi dalle. Betul kan dibagi-bagi pahala. Oi makanja. Iya, iya ko melo polai tanah nasaba iya natu. Makkeappala matteru. Makkokkoe makkega tau, makko mi polai bata galunna, poh, raja paewana naseng aja polai, misalna la jaji bata, ya mono dola. Iya, iya, biasa tau melo mi duppe assere'na, dena melo, pada itu ko to mabbali bola. Nabbua pau, mattakkewe lokko dare'na tauwe. Misalnya mabbali bola, ki katakkena pau ta lokko ro tanana tauwe, kato takkena. Iya ko mabbuai pau ta lokko ro takkena, anunna tauwe. Talenni buana, iyaro. Tapodangi kada talamu iya tu buana. Alai. Nasaba iyaro ure'na jue, okkoni tanana tae mala anre. Tanana tauwe nonri mala anre. Iyanaro, jadi alena tu punna. Iya ko aturang agama, iya tu mattadappo ri pallawangenna tanana tauwe tanata, iya tu lari lokko anunna tauwe, anunna tauwe iya tu. Iya lari lokko anutta, anutta, yo kui di sesa, iyaro yolo yupodo mokko anunna tauwe. Nalappessangi matoa ko asena jolo yala. Monri pi lokko idi tau kaddi iya tu. Iya. Iya makkiro. Iya, pada mitu ko subbung. Iya tu bungnge, ko to melo malai waena, tidak usah minta. Sitongenna. De nillau waena, iya mi ko bunna melo tala tillaui. Iya ko waena melo tala aja, nasaba magai. Iyaro wae de na pole ko tu, pole ko tanana tae massolo, nalalo ko tu wae tu. Makanya air itu adalah milik, sebenarnya milik umat. Itu wae. Makanya itu wae itu. Jadi ko misalnya napasangi di dinamo, nameki pajalangi dinamo, ya harus kita permisi, nasaba pake nyongkoso. Iya ko makkeda timpani, namo de tilaui. Halal airnya itu. Iya, iya nanti ampai podangi makkeda idi, ko meka usaha meka pigau. Aja lalo tanga usaha air galon. Hindari-hindari ni ro usaha air galon. Pak sitongenna ji itu wae itu. Passidekkana Puang Allah Taala lokko atanna. Iya ko le bisnis kami jadi masalah. Dena pada ko air kemasan kayak es batu, lianni. Kemudian air gelas, lian. Makanya gurutta mabela barakka'na tu. Kita sampai-sampai mi gare tau mabbukai usaha air galon, engka gana deceng. Kadai gurutta de tu narewa modala'na na bangkerro. Iya. Kecuali misalnya makkeda es balok, kemudian jadi gelas, aqua gelas, air gelas, itu ada yang anukan. Tapi kalau misalnya makkeda air galon, de nulle na deceng itu tu, engka moto mupoleang, mupake tongeng mi manre. Iya. Nomor dua tu pesanna gurutta passenso. Iya, de to tu kata passenso madeceng. Iya, degaga. De tu kata passenso mabbolangi pole assensona degaga. Iya, iya ko padangkang aju mega sogi. Iya ko passenso degaga tu. Iya. Iya, magai nasaba makkeda gurutta siddimi aju isuro tebbangi minimal eppa aju natebbang. Iya, nah sebenarnya menebang kayu itu dilarang dalam agama. Iya, disunnahkan saya mattaneng, dilarang untuk menebang pohon, kecuali pohon itu berbahaya. Misalnya rojo ni lokko bolana te, makkeda iya ko rebba iya nasolai bolana te, wedding itebbang. Atau ko lalengnge nalawai tau, wedding itebbang. Atau meki mabbangung na takkuanu, itebbang, yopi di itebbang, ibalu, itebbang, sebenarnya tidak boleh itu. Bahkan makkeda Nabitta, bikin ussangi makkeda mate ko ko bajai, nengka mopa batu karoma ko limammu, taneng iya tu. Taneng. Saba itu wedding matu manci passidakka itu ampe to matotta dulu, woi, maka gala mattaneng, mattaneng panasani, mattaneng poni, mattaneng kaluku, na pokokna pasialla-alla ko tu, engka di kaluku na tanengi mopi. Yo ko na monri, mattebbang aju ni, mattebbang poni, mattebbang kaluku ni. De gaga tebbang maneng. Iya, itu. To matotta dulu tuli mattaneng ketia pone moni tuli mattebbang, de sisa gaga. Iya, iyana tu nakkeda. Iyaro pesanna gurutta. Biasa lo ya, nawasiatkan metoka. Iya dua jama-jamanna hindari ni. Iya, jadi hindari. Iya, de usappa-sappa tongeng ro bela. De tongeng ga uruntu passenso madeceng. Makkotomi tu, de gaga tu passenso padahal tuli aju kanja na runtu. Ya, sana tabbana kaju makanja na malu. De maderri de na bola na yalena passenso. Iya, kan gitu bela. Jadi ada hal memang itu yang makanya gurutta, mabelai barakka'na, nak. Belai barakka. Dicabut barakka. Ero dua jama-jama. Tapi aja to sini takkeda madosa te ko massensongi, de. De. Aja takkeda ya, de. Mabelami barakka. Iya, itu. Jadi masih ulama itu kada. Makanya kalau kita belajar hikmah itu agak berat. Karena membicarakan sesuatu sebenarnya kadang orang mengatakan tidak nampak. Iya, jadi itu. De na pada ko padangkang aju, wai sogi ya tu. Wah, itu. Sogi itu padangkang. Gitu. Jadi itu yang anunya. Kemudian kembali saya, nanti saya bahas. Jam 7.10. Oh iya. Macawe, paki. Engka onna ro pakkutana tama, Bapak Bahal. Makkeda misalna melliki sapi, sukku, sukku degaga caca'na, degaga ganna. Tapi sisenna ipanoi, luppe, polo. Itu dibolehkan disembelih. Itu tidak dihukumi cacat. Karena itu kena musibah dan dibolehkan. Yang penting de tattungke peluppai. Iya miko yattungke peluppai di mazhab Syafi'i itu tidak boleh, karena kita yang menyebabkan dia kena musibah. Jadi iya ko musibah, tama darurat ni iyaro makkeda, engka lete yanuangengngi magi na luppa, alena mato sajallo banre, polo, itu tidak masalah. Itu tidak termasuk cacat. Iya. Walaupun dia patah, tetap boleh disembelih. Iya, makanya itu kompilasi hukum Islam. Kemudian, iya jeronna makkeda iya tu agaga de nawedding yakkarobang, nomoro siddi cacat. Sitongenna ko makkedai cacat, salah-salah ko bahasa Baogina to. Sala-sala, biasanya sala-sala. Keppang, sala-sala itu. Buta, sala-sala. Iya ko katarak ni kenna sapinna tu mapute ni matanna cedde, tapi makkita mo, dena cacat itu. Jadi tetap boleh dipakai. Kemudian pokki, pokki ikko na degaga. Napa iya tu sapi pokki, degaga to makkeda sapi sukku, tette iya makkeda sapi sala-sala iya. Iya na pokki. Sala-sala ni. Aja na takkeda de ni ikko na, iya na biasa sala-sala. Iya. Kemudian kanukunna taparessa. Engka kamma sapi siwali ni kanuku ajena. Iya. Kemudian engka nappangewangi tau panritae, sapi purae iteddo, sapi sope'e doccilinna, sibawa sapi purae icakka. Iyatu nappangewangi. Istilahna de nassa maturu tau panrita, iyana waro na buta, pokki, keppang, madoko, malasa, polo tanru'na, buta, de maneng nawedding. Nassa maturusi tau panrita. De gaga makkeda wedding. Iyami upura teddo. Engka makkeda de namarigaga, itu tidak cacat. Engka tau makkeda na de nasebbo inga na sapingnge najaji. Iko manatu sebbo, iya nengka gaga sebbo isolangi. Tongengngi gunana makkeda, aga senna, mujinakkan. Tettai de nawedding nasaba caca iya tu, tapi engka makalelle appa, sapi pura ilasa. Wedding. Kira-kira, makalelle, iya pura ilasa, natama ko haddesa, dikabiri asenna. Iya, dikabiri. Itu boleh. Bahkan aga nasa Nabitta, sapi yang sudah dikebiri, itu dagingnya lembut. Iya ko anu melo igere, Pak. Kene issengngi makkeda anu melo ianre. Makanja ko ilasa. Dua tau purana ilasa nappa tagere, maka romo dagingna tu. Iya, maka romo dagingna. Itu. Pada daging jonga itu ko anu pura ilasa. Dan itu hadis. Nabitta makkeda, Nabitta paui. Makkeda yang dikebiri itu dagingnya lembut. Iya. Jadi wedding, kagama sapi pura ilasa, wedding. Iya. Iya melonna sabbo ingana napangewangi, engka makkeda de nawedding, engka makkeda ha, wedding. Sope da doccilinna, de to namarigaga. Wedding ipake. Sibawa pura ica, wedding. Nasaba tania sala-salanya tu itanrami. Engka makkeda de. Iya roko sope da doccilinna sala-salangi tu nasa de na sala-sala sope. Iya mi ko de ga doccilinna na sala-sala. Iya, wakilo. Makkeda kega na ipake ustaz ko makkitu na mappangewanna tu tau pakkuye. Sappai jolo sapi de gaga pangewangenna. To? Sappani jo sukkue, kecuali de nagaga muruntu sukkue, na sapi pura meni taddongka, iyanatu muala, pa engka napalabai. Iya, makin. Pada itu ko tanah wakaf, Pak. Basanana ko Imam Syafi'i. Ko tanah wakaf. De nawedding tu yonroi makkaroba ko wakaf masjid. Jadi nengka masigi na wakaf kami te tanana untuk pembangunan masjid. De nawedding yonroi makkaroba. De nawedding, de nassa karoba. Iya. Ya, kecuali dia wakafkan untuk umat, bettuanganna mupake makkaroba, mupake maga makkoto, wedding. Tapi ya khusus wakaf masjid, de nawedding yonroi makkaroba. Itu Syafi'i. Pada meko engka masana ibangun ni masigita. Meki misalna rubai, nairuttung, ipasanginna ilegga. Nappa melo male tauwe, nanu nawakkapaka tauwe, jendela nu wakkapa mana. De nawedding yala. Lemma bajo ko tu. De nawedding, nasaba sesuatu yang sudah tidak boleh, sudah diwakafkan, tidak boleh diambil, tidak boleh dijual. Istilahnya de nawedding diambil ko tau, mesti di situ. Iya ko Abu Hanifah nasa de, iya tu ko mulemma de gunana. Balu ni nappa muala lino uparewa ipemang. Ko sigi, sega makiro. Atau engka pesantren macawe, aleni ro pesantren supaya lette si pahalana. Ko kiro tappake, aja nalo pribadi. Iya, mata masigi tena lese nanti lo bolana tanra natakan orang jabana. Ai, masalah ya tu. Jadi de, gunakan, manfaatkan kembali. Naro, jadi ko Syafi'i itu, de, pokoknya de wedding. Ya ko Abu Hanifah wedding dimanfaatkan istilahnya. Dari kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Maka ipake ko masigi makanja. Tapi nasaba dena dipake pa itolai makanja, iya gaga daripada masola bawang, palettei. Nah, ko engka tau pake untuk decengnge, artinya ada kebaikan menuju ke kebaikan. Itu dibolehkan. Tapi Abu Hanifah mi palama, Masya Allah, dena palama. Nasaba iyaro tau mabberewe de nakkeda iya ko pura matu mupake palettei lokko anu de nengka. Kan iko yaleng amanah, makkeda kui masigi tu abbere. Iya ko mupasui saliweng, tanggung jawab memang. Iyana tu mega panitia matu mapeddi ulu, ko pada-pada mata Syafi'i manrasa ko. Ya sumbanganna te muangngala yanu lao musappara ka yanu, Pak, tenna iyaro wale iko maleng iyaro nanukku muabbere. Dega. Mapeddi ulu. Itu. Jadi ko Abu Hanifah macam, wedding mo yang penting dimanfaatkan. Iyana tu ampai katu patu-patu pendapat talolong apa makkeda. De nawedding mabbalu-balu ko pekaranganna masigi, haram. Kemana tu? Nasaba iyaro ko pekaranganna masigi kan wakaf, Pak. Ya ko monroi ko tu dangkang, berarti tanah wakaf yang kau tempati untuk mendapatkan penghasilan pribadi. Itu diharamkan. Jadi engka tu, engka kama matu paccarama tama makkeda itu pabbalu-balu ko tu na masigi, haram mana? Akkadani, oh iya, na malasa stasi. Itu, iya, makanya aku mega pendapat, iris aja itu terima pangewang. Gitu. Iya, makanya saya itu selalu sampaikan pada nuna Pak Haji, kan tanahna Pak Haji, Pak Haji bangun masigi. Diwakafkan dengan tanah aja, tak ada wakaf hanya untuk masjid, tidak. Wakafkan untuk layanan umat. Nah, nangka TPA, nangka sikola, nangka aga, silakan dipakai. Yang penting untuk umat. Nah, makkiro. Saya kira, iyanaro pengolong. Kakak memang tanah. Ada itu gaga? Oh iya, silakan. Oh iya. Makia. Iya, gini. Makkada engka tu tau biasa makkada, iya, ko de mulle gere sapi bembe, ko de mulle sapi, manukna. Yang penting makkaroba ko. Engka meto pendapat sahabatna Nabi bahwa ayam jantan ataupun ayam betina yang disembelih diniatkan kurban itu boleh. Engka untuk. Cuma jumhur ulama tidak mensahkan. Pendapat lo tungke. Iya, pendapat lo tungke. Jadi iyana tu nangka tau panrita getta kesimpulan, makkeda sitongenna jero ko hari kurbangi, yang penting maggere ko, yang penting mappadara ko. Iya ko de mulle bembe e manu na jolo. Apa iya nangka tau kamakie, iya ko de mulle gere manu. Namongka bembe, ko de to maggere bembe. Pak, masekke ko. Ka makkiro. Jadi, Pak, biasa di jolo, ale, ugangka na mulle. Iya ko manu yang kaya na tu mugere, karena segala sesuatu yang disembelih untuk mendekatkan diri kepada Allah namanya kurban secara bahasa. Namun secara istilah syara, apa ya dia? Naro bembe sapi, tapi nakkala gitu itu makanya saya dua mugere. Iya ko manu dua mugere, kaga pani ajena. Iya naro nala dasar. Jadi, ede, engka memang to pendapat, engka. Iya. Iya, ko isappa, ko engka ko kita hadis, ada sahabat Nabi mengatakan bahwa ayam itu boleh untuk kurban. Tapi seluruh jumhur ulama, Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbal, dega palabai. Ina iya nakkeda bembe atau domba, sapi atau lembu atau kambing, alasannya, unta. De nalaba ko manu, tapi ona sahabat si de sahabat bolehkan. Iya, jadi makkiro, jaji de nasala iya tu to panrita riolo makkeda, de je gaga di bembe, namo bembe maraji to. Iyana tu nangka to tau mahakeka manu nagere, nacera luttu iya senna. Iya, cera luttu apa luttu paccerana. Iya, jadi iya ko engka tau cera luttu mi, tahakekai pe mangaleta. Iya, iya, makkeda iya de wisseng ustaz, ratu ku anak-anak pramoga iya hakeka, iya hakeka ki memang. Ini na hakeka aleta. Iko carana ya, makanya ko mappabotting kita gere sapi, ternyata gere akika nappa nanre te mappabotting. Boleh. Aja mo tu bungkangi makkeda, "Wih, Bang, gere akika ja tu." Ya anu sakku, aja na de to ditappa aga ulu'na. Apa iya natu ko melo ditappa ulu'na. Lai gento de gaga lai rege pa. De to. Iya, iya, jadi itu anunya. Saya kira itu ya. Ya, pangolong pamarakai Puang Allah Taala. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak okka udah Zulkabah. Jadi Zulkabah dan Zulhijjah, kemudian Muharram itu adalah bulan yang naanjurkan Nabitta megaki mappuasa sunnah. Iya. Kemudian yang kedua, ipegai toi massidekka. Iya, jadi iyaro passidekkae usahakangi istilahnya ditambah-tambahi jumlahna ko bulan Zulkabah. Iya tonaro kapang nampai tomatoatta riolo naseng uleng Zulkabah itu uleng cipi. Kan gitu. Jadi, de tu namelo mappabotting ko uleng Zulkabah. Saba naseng uleng cipi. Saba pura napake dina maddamalang, depa nasempa sappa dalle, namelo si menre te Mekkah, namelo te solori. Labai pammakkai, melo si pasipulungan dini pake makkaroba. Sehingga naseng makkeda macipi nasaba mega mai ongkosoki. Sehingga naseng makkeda uleng cipi. Kayak gitu. Bettuanganna, wedding sama pabbotting ko, tapi itu nasiaga soloreng. Gitu. Iya, itulah hingga bulan Zulkaadah itu disebut uleng cipi. Nasaba kan Muharram, sebenarnya Ramadan, kemudian Syawal, kemudian Zulkaadah, apa Zulhijjah. Nappa dua uleng sebelumnya dan satu bulan setelahnya itu kan onrong masessa. Masessa masa padalle. Sebab Ramalangi nalo istirahat. Depa nasempa ko kui Syawal, na melo si jokka jamaah haji. Nah, di situ jamaah haji, kemudian yang kedua, melo ti makkaroba tau. Nah, nasaba ku Zulhijjah tu makkarobangi. Diusahakangi nasaba ibadah yang paling dirindukan oleh Allah, napoji meto Puang Allah Ta'ala itu karoba. Dan de'pa gaga uruntu hadis, saya selama ini saya mencari hadis yang mengatakan pahala ibadah itu paling cepat sampai kecuali kurban. Masija memang lettu pahalana karoba itu nasaba makkeda Nabitta, iya ko igere itu sapingnge, de'pa nalettu darana okko tanae mitti, lettunya pahalana. Bayangkan itu, Pak. Jadi sepersekian detik ini nalettu na pahalana. Makanya tu Pak gere, ko memang gere karoba, biasa nataro pisona ku yawana alonna sapi melo igere. Ipalenna jolo piso ku yawana alonna sapi. Ya aja natuli akkatenni. Ya ko purani ripu sapingnge, tale ro piso tapalenna, ya ro piso melo ipake magere. Palenna ku yawana alonna olokolo. Biasa tu ko purani palenna, nappa ibaca iyaro. Ibaca ni iyaro melo tama aseng. Iba disebut namanya. Kemudian, ipalenna ni iyaro, nappa yala pisoe, nappa yaggeresa. Itu disunnahkan meletakkan pisau di bawah leher binatang. Aja natuli akkatenni iyaro pisoe makkoe. Makkeda itu panrita itu, usahakan ya aja nitai sapingnge iyaro anu melo pake maggere. Apalagi engka to tu imang naseng piso ko yolona sapingnge. Wah, itu ndak boleh. Iya, de to tu Nabitta, lai pita sapingnge, lai gere sibawanna ko sideppena sibawanna. Jadi de nawedding makkeda patettongi sapingnge nappa magere ki, ko nappa nita sibanna igere, de tu nawedding. Natteang Nabitta, makkeda Nabitta aja musessa akkadua olokolo. Mugere ni muselangi toni. Nah, iya. Makanya itu dianjurkan untuk tidak diperlihatkan binatang itu disembelih di dekat binatang, istilahnya aja pasideppe ko melo ko gere. Makanya itu ko magere, makanya dipakeangi paddenring, misalnya karoro. Jadi ya ko melo ki magere, angka to yang kedua, ripu manasiseng jolo. Saya biasa di pondok begitu. Iya koro sicawekangngi suro maneng kada ripu maneng jolo, liu maneng ni jolo. Liu maneng pi sapingnge pura iripungnge, nappa ka mappamula maggere. Jadi itu, apa iya ko engka tetto sibawanna nappa engka igere, wae. Naita iyaro sibawanna sebenarnya de nawedding. Yasa lagi tu sokko sideppena olokolo melo igere diperlihatkan itu, itu dilarang. Iya, jadi makkiro. Makanya upasangi makkeda ibadah yang paling mulia dan sangat dicintai oleh Allah sekaligus dengan jauh sijai appalanna lettu adalah kurban. Sampai taggangkuliangengi iyaro idi engka masagena-gena makkarobaki. Iya, apalagi duppa maneng mo ase kapang tau ko. Atau cappu ni liga bae? Cappu ni kapang. Jadi itu kuncinya. Nasaba iya metto tu karobae, de nasembarang tau pigau. Nasaba iyaro gaga idi melliwi, nappa idi gere, nappa yabbagiang. Iya tu ko to mappabotting, idi melli, idi gere, idi to manre. Itu kan gitu. Tapi iya karobae, idi melliwi, idi to gere, yabbagiang. Engka mo wedding diala sepertiga. Iya, sepertiga, seng sepertiga, tawa tellunna. Jaji ko serai kilo daging, timbangi. Talai 3 kilo, tabberengi 6 kilo. Jadi kata bagi tellu tu. Sepertiga untuk sedekah, sepertiga untuk hadiah, sepertiga untuk yang berkurban. Jadi makanja tu bagianna. Jadi siddi bagian untuk passidekka, ya ko passidekka iyanaro yaleng bangsanana imangnge, yaleng itu de namampu, pakkere'e. Engka hadiah. Jaji engka tu tau kuirite makkeda, "Tennia ji tau kasi-asie, tapi sahabatku." Ah, wedding taleng. Itu hadiah namanya. Tolota, tennia selleng. Tolota, wedding yaleng daging karoba. Itu sebagai hadiah, tania passidekka. Jadi ko sedekah itu untuk orang fakir miskin, anak yatim. Tau de' namampu elengi, tapi iya ko hadiah, wedding tu passu ko hadiah. Wedding kiro lo Juppandang. Iya, engka makkeda engka anu ko meka bawang, meka malingi daging, de' namarigaga. Itu hadiah, sepertiga itu. Sepertiga untuk yang berkurban. Idi makkaroba engka to, tapi engka syaratna. Engka dua karoba de' niala itu. Yang bagaimana? Nomor siddi karoba untuk orang yang meninggal. Asenna tau matewe patama. Tak bagaimana? Yang kedua kurban nasar, tinja. Iya. Iya ko tinja, tak bagaimana? Tak boleh dimakan. Istilahnya aja gaga tala tak bagaimana. Iya miko takko pura tabbere na talo ko bolana te pura tale tassiara. Na iyaro nasambala gore, de' namarigaga tanre. Nasaba itu dia kita sudah sedekahkan. Iya, aja takkeda, wah, iya mo dagingku mo, iya nada suaga kae de' namadi de'. Iya mi nasala ko majjanci ki, kada bani lo bola matu kulo manre koro, itu jadi masalah. Iya. Jadi itu. Kemudian, iya idi mampu-mampu e. Makanja ko siddi sapi, jadi ditta. Makanja, ko tulle, ko mampu, itu sogi e. Tapi, iya ko makkarobaki, makanja ko aja nakkeda, siddi na sapi welli 500 juta, ellina, iyanaro welli, de'. Makanja ko mega-egai. Nasaba iya tu karoba, idi, okki tu pahalana bulunna sapi. Makkeda berapa jumlah bulu sapi, sekian jumlah pahalanya. Makanya ko ciddi mi sapi tagere, telli 500 juta, padahal iyaro 500 juta wedding na tuju 10 sapi. Kan gitu. Jadi kega mega bulu-bulunna ko ciddi sapi nya 10. Kan pasti mega 10 kan? Makkiro. Jadi itu anunya. Jadi, iya di to sogi, iyanna mo ade na mampu pitu aseng, tania pitu tawa, pitu mi aseng. Siddie sapi. Jadi misalnya asekku, asenna Pak Bahar. Jadi itu dua aseng makkoro. Jadi siddie sapi wedding, tapi iyaro siddie aseng wedding paccio tau. Wedding paccio tau. Jadi barana makkedaki, iya karobaku untuk aleku, istri dan anak-anakku. Taniakangngi. Jadi iyaro idi lolongengngi sunnah ainiyah asenna. Sedangkan istri dan anak-anak kita mendapatkan pahala sunnah kifayah asenna. Sisala tu. Jadi namo tu fardu dua to. Engka yaseng fardu ain, ya sempajang lima wettu fardu ain, wajib untuk kita. Iya ko de' tajamai, madosaki. De'ga yaseng ijama, de'gaga fardu ain asenna. Iya ko fardu kifayah, sempajang to mate. Iya nengka mo ciddi tau ko tu massempajang, de'na to madosa. Tapi iya ko de'gaga tau massempajang to mate, ciddi kampong tau madosa. Iyanaro yaseng fardu kifayah. Jadi mega itu appalanna fardu kifayah, na iya fardu ain e. Nasaba iya ko fardu ain, iya ko de' nijama, idi mi madosa. Iya ko ijamai, leppaki pole dosa. Idi tomi. De' nipabebas tauwe. Tapi iya ko fardu kifayah, iya ko ijamai lolongengngi appalang. Nappa yang kedua, ipaleppai tauwe siddi kampong, pole ko dosa. Jadi sininna tau iya ripaleppai pole dosa, lolongeng maneng appalanna. Makkitu. Iyatu ampai ko massempajang to mate te. Bikene engka pitte-pitterenna, ilebbirengngi massempajang to mate, bene massempajang cadiddie untuk sholat fardu. Nasaba liwa egana pahalana itu. Weh, pahala peto. Pasiaga ko 500 misalnya to ko passetangengngi. 700 tau. 700 tau ipaleppa pole dosa. Ciddi kampong. Itu, jadi itu pahalanya. Makanya itu ko engka tau mate, de' to tu naparellu yundang tau. Aja tundai ko engka tau mate, informasi ka bawanni. Aja takkeda, pada yundangi laoki bolana yanu matei. Aja. Akkeda bawanni, disampaikan kepada ini bahwa telah berpulang ke rahmatullah. Yang berduka ini, ini, ini. Sampaikan ni, informasikan. Aja natundangi. Nasaba kewajibanna sellengnge narekko mate silessureng sellenna, itu datang. Kewajiban. Iya mi ko mappabbotting kita, aja taloko de' diundang. Aja taloko de' diundang. Cuma kadang itu pernikahan karena kadang sahabat. Engka metto tu tau ko napake hukum mutlak. De'na lako de' undanganna. Iya. Makana sitonganna, wedding mato je ri muka, kapang ko masigi, di ko kata mappabbotting ko kampong. Aki bobani undangan, kada pada yundangi lao bolana yanu, mappabbotting loki millau doangengngi anakna mammagi-magi, na anak nangka menjadi keluarga sakinah mawaddah pada yundang maneng itu, de'na namadosa, de'na nawettuanganna, de'na gaga hukum kenna ko laowi nasaba yundangi. Tapi iya tosi tu ko yundangi lao menghadiri pernikahan, wajib hukumnya. Wajib. Ih, tennia sunnah tu. Karena itu kewajiban seorang muslim dengan saudara muslimnya. Kalau dia meninggal, kita memakamkan. Kalau dia mengundang, kita menghadiri undangan. Kalau dia minta nasihat, diberi nasihat. Kalau ketemu, mengucapkan salam, menjawab salam, mengucapkan salam, menjawab salam. Itu tugas kita memang. Agama yang perintahkan. Iya. Jadi, de' tu namagampang, iyatu ampai sitongenna itu mappabbottingnge. Iyatu ampai, iyami tu icoki maraja ko tu ampello, itu ampello biasa undangan. Mohon doa restu. Iyatu icoki maraja, de' na tu kada, mohon bawa amplop, de'. Okko to mani atu idi, mai iya bettuanna Nabitta sahabat e, de' tu gaga biasa makkeda solo de' gaga. Diundang untuk mendoakan. Jadi, iyaro idi mappabbotting aja na maja nyawata ko de' gaga nasoloro tau. Maja nyawata ko solo tena 2.000 rupiah. Akkeda wenjo na tau solo 2.000 rupiah. Aja, nasaba memang rangkai oki, ko tu makkeda mohon doa restu. Yo buko dina memang teta harapkan. Tauki memang nyokoro kada diundang datang sekaligus membawa sedekah. Ah, itu kan begitu. Jadi, oki memang ni ko iyaro taharapkan. Iya, jadi, yo buko diundang bami, ya, datang mendoakan. Ah, iya. Apa iya makko pawita pede modern ni, Pak? Pasaba engka nauruntu undangan. Tania melalui undangan fisik, tapi undangan WA. Jadi undangan WA, engkana nomor rekeningna koro. Engka nomor rekeningna, bettuanna ko de' mulo, transfer i lokko. Engkana dua tellu ni undangan tama lo nomor rekening, lakko ae, malessa ni. Jadi, mammulani berubah. Kemudian saya kembali, jadi upasengi, nasaba iya je tu karobae. Iyaro Nabitta, nappaggurungeng mettoi, nasaba iyatu Nabitta ko makkarobai, taddua bembe nagere, jadi tania sapi, kan? Tania sapi. Taddua bembe nagere, naanjurkan Nabitta untuk karobai itu sapi, unta, kambing, domba. Silempui kan iyaro to. Sapi, kerbau, kemudian unta, kemudian kambing, domba, secureng maneng iyaro. Iya, jadi satu paket itu. Jadi iyaro Nabitta makkaroba bembe. Kakko bembe de' nacoco ipaccio tauwe. Ciddimi aseng, iya ko sapi ka pitu. Ah, makanya ero Nabitta ko makkaroba ko maggere bembe, aga naseng Nabitta? Iya bembe e wakkarobang untuk aleku, istri dan anak-anakku. Makkoro Nabitta ko maggere karoba, apa alena gere. Makanja metti tu karoba e idi gere. Tapi narekko iyaro karoba e idi tungkeri. Kan makkiro, apa iya ko pitu tau tama na melo maneng maggere, pitu tu tau gere sapingnge. Makanya itu biasa tassiddi sapi aku ima manna mole. Iya, alena ku ima na alena gere i. Ah, iya. Cuma pasangi naharangengi pangulutta Imam Syafi'i, laiyaleng upa imangnge dalam penyembelihan kurban. De' nawedding. Makkeda, engka to tu biasa mellingi imangnge ulunna, ulunna di. Kada tawana paggere ulunna, de' nakko ko karoba, de'. Naharangengi yaleng te, diharamkan diberikan upah penyembelihan kepada orang yang menyembelih kurban. Ya aja takkeda tawana paggere, haram itu, diharamkan. Iya mi ko makkedaki, alengngi passidekka imangnge, bisa. Atau makkeda alengngi hadiah, wedding. Iya mi ko makkedaki, saro gerena, salai. Paham ya? Jadi, aja na ulunna talengngi, de' sakaraga na goreng imang ulunna. Juku khasna talengngi. Tapi aja takkeda tawa gerena, de', passidekka lokko imangnge. Nah. Namo siddi panna talengngi de' to namarigaga. Cuma engka to penting usampaikan. Iyaro pallelle sapingnge, biasa nabagi rua sapingnge di. Ka biasa. Bagi rua. Jaji pitu tau nabagi rua, nasaba naseng tawana passasse iya siddi bagiangnge. Itu ndak boleh. De' nawedding. Jadi makkeda pekko carana? Carana, tabage pitui, purapi iyaro nappa tapoda punnana sapi, tapoda memani, akkibua memani perjanjian. Makkeda engka tu matu yalengngi tawa pajjamae, alena pembalengngi, aja nedi malangi aleta. Pak mega to tu pangapa macigau, nasa iko na pejjamai. Itu de' nawedding. Hati-hati ki. Pangkana, okko, engkana dua tellu jamaah lapor ko iya nasawae. Iyaro nasappa jamaah macca, iya nasesse i daginna, naruntu i daginna makanja, tappa nappi allo korodona, nakatawatai di matu iyaro. Ah, tapi de to gaga ko mai di. Iya, de to gaga. Aja. Saya di pesantren itu di Kulo, rata-rata setiap tahun itu 12 ekor sapi. 13 ekor. Iya wita iya lise tamai 12 sapi. Jadi itu untuk kurban. De metto gaga daging tawana apa, makkada de, aja mabanno. Matu pi nialeko passidakka ko meko iko kami malekko. Jadi iya to ko kana pura, bagi ni. Iya tu nalekko tai uttui ko bagi ni nasaba iko memang nasidakkai. Mega murung, mega nataro te koro mega muala. Iya ko cedde nataro te bagi-bagi ni cedde supaya ikhlas si tau malengi. Pasitongenna de gaga hak to tu. Nasidakkaimi tu tauwe apa iyalah. Amakkiro. Jadi tapahang ya. Jadi pada mia tu ko to makkaroba. Aja takkada, taro manengi dagingnge, dagingmu na babuala. De na wedding. Pokokna iya na pura mubagiangang tauwe alena mani, agi-agi mena gorengi. Iya ko memang malang-malang iya tu to makkaroba natiro bolana passanni. Aja takkada taroi sesa, de. Karena memang haknya. Jadi iya tu panitia kurbangnge, de tu namagampang jama-jamanna. Makkeda wedding ga yasseke saroi cedde ko panitia ki. Idi lo melli sapi na engka cedde keuntunganna 50 sebbu misalna siddi sapi. Wedding, wedding, wedding. Karena idi pengurusuna. Wedding mengambil, tapi keuntungan itu istilahnya tania untuk keuntungan aga. Ipake, agi goreng. Yelliangi kompe-kompe. Upakkomi ro iya, upoda memang ni, kadang katu wallia kompe-kompe, wallia, wanongang ko biasa waju-waju, Pak Jamae, engka sebagian ada sedikit, kalau misalnya makkeda, Pak, balu sapi makkeda, taro nu pakurangan 50 sebbu, Ustaz, pakurangi 100 sebbu, Pak, karena saya itu patok memang, engka dalele runtu, baru saya sadari. Engka dalele runtu, sitongenna natteang tu agamata mattawa tauwe. Iya. Makkeda ko engka aga-aga yelli na akkadua, akkatellu naitawari. De na taddengi barakka'na. Jaji engka metto tu tau melli de natawa. Jadi iya tu iya ko engka aga-aga memang liloppo da memang makkeda de, tapoda memang na harga pasna. Iya ko de ulle malo salai bamani. Harga de na ditawari, bettuanganna. De utawari tapi poda memang, kada poda memang na harga pasna. Ayana de ulle male ko seko tu mupodanga usalai ni. Apa namo poda sika kada panopi cedde de na wale pa mabelle no. Poda memang ni. Mennani takkajanna jolo pabolo kakka guluna. Makkeda siaga na iteppu. Makkeda iko mani. Iya ko de ulle male lo salai. Iya ko tapi de utawari. Bettuanganna podanga harga pasna. Iya. Jadi karena begitu, cuma idi makkokko, Pak, balu te makalasi. No teppu jolo kami nama tande, napa kena tatawari mo? Namo itawari sitangana kamu perasaan. Itu kan. Jadi masalah memang. Jadi kadangkala itu berat. Jadi termasuk ita di jero, mega makko melli bale. Wah, galak ko mattawa. Laseng alena pakala ko kurangi nasa, wah, ikan nasi posi. Kira-kira. Sebenarnya itu ndak ini. Makanya tu arak liwa cena pitawari gaganna. Haram, haram, haram. Bettuanganna. Anu haram aja tu muanre ko polisi getteppi napa. Apa mabbelle nak, mabbelle tono. Apa kira? Jadi aja nana tu sikkekke, iko engka gaga me balu lo moyangi. Iyanatu na tomatoatta jolo makanja ladde bahasana. Iya ko engka gaga nak mubalu, alemu malo kurang. Akkadaku iya ku iya memang lia gaga ko seko iya gaga e make ubalu seko ulle melliang iya podanni tau. Kada seko me ubalukang iya alemu na malo kurang. Iya. Pangka tu to iya ko memang melli, wah, maka seko ko memang balu suri paga. Ah, iya tau de na mainga iya tu. Iya. Jadi alewe yala ukurang. Pak, iya tu agama ya, Pak, de na mabela pole ko tu. Nomoro sidi atimmu jo mutanai. Timmu mutanai. Iya, tadi itu ada dari kepolisian, dari Polres dan Polsek, silaturahmi ke rumah, makkutana makkeda, kasih nasihat-nasihat Ustaz, makkeda, paling magampang sitongenna agama itu. Tellu pasenna Nabitta. Nomoro sidi, iya ko engka gaga mujama nasisella siba ati macinnommu dosa iya tu. Aja na makkutana. Aja na mutana Ustaz. Ya, bettuangan aja na mula sapa Ustaz makkeda tadi kada cedde hukumna ya aja na. Na magampang atimu malo kurang. Na sijajiang biasanya lempu. Sijajiang maneng biasanya lempu. Iyana riaseng hidayah. Engka ko atie nataro. Iya tu pabbalu kurangengi litere'na na tuli makkeda tu atinna sala je iya. Tapi tuli engka tiro napassunna makkeda de na mega isara ko de nakko. Waktu itu. Jadi engka ko atie de na mungkin mabbelle. De. Iya tu tau mabbellewe, nisseng makkeda mabbelle ka iya. Lau belle iya, isseng. Jadi de tu gaga tau, Pak, de gaga petunjuk hidayah. De na biasa hidayah. Jadi hidayah itu datang, cuma itutupi mi. Degare. Iya nengka tau, Pak, de gaga tau iya tu tau mappagani. Nalai tanana tau, isseng tu alena makkeda, ina salah ka iya, tapi taro itu mewah. Begitu. Iya, de naisseng tu, naisseng. Idi ko engka tau iya tu makkeda, iya na malempu na tau e. Iya na tu nakkeda tau pattasawufu e. Iya sengnge lempu, tenna iya tu makkeda, yalai ko engka barang itte bawangi punnana. Saddinna mi lempu e iya tu. Iya sengnge lempu okki laleng. Iya nengka gaga muruntu makkeda tennia anukku iye. Lempu na iya tu. Tapi iya ko mualai, mabbelle na tu. Iya ko mubawangi te lao bolana, na mupappesakki di lempu e. Iya tu makko tu. Ina tu nengka tau makkeda ko macinna ladde ko manre doriang. Pokokna namo masoli litoi, masih lempu sibawa tingerromu. Iya pekko de mulle melli doriang, pop ice rasa doriang na lao melli. Yang penting pura mupabole cinnamu. Itu iya riaseng lempu. Iya. Ko pattasawufu, ina tu nakkeda nengka tau massekkekengngi tigerro'na, maraji to tu dalle'na. Iya nengka tau de nassekkekengngi tigerro'na, itai tuli malomo tu anrena. Nah, iya, iyana tu, iya biasa lempu. Iya ke itte dompe'na te, nakkeda anunna iya anu dibawa lao bolana, saddinna mi lempu iya tu, apa iya lempu, lempu iya. Makkeda anunna tau iya, oh, anunna iya anu. Kalau na bawa, ipesaddini lempu iya sanna, ipallebbangi lempu. Iya pokok. Itu anunya. Jadi ina tu nakkeda tomatoa aja aja nacinnai ati. Cinnai ko anre-anre, anrei, betul? Iya tu na, supaya napasiruntu lekko anu Puang Allah Taala nu cinnai. Tapi aja tosi takkeda, wah, mesti nasiki seddi mabbaine. Apa nasiki? De, lengi ko iyaro. Aja tabawa lokkiro, Pak. Makkedasi, wah, ustaz, saya macam makkeda agi-agi cinta apa boleh, ha? Aja. Jadi itu anunya, jadi masalah anre-anre aja koma itu, saya begitu, Pak. Terus terang, iya ko engka gaga wanu, saya makan. Yang penting halal. Makkeda engka gaga ucinne makko de itu makkeda, ah, wanu kapa tidak. Walaupun hanya sedikit. Iya. Jadi itu. Iyana tu ampai, iya tu tau mangidangnge. Sekian itu tau mangidang. Iya, iya tu tau mangidangnge. Lasa, de gaga dokter mulle buraiwi. Namo dokter pusing to. Makkeda maja na katanya waktu kona memang repot. Tau liwa napojinna basso wettunna de namangida, sisenna mangida, namo baunna basso iya to mele mibaui. Engka makkuatu. Iya, nasaba iyaro tau mangidangnge memang hal itu. Tapi itu tau mangidangnge engka jana tu kongka nacinna de nanre. Iya najaji anakna matu tuli bebeng elona tu. Pole ku itu. Iya. Iya nengka anak jaji iya tu tuli bebeng elona makkeda iya engka nacinna biasa wettunna mangidang makna iya na de nalliang. Itu anunya itu. Itu dampakna, Pak. Iya nengka anak tuli bebeng elona makkeda, ambo'na iya maka kuttu wettunna mangidang bainena de nalo malliang iya gaga kongka nacinna iya. Makanya, iya. Nappa nia tu tau mangidangnge, Pak. Yasei, yasei itu parimauanna. Naiya komputer e. Magai, iya kongka makkeda misalnya, alliangnga basso okko, pabbalu basso okko e. Iya ko loki malliangngi basso na de nakkoro naisseng. Naisseng. Nappa ini mau naseng tania. Iya to ani mau ni namo de nanre naseng pabbini ni de to anre. Maderri ni makirekke kalau jo la parasa-rasa malo malliangngi de. Na baunna memang mi siruntu ni tu. Nah, itu anehnya wanita kalau ngidam. Iya. Itu jadi pengaruh itu, pengaruh. Jadi iya tu ko agamae, Pak. Iya donna makkeda iya nengka sisella ati macinnommu ai. Manessa dosa iya tu. Iya. Yang kedua, iya na engka aga-aga mujama na ciako ko nita ko tauwe. Anu masalah itu. Iya. Magi pangamanu e ko melo minno mano tuli kajili-jili majili tana mujappu banna mulari. Itu nasaba makkeda kakamata ubitai. Iya. Iya. Iya nengka tau tuli makkeda cubu-cubu de na melo ko ita. Itu ampai ko kagaga subu-subu. Namo ko tangana ta ega ko tuli massubu-subu gaga ya. Masalah salah itu. Makkunrai losso lao bottingnge, na mabbobo lampe, nasillakengngi, nasillakengngi sate kiwana bobonna, masalah iya tu. Magi de muappitangngi. Iya, malai banda-banda nawiccangi, nalokkongi limanna, nacipirangi, de napita. Iya, iya, jadi magi na de namelo konita tauwe, anu masalah iya tu. Iya. Tok de to melo konissangi tauwe, Pak, makkedai, makkedai. Itu to makkibua e dosa makon. Magi ero tau sicanringe ko meloi mappangaddi sappa onrong makkalicubu. Pura si makkalicubu, makkalicubu bosi nasaba anu masalah. Iya. Iya nengka gaga tuli melo makkalicubu, makkalicubu ai. Tita iya nengka gaga tuli subu-subu kalepeki. Kemudian yang ketiga, aga, engka tau irugikan. Iya. Iyaro pangaja tauwe takkatennia. Iya ko makkeda we, iya ko wale iye. Masolang iya, berat. Jaji namo idi mabbali bola, Pak, maggalung, bali dara, makkoto, makkeda iya ko teppo iye. Wai lesse i wae, lokkoro natibung iya gaganna tekkoro, tabukka iya. Jaji tania undang-undang ipake, pada sama dia tu. Mabbali bola ki, engka tu tau makko, mabbali bola. Nite wae mausu, matteppo i nasadde supaya de nalla ka wae iya, tau e nalabo gaganna, nasa iko mani bawang. Iya tau makke tu de. Tega, tau de ni lomoi yang ko Puang Allah Taala. Iya, iyanatu mega to paggalung makkoro, de na meno lawai galunna. Padahal mari mancaji tuli kalesse-lesse wae makkasola, rasaju pole galukku. Iya tau makke tu alena bang itu. Iya, tau de na makanja pahang agamana itu. Iya. Jadi itu aturan agamae makanja. Iya. Pada biar ko engka takkepau takkutu ri laleng tite makkedai nalawani tau laloie, nageso ni otona tau iya ko makkie, tatotoi iyaro, talagai, maga, demi supaya tau salama, iyanatu tau matu ko sori monri, tuli lomoiang okko Puang Allah Taala. Okkona je lino, ilomoiang urusanna. Iya nengka gaga naurus ilomoiang, nasaba magai, nigi-nigi lomoiang ipadanna rupa tau, Puang Allah Taala lomoiang urusanna. Iya, makkitu. Iya nengka tau maka sekke, pakka tau makkoto. Melo yala bata tanana cedde moi lo mo kaddi paga. De sisenna melo onro tona wata tana leko-leko. Maka keddi, tapi melo mui molai. Itu melo mui molai ko purai, maka tu. Padahal iya upa-upa. Ya kecuali makkeda nacappuri tongengi tanata bata. Iya majami illau ko moto makkeda illau makkeda ko manenna tanaku palalo bata. Apa iyami tu wata tanae tu nolai tauwe de napaja makkeappala. Iya tu naumai anak tau upa ko kai lolongeng. Iya tu ko mancaji wata tana, iya nola mui tauwe tetap kappalangi lolongeng nasaba wakkapa itu. Sebenarnya jalanan itu aja tabalu i galutta ko memmolai menola bata. Dara ta menola bata aja tabalu i. Tau wakkapakangi, makkeda wakkapakangi yang penting aja misalnya makkeda we bagi dua. Iya dara isi wali talettoi. Talati sesa, anu ku talati sesa. Supaya ciwa tak tane. Dibagi-bagi dalle. Betul kan dibagi-bagi pahala. Oi makanja. Iya, iya ko melo polai tanah nasaba iya natu. Makke apala matteru. Makko pa makke ga tau ko mi polai bata galunna. Poh, raja paewana nasang aja polai. Bisa nala jaji bata ya hono dola. Iya, iya biasa tau melo mi dupi asselena. Dena melo pada itu ko to mabbali bola. Nak buah pau mattakkewe lokko daratna tauwe. Misalnya mabbali bola ki katakkena pau talokko ro tanana tauwe kato takkena. Iya ko mabbuai pau talokko ro takkena anunna tauwe. Talenni buana iyaro. Tapodangi kada talamia tu buana. Alai. Nasaba iyaro ure'na jue okkoni tanana tae mala anre. Tanana tau nonri mala anre. Iyanaro, iya, alena tu punna. Iya ko aturan agama, iya tu mattadappo ri pallawangenna tanana tau e tanata, iya tu lari lokko anunna tau e anunna tau e iya tu. Iya lari lokko anutta anutta, yo kui di sesa, iya ro yolo yukodo mokko anunna tau e. Nalappessangi matoa ko asena ri jolo yala, monri pi lokko idi tau kaddi iya tu. Iya. Iya makkiro. Iya, pada mitu ko subbung. Iya tu bungnge, ko to melo malai waena, tidak usah minta. Sitongenna. Deni illau waena, iya mi ko bunna melo tala tillaui. Iya ko waena melo tala aja, nasaba magai. Iyaro wae, dena polokko tu, polokko tanana tae massolo, nalalo ko tu wae tu. Makanya air itu adalah milik, sebenarnya milik umat. Itu wae. Makanya itu wae itu, iya mi ko misalnya napasangi di dinamo, nameki pajalangi dinamo, ya harus kita permisi, nasaba pake ni ongkoso. Iya ko makkeda timpani, namo de dilaui. Halal airnya itu. Iya, iyanatu yampai podangi makkeda idi, ko meka usaha meka pigau. Aja lalo tanga usaha air galon. Hindari-hindari ni ero pengusaha air galon. Pak, sitongenna ji itu wae itu. Passidekkana Puang Allah Taala lokko atanna. Iya ko lai bisnis kami jadi masalah. Dena pada ko air kemasan kayak es batu, lianni. Kemudian air gelas, lian. Makkeda gurutta mabela barakka'na tu. Jadi tasappa-sappa mi gare tau mabbuka usaha air galon, engka gana deceng. Kadai gurutta de tu narewa modala'na na bangkerro. Iya. Kecuali misalnya makkeda es balok, kemudian jadi gelas, aqua gelas, air gelas, itu ada yang anukan. Tapi kalau misalnya makkeda air galon, ai de nulle na deceng itu tu, engka moto mupoleang, mupake tongeng mi manre. Iya. Nomor dua tu pesanna gurutta passenso. Iya, de to tu kata passenso madeceng. Iya, de gaga. Dia tu kan pasenso mabbolangi pole sensona de gaga. Iya, iya ko padangkang aju mega sogi. Iya ko pasenso de gaga. Iya. Iya. Magai nasaba makkeda gurutta, siddimi aju isuro tebbangi minimal eppa aju natebbang. Iya, nah sebenarnya menebang kayu itu dilarang dalam agama. Iya, disunnahkan saya mattaneng, dilarang untuk menebang pohon, kecuali pohon itu berbahaya. Misalnya rojo ni lokko bolana te, makkeda iya ko rebba iya nasolai bolana te, wedding itebbang. Atau ko lalengnge nalawai tau, wedding itebbang. Atau meki mabbangung na takkuanu, itebbang, yopi di itebbang, ibalu, itebbang, sebenarnya tidak boleh itu. Bahkan makkeda Nabitta, bikin ussangi makkeda mate ko ko bajai, nengka mopa batu karoma ko limammu, taneng iya tu. Taneng. Saba itu wedding matu mancaji passidekka itu ampe to matotta dulu, woi, maka gala mattaneng, mattaneng panasani, mattaneng poni, mattaneng kaluku, na pokokna pasialla-alla ko tu, engka di kaluku na talangi mopi. Yo ko na monri, mattebbang aju ni, mattebbang poni, mattebbang kaluku ni. De gaga tebbang maneng. Iya, itu. To matotta dulu tuli mattaneng ketia pone monri tuli mattebbang, de sisa gaga. Iya, iyana tu nakkeda. Iyaro pesanna gurutta. Biasa ro ya, nawasiatkan mettoka. Iya dua jama-jamanna hindari ni. Iya, jadi hindari. Iya, de usappa-sappa tongeng ro bela. De tongeng ga runtu pasenso madeceng. Makkotomi tu, de gaga tu pasenso padahal tuli aju kanja na runtu. Ya, sana tak pada kaju makanja na malu. De maderri de na bola na iya alena masenso. Iya, kan gitu, bela. Jadi ada hal memang itu ya. Makanya gurutta, mabelai barakka'na, belai barakka. Dicabut barakka. Ero dua jama-jama. Tapi aja to sini takkeda madosa te ko massensongi, de. De. Aja takkeda ya, de. Mabelami barakka. Iya, itu. Jadi masih ulama itu kada. Makanya kalau kita belajar hikmah itu agak berat. Karena membicarakan sesuatu sebenarnya kadang orang mengatakan tidak nampak. Iya, jadi itu. De na pada ko padangkang aju, wai sogi ya tu. Wah, itu. Sogi itu padangkang. Gitu. Jadi itu yang anunya. Kemudian kembali saya, nanti saya bahas. Jam 7.10. Oh iya. Macawe, paki. Engka onna ro pakkutana tama, Bapak Bahal. Makkeda misalna melliki sapi, sukku, sukku de gaga caca'na, de gaga ganna. Tapi sisenna ipanoi, luppe, polo. Itu dibolehkan disembelih. Itu tidak dihukumi cacat. Karena itu kena musibah dan dibolehkan. Yang penting de tattungke peluppai. Iya mi ko yattungke peluppai di mazhab Syafi'i itu tidak boleh, karena kita yang menyebabkan dia kena musibah. Jadi iya ko musibah, tama darurat mi iyaro makkeda, engka lete yanuangengngi magi na luppa, alena mato sajallo banre, polo, itu tidak masalah. Itu tidak termasuk cacat. Iya. Walaupun dia patah, tetap boleh disembelih. Iya, makanya itu kompilasi hukum Islam. Kemudian, iya jeronna makkeda iya tu agaga de nawedding yakkarobang, nomoro siddi cacat. Sitongenna ko makkedai cacat, salah-salah, ko bahasa Baogina to. Salah-salah, biasanya salah-salah. Keppang, salah-salah iya tu. Buta, salah-salah. Iya ko katarak mi kenna sapita tu mapute mi matanna cedde, tapi makkita mo, dena cacat itu. Jadi tetap boleh dipakai. Kemudian kokki, kokki ikko na degaga. Napa iya tu sapi pokki, de aga to makkeda sapi sukku, tette iya makkeda sapi salah-salah iya. Iya na pokki. Salah-salah lagi. Aja na takkeda de mega ikko. Nah, iya na biasa salah-salah. Iya. Kemudian, kanukunna taparessa. Engka kamma sapi siwali ni kanuku ajena. Iya. Kemudian engka nappangewangi tau panritae, sapi purae iteddo, sapi sope'e doccilinna, sibawa sapi purae ica. Iyatu nappangewangi. Istilahna de nassa maturu tau panritae, iyanna baru na buta, kokki, keppang, madoko, malasa, polo tanru'na, buta, de maneng nawedding. Nassa maturusi tau panritae. De gaga makkeda wedding. Iyami upura teddo, engka makkeda de namarigaga, itu tidak cacat. Engka tau makkeda na de nasebbo inga nasapingi najaji. Iko manatu sebbo, iya nengka gaga sebbo isolangi. Tongengi gunana makkeda, aga senna, mujinakkan. Tettai de nawedding nasaba caca iya tu, tapi engka makalelleappa, sapi pura ilasa. Wedding. Kita kira, makalelleappa. Iya pura ilasa, natama ko haddesae, dikabiri asenna. Iya, dikebiri. Itu boleh. Bahkan aga naseng Nabitta, sapi yang sudah dikebiri, itu dagingnya lembut. Iya ko anu melo igere, Pak. Kene issengngi makkeda anu melo ianre. Makanja pilasa. Dua tau purana ilasa nappa tagere, maka romo dagingna tu. Iya, maka romo dagingna. Itu. Pada daging jonga itu ko anu pura ilasa. Dan itu hadis. Nabitta makkeda, Nabitta paui. Makkeda yang dikebiri itu dagingnya lembut. Iya. Jadi wedding, kagama sapi pura ilasa, wedding. Iya. Iya melonna sabbo ingana napangewangi, engka makkeda de nawedding, engka makkeda ha, wedding. Soppe da do cilinna, de to namarigaga. Wedding ipake. Sibawa pura ica, wedding. Nasaba tania salah-salahnya tu itanrami. Engka makkeda de. Iya roko sope de do cilinna salah-salahnya tu nasa de na salah-salah sope. Iya mi ko de gado cilinna na salah-salah. Iya, wakilo. Makkeda kega na ipake ustaz, maki tu na mappangewana tu tau pakkuye. Sappai jolo sapi de gaga pangewanganna. To? Sappani jo sukkue, kecuali de na gaga muruntu sukkue. Na sapi pura mani taddongka, iyana tu muala, pa engka na palabai. Iya, makin. Pada itu ko tanah wakaf, Pak. Basanana ko Imam Syafi'i. Ko tanah wakaf. De na wedding tu yonroi makkaroba ko wakaf masjid. Jadi nengka masigi na wakaf kami te tanana untuk pembangunan masjid. De na wedding yonroi makkaroba. De na wedding, de na sakaroba. Iya. Ya, kecuali dia wakafkan untuk umat, bettuanganna mupake makkaroba, mupake maga makkoto, wedding. Tapi ya khusus wakaf masjid, de na wedding yonroi makkaroba. Itu Syafi'i. Pada meko engka masana ibangungi masigita. Meki misalna rubai, nairuttung, ipasanginna ilegga. Nappa melo male tauwe, nanu nawakkapaka tauwe, jendela nu wakkapa mana, de na wedding diala. Lemma baju ko tu. De na wedding, nasaba sesuatu yang sudah tidak boleh, sudah diwakafkan, tidak boleh diambil, tidak boleh dijual. Istilahnya de na wedding diambil ko tau, mesti di situ. Iya ko Abu Hanifah nasa de, iya tu ko mulemma de gunana. Balu ni nappa muala lino parewa ipemang. Musigi, saya makiro. Atau engka pesantren macawe, alenya lo pesantren ni supaya lette si pahalana. Ko kiro tappake, aja nalo pribadi. Iya, mata tamasigi tena lesena nanti lo bolana tangga nata orang jambangan. Ai, masalah ya tu. Jadi de, gunakan, manfaatkan kembali. Jadi ko Syafi'i itu, de, pokoknya de wedding. Ya ko Abu Hanifah wedding dimanfaatkan istilahnya. Dari kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Maka ipake ko masigi makanja. Tapi nasaba dena dipake pa itolai makanja, iya gaga daripada masola bawa, palettei. Nah, ko kata pake untuk decengnge, artinya ada kebaikan menuju ke kebaikan. Itu dibolehkan. Tapi Abu Hanifah mi palama, Masya Allah, dena palama. Nasaba iyaro tau mabberewe de nakkeda iya ko pura matu mupake palettei lokko yanu de nengka. Kan iko yaleng amanah, maka dokko masigi tu mabbere. Iya ko mupasui saliweng, tanggung jawab memang. Iyana tu mega panitia matu mapeddi ulu, ko pada-pada mata sapi manrasa ko. Ya sumbanganna te mangala yanu lao sappara ka yanu pak tanna yaro wale iko male yaro nanu ku mabbere. Dega mapeddi ulu. Itu. Jadi ko Abu Hanifah macam apa, wedding mo yang penting dimanfaatkan. Iyana tu ampai katu patu-patu pendapat kalau lo apa makkeda. De na wedding mabbalu-balu ko pakaranganna masigi, haram. Kemana itu? Nasaba iyaro ko pakaranganna masigi kan wakaf, Pak. Ya ko monroi ko tu dangkang, berarti tanah wakaf yang kau tempati untuk mendapatkan penghasilan pribadi. Itu diharamkan. Jadi engka tu, engka kama matu pacara tama maka dia tu pabbalu-balu ko tu masigi, haram mana? Akadani, oh iya nang lama alasan stasi. Itu, iya makanya aku mega pendapat iris dia tu lima pangewang. Gitu. Iya, makanya saya itu selalu sampaikan pada nuna Pak Haji kan tanahna Pak Haji, Pak Haji bangun masigi. Diwakafkan dengan tanah aja tak ada wakafkan hanya untuk masjid, tidak. Wakafkan untuk layanan umat. Nah, nangka TPA, nangka sikola, nangka aga, silakan dipakai. Yang penting untuk umat. Nah, makiro. Saya kira, iyanaro pengolong. Kakak memang aku tanah. Ada yang keberapa? Oh iya, silakan. Oh iya. Makia. Iya, gini. Makkada engka tu tau biasa makkada, iya ko de mulle gere sapi bembe, ko de mulle sapi, manukna. Yang penting makkarobako. Engka meto pendapat sahabatna Nabi bahwa ayam jantan ataupun ayam betina yang disembelih diniatkan kurban itu boleh. Engka, engka untuk. Cuma jumhur ulama tidak mensahkan. Pendapat lo tungke. Iya, pendapat lo tungke. Jadi iyanatu nengka tau panrita getta kesimpulan, makkeda sitongenna je ro ko hari kurbangi, yang penting maggereko, yang penting mappadarako. Iya ko de'pa mulle bembe e manu na jolo. Apa iya nengka tau kamakie, iya ko de mulle gere manu. Ai namongka bembe, ko de to maggere bembe. Pak, masekke ko. Ka makkiro. Jadi, Pak, biasa di jolo, ale, ugangka na mulle. Iya ko manu yang kaya na tu mugere, karena segala sesuatu yang disembelih untuk mendekatkan diri kepada Allah namanya kurban secara bahasa. Namun secara istilah syara, apa ya jena? Naro bembe sapi, tapi nakkala gitu itu matoa nasa, dua mugere. Iya ko manu dua mugere, kagappani ajena. Iyanaro nala dasar. Jadi, ede, engka memang to pendapat, engka. Iya. Iya, ko isappa, ko engka ko kita hadis, ada sahabat Nabi mengatakan bahwa ayam itu boleh untuk kurban. Tapi seluruh jumhur ulama, Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbal, de'ga palabai. Ina iyaro nakkeda bembe atau domba, sapi atau lembu atau kambing, alasanna, unta. De nalaba ko manu, tapi iyaro na sahabat, siddi sahabat nabolehkan. Iya, jadi makkiro, jaji de nasala iya tu to panrita riolo makkeda, de je gaga di bembe, namo bembe maraji to. Iyanatu nengka to mahakeka manu nagere, nacera luttu iya senna. Iya, cera luttu apa luttu paccerana. Iya, jadi iya ko engka tau cera luttu mi, tahakekai pe mangaleta. Iya. Ya makkeda iya de wisseng ustaz, ratu ku anak-anak pramoga ya hakeka, ya hakeka memang. Ini nah hakeka aleta. Iko carana ya makanya ko mappabotting kita gere sapi, ternyata gere akika nappa nanre te mappabotting. Boleh. Aja mo tu bungkangi makkeda, "Wih, Bang, gere akika ya tu." Ya anu sakku, aja na de to ditappa aga ulu'na, apa iya natu ko melo ditappa ulu'na. Lai gento de gaga lai rege pa. De to. Iya. Iya, jadi itu anunya. Saya kira itu ya. Ya, pemolong pembarakkai Puang Allah Taala. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ta'okka uleng Zulkabah. Jadi Zulkabah dan Zulhijjah, kemudian Muharram itu adalah bulan yang naanjurkan Nabitta megaki mappuasa sunnah. Iya. Kemudian yang kedua, ipegai toi massidekka. Iya, jadi iyaro massidekkae usahakangi istilahnya ditambah-tambahi jumlahna ko ki bulan Zulkabah. Iya tonaro kapang nampai tomatoatta riolo naseng uleng Zulkabah itu uleng cipi. Kan gitu. Jadi, de tu namelo mappabotting ko uleng Zulkabah. Saba naseng uleng cipi. Saba pura napake dina maddamalang, depa nasempa sappa dalle, namelo si menre te Mekkah, namelo te solori. Labai pammakkai melo si passipulungan dini pake makkaroba. Sehingga naseng makkeda macipi nasaba mega mei ongkosoki. Sehingga naseng makkeda uleng cipi. Kayak gitu. Bettuanganna, wedding sama pabbotting ko, tapi de tu nasiaga soloreng. Nah, gitu. Iya, itulah hingga bulan Zulkabah itu disebut uleng cipi. Nasaba kan Muharram, sebenarnya Ramadan, kemudian Syawal, kemudian Zulkabah, apa Zulhijjah. Nappa dua uleng sebelumnya dan satu bulan setelahnya itu kan onrong masessa. Masessa masa padalle. Sebab Ramalangi nalo istirahat. Depa nasempa pokoi Syawal, namelo si jokka jamaah haji. Nah, di situ jamaah haji, kemudian yang kedua, melo ti makkaroba tau. Nah, nasaba ku Zulhijjah tu makkarobangi. Jadi usahakangi nasaba ibadah yang paling dirindukan oleh Allah, napoji meto Puang Allah Taala. Itu karoba. Dan de'pa gaga uruntu hadis, saya selama ini saya mencari hadis yang mengatakan pahala ibadah itu paling cepat sampai kecuali kurban. Masija memang tu lettu pahalana karoba itu, nasaba makkeda Nabitta, iya ko igere itu sapingnge, de'pa nalettu darana okko tanae mitti, lettunya pahalana. Bayangkan itu, Pak. Jadi sepersekian detik mi nalettu na pahalana. Makanya tu, Pak, gere, ko memang gere karoba, biasa nataro pisona ku yawana alonna sapi melo igere. Ipalenna jolo piso ku yawana alonna sapi. Ya aja natuli akkatenni. Ya ko purani ripu sapingnge, tale ro piso tapalenna, ya ro piso melo ipake maggere. Palenna ku yawana alonna olokolo. Biasa tu ko purani palenna, nappa ibaca iyaro, ibacani iyaro melo tama aseng. Iba disebut namanya. Kemudian ipalenna ni ero, nappa yala pisau, nappa yaggeresa. Itu disunnahkan. Meletakkan pisau di bawah leher binatang. Aja na tuli yakkatenni ero pisau makkoe. Makkedai to panrita itu, usahakan ya aja mitai sapingnge ero anu melo pake maggere. Apalagi engka to tu imang naseng pisau ko yolona sapingnge. Wah, itu ndak boleh. De to tu nabitta, lai pita sapingnge, lai gere sibawanna ko sideppena sibawanna. Jadi de nawedding makkeda patettongi sapingnge nappa maggere ko, nappa nita sibanna igere, de tu nawedding. Natteang nabitta, makkeda nabitta aja musessa akkadua olokolo. Mugereni musellangi toni. Nah, iya. Makanya itu dianjurkan untuk tidak diperlihatkan binatang itu disembelih di dekat binatang, istilahnya aja pasideppe ko melo ko gere. Makanya itu ko maggere, makanya dipakeangi paddenring, misalnya karoro. Jadi ya ko meloki maggere, engka to yang kedua, rippungeng siseng jolo. Saya biasa di pondok begitu. Iya koro sicawekangngi suro maneng kada rippung maneng jolo, liu maneng ni jolo. Liu maneng pi sapingnge pura irippung, nappa ka mappammula maggere. Jadi itu, apa iya ko engka tetto sibawanna nappa engka igere, wae. Naita iyaro sibawanna sebenarnya de nawedding. Yasa lagi pisau ko sideppena olokolo melo igere diperlihatkan itu dilarang. Iya, jadi makkiro. Makanya upasangi makkeda ibadah yang paling mulia dan sangat dicintai oleh Allah sekaligus de'ga jauh sijai appalanna lettu adalah kurban. Sampai taggangkulleangengngi iyaro idi engka masagena-gena makkarobaki. Iya, apalagi duppa maneng mo ase kapang tau ko. Atau cappu ni liga bae? Cappu ni kapang. Jadi itu kuncinya. Nasaba iya metto tu karobae, de nasembarang tau pigau'i. Nasaba iyaro gaga idi melliwi, nappa idi gere, nappa iya bagiang. Iya tu ko to mappabbotting, idi melli, idi gere, idi to manre. Itu kan gitu. Tapi iya karobae, idi melliwi, idi to gere, iya bagiang. Engka mo wedding diala sepertiga. Iya, sepertiga, seng sepertiga, tawa tellunna. Jaji ko serai kilo daging, timbangi. Talai 3 kilo, tabberengi 6 kilo. Jadi kata bagi tellu tu. Sepertiga untuk sedekah, sepertiga untuk hadiah, sepertiga untuk yang berkurban. Jadi makanja tu bagian. Jadi siddi bagian untuk passidekka, eko passidekka iyanaro yaleng bangsanana imangnge, yalengi toi tau de'e namampu, pakkere'e, engka hadiah. Jaji engka tu tau kuirite makkeda, "Tania ji tau kasi-asie, tapi sahabatku." Ah, wedding taleng. Itu hadiah namanya. Tolotang, tania selleng. Tolotang, wedding yaleng daging karoba. Itu sebagai hadiah, tania passidekka. Jadi ko sedekah itu untuk orang fakir miskin, anak yatim. Tau de namampu elengi, tapi iya ko hadiah, wedding tu passu ko hadiah. Wedding kiro lo Juppandang. Iya, engka makkeda engka anu ko meka bawang, meka malengi daging, de namarigaga. Itu hadiah, sepertiga itu. Sepertiga untuk yang berkurban. Idi makkaroba engka to, tapi engka syaratna. Engka dua karoba de niala itu. Yang bagaimana? Nomor siddi karoba untuk orang yang meninggal. Asenna tau matewe patama. Tak bagaimana? Yang kedua kurban nasar, tinja. Iya. Iya ko tinja, tak bagaimana? Tak boleh dimakan. Istilahnya aja gaga tala tak bagaimana. Iya mi ko takko pura tabberena talo ko bolana te pura tale tassiara. Na iyaro nasambala gore de namarigaga tanre. Nasaba itu dia kita sudah sedekahkan. Iya, aja takkeda, wah, iya mo dagikku mo iya nada suaga kae de nawedding de. Iya mi nasala ko majjanci ki kada bani lo bola matu kulo manre koro, itu jadi masalah. Iya. Jadi itu. Kemudian iya idi mampu-mampu e. Makanja ko siddi sapi jadi bitta. Makanja ko tulle, ko mampu itu sogi e. Tapi iya ko makkarobaki, makanja ko aja nakkeda, "Oi, siddi na sapi welli 500 juta, ellina, iyanaro welli de." Makanja ko mega-egai. Nasaba iya tu karoba idi, okki tu pahalana bulunna sapi. Makkeda berapa jumlah bulu sapi, sekian jumlah pahalanya. Ah, makanya ko ciddi mi sapi tagere, telli 500 juta, padahal iyaro 500 juta wedding natuju 10 sapi. Kan gitu. Jadi kega mega bulu-buluna ko cidi sapi naka 10. Kan pasti mega 10 kan? Ah, makkiro. Jadi itu anunya. Jadi, iya di to sugi, iyanna mo ade na mampu pitu aseng, tania pitu tawa, pitu mi aseng. Siddie sapi. Jadi misalnya asekku, asenna Pak Bahar. Jadi itu dua aseng makkoro. Jadi siddie sapi wedding, tapi iyaro siddie aseng wedding paccio tau. Wedding paccio tau. Jadi barana makkedaki, iya karobaku untuk aleku, istri dan anak-anakku. Ah, tadiakangi. Jadi iyaro idi lolongengi sunnah ainiyah asenna. Sedangkan istri dan anak-anak kita mendapatkan pahala sunnah kifayah asenna. Ah, sisala tu. Jadi namo tu fardu dua to. Engka yaseng fardu ain, yaseng pajang lima wettu, fardu ain wajib untuk kita. Iya ko de tajamai, madosaki. Dega yaseng ijama, degaga fardu ain asenna. Iya ko fardu kifayah, sempajang to mate. Iya nengka moci di tau ko massempajang, dena to madosa. Tapi iya ko degaga tau massempajang to mate, ciddi kampong tau madosa. Iyanaro yaseng fardu kifayah. Jadi mega itu appalanna fardu kifayah, na iya fardu ain e. Nasaba iya ko fardu ain, iya ko de nijama, idi mi madosa. Iya ko ijamai, leppaki pole dosa. Idi tomi. Jadi pabebas tau e. Tapi iya ko fardu kifayah, iya ko ijamai lolongengi appalang. Nappa yang kedua, ipaleppai tau e siddi kampong, olokko dosa. Jadi sininna tau iya ripaleppai pole dosa, lolongeng maneng appalanna. Ah, makkitu. Iyatu ampai ko massempajang to mate te. Bikene engka pitte-pitterenna, ilebbirengngi massempajang to mate, bene massempajang cedidie untuk sholat fardu. Nasaba liwa egana pahalana itu. Weh, pahala peto. Pasiaga ko 500 misalnya to ko passetangengngi. 700 tau. 700 tau ipaleppa pole dosa. Ciddi kampong. Itu kere. Jadi itu pahalanya. Makanya itu ko engka tau mate, de to tu naparellu yundang tau. Aja tundai ko engka tau mate, informasi ka bawanni. Aja takkeda, pada yundangi laoki bolana yanu mate. Aja. Akkeda bawanni, disampaikan kepada ini bahwa telah berpulang ke rahmatullah. Yang berduka ini, ini, ini. Sampaikan ni, informasikan. Aja natundangi. Nasaba kewajibanna sellengnge narekko mate silessureng sellenna, itu datang. Kewajiban. Iya mi ko mappabbotting kita, aja taloko de diundang. Aja taloko de diundang. Cuma kadang itu pernikahan karena kadang sahabat. Engka metto tu toko napake hukum mutlak. De nalako de undangan. Iya. Makana sitonganna, wedding mato je ruyu muka, kapang ko masigi, di ko kata mappabbotting ko kampong. Aki bobani undangan kada pada yundangi lao bolana yanu, mappabbotting loki millau doang, ya anakna mamagi-magi, na anak nangka menjadi keluarga sakinah mawaddah pada yundang maneng itu, dena na madosa, dena na bettuanna, dena gaga hukum kenne ko laowi nasaba yundangi. Tapi ya tosi tu ko yundangi lao menghadiri pernikahan, wajib hukumnya. Wajib. Itannia sunnah tu. Karena itu kewajiban seorang muslim dengan saudara muslimnya. Kalau dia meninggal, kita memakamkan. Kalau dia mengundang, kita menghadiri undangan. Kalau dia minta nasihat, diberi nasihat. Kalau ketemu, mengucapkan salam, menjawab salam, mengucapkan salam, menjawab salam. Itu tugas kita memang. Agama yang perintahkan. Iya. Jadi, de tu namagampang, iyatu ampai sitongenna itu mappabbottingnge, iyatu ampai, iyamitu icoki maraja ko tu ampallo, itu ampallo, biasa undangan, mohon doa restu. Iyatu icoki maraja, de nantu kada, mohon bawa amplop, de. Okko to mani atu idi, mai iya bettuanna Nabitta, sahabat e, de tu gaga biasa makkeda solo, de gaga diundang untuk mendoakan. Jadi, iyaro idi mappabbotting aja na maja nyawata ko degana soloro tau. Maja nyawata ko solo tena 2.000 rupiah. Akkeda wenjo na tau solo 2.000 rupiah. Aja, nasaba memang rangka yoki ko tu makkeda mohon doa restu. Yo buko dina memang te taharapkan. Tauki memang ni okoro kada diundang datang sekaligus membawa sedekah. Ah, itu kan begitu. Jadi, oki memang ni ko iyaro taharapkan. Iya. Iya, jadi, yo buko diundang bami ya datang mendoakan. Ah, iya. Apa iya makko pawita pede modern ni, Pak? Pasaba engka nauruntu undangan. Tania melalui undangan fisik, tapi undangan WA. Jaji undang WA, engkana nomor rekeningna koro. Engka nomor rekeningna, bettuanna ko de mulo transfer lokko. Engkana dua tellu ni undangan tama nomor rekening, dakwa, manessa ni. Jadi mammulani berubah. Kemudian saya kembali, jadi upasengi, nasaba iya tu karobae. Iyaro Nabitta, nappagurungeng mettoi nasaba iyatu Nabitta ko makkarobai, taddua bembe nagere, jadi tania sapi, kan? Tania sapi. Taddua bembe nagere, naanjurkan Nabitta untuk karobai itu sapi, unta, kambing, domba. Silempui kan iyaro to. Sapi, kerbau, kemudian unta, kemudian kambing, domba, secura maneng iyaro. Iya, jadi satu paket itu. Jadi ero Nabitta makkaroba bembe. Kakko bembe de nacoco ipaccio tauwe. Ciddimi aseng, iya ko sapi kan pitu. Makanya ero Nabitta ko makkaroba ko maggere bembe, aga naseng Nabitta? Iya bembe e wakkarobang untuk aleku, istri dan anak-anakku. Makkoro Nabitta ko maggere karoba, apa alena gere. Makanja metti tu karoba ko idi gere. Tapi narekko iyaro karoba idi tungkeri. Kan makkiro, apa iya ko pitu tau tama na melo maneng maggere, pitu tu tau gere sapingnge. Makanya itu biasa tassiddi sapi aku imam manna mole. Iya, alena ku imam alena gere. Iya. Cuma pasangi naharangengi pangulutta Imam Syafi'i, laiyaleng upa imangnge dalam penyembelihan kurban. De nawedding. Makkeda, engka to tu biasa melling imangnge ulunna, ulunna di. Ada tawana paggere ulunna, de nakko aku karoba, de. Naharangengi yaleng te, diharamkan diberikan upah penyembelihan kepada orang yang menyembelih kurban. Ya aja takkeda tawana paggere, haram itu, diharamkan. Iya mi ko makkedaki, alengngi passidekka imangnge, bisa. Atau makkeda alengngi hadiah, wedding. Iya mi ko makkedaki, saro gerena, salai. Paham ya? Jadi, aja na ulunna talengngi, jadi sakada-kada goreng ku imang ulunna. Juku khasna talengngi. Tapi aja takkeda tawa gerena, de, passidekka lokko imangnge. Nah. Namo siddi panna talengngi de to namarigaga. Cuma engka to penting usampaikan. Iyaro pallelle sapingnge, biasa nabagi rua sapingnge di. Ka biasa. Bagi ruai. Jaji pitu tau nabagi ruai, nasaba nasa tawana pasasse iya siddi bagiangnge. Itu ndak boleh. De nawedding. Jadi makkeda pekko carana? Carana, tabage pitui, purapi iyaro nappa tapoda punnana sapi, tapoda memani, akkibua memani perjanjian. Makkeda engka tu matu yalengngi tawa pajjamae, alena pembalengngi, aja nedi malangi aleta. Pak mega to tu pangapa macigau, nasa iko na pejjama. Itu de nawedding. Hati-hati ki. Pak engkana dua tellu jamaah lapor ko iya nasawae. Iyaro nasa pajjamae macca, iya nasesse i daginna, naruntu i daginna makanja, tappa nappia lokko rodona, nakatawata idi matu iyaro. Tapi de to gaga ko mai di. Iya, de to gaga. Aja. Saya di pesantren itu di Kulo, rata-rata setiap tahun itu 12 ekor sapi. 13 ekor. Iya wita iya lise tamai 12 sapi. Jadi itu untuk kurban. De metto gaga daging tawana pangapai, makkeda de, aja mabano. Matu pi nialekko passidakka ko mekko iko kami malekko. Jadi iya to ko engka napura, bageni. Iya tu nalekko ta uttui ko bageni nasaba iko memang nasidakkai. Mega murut, mega nataro ta koro mega muala. Iya ko cedde nataro ta bagi-bagi ni cedde supaya ikhlas si tau malengngi. Pasitongenna de gaga hakta kutu. Nasidakkaimi tu tauwe apa iyala. Makkiro. Jadi tapahang ya. Jadi pada mia tu ko to makkaroba. Aja takkeda, taro manengi dagingnge, dagingmu na muala. De na wedding. Pokokna iya napura mubagiangang tauwe alena mani, agi-agi mena gorengi. Iya ko memang malamaneng iya tu to makkaroba nanti lo bolana passanni. Aja takkeda taroi sesa, de. Karena memang haknya. Jadi iya tu panitia kurban, de tu namagampang jama-jamanna. Makkeda wedding ga yasseke saroi cedde ko panitia ki. Idi lo melli sapi na engka cedde keuntunganna 50 sebbu misalna siddi sapi. Wedding, wedding. Wedding, karena idi pengurusuna. Wedding mengambil, tapi keuntungan itu istilahnya tania untuk keuntungan aga, ipake, agi goreng. Yelliangngi kompe-kompe. Upakkomi ro iya, upoda memang ni, kadang katu wallia kompe-kompe, wallia, wanongang ko biasa waju-waju, Pak Jamae, engka sebagian ada sedikit, kalau misalnya makkeda, pabbalu sapingnge makkeda, taro nu pakurangang 50 sebbu, Ustaz, pakurangi 100 sebbu, Pak, karena saya itu patok memang, engka dalele runtu, baru saya sadari. Engka dalele runtu, sitongenna natteang tu agamata mattawa tauwe. Iya. Makkeda ko engka aga-aga yelli na akkadua, akkatellu naitawari. Dena taddengi barakka'na. Jaji engka metto tu tau melli de natawa. Jadi iya tu iya ko engka aga-aga memang melli loppo da memang makkeda de, tapoda memang na harga pasna. Iya ko de ulle malu salai bamani. Harga de na ditawari, bettuanganna. De utawari tapi poda memang, kada poda memang na harga pasna. Ayana de ulle male ko seko tu mupodanga usalaini. Apa namo podasi ka kada panopi cedde de na wale, Pak, mabelle no. Poda memang ni. Mennani takkajanna jolo, Pak, boleh kakka guluna. Makkeda siaga na jadi teppu. Makkeda iko mai. Iya ko de ulle male lo salai. Iya ko tapi de utawari. Bettuanganna podanga harga pasna. Iya. Jadi karena begitu, nah, cuma idi makkokko, Pak, pabbalu te makalasi. No teppu jolo kaminang matanre, napa kena tatawari mo? Namo itawari sitangana kamu perasaan. Itu kan. Jadi masalah memang. Jadi kadangkala itu berat. Jadi termasuk ita di jero, mega makkoro melli bale. Wah, galak ko mattawa. Naseng alena pakala ko kurangi nasa, wah, ikan nasi posi. Kira-kira. Sebenarnya itu ndak ini. Makanya tu arak liwa cena pitawari gaganna. Haram, haram, haram. Betul. Anu haram aja tu muanre ko polisi getep pi napa. Apa mabbelle nak, mabbelle tono. Apa kira? Jadi aja nana to sikkekke, iko engka gaga me balu lo moyangi. Iyanatu na tomatoatta jolo makanja ladde bahasana. Iya ko engka gaga nak mo balu, alemu malo kurang. Akkadaku iya ku iya memang lia gaga ko seko iya gaga e make balu seko ulle melliang iya podani tau. Kada seko me balukang iya alemu na malo kurang. Iya. Pangka tu to iya ko memang ngelli bo, maka seko ko memang balu so dipaga. Ah, iya tau de na maingat iya tu. Iya. Jadi alewe yala ukurang. Pak, iya tu agama ya, Pak, de na mabela pole ko tu. Nomoro sidi atimmu jo mutanai. Timmu mutanai. Iya, tadi itu ada dari kepolisian, dari Polres dan Polsek, silaturahmi ke rumah, makkutana makkeda, kasih nasihat-nasihat Ustaz, makkeda, paling magampang sitongenna agama itu. Tellu pasenna Nabitta. Nomoro sidi, iya ko engka gaga mujama nasisella siba ati macinnommu dosa iya tu. Aja na makkutana. Aja na mutana Ustaz. Ya, bettuanna aja na mula sapa Ustaz makkeda cani kada cede hukumna ya aja na. Na magampang atimu malo kurang. Na sijajiang biasanya lempu. Sijajiang maneng biasanya lempu. Iyana riaseng hidayah. Engka ko atie nataro. Iya tu pabbalu kurangengi litere'na na tuli makkeda tu atinna sala je iya. Tapi tuli engka tiro napassunna makkeda de na mega isaro ko de nakkuae. Wakitu. Jadi engka ko atie de na mungkin mabbelle. De. Iya tu tau mabbelle we nisseng makkeda mabbelle ka iya. Lau belle iya isseng. Jadi de tu gaga tau, Pak, de gaga petunjuk hidayah. De na biasa hidayah. Jadi hidayah itu datang, cuma lai tutupi mi. De kare. Ya nangka tau, Pak, de gaga tau iya tu tau maggani. Nalai tanana tau, isseng tu alena makkeda. Ina salah ka iya, tapi taro itu mewah. Begitu. Iya, de naisseng tu, naisseng. Jadi ko engka tau iya tu makkeda, iya na malempu na tau e. Iya na tu nakkeda tau pattasawuf e. Iya sengnge lempu tenna iya tu makkeda yalai ko engka barang itte bawangi punnana. Saddinna mi lempu e iya tu. Iya sengnge lempu okko ilaleng e. Iya nengka gaga muruntu makkeda tennia anukku iye. Lempu na iya tu. Tapi iya ko mualai, mabbelle na tu. Iya ko mubawangi te lao bolana, na mupappesakki di lempu e. Iya tu makko tu. Iyana tu nengka tau makkeda ko macinna ladde ko manre doriang. Pokokna namo masoli litoi, masih lempu sibawa tingerromu. Iya pekko de mulle melli doriang, pop ice rasa doriang na lao melli. Yang penting pura mupabole cinnamu. Itu iyana riaseng lempu. Iya. Ko pattasawuf, iyana tu nakkeda nengka tau massekkekengngi tingerrona, maraji to tu dalle'na. Iya nengka tau de nassekkekengngi tingerrona, itai tuli malomo tu anrena. Nah, iya, iyana tu, iya biasa lempu. Iya ke tu itte dompe'na tanya keda arunna iya anu dibawa lao bolana, saddinna mi lempu iya tu, apa iya lempu, lempu iya. Me keda anunna tau iya, oh, anunna iya anu. Kalau na bawa ipe saddini lempu iya sanna, ipallebbangi lempu. Iya, pokok. Itu anunya. Jadi, itu tu nakkeda tomatoa, agi-agi nacinnai atinna. Nacinnai ko anre-anre, anrei, betul? Iya tu, nah, supaya napasiruntu lekko anu Puang Allah Taala nu cinnai. Tapi aja tosi takkeda, wah, mesti nasiki seddi mabbaine. Apa nasiki? Deh, lengi ko iyaro. Aja tabawa lokiro, Pak. Makkedasi, wah, ustaz, macam makkeda agi-agi cinta pa boleh, ha? Aja. Jadi itu anunya, jadi masalah anre-anre agama itu, saya begitu, Pak. Terus terang. Ya, ko engka gaga wanu, saya makan. Yang penting halal. Makkeda engka gaga ucinne makko de itu makkeda, ah, wanu kapa? Tidak. Walaupun hanya sedikit. Iya. Jadi itu, iyanatu ampai, iyatu tau mangidangnge, iyatu tau mangidang. Iya, iyatu tau mangidangnge, lasa, degaga dottoro mulle buraiwi. Namo dottoro pusing to. Makkeda maja nakatannia wettu kona memang repa. Tau liwa napojinna basso wettunna de namangida, sisenna mangida, namo baunna basso iyatu lebih bauni. Engka makkuatu. Iya, nasaba iyaro tau mangidangnge memang hal itu. Tapi iyatu tau mangidangnge engka jana tu ko engka nacinnai de nanre. Iya najaji anakna matu tuli bebeng elona. Polokku itu. Iya. Iya, nengka anak jaji iya tu tuli bebeng elona makkeda iya engka nacinnai biasa wettunna mangidang makna iya na de naliang. Itu anunya itu. Itu dampakna, Pak. Iya, nengka anak tuli bebeng elona makkeda, ambo'na iya maka kuttu wettunna mangidang bainena de nalo maliang iya gaga ko engka nacinnai. Makanya, iya. Nappa nia tu tau mangidangnge, Pak. Yase itu parimmauanna. Naiya komputer e. Magai, iya ko engka makkeda misalnya, alliangnga basso okko pabbalu basso koe. Iya ko loki malliangngi basso na de nakkoro naisseng. Naisseng. Nappa ini mau naseng tania. Iya to ani mau ni namo de nanre naseng pabbini ni de to anre. Maderri ni makkireke lo jo la parasa-rasa malo malliangngi de. Na baunna memang mi siruntu ni tu. Nah, itu anehnya wanita kalau ngidang. Iya. Itu jadi pengaruh itu, pengaruh. Jadi iya tu ko agamae, Pak, iya donna makkeda iya nengka sisella ati macinnommu ai. Manessa dosa iya tu. Iya. Yang kedua, iya na engka aga-aga mujama na ciako ko nita ko tauwe. Anu masalah itu. Iya. Magi pangamanu e ko melo minno mano tuli kajili-jili majili tana mujeppu banna mulari. Itu nasaba makkeda kakamata ugitai. Iya. Iya. Iya nengka tau tuli makkeda cubu-cubu de na melo ko ita. Itu ampai ko kagare subu-subu. Namo ko tangana ta ega ko tuli massubu-subu gaga ya. Masalah sale tu. Makkunrai losso lo bottingnge, na mabbobo lampe, nasillakengngi sate kiwana bobonna, masalah iya tu. Magi de muappitangngi. Iya, malai banda-banda nawiccai, nalokkomi limanna, nacipirangi, de napita. Iya, iya, jadi magi na de namelo konita tauwe, anu masalah iya tu. Iya. Tok de to melo ko nissangi tauwe, Pak, makkedai, makkedai. Itu to makkibua e dosa makko. Magi ero tau sicanringe ko meloi mappangaddi sappa onrong makkalicubu. Pura si makkalicubu, makkalicubu bosi nasaba anu masalah. Iya. Iya nengka gaga tuli melo makkalicubu, makkalicubu ai. Ita iya nengka gaga tuli subu-subu kalempeki. Kemudian yang ketiga, aga, engka tau irugikan. Iya. Iyaro pangaja tellue takkatennia, iya ko makkeda we, iya ko walai, iya. Masolang iya, berat. Jaji namo idi mabbali bola, Pak, maggalung, bali dara, makkoto, makkeda iya ko teppo iye. Wai lesse i wae, lokkoro natibung iya gagana tekkoro, tabukka iya. Jaji tania undang-undang ipake, pada sama dia tu. Mabbali bola ki, engka tu tau makko, mabbali bola. Nite wae mausu, matteppo i nasadde supaya de nalla ka wae iya. Tau e nalabo gaganna, nasa iko mani bawang. Iya tau makke tu de. Tega, tau de ni nomui yang ko Puang Allah Taala. Iya, iyanatu mega, mega topa galung makkoro, de na meno lawai galunna. Padahal mali mancaji tuli kalesse-lesse wae makkasola, rasaju pole galukku. Iya tau makke tu alena mabbetu. Iya, tau de na makanja pahang agamana itu. Iya. Jadi itu aturan agamae makanja. Iya. Pada miro ko engka takkepo takko tu ri laleng tite makkedai nalawani tau laloe, nageso'ni otona tau iya ko makkie, tatotoi iyaro, talagai, maga, demi supaya tauwe salama, iyanatu tau matu ko suri monri, tuli lomoiang okko Puang Allah Taala. Okkona je lino, ilomoiang urusanna. Iya nengka gaga naurus ilomoiang, nasaba magai, nigi-nigi lomoiang ipadanna rupa tau, Puang Allah Taala lomoiang urusanna. Iya, makkitu. Iya nengka tau maka sekke, pakka tau makkotu. Melo yala bata tanana cedde moi lo mo keddi paga. De sisenna melo, onro tona wata tana leko-leko. Maka keddi, tapi melo mui molai. Melo mui molai ko purai, maka tu. Padahal iya upa-upa. Ya kecuali makkeda nacappuri tongengi tanata bata. Iya majami illau ko moto makkeda illau makkeda ko manenna tanaku palalo bata. Apa iya mitu wata tanae tu nolai tau de napaja makkeappala. Iya tu naumai anak tau pa ko kai lolongeng. Iya tu ko mancaji wata tana. Iya nola mui tau tetap kappalangi lolongeng nasaba wakkapa itu. Sebenarnya jalanan itu aja tabalu i galutta ko memolai menola bata. Darat ta menola bata aja tabalu i. Tawakkapakangi, makkeda wakkapakan yang penting aja misalnya makkeda we bagi dua. Iya darat isi wali talettoi. Talati sesa, adokku talati sesa. Bukan ciwa tak tanai. Dibagi-bagi dalle. Betul kan dibagi-bagi pahala. Oi makanja. Iya, iya ko melo polai tanah nasaba iya natu. Makke apala matteru. Makko pa makke gato pa kumi polai bata galunna poh. Raja paewana nasang aja polai. Isanna la jaji bata ya hono dola. Iya, iya biasa tau melo midu piasselena. De na melo pada itu ko to mabbali bola. Na bua pau e mattakkewe lokko daratna tauwe. Misalnya mabbali bola ki katakkena pau ta lokko ro tanana tauwe kato takkena. Iya ko mabbuai pau ta lokko ro takkena anunna tauwe. Talenni buana iyaro. Tapodangi kada talamu iya tu buana. Alai. Nasaba iyaro ure'na jue okko di tanana tae mala anre. Tanana tau nonri mala anre. Iyanaro, jadi alena tu punna. Iya ko aturan agama, iya tu mattadappo ri pallawangenna tanana tau e tanata, iya tu lari lokko anunna tau e anunna tau iya tu. Iya lari lokko anutta anutta, yo kui di sesa, iya ro yolo yupodo mokko anunna tau e. Nalappessangi matoa ko asenna jolo yala. Monri pi lokko idi tau keddi iya tu. Iya. Iya makkiro. Iya, pada mitu ko subbung. Iya tu bungnge, ko to melo malai waena, tidak usah minta. Sitongenna. Deni illau waena, iya mi ko bunna melo tala tillaui. Iya ko waena melo tala aja, nasaba magai. Iyaro wae, dena polokko tu, polokko tanana tae massolo, nalalo ko tu wae tu. Makanya air itu adalah milik, sebenarnya milik umat. Itu wae. Makanya itu wae itu. Jadi ko misalnya napasangi di dinamo, nameki pajalangi dinamo, ya harus kita permisi, nasaba pake nyongkoso. Iya ko makkeda timpani, namo de dilaui. Halal airnya itu. Iya, iyanatu yampai podangi makkeda idi, ko meka usaha meka pigau. Aja lalo tanga usaha air galon. Hindari-hindari ni ero usaha air galon. Pasitongenna ji itu wae itu. Passidekkana Puang Allah Taala lokko atanna. Iya ko lai bisnis kami jadi masalah. Dena pada ko air kemasan kayak es batu, kapelianni. Kemudian air gelas, liang. Makkeda gurutta mabela barakka'na tu. Jadi tasappa-sappa mi gare tau mabbukai usaha air galon, engka gana deceng. Kadai gurutta de tu narewa modala'na na bangkerro. Iya. Kecuali misalnya makkeda es balok, kemudian jadi gelas, aqua gelas, air gelas, itu ada yang anukan. Tapi kalau misalnya makkeda air galon, ai de nulle na deceng itu tu, engka moto mupoleang, mupake tongeng mi manre. Iya. Nomor dua tu pesanna gurutta pasenso. Iya, de to tu kata pasenso madeceng. Iya, degaga. De tu kata pasenso mabbolangi pole sensona degaga. Iya, iya ko padangkang aju mega sogi. Iya ko pasenso degaga tu. Iya. Iya, iya. Magai nasaba makkeda gurutta siddimi aju isuro tebbangi minimal eppa aju natebbang. Iya, nah sebenarnya menebang kayu itu dilarang dalam agama. Iya, disunnahkan tae mattaneng, dilarang untuk menebang pohon, kecuali pohon itu berbahaya. Misalnya rojo ni lokko bolana tae, makkeda iya ko rebba iya nasolangi bolana tae, wedding itebbang. Atau ko lalengnge nalawai tau, wedding itebbang. Atau meki mabbangung na takko anu, mitebbang, yopi di itebbang ibalu, itebbang, sebenarnya tidak boleh itu. Bahkan makkeda Nabitta, bikin ussangi makkeda mate ko ko bajai, nengka mopa batu karoma ko limammu, taneng iya tu. Taneng. Saba itu wedding matu manci passidakka itu ampe to matotta dulu, woi maka gala mattaneng, mattaneng panasani, mattaneng poni, mattaneng kaluku, na pokokna pasialla-alla ko tu, engka di kaluku na tanengi mopi. Yo ko na monri mattebbang aju ni, mattebbang poni, mattebbang kaluku ni. De gaga tebbang maneng. Iya itu. To matotta dulu tuli mattaneng ketia pone moni tuli mattebbang de sisa gaga. Iya, iyana tu nakkeda. Iyaro pesanna gurutta. Biasa ro ya nawasiatkan toka. Iya dua jama-jamanna hindari ni. Iya. Jadi hindari. Iya. De usappa-sappa tonga ro bela. De tonga ga uruntu pasenso madeceng. Makkotomi tu, de gaga tu pasenso padahal tuli aju kanja na runtu. Ya, sana tak mana kaju makanja na balu. De maderri de na bola na yalena masenso. Iya, kan gitu. Jadi ada hal memang itu ya. Makanya gurutta, mabelai barakka na. Belai barakka. Dicabut barakka. Ero dua jama-jama. Tapi aja to sini takkada madosa te ko masenso mi de. De. Aja takkada ya de. Mabela mi barakka. Iya, itu. Jadi masih ulama itu kada. Makanya kalau kita belajar hikmah itu agak berat. Karena membicarakan sesuatu sebenarnya kadang orang mengatakan tidak nampak. Iya, jadi itu. De na pada ko padangkang aju, wai sogi ya tu. Wah, itu. Sogi itu padangkang. Gitu. Jadi itu yang anunya. Kemudian kembali saya, nanti saya bahas. Jam 7.10. Oh iya. Macawe, paki. Engka onna ro pakkutana tama, Bapak Bahal. Makkeda misalna melliki sapi, sukku degaga cacana, degaga ganna. Tapi sisenna ipanoi, luppe, polo. Itu dibolehkan disembelih. Itu tidak dihukumi cacat. Karena itu kena musibah dan dibolehkan. Yang penting de tattungke peluppai. Iya mi ko yattungke peluppai di mazhab Syafi'i itu tidak boleh, karena kita yang menyebabkan dia kena musibah. Jadi iya ko musibah, tama darurat ni iyaro makkeda, engka lete yanuangengngi magi na luppa. Alena mato sajallo benre, polo, itu tidak masalah. Itu tidak termasuk cacat. Iya. Walaupun dia patah, tetap boleh disembelih. Iya, makanya itu kompilasi hukum Islam. Kemudian, iya je ronna makkeda iya tu agaga de nawedding yakkarobang, nomoro siddi cacat. Sitongenna ko makkedai cacat, salah-salah, ko bahasa Baogina to. Salah-salah, biasanya salah-salah. Keppang, salah-salah iya tu. Buta, salah-salah. Iya ko katarak mi kenna sapita tu mapute mi matanna cedde, tapi makkita mo, dena cacat itu. Jadi tetap boleh dipakai. Kemudian kokki, kokki ikko na degaga. Napa iya tu sapi pokki, degaga to makkeda sapi sukku, tette iya makkeda sapi salah-salah iya. Iya na pokki. Salah-salah ni. Aja na takkeda de degaga ikko. Nah, iya na biasa salah-salah. Iya. Kemudian, kanukunna taparessa. Engka kamma sapi siwali ni kanuku ajena. Iya. Kemudian engka nappangewangi to panritae, sapi purae iteddo, sapi sope'e docilinna, sibawa sapi purae ica. Iyatu nappangewangi. Istilahna de nassa maturu to panrita, iya namaro na buta, kokki, keppang, madoko, malasa, polo tanru'na, buta, de maneng nawedding. Nassa maturusi to panrita. Degaga makkeda wedding. Iyami ko pura iteddo. Engka makkeda de namarigaga, itu tidak cacat. Engka to makkeda na de nasebbo inga nasapingi najaji. Iko manatu sebbo, iya nengka gaga sebbo isolangi. Tongengi gunana makkeda, aga senna, mujinakkan. Tettai de nawedding nasaba caca iya tu, tapi engka makalelle appa, sapi pura ilasa. Wedding. Kita kere, makalelle, iya pura ilasa, natama ko haddesa, dikabiri asenna. Iya, dikebiri. Itu boleh. Bahkan aga nasa Nabitta, sapi yang sudah dikebiri, itu dagingnya lembut. Iya ko anu melo igere, Pak. Kene issengi makkeda anu melo ianre. Makanja ko ilasa. Dua tau purana ilasa nappa tagere, maka romo dagingna tu. Iya, maka romo dagingna. Itu. Me pada daging jonga itu ko anu pura ilasa. Dan itu hadis. Nabitta makkeda, Nabitta paui. Makkeda yang dikebiri itu dagingnya lembut. Iya. Jadi wedding, kagama sapi pura ilasa, wedding. Iya. Iya melonna sabbo ingana napangewangi, engka makkeda de nawedding, engka makkeda ha, wedding. Sope da docilinna, de to namarigaga. Wedding ipake. Sibawa pura ica, wedding. Nasaba tania salah-salahnya tu itanrami. Engka makkeda de. Iya roko sope de docilinna salah-salahnya tu nasa de na salah-salah sope. Iya mi ko de ga docilinna na salah-salah. Makkiro. Makkeda kega na ipake ustaz ko makkitu na mappangewana tu tau pakkuye. Sappai jolo sapi de gaga pangewanganna. To? Sampani jo sukue, kecuali de nagaga muruntu sukue, na sapi pura mani teddong ka, iyanatu muala, pa engka napalabai. Iya, makin. Pada itu ko tanah wakaf, Pak. Basanana ko Imam Syafi'i. Ko tanah wakaf. De nawedding tu yonroi makkaroba ko wakaf masjid. Jadi nengka masigi na wakaf kami te tanana untuk pembangunan masjid. De nawedding yonroi makkaroba. De nawedding, de nassa karoba. Iya. Ya, kecuali dia wakafkan untuk umat, bettuanganna mupake makkaroba, mupake maga makkoto, wedding. Tapi ya khusus wakaf masjid, de nawedding yonroi makkaroba. Itu Syafi'i. Pada meko engka masana ibangun masigita. Meki misalna rubai, nairuttung, kipasanginna ilegga. Nappa melo male tauwe, nanu nawakkapaka tauwe, jendela nu wakkapa mana. De nawedding yala. Lemma bajo ko tu. De nawedding, nasaba sesuatu yang sudah tidak boleh, sudah diwakafkan, tidak boleh diambil, tidak boleh dijual. Istilahnya de nawedding diambil ko tau, mesti di situ. Iya ko Abu Hanifah naseng de, iya tu ko mulemma de gunana. Balu ni nappa muala lino parewa ipemang. Ko masigi, sega makkiro. Atau engka pesantren macawe, aleni ro pesantren supaya lette si pahalana. Ko kiro tappake, aja nalo pribadi. Iya, matetta masigi tena lesena nanti lo bolana tanra natakan orang jambangan. Ai, masalah ya tu. Jadi de, gunakan, manfaatkan kembali. Naro, jadi ko Syafi'i itu, de, pokoknya de wedding. Ya ko Abu Hanifah wedding. Dimanfaatkan istilahnya. Dari kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Maka ipake ko masigi makanja. Tapi nasaba dena dipake pa itolai makanja, iya gaga daripada masola bawang, palettei. Nako engka tau pake untuk decengnge, artinya ada kebaikan menuju ke kebaikan. Itu dibolehkan, tapi Abu Hanifah mi palama, Masya Allah, dena palama. Nasaba iyaro tau mabberewe de nakkeda iya ko pura matu mupake palettei lokko anu de nengka. Kan iko yaleng amanah, makkeda kui masigi tu mabbere. Iya ko mupasui saliweng, tanggung jawab memang. Iyana tu mega panitia matu mapeddi ulu, ko pada-pada mata sapi manrasa ko. Ya sumbanganna te mangala yanu, lao sappara ka yanu, pak tenna iyaro wale, iko maleng iyaro, nanukku mabbere. Dega, mapeddi ulu. Itu. Tapi ko Abu Hanifah, macam, wedding mo yang penting dimanfaatkan. Iyana tu ampai katu patu-patu pendapat kalau apa makkeda. De nawedding mabbalu-balu ko pakaranganna masigi, haram. Kemana tu? Nasaba iyaro ko pakaranganna masigi kan wakaf, Pak. Ya ko monroi ko tu dangkang, berarti tanah wakaf yang kau tempati untuk mendapatkan penghasilan pribadi. Itu diharamkan. Jadi yang engka tu, yang kekama matu pacara tama makkeda itu pabbalu-balu ko tu na masigi, haram mana? Akkadani, oh iya, nang lamana stasi. Itu, iya, makanya tu ko mega pendapat, irissa dia tu terima pangewang. Gitu. Iya, makanya saya itu selalu sampaikan pada nuna Pak Haji, kan tanahna Pak Haji, Pak Haji bangun masigi. Diwakafkan dengan tanah aja takkeda wakafkan hanya untuk masjid, tidak. Wakafkan untuk layanan umat. Nah, nangka TPA, nangka sikola, nangka aga, silakan dipakai. Yang penting untuk umat. Nah, makkiro. Saya kira, iyanaro pengolong. Engka kami makkutana. Ada to gaga? Oh iya, silakan. Oh iya. Makia. Iya, gini. Makkada, engka tu tau biasa makkada, iya, ko de mulle gere sapi bembe, ko de mulle saping, manu'na. Yang penting makkarobako. Engka meto pendapat sahabatna Nabi bahwa ayam jantan ataupun ayam betina yang disembelih diniatkan kurban itu boleh. Engka untuk. Cuma jumhur ulama tidak mensahkan. Pendapat lo tungke. Iya, pendapat lo tungke. Jadi iyana tu nangka tau panrita getta kesimpulan, makkeda sitongenna je roko hari kurbangi, yang penting maggereko, yang penting mappadarako. Iya ko depa mulle bembe e manu na jolo. Apa iya nangka tau kamakie, iya ko de mulle gere manu. Namongka bembe, ko de to maggere bembe. Pak, masekke ko. Ka makkiro. Jadi, Pak, biasa ni jolo, ale, ugangka na mulle. Iya ko manu yang kaya na tu mugere, karena segala sesuatu yang disembelih untuk mendekatkan diri kepada Allah namanya kurban secara bahasa. Namun secara istilah syara, apa ya dia? Naro bembe sapi, tapi nakkala gitu itu matoa nasa, dua mugere. Iya ko manu dua mugere, kageppa ni ajena. Iya naro nala dasar. Jadi, de, engka memang to pendapat, engka. Iya. Iya, ko isappa, ko engka ko kita hadis, ada sahabat Nabi mengatakan bahwa ayam itu boleh untuk kurban. Tapi seluruh jumhur ulama, Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbal, de'ga palabai. Ina iyaro nakkeda bembe atau domba, sapi atau lembu atau kambing, alasanna unta. De' nalaba ko manu, tapi iyaro na saba siddi saba nabolehkan. Iya, jadi makkiro, jaji de' nasala iya tu to panrita riolo makkeda, de' je gaga di bembe, namo bembe maraji to. Iyana tu nangka to tau mahakeka manu nagere, nacera luttu iya senna. Iya, cera luttu apa luttu paccerana. Iya, jadi iya ko engka tau cera luttu mi, tahakekai pe mangaleta. Iya. Ya makkeda iya de' wisseng ustaz waktu ku anak-anak pramuka ya hakeka, ya hakeka memang. Ini na hakeka aleta. Iko carana ya makanya ko mappabotting kita gere sapi, ternyata gere akika nappa nanre te mappabotting. Boleh. Aja mo tu mungkangi makkeda, "Wih, Bang, gere akika ja tu." Ya anu sakku, aja na, de' to ditappa aga ulu'na, apa iya natu ko melo ditappa ulu'na. Lai gento, de' gaga, lai rege, Pak. De' to. Iya, iya, jadi itu anunya. Saya kira itu ya. Ya, pangolong, pamarakai Puang Allah Taala. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ta'okka uleng Zulkabah. Jadi Zulkabah dan Zulhijjah, kemudian Muharram itu adalah bulan yang naanjurkan Nabitta megaki mappuasa sunnah. Iya. Kemudian yang kedua, ipegai toi massidekka. Iya, jadi iyaro passidekkae usahakangi istilahnya ditambah-tambahi jumlahna ko bulan Zulkabah. Iya tonaro kapang nampai tomatoatta riolo naseng uleng Zulkabah itu uleng cipi. Kan gitu. Jadi, de' tu namelo mappabotting ko uleng Zulkabah. Saba naseng uleng cipi. Saba pura napake dina maddamalang, de'pa nasempa sappa dalle, namelo si menre te Mekkah, namelo te solori. Labai pammakkai melo si passipulungan dini pake makkaroba. Sehingga naseng makkeda macipi nasaba mega mei ongkosoki. Sehingga naseng makkeda uleng cipi. Kayak gitu. Bettuanganna, wedding sama pabbotting ko, tapi de' tu nasiaga soloreng. Gitu. Iya, itulah hingga bulan Zulkabah itu disebut uleng cipi. Nasaba kan Muharram, sebenarnya Ramadan, kemudian Syawal, kemudian Zulkabah, apa Zulhijjah. Nappa dua uleng sebelumnya dan satu bulan setelahnya itu kan onrong masessa. Masessa masa padalle. Sebab Ramalangi nalo istirahat. De'pa nasempa ko kui Syawal, namelo si jokka jamaah haji. Di situ jamaah haji, kemudian yang kedua, melo ti makkaroba tauwe. Nah, nasaba ku Zulhijjah tu makkarobangi. Jadi usahakangi nasaba ibadah yang paling dirindukan oleh Allah, napoji meto Puang Allah Taala itu karoba. Dan de'pa gaga uruntu hadis, saya selama ini saya mencari hadis yang mengatakan pahala ibadah itu paling cepat sampai kecuali kurban. Masija memang lettu pahalana karoba itu nasaba makkedai Nabitta, iya ko igere itu sapingnge, de'pa nalettu darana okko tanae mitti, lettunya pahalana. Bayangkan itu, Pak. Jadi sepersekian detik mi nalettu na pahalana. Makanya tu, Pak, gere, ko memang gere karoba, biasa nataro pisona ku yawana alonna sapi melo igere. Ipalenna jolo piso ku yawana alonna sapi. Ya aja natuli akkatenni. Ya ko purani ripu sapingnge, tale ro piso tapalenna, ya ro piso melo ipake magere, palenna ku yawana alonna olokolo. Biasa tu ko purani palenna, nappa ibaca iyaro, ibacani iyaro melo tama aseng. Disebut namanya. Kemudian, ipalenna ni ero, nappa yala pisau, nappa ya geresa. Itu disunnahkan meletakkan pisau di bawah leher binatang. Aja natuli akkatenni ero pisau makkoe. Makkedai tu panrita itu, usahakan ya aja nita isapingi ero anu melo pake maggere. Apalagi engka to tu imang naseng piso ko yolona sapingnge. Wah, itu ndak boleh. Iya, de to tu nappia to tu Nabitta, lai pita sapingnge, lai gere sibawanna ko sideppena sibawanna. Jadi de nawedding makkeda patettongi sapingnge nappa magere ko, nappa nita sibanna igere, de tu nawedding. Nattea Nabitta, makkeda Nabitta aja musessa akkadua olokolo. Mugere ni muselangi toni. Nah, iya. Makanya itu dianjurkan untuk tidak diperlihatkan binatang itu disembelih di dekat binatang, istilahnya aja pasideppe ko melo ko gere. Makanya itu ko maggere, makanya dipakeangi paddenring, misalnya karoro. Jadi ya ko melo ki maggere, angka to yang kedua, ripu manessiseng jolo. Saya biasa di pondok begitu. Iya koro sicawekangngi suro maneng kada rippung maneng jolo, paliu maneng ni jolo. Liu maneng pi sapingnge pura irippungnge, nappa ka mappammula maggere. Jadi itu, apa iya ko engka tatto sibawanna nappa engka igere, wae. Naita iyaro sibawanna sebenarnya de' nawedding. Yasa lagi pisokku sidampena olokolo melo igere diperlihatkan itu, itu dilarang. Iya, jadi makkiro. Makanya upasangi makkeda ibadah yang paling mulia dan sangat dicintai oleh Allah, sekaligus de'ga jauh sijai appalanna lettu adalah kurma. Sampai taggangkulleangengngi iyaro idi engka masagena-gena makkarobaki. Iya, apalagi duppa mana mo ase kapang tau ko. Atau cappu ni liga bae? Cappu ni kapang. Jadi itu kuncinya. Nasaba iya metto tu karobae, de' nasembarang tau pigau. Nasaba iyaro gaga idi melliwi, nappa idi gere, nappa iya bagiang. Iya tu ko to mappabotting, idi melli, idi gere, idi to manre. Itu kan gitu. Tapi iya karobae, idi melliwi, idi to gere, iya bagiang. Engka mau diala sepertiga. Iya, sepertiga, seng sepertiga, tawa tellunna. Jaji ko serai kilo daging, timbangi, talai 3 kilo, tabberengi 6 kilo. Jadi kata bagi tellu tu, sepertiga untuk sedekah, sepertiga untuk hadiah, sepertiga untuk yang berkurban. Jadi makanya tu bagian. Jadi siddi bagian untuk passidekka, eko passidekka iyanaro yaleng bangsanana imangnge, yaleng itu de' namampu, pakkere'e, engka hadiah. Jaji engka tu tau kuirite makkeda, "Tennia ji tau kasi-asie, tapi sahabatku." Ah, wedding taleng. Itu hadiah namanya. Tolotang, tennia selleng. Tolotang. Wedding yaleng daging karoba. Itu sebagai hadiah, tennia passidekka. Jadi ko sedekah itu untuk orang fakir miskin, anak yatim, tau de' namampu elengi, tapi iya ko hadiah, wedding tu passu ko hadiah, wedding kiro lo Juppandang. Iya, engka makkeda engka anu ko meka bawang, meka malingi daging, de' namarigaga. Itu hadiah, sepertiga itu. Sepertiga untuk yang berkurban. Idi makkaroba engka to, tapi engka syaratna. Engka dua karoba de' niala itu. Yang bagaimana? Nomor siddi karoba untuk orang yang meninggal. Asenna tau matewe patama. Tak bagaimana? Yang kedua kurban nasar, tinja. Iya. Iya ko tinja, tak bagaimana? Tak boleh dimakan. Istilahnya aja gaga tala tak bagaimana. Iya miko takko pura tabbere na talo koro bolana te pura tale tassiara. Na iyaro nasambala gore de' namarigaga tanre. Nasaba itu dia kita sudah sedekahkan. Iya, aja takkeda, wah, iya mo dagikku mo iya nada suaga kae de' nama di de'. Iya mi nasala ko majjanci ki kada bani lo bola matu kulo manre koro, itu jadi masalah. Iya. Jadi itu. Kemudian iya idi mampu-mampu e. Makanja ko siddi sapi, jadi ditta. Makanja ko tulle, ko mampu itu sogi e. Tapi iya ko makkarobaki, makanja ko aja nakkeda, "Oi, siddi na sapi welli 500 juta, ellina, iyanaro welli." De'. Makanja ko mega-egai. Nasaba iya tu karoba idi, okki tu pahalana bulunna sapi. Makkeda berapa jumlah bulu sapi, sekian jumlah pahalanya. Ah, makanya ko ciddi mi sapi tagere, telli 500 juta, padahal iyaro 500 juta wedding natuju 10 sapi. Kan gitu. Jadi kega mega bulu-bulunna ko ciddi sapi nya 10. Kan pasti mega 10 kan? Ah, makkiro. Jadi itu anunya. Jadi, iya di tosogi, yang namo ade namampu pitu aseng, tania pitu tawa, pitu mi aseng. Siddie sapi. Jadi misalnya asekku, asenna Pak Bahar. Jadi itu dua aseng makkoro. Jadi siddie sapi wedding, tapi iyaro siddie aseng wedding paccio tau. Wedding paccio tau. Jadi barana makkedaki, iya karobaku untuk aleku, istri dan anak-anakku. Ah, taniakangngi. Jadi iyaro idi lolongengngi sunnah ainiyah asenna. Sedangkan istri dan anak-anak kita mendapatkan pahala sunnah kifayah asenna. Ah, sisala tu. Jadi namo tu fardu dua to, engka yaseng fardu ain, ya sempajang lima wettu fardu ain, wajib untuk kita. Iya ko de' tajamai, madosaki. De'ga yaseng ijama, de'gaga fardu ain asenna. Iya ko fardu kifayah, sempajang to mate. Iya nengka moci di tau ko tu massempajang, de'na to madosa. Tapi iya ko de'gaga tau massempajang to mate, ciddi kampong tau madosa. Iyanaro yaseng fardu kifayah. Jadi mega itu appalanna fardu kifayah, de fardu ain de. Nasaba iyako fardu ain, iyako de nijama, idimi madosa. Iyako ijamai, leppaki pole dosa. Idi tomi. Jadi pabebas tauwe. Tapi iyako fardu kifayah, iyako ijamai lolongengngi appalang. Nappa yang kedua, ipaleppai tauwe siddi kampong, olokko dosa. Jadi sininna tau iya ripaleppai pole dosa, lolongeng maneng appalanna. Ah, makkitu. Iyatu ampai ko massempajang to mate te. Bikene engka pitte-pitterenna, ilebbirengngi massempajang to mate, bene massempajang cadiddie untuk sholat fardu. Nasaba liwa egana pahalana itu. Weh, pahala petu. Pasiaga ko 500 misalnya to ko passetangengngi. 700 tau. 700 tau ipaleppa pole dosa. Ciddi kampong. Itu kere. Jadi itu pahalanya. Makanya itu ko engka tau mate, de to tu naparellu yundang tau. Aja tundai ko engka tau mate, informasi ka bawanni. Aja takkeda, "Pada yundangi laoki bolana yanu mate." Aja. Takkeda bawanni, disampaikan kepada ini bahwa telah berpulang ke rahmatullah. Yang berduka ini, ini, ini. Sampaikan ni, informasikan. Aja natundangi. Nasaba kewajibanna sellengnge narekko mate silessureng sellenna, itu datang. Kewajiban. Iyami ko mappabbotting kita, aja taloko de diundang. Aja taloko de diundang. Cuma kadang itu pernikahan karena kadang sahabat. Engka metto tu tau ko napake hukum mutlak, de nalako de undanganna. Iya. Makana sitonganna, wedding mato jero yumuka kapang ko masigi, edi ko kata mappabbotting ko kampong. Aki bobani undangan kada pada yundangi lao bolana yanu mappabbotting loki millau doang anakna mamagi-magi na anak nangka menjadi keluarga sakinah mawaddah pada yundang maneng itu, dena namadosa, dena nawettuanna, dena gaga hukum kenne ko laowi nasaba yundangi. Tapi iya tosi tu ko yundangi lao menghadiri pernikahan, wajib hukumnya. Wajib. Itania sunnah tu. Karena itu kewajiban seorang muslim dengan saudara muslimnya. Kalau dia meninggal, kita memakamkan. Kalau dia mengundang, kita menghadiri undangan. Kalau dia minta nasihat, diberi nasihat. Kalau ketemu, mengucapkan salam, menjawab salam, mengucapkan salam, menjawab salam. Itu tugas kita memang. Agama yang perintahkan. Iya. Jadi, de tu namagampang, iyatu ampai sitongenna itu mappabbottingnge. Iyatu ampai, iyami tu icoki maraja ko tu ampello, itu ampello dan undangan. Mohon doa restu. Iyatu icoki maraja, de na tu kada, mohon bawa amplop, de. Okko to mani atu idi, mai iya bettuanna Nabitta, sahabat e, de tu gaga biasa makkeda solo de gaga. Diundang untuk mendoakan. Jadi, iyaro idi mappabbotting aja na maja nyawata ko degana soloro tau. Maja nyawata ko solo tena 2.000 rupiah. Akkeda wenjo na tau solo 2.000 rupiah. Aja, nasaba memang rangkai oki, ko tu makkeda mohon doa restu. Yo buko dina memang te taharapkan. Tau ki memang ni okoro kada diundang datang sekaligus membawa sedekah. Ah, itu kan begitu. Jadi, oki memang ni ko iyaro taharapkan. Iya. Iya, jadi, iyo buko diundang bami, ya, datang mendoakan. Ah, iya. Apa iya makkokkoe wita pede modern ni, Pak. Pasaba engka nauruntu undangan. Tania melalui undangan fisik, tapi undangan WA. Jadi undangan WA, engkana nomor rekeningna koro. Engka nomor rekeningna, bettuanna ko de mulo, transfer iloko. Engkana dua tellu ni undangan tama lo nomor rekening, lakua, malessa ni. Jadi, mammula ni berubah. Kemudian saya kembali, jadi upasengi, nasaba iya je tu karobae. Iyaro Nabitta, nappaggurungeng mettoi nasaba iyatu Nabitta ko makkarobai, taddua bembe nagere, jadi tania sapi, kan? Tania sapi. Taddua bembe nagere, naanjurkan Nabitta untuk karobai itu sapi, unta, kambing, domba. Silempui kan iyaro to. Sapi, kerbau, kemudian unta, kemudian kambing, domba, secureng maneng iyaro. Iya, jadi satu paket itu. Jadi iyaro Nabitta makkaroba bembe. Kakko bembe de nacocok ipaccio tauwe. Ciddimi aseng, iyako sapi kan pitu. Ah, makanya ero Nabitta ko makkaroba ko maggere bembe, aga naseng Nabitta? Iya bembe e wakkarobang untuk aleku, istri dan anak-anakku. Makkoro Nabitta ko maggere karoba, apa alena gere. Makanja metto itu karoba ku idi gere. Tapi narekko iyaro karoba idi tungkeri. Kan Kan makkiro. Apa iya ko pitu tau tama na melo maneng maggere, pitu tu tau gere sapingnge. Makanya itu biasa tassiddi sapi aku imang manna boleh. Iya, alena ku imang alena gere i. Ah, iya. Cuma pasangi naharangengi pangulutta Imam Syafi'i, laiyaleng upa imangnge dalam penyembelihan kurban. De nawedding. Makkeda, engka to tu biasa nalengi imangnge ulunna, ulunna di. Ada tawana paggere ulunna, de nakko ko karoba, de. Naharangengi yaleng te, diharamkan diberikan upah penyembelihan kepada orang yang menyembelih kurban. Ya aja takkeda tawana paggere, haram itu, diharamkan. Iya mi ko makkedaki, alengi passidekka imangnge, bisa. Atau makkeda alengi hadiah, wedding. Iya mi ko makkedaki, saro gerena, salai. Paham ya? Jadi, aja na ulunna talengi, de sakadaga na goreng imang ulunna. Juku khasna talengi. Tapi aja takkeda tawa gerena, de, passidekka lokko imangnge. Nah. Namo siddi panna talengi de to namarigaga. Cuma engka to penting usampaikan. Iyaro pallelle sapingnge, biasa nabagi arua sapingnge di. Ka biasa. Bagi aruai. Jaji pitu tau nabagi aruai, nasaba nasa tawana passasse iya siddi bagiangnge. Itu ndak boleh. De nawedding. Jadi makkeda pekko carana? Carana, tabage pitui, purapi iyaro nappa tapoda punana sapi, tapoda memani, akkibua memani perjanjian. Makkeda engka tu matu yalengngi tawa pajjamae, alena pamalengngi, aja nedi malangi aleta. Pak mega to tu pangapa maciga, nasa iko napejjamai. Itu de nawedding. Hati-hati ki. Pak engkana, okko, engkana dua tellu jamaah lapor ko iya nasawae. Iyaro nasa pajjamae macca, iya nasesse i daginna, naruntu i daginna makanja, tappa nappia lokko rodona, nakatawatai di matu iyaro. Ah, tapi de to gaga ko mai di. Iya, de to gaga. Aja. Saya di pesantren itu di Kulo, rata-rata setiap tahun itu 12 ekor sapi. 13 ekor. Iya wita iya lise tamai 12 sapi. Jadi itu untuk kurban. De metto gaga daging tawana pangapai, makkeda de, aja mabano. Matu pini aleko passidakka ko mekko iko kami malekko. Jadi iya to ko engka napura, bage ni. Iya tu nalekko tai uttu iko bage ni nasaba iko memang nasidakkai. Mega murung, mega nataro te koro mega muala. Iya ko cedde nataro te bage-bage ni alo cedde supaya ikhlas si tau malengi. Pasitongenna de gaga hak to kutu. Nasidakkaimi tu tauwe apa iyalah. Makkiro. Jadi tapahang ya. Jadi pada mia tu ko to makkaroba. Aja takkeda, taro manengi dagingnge, dagingmu na muala. De nawedding. Pokokna iya napura mubagiangang tauwe alena mani, agi-agi mena gorengi. Iya ko memang malamaneng itu to makkaroba natiro bolana passanni. Aja takkeda taro sesa, de. Karena memang haknya. Jadi iya tu panitia kurbangnge, de itu namagampang jama-jamanna. Makkeda wedding ga yasseng saroi cedde ko panitia ki. Idi lo melli sapi na engka cedde keuntunganna 50 sebbu misalna siddi sapi. Wedding, wedding, wedding. Karena idi pengurusuna. Wedding mengambil, tapi keuntungan itu istilahnya tania untuk keuntungan aga. Ipake, agi goreng. Yelliangi kompe-kompe. Upakkomi ro iya, upoda memang ni, kadang katu walia kompe-kompe, walia, wanongang ko biasa waju-waju, pajjamae, engka sebagian ada sedikit, kalau misalnya makkeda, pabbalu sapingnge makkeda, taro ni pakurangang 50 sebbu, Ustaz, pakurangi 100 sebbu, Pak, karena saya itu patok memang, engka dalle uruntu, baru saya sadari. Engka dalle uruntu, sitongenna natteang tu agamata mattawa tauwe. Iya. Makkeda ko engka aga-aga yelli na akkadua, akkatellu naitawari. De na taddengi barakka'na. Jaji engka metto tu tau melli de natawa. Jadi iya tu iya ko engka aga-aga mewelli loppoda memang makkeda de, tapoda memang na harga pasna. Iya ko de ulle malo salai bamani. Harga de na nitawari, bettuanganna de utawari tapi poda memang, makkeda poda memang na harga pasna. Ayana de ulle male ko seko tu mupodanga usalai ni. Apa namo poda sika kada panopi cedde de na wale, Pak, mabelle no. Poda memang ni. Manari takkajanna jolo, Pak, boleh kakka guluna. Makkeda siaga na iteppu. Makkeda iko mai. Iya ko de ulle male lo salai. Iya ko tapi de utawari. Bettuanganna podanga harga pasna. Iya. Jadi karena begitu, nah, cuma idi makkokko, Pak, pabbalutta makalasi. Nateppu jolo kaminang matanre, napa kena tatawari mo? Namo itawari sitengana kamu perasaan. Itu kan. Jadi masalah memang. Jadi kadangkala itu berat. Jadi termasuk ita di jero, mega makkoro melli bale. Wah, galak ko mattawa. Naseng alena pakala ko kurangi nasa, wah, ikan nasi posi. Kira-kira. Sebenarnya itu ndak ini. Makanya tu arak liwa cena pitawari gaganna. Haram, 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 haram. Betul. Anu haram aja tu buan, ko disigget tapi napa? Apa mabbelle nak, mabbelle tono? Makkiro. Jadi aja na to sikkekke, iko engka gaga me balu lo moyangi. Iyanatu na tomatoatta jolo makanja ladde bahasana. Iya ko engka gaga nak mo balu, alemu malo kurang. Akkadaku iya ku iya memang lia gaga ko seko iya gaga e make balu seko ulle melliang iya podanni tau. Kada seko me balukang alemu na malo kurang. Iya. Pangka tu to iya ko memang melli, bawa maka seko ko memang balu suri paga. Ah, iya tau de na mainga iya tu. Iya. Jadi alewe yala ukurang. Pak, iya tu agama ya, Pak, de na mabela pole ko tu. Nomoro sidi atimmu jo mutanai. Timmu mutanai. Iya. Tadi itu ada dari kepolisian, dari Polres dan Polsek, silaturahmi ke rumah, makkutana makkeda, kasih nasihat-nasihat Ustaz, makkeda, paling magampang sitongenna agama itu. Tellu pasenna Nabitta. Nomoro siddi, iya ko engka gaga mujama nasisella siba ati macinnommu dosa iya tu. Aja na makkutana. Aja na mutana Ustaz e. Ya, bettuanna aja na mula sapa Ustaz makkeda tadi kada cede hukumna ya aja na. Na magampang atimu malo kurang. Na sijajiang biasanya lempu. Sijajiang maneng biasanya lempu. Iyana riaseng hidayah. Engka ko atina taro. Iya tu pabbalu e kurangengi litere'na na tuli makkeda tu atinna sala je iya. Tapi tuli engka tiro napassunna makkeda de na mega isaro ko de nakko. Waktu itu. Jadi engka ko atina na mungkin mabbelle. De. Iya tu tau mabbelle we nisseng makkeda mabbelle ka iya. Lau belle iya isseng. Jadi de tu gaga tau, Pak, de gaga petunjuk hidayah. De na biasa hidayah. Jadi hidayah itu datang, cuma lai tutupi mi. De kare. Ya nangka tau, Pak, de gaga tau iya tu tau maggagi. Nalai tanana tau isseng tu alena makkeda. Ina salah ka je iya tapi taro itu mewah. Begitu. Iya, de naisseng tu, naisseng. Jadi ko kata iya tu makkeda iya na malempu na tau e. Iya tu nakkeda tau pattasawuf e. Iya sengnge lempu tenna iya tu makkeda yalai ko engka barang itte bawangi punnana. Saddinna mi lempu iya tu. Iya sengnge lempu okko ilaleng. Iya nengka gaga muruntu makkeda tennia anukku iye. Lempu na iya tu. Tapi iya ko mualai, mabbelle na tu. Iya ko mubawangi te lao bolana na mupappesabbi di lempu e. Iya tu makko tu. Iyana tu nakata makanya ko macinna ladde ko manre doriang. Pokokna namo masoli litoi, masih lempui sibawa tingarromo. Iya pekko de mulle melli doriang, pop ice rasa doriang na lao melli. Yang penting pura mupabole cinnamu. Itu iyana riaseng lempu. Iya. Ko pattasawuf, iyana tu nakkeda engka tau massekkekengngi tigarro'na, maraji to tu dallena. Iyana engka tau de nassekkekengngi tigarro'na itai, tuli malomo tu anrena. Nah, iya, iyana tu, iya biasa lempu. Iya ke itte dompe'na tanya akkeda anunna iya anu dibawa lao bolana, saddinna mi lempu iya tu, apa iya lempu, lempu iya. Me akkeda anunna tau iya, oh, anunna iya anu. Kalau na bawa, ipesaddi di lempu iya sanna, ipallebbang di lempu. Iya pokok, itu anunya. Jadi iyana tu nakkeda tomatoa aja aja na cinna iya ti. Cinnai ko anre-anre, anrei, betul? Iya tu na, supaya napasiruntu lekko anu Puang Allah Taala nu cinnai. Tapi aja tosi takkeda, wah, mesti nasiki seddi mabbaine. Apa nasiki? Deh, lengi ko iyaro. Aja tabawa lokiro, Pak. Makkedasi, wah, ustaz, saya macam makkeda agi-agi cinta apa boleh, ha? Aja. Jadi itu anunya, jadi masalah anre-anre aja koma itu, saya begitu, Pak. Terus terang. Ya, kok kagak wanu, saya makan. Yang penting halal. Makkeda kagak ucine makko de itu makkeda, ah, wanu kapa tidak. Walaupun hanya sedikit. Iya. Jadi itu, iyana tu ampai, iya tu tau mangidangnge. Ya, sekian itu tau mangidang. Iya, iya tu tau mangidangnge. Lasa, de gaga dottoro mulle buraiwi. Namo dottoro pusing to. Makkeda maja na ketanya waktu kona memang repot. Tau liwa napojinna basso wettunna de namangida, sisenna mangida, namo baunna basso wettunna de mimbaui. Engka makkuatu. Iya, nasaba iyaro tau mangidangnge memang hal itu. Tapi itu tau mangidangnge engka jana tu kongka nacinna de nanre. Iya najaji anakna matu tuli bebeng elona tu. Pole ku itu. Iya. Iya nengka anak jaji iya tu tuli bebeng elona makkeda iya engka nacinnai biasa wettunna mangidang makna iya na de nalliang. Itu anunya itu. Itu dampakna, Pak. Engka anak tuli bebeng elona makkedai ambo'na iya maka kuttu wettunna mangida bainena de nalo malliang gaga ko kana cinnai. Maka tu, iya. Nappa nia tu tau mangidangnge, Pak. Yase itu parimmauanna. Naiya komputer e. Magai, iya ko engka makkeda misalnya, alliangnga basso okko, pabbalu basso okko e. Iya ko loki malliangi basso na dena poro naisseng. Naisseng. Nappa ini mau naseng tania. Iya toni mau ni namo de nanre naseng pabbini ni de to anre. Maderri ni makkireke lawa injo la parrasa-rasa malo malliangi de. Na baunna memang mi siruntu ni tu. Nah, itu anehnya wanita kalau ngidam. Iya. Jadi, pengaruh itu, pengaruh. Jadi, iya tu ko agamae, Pak. Iya donna, makkeda iya nengka sisella ati macinnaummu ai. Manessa dosa iya tu. Iya. Yang kedua, iya na engka aga-aga mujama na ciako ko nita ko tauwe. Anu masalah itu. Iya. Magi pangamanu e, ko melo minno mano tuli kajili-jili majili, tana mujeppu banna mulari. Itu nasaba makkeda kakamata ubitai. Iya. Iya. Iya, nengka tau tuli makkali cubu-cubu de na melo ko ita. Tu ampai ko kagari subu-subu. Namo ko tangana ta ega ko tuli massubu-subu gaga ya. Masalah sale tu. Makkunrai losso lo bottingnge, na mabbobo lampe, nasillakengngi sate kiwana bobonna, masalah iya tu. Magi de muappitangngi. Iya, malai banda-banda nawiccai, nalokkongi limanna, nacipirangi, de napita. Iya, iya, jadi magi na de namelo konite tauwe, anu masalah iya tu. Iya. Tok de to melo konissangi tauwe, Pak, makkedai, makkedai. Itu to makkibua e dosa makon. Magi ero tau sicanringe ko meloi mappangaddi sappa onrong makkalicubu. Pura si makkalicubu, makkalicubu bosi nasaba anu masalah. Iya. Iya nengka gaga tuli melo makkalicubu, makkalicubu ai. Ita iya nengka gaga tuli subu-subu kalempeki. Kemudian yang ketiga, aga, engka tau irugikan. Iya. Iyaro pangaja tellue takkatennia, iya ko makkeda we, iya ko walai, iya. Masolang iya, berat. Jaji namo idi mabbali bola, Pak, maggalung, bali dara, makoto, makkeda iya ko teppo iye. Wai lesse i wai, lokkoro natibung iya gagana tekkoro, tabukka iya. Jaji tania undang-undang ipake, pada sama dia tu. Mabbali bola ki, engka tu tau makko, mabbali bola. Nite wae mausu, matteppo i naseng de, supaya de nella ka wae iya. Tau e nalabo gaganna, naseng iko mani bawang. Iya tau makke tu de. Tega, tau de ni lomoi yang ko Puang Allah Taala. Iya, iyanatu mega, mega topa galung makkoro, de na meno lawai galunna. Padahal mali, mancaji tuli kalesse-lesse wae makkasola, rasaju pole galukku. Iya tau makke tu, alena bak metu. Iya, tau de na makanja pahang agamana itu. Iya. Jadi itu aturan agamae makanja. Iya. Pada biar ko engka takkepo takko tuli ri laleng tite makkedai nalawani tau laloie, nageso'mi otona tau iya ko makkie, katotoi iyaro, talagai, maga, demi supaya tauwe salama, iyanatu tau matu ko suri monri, tuli lomoiang okko Puang Allah Taala. Okkona je lino, ilomoiang urusanna. Iya nengka gaga naurus ilomoiang, nasaba magai, nigi-nigi lomoiang ipadanna rupa tau, Puang Allah Taala lomoiang urusanna. Iya, makkitu. Iya nengka tau maka sekke, pakka tau makkotu. Melo yala bata tanana cedde moi lo mo keddi paga. De sisenna melo onro tona wata tanai leko-leko. Maka keddi, tapi melo moi molai. Itu melo moi molai ko purai, maka tu. Padahal iya upa-upa. Ya kecuali makkeda nacappuri tongengi tanata bata. Iya majami illau ko moto makkeda illau makkeda ko manenna tanaku palalo bata. Apa iyami tu wata tanae tu nolai tauwe de napaja makkeappala. Iya tu naumai anak tau pa ko kailolongeng. Iya tu ko mancaji wata tana, iya nola mui tauwe tetap kappalangi lolongeng nasaba wakka pa itu. Sebenarnya jalanan itu aja tabalu i galutta ko memolai menola bata. Dara ta menola bata aja tabalu i. Tau wakkapakangi, makkeda wakkapakangi, yang penting aja misalnya makkeda we, bagi dua. Iya dara isi wali talettoi. Talati sesa, anu ku talati sesa. Udah ciwa tak tane. Dibagi-bagi dalle. Betul kan dibagi-bagi pahala. Oi makanja. Iya, iya ko melo polai tanah nasaba iya natu. Makkeappala matteru. Makkokko makkega tau, makko mi polai bata galunna, poh, raja paewana naseng aja polai, bisa nala jaji bata iya, mono dola. Iya, iya, biasa tau melo mi duppe asselena, de na melo, pada itu ko to mabbali bola. Nabbua pau, mattakkewe lokko dare'na tauwe. Misalnya mabbali bola ki katakkena pau talokko ro tanana tauwe, kato takkena. Iya ko mabbuai pau talokko ro takkena anunna tauwe. Talenni buana iyaro. Tapodangi kada talamu iya tu buana. Alai. Nasaba iyaro ure'na ajue okkoni tanana tae mala anre. Tanana tau nonri mala anre. Iyanaro, jadi alena tu punna. Iya ko aturan agama, iya tu mattadeppo ri pallawangenna tanana tau e tanata, iya tu lari lokko anunna tau e anunna tau iya tu. Iya lari lokko anutta anutta, yo kui di sesa, iyaro yolo yupodo mokko anunna tau e. Nalappessangi matoa ko asena ri jolo yala, monri pi lokko idi tau kaddi iya tu. Iya. Iya makkiro. Iya, pada mitu ko subbung. Iya tu bungnge, ko to melo malai waena, tidak usah minta. Sitongenna. De nillau waena, iya mi ko bunna melo tala tillaui. Iya ko waena melo tala aja, nasaba magai. Iyaro wae de na polokko tu, polokko tanana tae massolo, nalalo ko tu wae tu. Makanya air itu adalah milik, sebenarnya milik umat. Itu wae. Makanya itu wae itu. Jadi ko misalnya napasangi di dinamo, nameki pajalangi dinamo, ya harus kita permisi, nasaba pake nyongkoso. Iya ko makkeda timpani, namo de tilawi. Halal airnya itu. Iya, iyanatu yampai podangi makkeda idi, ko mengka usaha meta pigau. Aja lalo tanga usaha air galon. Hindari-hindari ni ro pengusaha air galon. Pak, sitongenna ji itu wae itu. Passidekkana Puang Allah Taala lokko atanna. Iya ko lai bisnis kami jadi masalah. Dena pada ko air kemasan kayak es batu, kapelianni. Kemudian air gelas, liang. Makanya gurutta mabela barakka'na tu. Jadi tasampa-sampa mi gare tau mabbukai usaha air galon, engka gana deceng. Kadai gurutta de tu narewa modala'na na bangkerro. Iya. Kecuali misalnya makkeda es balok, kemudian jadi gelas, aqua gelas, air gelas, itu ada yang anukan. Tapi kalau misalnya makkeda air galon, ai de nulle na deceng itu tu, engka moto mupoleang, mupake tongeng mi manre. Iya. Nomor dua tu pesanna gurutta passenso. Iya, de to tu kata passenso madeceng. Iya, degaga. De tu kata passenso mabbolangi pole assensona degaga. Iya, iya ko padangkang aju mega sogi. Iya ko passenso degaga tu. Iya. Iya. Magai nasaba makkeda gurutta siddimi aju isuro tebbangi minimal eppa aju natebbang. Iya, nah sebenarnya menebang kayu itu dilarang dalam agama. Iya, disunnahkan tae mattaneng, dilarang untuk menebang pohon, kecuali pohon itu berbahaya. Misalnya rojo ni lokko bolana tae, makkeda iya ko rebba iya nasolai bolana tae, wedding itebbang. Atau ko lalengnge nalawai tau, wedding itebbang. Atau meki mabbangung na takkuanu, itebbang, yopi di itebbang, ibalu, itebbang, sebenarnya tidak boleh itu. Bahkan makkeda Nabitta, bikin ussangi makkeda mate ko ko bajai, nengka mopa batu karoma ko limammu, taneng iya tu. Taneng. Saba itu wedding matu mancaji passidekka itu ampe tomatoatta dulu, woi, maka gala mattaneng, mattaneng panasani, mattaneng poni, mattaneng kaluku, na pokokna pasialla-alla ko tu, engka di kaluku na tanengi mopi. Yo ko na monri, mattebbang aju ni, mattebbang poni, mattebbang kaluku ni. De gaga tebbang maneng. Iya, itu. Tomatoatta dulu tuli mattaneng ketiappu ne monri tuli mattebbang, de sisa gaga. Iya, iya, natu nakena. Iyaro pesanna gurutta. Biasa ro ya, nawasiatkan itu ka. Iya dua jama-jamanna hindari ni. Iya, jadi hindari. Iya, de usappa-sappa tongeng ro bela. De tongeng ga runtu passenso madeceng. Makkotomi tu, de gaga tu passenso padahal tuli aju kanja na runtu. Ya, sana tabbana kaju makanja na malu. De maderri de na bola na iya alena passenso. Iya, kan gitu. Jadi ada hal memang itu ya. Makanya gurutta, mabelai barakka'na, belai barakka. Dicabut barakka. Iyaro dua jama-jama. Tapi aja to sini takkeda madosa te ko massensongi, de. De. Aja takkeda ya, de. Mabelami barakka. Iya, itu. Jadi masih ulama itu kada. Makanya kalau kita belajar hikmah itu agak berat. Karena membicarakan sesuatu sebenarnya kadang orang mengatakan tidak nampak. Iya, jadi itu. De na pada ko padangkang aju, wai sogi ya tu. Wah, itu. Sogi itu padangkang. Gitu. Jadi itu yang anunya. Kemudian kembali saya, nanti saya bahas. Jam 7.10. Oh iya. Macawe, paki. Engka onna ro pakkutana tama, Bapak Bahal. Makkeda misalna melliki sapi, sukku degaga cacana, degaga ganna. Tapi sisenna ipanoi, luppe, polo. Itu dibolehkan disembelih. Itu tidak dihukumi cacat. Karena itu kena musibah dan dibolehkan. Yang penting de tattungke peluppai. Iya mi ko yattungke paluppai di mazhab Syafi'i itu tidak boleh karena kita yang menyebabkan dia kena musibah. Jadi iya ko musibah, tama darurat mi iyaro makkeda, engka lete yanuangengngi magi na luppa, alena mato sajallo banre, polo, itu tidak masalah. Itu tidak termasuk cacat. Iya. Walaupun dia patah, tetap boleh disembelih. Iya, makanya itu kok kompilasi hukum Islam. Kemudian, iya jeronna makkeda iya tu agaga de nawedding yakkarobang, nomoro siddi cacat. Sitongenna ko makkedai cacat, salah-salah, ko bahasa Baogina to. Salah-salah, biasanya salah-salah. Keppang, salah-salah iya tu. Buta, salah-salah. Iya ko katarak mi kenna, sapinna tu mapute mi matanna cedde, tapi makkita mo, dena cacat itu. Jadi tetap boleh dipakai. Kemudian pokki, pokki ikko na degaga. Napa iya tu sapi pokki, degaga to makkeda sapi sukku, tette iya makkeda sapi salah-salah iya. Iya na pokki. Salah-salah ni. Aja na takkeda de mega ikko na, iya na biasa salah-salah. Iya. Kemudian, kanukunna taparessa. Engka kamma sapi siwali ni kanuku ajena. Iya. Kemudian engka nappangewangi tau panritae, sapi purae iteddo, sapi sope'e doddo cilinna, sibawa sapi purae ica. Iyatu nappangewangi. Istilahna de nassa maturu tau panrita, iya namaro na buta, pokki, keppang, madoko, malasa, polo tanru'na, buta, de maneng nawedding. Nassa maturusi tau panrita. De gaga makkeda wedding. Iyami upure teddo. Engka makkeda de namarigaga, itu tidak cacat. Engka tau makkeda na de nasebbo inga nasapingi najaji. Iko manatu sebbo, iya nengka gaga sebbo isolangi. Tongengi gunana makkeda, aga senna, mujinakkan. Tettai de nawedding nasaba caca iya tu, tapi engka makalelleappa, sapi pura ilasa. Wedding. Ini kere, makalelleap, iya pura ilasa, natama ko haddesa, dikabiri asenna. Iya, dikebiri. Itu boleh. Bahkan aga naseng Nabitta, sapi yang sudah dikebiri, itu dagingnya lembut. Iya ko anu melo igere, Pak. Kene issengi makkeda anu melo ianre. Makanja ku ilasa. Dua tau purana ilasa nappa tagere, maka romo dagingna tu. Iya, maka romo dagingna. Itu. Me pada daging jonga itu ko anu pura ilasa. Dan itu hadis. Nabitta makkeda, Nabitta paui. Makkeda yang dikebiri itu dagingnya lembut. Iya. Jadi wedding, agama sapi pura ilasa, wedding. Iya. Iya melonna sabbo ingana napangewangi, engka makkeda de nawedding, engka makkeda ha, wedding. Sope dado cilinna, de to namarigaga. Wedding ipake. Sibawa pura ica, wedding. Nasaba tania salah-salahnya tu itanrami. Engka makkeda de. Iya roko sope dado cilinna salah-salahnya tu nasa de na salah-salah sope. Iya mi ko de gado cilinna na salah-salah. Iya, wakilo. Makkeda kega ipake ustaz ko makkitu na mappangewana tu tau pakkuye. Sappai jolo sapi de gaga pangewanganna. To? Sappani jo sukkue, kecuali de nagaga muruntu sukkue, na sapi pura meni taddongka, iyana tu muala, pa engka napalabai. Iya, makin. Pada itu ko tanah wakaf, Pak. Basanana ko Imam Syafi'i. Ko tanah wakaf. De nawedding tu yonroi makkaroba ko wakaf masjid. Jadi nengka masigi na wakaf kami te tanana untuk pembangunan masjid. De nawedding yonroi makkaroba. De nawedding, de nassa karoba. Iya. Ya, kecuali dia wakafkan untuk umat, bettuanganna mupake makkaroba, mupake maga makkoto, wedding. Tapi ya khusus wakaf masjid, de nawedding yonroi makkaroba. Itu Syafi'i. Pada meko engka masana ibangun ni masigita. Meki misalna rubai, nairuttung, kipasanginna ilegga. Nappa melo male tauwe, nanu nawakkafaka tauwe, jendela nu wakkafa mana, de nawedding yala. Lemma bajo ko tu. De nawedding, nasaba sesuatu yang sudah tidak boleh, sudah diwakafkan, tidak boleh diambil, tidak boleh dijual. Istilahnya de nawedding diambil ko tau, mesti di situ. Iya ko Abu Hanifah nasa de, iya tu ko mulemma de gunana. Balu ni nappa muala lino parewa ipemang. Ko masigi, sega makiro. Atau engka pesantren macawe, aleni ro pesantrengnge supaya lette si pahalana. Okkiro tappake. Aja nalo pribadi. Iya. Matetta masigi tena lesena nanti lo bolana tanra natakkeng orang jamana. Ai, masalah ya tu. Jadi de, gunakan, manfaatkan kembali. Naro, jadi ko Syafi'i itu, de, pokokna de wedding. Ya ko Abu Hanifah wedding dimanfaatkan istilahnya. Dari kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Maka ipake ko masigi makanja. Tapi nasaba dena dipake pa itolai makanja, iya gaga daripada masola bawang, palettei. Nako engka tau pake untuk decengnge, artinya ada kebaikan menuju ke kebaikan. Itu dibolehkan. Tapi Abu Hanifah mi palama, Masya Allah, dena palama. Nasaba iyaro tau mabberewe de nakkada iya ko pura matu mupake palettei lokko anu de nengka. Kan iko yaleng amanah, maka dokko masigi tu mabbere. Iya ko mupasui saliweng, tanggung jawab memang. Iyana tu mega panitia matu mapeddi ulu, ko pada-pada mata Syafi'i manrasa ko. Ya sumbanganna te mangala yanu lao sappara na yanu pak tanna yaro wale iko male yaro nanukku mabbere. Dega mapeddi ulu. Itu. Tapi ko Abu Hanifah macam wedding mo yang penting dimanfaatkan. Iyana tu ampai katu patu-patu pendapat kalau lo apa makkada. Dena wedding mabbalu-balu ko pekaranganna masigi, haram. Kemana itu? Nasaba iyaro ko pekaranganna masigi kan wakaf, Pak. Ya ko monroi ko tu dangkang, berarti tanah wakaf yang kau tempati untuk mendapatkan penghasilan pribadi. Itu diharamkan. Jadi yang engka tu, yang ke kamar matu pacara pertama maka dia tu pabbalu-balu ko tu masigi, haram mana? Akadani, oh iya nang lama alasan stasi. Itu, iya makanya aku mega pendapat iris aja itu terima pengewang. Gitu. Iya, makanya saya itu selalu sampaikan pada nuna Pak Haji kan tanahna Pak Haji, Pak Haji bangun masigi. Diwakafkan dengan tanah aja tak ada wakaf, wakaf hanya untuk masjid, tidak. Wakafkan untuk layanan umat. Nah, nangka TPA, nangka sikola, nangka aga, silakan dipakai. Yang penting untuk umat. Nah, makkiro. Saya kira, iyanaro pengolong. Kakak memang makkutana. Ada itu gaga? Oh iya, silakan. Oh iya. Makia. Iya, begini. Makkada engka tu tau biasa makkada, iya, ko de mulle gere sapi bembe, ko de mulle sapi, manukna. Yang penting makkaroba ko. Engka meto pendapat sahabatna Nabi bahwa ayam jantan ataupun ayam betina yang disembelih diniatkan kurban itu boleh. Engka untuk. Cuma jumhur ulama tidak mensahkan. Pendapat lo tungke. Iya, pendapat lo tungke. Jadi iyana tu nangka tau panrita getta kesimpulan, makkada sitongenna je roko hari kurbangi, yang penting maggere ko, yang penting mappadara ko. Iya ko de mulle bembe e manu na jolo. Apa iya nangka tau kamakie, iya ko de mulle gere manu. Namo engka bembe, ko de to maggere bembe. Pak, masekke ko. Ka makkiro. Jadi, Pak, biasa di jolo, ale, ugangka na mulle. Iya ko manu yang kaya na tu mugere, karena segala sesuatu yang disembelih untuk mendekatkan diri kepada Allah namanya kurban secara bahasa. Namun secara istilah syara, apa ya dia? Naro bembe sapi, tapi nakkala gitu itu maka nasa, dua mugere. Iya ko manu dua mugere kagappani ajena. Iyanaro nala dasar. Jadi, ede, engka memang to pendapat, engka. Iya. Iya ko isappa, ko engka ko kita hadis, ada sahabat Nabi mengatakan bahwa ayam itu boleh untuk kurban. Tapi seluruh jumhur ulama, Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbal, de ga palabai. Ina iyaro nakkada bembe atau domba, sapi atau lembu atau kambing, alasanna, unta. De nalaba ko manu, tapi iyaro sahabat si de sahabat nabolehkan. Iya, jadi makkiro, jaji de nasala iya tu to panrita riolo makkada, de je gaga di bembe, namo bembe maraji to. Iyana tu nangka to tau mahakeka manu nagere. Nacera luttu iya senna. Iya, cera luttu apa luttu paccerana. Iya, jadi iya ko engka tau icera luttu mi, tahakekai pe mangaleta. Iya. Ya makkada iya de wisseng ustaz, waktu ku anak-anak pramoga ya hakeka, ya hakeka ki memang. Ini na hakeka aleta. Iko carana ya makanya ko mappabotting kita gere sapi, ternyata gere akika nappa nanre te mappabotting. Boleh. Aja mo tu mungkangi makkada, "Wih, Bang, gere akika ya tu." Ya anu sakku, aja na, de to ditappa aga uluanna. Apa iya natu ko melo ditappa uluanna. Lai gento de gaga lai rege pa. De to. Iya, iya, jadi itu anunya. Saya kira itu ya, pangolong pambarakkai Puang Allah Taala. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak okka udah Zulkabah. Jadi Zulkabah dan Zulhijjah. Kemudian Muharram. Haram itu adalah bulan yang naanjurkan Nabitta megaki mappuasa sunnah. Iya. Kemudian yang kedua, ipegai toi massidekka. Iya, jadi iyaro massidekkae usahakangi istilahnya ditambah-tambahi jumlahna ko bulan Zulkabah. Iya tona ro kapang nampai tomatoatta riolo naseng uleng Zulkabah itu uleng cipi. Kan gitu. Jadi, de tu namelo mappabotting ko uleng Zulkabah. Saba naseng uleng cipi. Saba pura napake dina maddamalang, depa nasempa sappa dalle, namelo si menre te Mekkah, namelo te solori. Labai pammakkai melo si passipulungan dini pake makkaroba. Sehingga naseng makkeda macipi nasaba mega mei ongkosoki. Sehingga naseng makkeda uleng cipi. Kayak gitu. Bettuanganna, wedding sama pabbotting ko, tapi de tu nasiaga soloreng. Nah, gitu. Iya, itulah hingga bulan Zulkabah itu disebut uleng cipi. Nasaba kan Muharram, sebenarnya Ramadan, kemudian Syawal, kemudian Zulkabah, apa Zulhijjah. Nappa dua uleng sebelumnya dan satu bulan setelahnya itu kan onrong masessa. Masessa masa padalle. Sebab Ramalangi nalo istirahat. Depa nasempa kokoi Syawal, namelo si jokka jamaah haji. Nah, di situ jamaah haji, kemudian yang kedua, melo ti makkaroba tau. Nah, nasaba ku Zulhijjah tu makkarobangi. Diusahakangi nasaba ibadah yang paling dirindukan oleh Allah, napoji meto Puang Allah Taala itu karoba. Dan de'pa gaga uruntu hadis, saya selama ini saya mencari hadis yang mengatakan pahala ibadah itu paling cepat sampai kecuali kurban. Masija memang lettu pahalana karoba itu nasaba makkeda Nabitta, iya ko igere itu sapingnge, de'pa nalettu darana okko tanae mitti, lettunya pahalana. Bayangkan itu, Pak. Jadi sepersekian detik mi nalettu na pahalana. Makanya tu, Pak, gere, ko memang gere karoba, biasa nataro pisona ku yawana alonna sapi melo igere. Ipalenna jolo piso ku yawana alonna sapi. Ya aja natuli akkatenni. Ya ko purani ripu sapingnge, tale ro piso tapalenna, ya ro piso melo ipake magere. Palenna ku yawana alonna olokolo. Biasa tu ko purani palenna, nappa ibaca iyaro. Ibaca ni iyaro melo tama aseng. Iba disebut namanya. Kemudian, ipalenna ni iyaro, nappa yala pisau, nappa yaggeresa. Itu disunnahkan. Meletakkan pisau di bawah leher binatang. Aja natuli akkatenni iyaro pisau makkoe. Makkeda itu panrita itu, usahakan ya aja nitai sapingnge iyaro anu melo pake maggere. Apalagi engka to tu imang naseng pisau ko yolona sapingnge. Wah, itu ndak boleh. Iya, de to tu Nabitta, lai pita sapingnge, lai gere sibawanna ko sideppena sibawanna. Jadi de nawedding makkeda patettong sapingnge nappa magere ko, nappa nita sibanna igere, de tu nawedding. Natteang Nabitta, makkeda Nabitta aja musessa akkadua olokolo. Mugere ni muselangi toni. Nah, iya. Makanya itu dianjurkan untuk tidak diperlihatkan binatang itu disembelih di dekat binatang, istilahnya aja pasideppe ko melo ko gere. Makanya itu ko magere, makanya dipakeangi paddenring, misalnya karoro. Jadi ya ko melo ki magere, angka to yang kedua, ripu manessiseng jolo. Saya biasa di pondok begitu. Iya kono sicawekangngi suro maneng kada ripu maneng jolo, liu maneng ni jolo. Liu maneng pi sapingnge pura iripungnge, nappa ka mappamula maggere. Jadi itu, apa iya ko engka tetto sibawanna nappa engka igere, wae. Naita iyaro sibawanna sebenarnya de nawedding. Yasa lagi pisau ko sideppena olokolo melo igere diperlihatkan itu dilarang. Iya, jadi makkiro. Makanya upasangi makkeda ibadah yang paling mulia dan sangat dicintai oleh Allah sekaligus de'ga cau sijai appalanna lettu adalah kurban. Sampai taggangkulleangengngi iyaro idi engka masagena-gena makkarobaki. Iya, apalagi duppa maneng mo ase kapang tau ko. Atau cappu ni liga bae? Cappu ni kapang. Jadi itu kuncinya. Nasaba iya metto tu karobae, de nasembarang tau pigau. Nasaba iyaro gaga idi melliwi, nappa idi gere, nappa iya bagiang. Iya tu ko to mappabotting, idi melli, idi gere, idi to manre. Itu kan gitu. Tapi iya karobae, idi melliwi, idi to gere, iya bagiang. Engka mo wedding diala sepertiga. Iya, sepertiga, seng sepertiga, tawa tellunna. Jaji ko 100 kilo daging, timbangi, talai 3 kilo, Tabberengngi 6 kilo. Jadi kata bagi tellu tu, sepertiga untuk sedekah, sepertiga untuk hadiah, sepertiga untuk yang berkurban. Jadi makanja tu bagianna. Jadi siddi bagian untuk passidekka, iyako passidekka iyanaro yaleng bangsanana imangnge, yalengngi toi tau de'e namampu, pakkere'e, engka hadiah. Jaji engka tu tau kuirite makkeda, "Tania je tau kasi-asie, tapi sahabatku." Ah, wedding taleng. Itu hadiah namanya. Tolotang, tania selleng. Tolotang, wedding yaleng daging karoba. Itu sebagai hadiah, tania passidekka. Jadi ko sedekah itu untuk orang fakir miskin, anak yatim, tau de' namampu elengi, tapi iya ko hadiah, wedding tu passu ko hadiah, wedding kiro lo Juppandang. Iya, engka makkeda engka anu ko meka bawang, meka malingi daging, de' namarigaga. Itu hadiah, sepertiga itu. Sepertiga untuk yang berkurban. Idi makkaroba engka to, tapi engka syaratna. Engka dua karoba de' niala itu. Yang bagaimana? Nomor siddi karoba untuk orang yang meninggal. Asenna tau matewe patama. Tak bagaimana? Yang kedua kurban nasar, tinja. Iya. Iya ko tinja, tak bagaimana? Tak boleh dimakan. Istilahnya aja gaga taala tak bagaimana. Iya miko takko pura tabberena talo pura bolana te pura tale tassiara. Na iyaro nasambala gore, de' namarigaga tanre. Nasaba itu dia kita sudah sedekahkan. Iya, aja takkeda, wah, iya mo dagikku mo iya nada suaga kae de' namadi de'. Iya mi nasala ko majjanciki kada bani lo bola matu pulo manre ko, itu jadi masalah. Iya. Jadi itu. Kemudian, iya idi mampu-mampu e. Makanja ko siddi sapi, jadi ditta. Makanja ko tulle, ko mampu itu sogi e. Tapi iya ko makkarobaki, makanja ko aja nakkeda, "Oi, siddi na sapi welli 500 juta, ellina, iyanaro welli de'." Makanja ko mega-ega. Nasaba iya tu karoba idi, okki tu pahalana buluna sapi. Makkeda berapa jumlah bulu sapi, sekian jumlah pahalanya. Ah, makanya ko ciddi mi sapi tagere, telli 500 juta, padahal iyaro 500 juta wedding na tuju 10 sapi. Kan gitu. Jadi kega mega bulu-buluna ko ciddi sapi nya 10. Kan pasti mega 10 kan? Ah, makkiro. Jadi itu anunya. Jadi, iya di to sugi, yang namo ade na mampu pitu aseng, tania pitu tawa, pitu mi aseng. Siddie sapi. Jadi misalnya asekku, asenna Pak Bahar. Jadi itu dua aseng makkoro. Jadi siddie sapi wedding, tapi iyaro siddie aseng wedding paccio tau. Wedding paccio tau. Jadi barana makkedaki, iya karobaku untuk aleku, istri dan anak-anakku. Ah, taniakangngi. Jadi iyaro idi lolongengngi sunnah ainiyah asenna. Sedangkan istri dan anak-anak kita mendapatkan pahala sunnah kifayah asenna. Ah, sisala tu. Jadi namo tu fardu dua to. Engka yaseng fardu ain, yaseng pajang lima wettu fardu ain, wajib untuk kita. Iya ko de' tajamai, madosaki. De'ga yaseng ijama, de'gaga fardu ain asenna. Iya ko fardu kifayah, sempajang to mate. Iya nengka moci di tau ko massempajang, de'na to madosa. Tapi iya ko de'gaga tau massempajang to mate, ciddi kampong tau madosa. Iyanaro yaseng fardu kifayah. Jadi mega itu appalanna fardu kifayah, na iya fardu ain e. Nasaba iya ko fardu ain, iya ko de' nijama, idi mi madosa. Iya ko ijamai, leppaki pole dosa. Idi tomi. Jadi pabebas tauwe. Tapi iya ko fardu kifayah, iya ko ijamai lolongengngi appalang. Nappa yang kedua, ipaleppai tauwe siddi kampong, olokko dosa. Jadi sininna tau iya ripaleppai pole dosa, lolongeng maneng appalanna. Ah, makkitu. Iyatu ampai ko massempajang to mate te. Bikene engka pitte-pitterenna, ilebbirengngi massempajang to mate, de' massempajang ceddi untuk sholat fardu. Nasaba liwa egana pahalana itu. Weh, pahala peto. Pasiaga ko 500 misalnya to ko passetangengngi. 700 tau. 700 tau ipaleppa pole dosa. Ciddi kampong. Itu kere. Jadi itu pahalanya. Makanya itu ko engka tau mate, de' to tu naparellu yundang tau. Aja tundai ko engka tau mate, informasi ka bawanni. Aja takkeda, pada yundangi laoki bolana yanu matei. Aja. Takkeda bawanni, disampaikan kepada ini bahwa telah berpulang ke rahmatullah. Yang berduka ini, ini, ini. Sampaikan ni, informasikan. Aja natundangi. Nasaba kewajibanna sellengnge narekko mate silessureng sellenna, itu datang. Kewajiban. Iya mi ko mappabbotting kita, aja taloko de' diundang. Aja talakko diundang. Cuma kadang itu pernikahan karena kadang sahabat. Engka metto tu tau ko napake hukum mutlak. Dena lako diundang. Iya. Makana sitongenna, wedding mato je ruyu muka, kapang ko masigi, di ko kata mappabbotting ko kampong. Aki bobani undangan, kada pada yundangi lao bolana yanu, mappabbotting loki millau doang, ya anakna mammagi-magi, na anak nangka menjadi keluarga sakinah mawaddah pada yundang maneng itu, dena na madosa, dena na wettuanna, dena gaga hukum kenne ko laowi nasaba yundangi. Tapi ya tosi tu ko yundangi lao menghadiri pernikahan, wajib hukumnya. Wajib. Itania sunnah tu. Karena itu kewajiban seorang muslim dengan saudara muslimnya. Kalau dia meninggal, kita memakamkan. Kalau dia mengundang, kita menghadiri undangan. Kalau dia minta nasihat, diberi nasihat. Kalau ketemu, mengucapkan salam, menjawab salam, mengucapkan salam, menjawab salam. Itu tugas kita memang. Agama yang perintahkan. Iya. Jadi, de tu namagampang, iyatu ampai sitongenna itu mappabbottingnge. Iyatu ampai, iyamitu icoki maraja ko tu ampallo, itu ampallo biasa undangan. Mohon doa restu. Iyatu icoki maraja, de nanti tu kada, mohon bawa amplop, de. Okko to mani atu idi, mai iya bettuanna Nabitta sahabat e, de tu gaga biasa makkeda solo de gaga. Diundang untuk mendoakan. Jadi, iyaro idi mappabbotting aja na maja nyawata ko degana solo ro tau. Maja nyawata ko solo tena 2.000 rupiah. Akkeda wenjo na tau solo 2.000 rupiah. Aja, nasaba memang rangkai oki, oki makkeda mohon doa restu. Yo buko dina memang te taharapkan. Tau ki memang nyokoro kada diundang datang sekaligus membawa sedekah. Ah, itu kan begitu. Jadi, oki memang ni ko iyaro taharapkan. Iya, jadi, yo buko diundang bang, ya datang mendoakan. Ah, iya. Apa iya makko pawita pede modern ni, Pak? Pasaba engka nauruntu undangan. Tania melalui undangan fisik, tapi undangan WA. Jadi undangan WA, engkana nomor rekeningna koro. Engka nomor rekeningna, bettuanna ko de mulo, transfer iloko. Engkana dua tellu ni undangan tama lolo nomor rekening, laku aja, malessa dia. Jadi, mammulani berubah. Kemudian saya kembali, jadi upasengi, nasaba iya ji tu karobae. Iyaro Nabitta, nappagurungeng mettoi, nasaba iyatu Nabitta ko makkarobai, taddua bembe nagere, jadi tania sapi, kan? Tania sapi. Taddua bembe nagere, naanjurkan Nabitta untuk karobai itu sapi, unta, kambing, domba. Silempu ikang iyaro to. Sapi, kerbau, kemudian unta, kemudian kambing, domba, secureng maneng iyaro. Iya, jadi satu paket itu. Jadi iyaro Nabitta makkaroba bembe. Kakko bembe de nacoco ipaccio tauwe. Ciddimi aseng, iya ko sapi kan pitu. Ah, makanya ero Nabitta ko makkaroba ko maggere bembe, aga naseng Nabitta? Iya bembe e wakkarobang untuk aleku, istri dan anak-anakku. Makkoro Nabitta ko maggere karoba, apa alena gere. Makanja metti tu karoba ko idi gere. Tapi narekko iyaro karoba e idi tungkeri. Kan makkiro, apa iya ko pitu tau tama na melo maneng maggere, pitu tu tau gere sapingnge. Makanya itu biasa tassiddi sapi aku imang manna mole. Iya, aleni ku imang alena gere i. Ah, iya. Cuma pasangi naharangengi pangulutta Imam Syafi'i, laiyaleng upa imangnge dalam penyembelihan kurban. De nawedding. Makkeda, engka to tu biasa mellingi imangnge ulunna, ulunna di. Kada tawana paggere ulunna, de nakko ko karoba, de. Naharangengi yaleng te, diharamkan diberikan upah penyembelihan kepada orang yang menyembelih kurban. Ya aja takkeda tawana paggere, haram itu, diharamkan. Iya mi ko makkedaki, alengngi passidekka imangnge, bisa. Atau makkeda alengngi hadiah, wedding. Iya mi ko makkedaki, saro gerena, salai. Paham ya? Jadi, aja na ulunna talengngi, jadi sakada aga nagoreng ku imang ulunna. Juku khasna talengngi. Tapi aja takkeda tawa gerena, de, passidekka lokko imangnge. Nah. Namo siddi panna talengi de to namarigaga. Cuma engka to penting usampaikan. Iyaro pallelle sapingnge, biasa nabagi rua sapingnge di. Ka biasa bagi rua. Jaji pitu tau nabagi ruai, nasaba nasa tawana pasasse iya siddi bagiangnge. Itu ndak boleh. De nawedding. Jadi makkeda peto carana, tabage pitui, purapi iyaro nappa tapoda punnana sapi, tapoda memani, akkibua memani perjanjian. Makkeda engka tu matu yalengngi tawa pajjamae, alena pembalengngi, aja nedi malangi aleta. Pak mega to tu pangapa maciga, nasa iko na pejjamai. Itu de nawedding. Hati-hati ki. Pak engka na, okko, engka na dua tellu jamaah lapor ko iya nasawae. Iyaro nasa pajjamai macca, iya nasesse i daginna, naruntu i daginna makanja, tappa nappia lokko rodona, nakatawatai di matu iyaro. Ah, tapi de to gaga ko mai di. Iya, de to gaga. Aja. Saya di pesantren itu di Kulo, rata-rata setiap tahun itu 12 ekor sapi. 13 ekor. Iya wita iya lise tamai 12 sapi. Jadi itu untuk kurban. De metto gaga daging tawana apa, makkeda de, aja mabano. Matu pini aleko pasidakka ko meko iko kami malekko. Jadi iya to ko engka napura, bageni. Iya tu nalekko tai uttui ko bageni nasaba iko memang nasidakkai. Mega murun, mega nataro te koro mega muala. Iya ko cedde nataro te bagi-bagi ni aro cedde supaya ikhlas si tau malengi. Pasitongenna de gaga hakta kutu. Nasidakkaini tu tauwe apa iyala. Amakkiro. Jadi tabahang ya. Jadi pada mia tu ko to makkaroba. Aja takkeda, taro manengi dagingnge, dagingmu na muala. De nawedding. Pokokna iyana pura mubagiangang tauwe alena mani, agi-agi mena gorengi. Iya ko memang mala-malang itu to makkaroba natiro bolana passanni. Aja takkeda taroi sesa, de. Karena memang haknya. Jadi iya tu panitia kurban, de itu namagampang jama-jamanna. Makkeda wedding ga yasseke saroi cedde ko panitia ki? Idi lo melli sapi na engka cedde keuntunganna 50 sebbu misalna siddi sapi. Wedding, wedding, wedding. Karena idi pengurusuna. Wedding mengambil, tapi keuntungan itu istilahnya tania untuk keuntungan aga ipake agi goreng. Yelliangi kompe-kompe. Upakkomi ro iya, upoda memang ni, kadang katu wallia kompe-kompe, wallia utawanongang iya ko biasa waju-waju pajjamae, engka sebagian ada sedikit, kalau misalnya makkeda, pabbalu sapi makkeda, taro nu pakurangang 50 sebbu, Ustaz, pakurangi 100 sebbu, Pak, karena saya itu patok memang, engka dalele uruntu, baru saya sadari. Engka dalele uruntu, sitongenna natteang tu agamata mattawa tauwe. Iya. Makkeda ko engka aga-aga yelli na akkadua, akkatellu naitawari. De na taddengi barakka'na. Jaji engka metto tu tau melli de natawa. Jadi iya tu iya ko engka aga-aga memang melli lopoda memang makkeda de, tapoda memang na harga pasna. Iya ko de ulle malo salai bamani. Harga de na ditawari, bettuanganna de utawari tapi poda memang makkeda poda memang na harga pasna. Ayana de ulle male ko seko tu mupodanga usalaini. Apa namo poda sika kada panopi cedde de na wale, Pak, mabelle no. Poda memang ni. Mennani takkajanna jolo, Pak, boleh kakka guluna. Makkeda siaga na jadi teppue. Makkeda iko mai. Iya ko de ulle male lo salai. Iya ko tapi de tawari. Bettuanganna podanga harga pasna. Iya. Jadi karena begitu, cuma idi makkokko, Pak, pabbalu te makalasi. No teppu jolo kaminang matanre, napa kena tatawari mo? Namo itawari sitangana kamu perasaan. Itu jadi masalah memang. Jadi kadangkala itu berat. Jadi termasuk ite di jero, mega makkoro melli bale. Wah, galak ko mattawa. Naseng alena pakala ko kurangi naseng, wahai, ikan nasi posi. Kira-kira. Sebenarnya itu ndak ini. Makanya tu arak liwa cena pitawari gaganna. Haram, haram, haram. Betul. Anu haram aja tu muanre ko polisi getteppi napa. Apa mabbelle nak, mabbelle tono. Apa kira? Jadi aja nana tu sikkekke, iko engka gaga mebalu lo moyangi. Iyanatu na tomatoatta jolo makanja ladde bahasana. Iya ko engka gaga nak mubalu, alemu malo kurang. Akkadaku iya ku iya memang lia gaga ko seko iya gaga make ubalu seko ulle melliang iya podanni tau. Kada seko me ubalukang iya alemu na malo kurang. Iya. Pangka tu to iya ko memang ngelli bawa ka seko ko memang balu suri paga. Ah, iya tau de na maingat iya tu. Iya. Jadi alewe yala ukurang. Pak iya tu agama ya Pak, de na mabela pole ko tu. Nomoro sidi atimmu jo mutanai. Timmu mutanai. Iya, tadi itu ada dari kepolisian, dari Polres dan Polsek, silaturahmi ke rumah, makkutana makkeda, kasih nasihat-nasihat Ustaz, makkeda, paling magampang sitongenna agama itu. Tellu pasenna Nabitta. Nomoro siddi, iya ko engka aga-aga mujama nasisella siba ati macinnomu dosa iya tu. Aja na makkutana. Aja na mutana Ustaz e. Ya, bettuanna aja na mula sappa Ustaz makkeda tadi kada cede hukumna ya aja na. Na magampang atimu malo kurang. Na sijajiang biasa lempu. Sijajiang maneng yaseng lempu, iyana riaseng hidayah. Engka ko atie nataro. Iya tu pabbalu e kurangengngi litere'na, natuli makkeda tu atinna sala je iya. Tapi tuli engka tiro napassunna makkeda de na mega isaro ko de nakko e. Wakitu. Jadi engka ko atie de namukki mabbelle. De. Iya tu tau mabbelle we nissa makkeda mabbelle ka iya. Lau belle iya issa. Jadi de tu gaga tau, Pak, de gaga petunjuk hidayah. Iyana riaseng hidayah. Jadi hidayah itu datang, cuma itutupi mi. Degare. Iya nengka tau, Pak, dega tau iya tu tau maggani. Nalai tanana tau, isseng tu alena makkeda, ina sala ka je, iya, tapi taro itu mewah. Begitu. Iya, de, naisseng tu, naisseng. Jadi ko engka tau iya tu makkeda, iya na malempu na tau e. Iya na tu nakkeda tau pattasawuf e. Iya sengnge lempu tenna iya tu makkeda, yalai ko engka barang itte bawangi punnana. Saddinna mi lempu e iya tu. Iya sengnge lempu pilalah e. Iya nengka gaga muruntu makkeda tennia anukku iye. Lempuna iya tu. Tapi iya ko mualai, mabbelle lo tu. Iya ko mubawangi te lao bolana, na mupappesakki di lempu e. Iya tu makko tu. Iya tu nengka tau makkeda ko macinna ladde ko manre doriang. Pokokna namo masoli litoi, masih lempui sibawa tingerromu. Iya pekko de mulle melli doriang, pop ice rasa doriang na lao melli. Yang penting pura mupabole cinnamu. Itu iya riaseng lempu. Iya. Ko pattasawuf, iyana tu nakkeda engka tau massekkekengngi tigerro'na, maraji to tu dalle'na. Iyana engka tau de nassekkekengngi tigerro'na, itai tuli malomo tu anrena. Nah, iya, iyana tu, iya biasa lempu. Iya ke tu itte dompe'na te, nakkeda arunna iya anu dibawa lao bolana, saddinna mi lempu, iya tu, apa iya lempu, modokku iya. Makkeda anunna tau iya, oh, anunna iya anu. Kalau na bawa, ipe saddini lempu iya sanna, ipallebbangi lempu. Iyo pokok, itu anunya. Jadi iyana tu nakkeda tomatoa aja, aja nacinnai ati. Cinnai ko anre-anre, anrei, betul? Iya tu, nah, supaya napasiruntu lekko anu Puang Allah Taala nu mucinnai. Tapi aja tosi takkeda, wah, mesti nasigi seddi mabbaine. Apa nasigi? Deh, lengi ko jaro. Aja tabawa lokkiro, Pak. Makkedasi, wah, ustaz, saya macam makkeda agi cinnai pa boleh, ha? Aja. Jadi itu anunya, jadi masalah anre-anre aja koma itu, saya begitu, Pak. Terus terang. Iya, ko engka gaga wanu, saya makan. Yang penting halal. Makkeda engka gaga ucinne makko de tu makkeda, ah, wanu kapa? Tidak. Walaupun hanya sedikit. Iya. Jadi itu. Iyana tu ampai, iya tu tau mangidangnge. Sekian itu tau mangidang. Iya, iya tu tau mangidangnge. Lasa, de gaga dottoro mulle buraiwi. Namo dottoro pusing to. Makkeda maja na ketanya waktu kona memang repot. Tau liwa napojinna basso, wettunna de namangida, sisenna mangida, namo baunna basso, wettunna de mibaui. Engka makkuatu. Iya, nasaba iyaro tau mangidangnge memang hal itu. Tapi itu tau mangidangnge engka jana tu kongka nacinna de nanre. Iya najaji anakna matu tuli bebeng elona tu. Pole ku itu. Iya. Iya nengka anak jaji iya tu tuli bebeng elona makkeda iya engka nacinnai biasa wettunna mangidang makna iya na de naliang. Itu anunya itu. Itu dampakna, Pak. Iya nengka anak tuli bebeng elona makkeda, ambo'na iya maka kuttu wettunna mangidang bainena de nalo maliang iya gaga kongka nacinnai. Makanya, iya. Nappa nia tu tau mangidangnge, Pak. Yasei, yasei itu parimauanna. Naiya komputer e. Magai, iya ko engka makkeda misalnya, alliangnga basso ko pabbalu basso koe. Iya ko loki malliangi basso na de nakkoro naisseng. Naisseng. Nappa ini mau naseng tania. Iya to ani mau ni namo de nanre naseng pabbini ni de to anre. Maderri dia makkira-kira lawa injo, la parrasa-rasa malo malliangi de. Na baunna memang mi siruntu ni tu. Nah, itu anehnya wanita kalau ngidam. Iya. Itu jadi, oh, pengaruh itu, pengaruh. Jadi iya tu ko agamae, Pak, iya donna makkeda iya nengka sisella ati macinnommu ai. Manessa dosa iya tu. Iya. Yang kedua, iya na engka aga-aga mujama na ciako ko nita ko tauwe. Anu masalah itu. Iya. Magi pangamanu e ko melo minno mano tuli kajiri-jiri majiri tanah mujappu banna mulari. Itu nasaba makkeda kakamata ubitai. Iya. Iya. Iya nengka tau tuli makkeda cubu-cubu de na melo ko ita. Itu ampai ko kagare subu-subu. Namo ko tangana ta ega ko tuli massubu-subu gaga ya. Masalah sale tu. Makkunrai losso lo bottingnge, na mabbobo lampe, nasillakengngi sate kiwana bobonna, masalah iya tu. Magi de muappitangngi. Iya, malai banda-banda nawiccai, nalokkongi limanna, nacipirangi, de napita. Iya, jadi magi na de namelo koni te tauwe. Anu masalah iya tu. Iya. Tok de to melo ko nissengi tauwe, Pak, makkedai, makkedai. Itu to makkibua e dosa makon. Magi ero tau sicanringe ko meloi mappangaddi sappa onrong makkalicubu. Pura si makkalicubu, makkalicubu bosi nasaba anu masalah. Iya. Iya nengka gaga tuli melo makkalicubu, makkalicubu ai. Ita iya nengka gaga tuli subu-subu kalepeki. Kemudian yang ketiga, aga, engka tau irugikan. Iya. Iyaro pangaja tauwe takkatennia, iya ko makkeda we, iya ko walai ye. Masolang iya, berat. Jaji namo idi mabbali bola, Pak, maggalung, bali dara, makoto, makkeda iya ko teppo iye. Wai lesse i wae, lokkoro natibung iya gaganna tekkoro, tabukka iya. Jaji tania undang-undang ipake, pada sama iya tu. Mabbali bola ki, engka tu tau makko, mabbali bola. Nite wae mausu, matteppo i nasadde supaya de nalla ka wae iya, tauwe nalabo gaganna, nasa iko mani bawang. Iya tau makke tu de. Tega, tau de ni lomoi yang ko Puang Allah Taala. Iya, iyanatu mega, mega topa galung makkoro, de na melo lawai galunna. Padahal mari mancaji tuli kalesse-lesse wae makkasolang, rasaju pole galukku. Iya tau makke tu alena mabbetu. Iya, tau de na makanja pahang agamana itu. Iya. Jadi itu aturan agamae makanja. Iya. Pada biar ko engka takkepau takko tuli ri laleng tite makkedai nalawani tau laloie, nagesokni otona tau iya ko makkie, katotoi iya, talagai, maga, demi supaya tauwe salama, iyanatu tau matu ko suri monri, tuli lomuiang okko Puang Allah Taala. Okkona je lino, ilomuiang urusanna. Iya nengka gaga naurus ilomuiang, nasaba magai, nigi-nigi lomuiang ipadanna rupa tau, Puang Allah Taala lomuiang urusanna. Iya, makkitu. Iya nengka tau maka sekke, pakatau makkotu. Melo yala bata tanana cedde moi lo, oh, keddi paga. De sisenna melo, onro tona wata tanai leko-leko. Maka keddi, tapi melo mui molai. Itu, melo mui molai ko purai, maka tu. Padahal iya upa-upa. Ya, kecuali makkeda nacappuri tongengi tanata bata. Iya majami illau ko moto makkeda illau makkeda ko maneng na tanaku palalo bata. Apa iyami tu wata tanae tu nolae tauwe de napaja makkeappala. Iya tu naumae anak tau upa ko kai lolongeng. Iya tu ko mancaji wata tana, iya nola mui tauwe tetap kappalangi lolongeng nasaba wakkapa itu. Sebenarnya jalanan itu aja tabalu i galutta ko memolai menola bata, darat ta menola bata aja tabalu i. Tawakkapakangi, makkeda wakkapakan yang penting aja misalnya makkeda we, bagi dua. Iya darat isi wali talettoi. Talati sesa, anu ku talati sesa. Supaya ciwa tak tane. Dibagi-bagi dalle. Betul kan dibagi-bagi pahala. Koi makanja. Iya, iya ko melo polai tanah nasaba iya natu. Makke apala matteru. Makko pa makke gatau ka komi polai bata galunna, poh, raja paewana nasang aja polai, bisa nala jaji bata ya holo dola. Iya, iya, biasa tau melo mi duppe asselena, dena melo pada itu ko mabbali bola. Nak buah pau, mattakkewe lokko daratna tauwe. Misalnya mabbali bola ki katakkena pau ta lokko ro tanana tauwe kato takkena. Iya ko mabbuai pau ta lokko ro takkena anunna tauwe. Talenni buana iyaro. Tapodangi kada talamu iya tu buana. Alai. Nasaba iyaro ure'na jue okkoni tanana tae mala anre. Tanana tau nonri mala anre. Iyanaro, jadi alena tu punna. Iya ko aturan agama, iya tu mattadappo ri pallawangenna tanana tau e tanata, iya tu lari lokko anunna tau e anunna tau iya tu. Iya lari lokko anutta anutta, yo kui di sesa, iya ri yolo yukodo mokko anunna tau e. Na lappessangi matoa ko asena ri jolo yala, monri pi lokko idi tau keddi iya tu. Iya. Iya makkiro. Iya, pada mitu ko subbung. Iya tu bungnge, ko to melo malai waena, tidak usah minta. Sitongenna. Deni illau waena, iya mi ko bunna melo tala tillaui. Iya ko waena melo tala aja, nasaba magai. Iyaro wae, dena polokko tu, polokko tanana tae massolo, nalalo ko tu wae tu. Makanya air itu adalah milik, sebenarnya milik umat. Itu wae. Makanya itu wae itu, iya mi ko misalnya napasangi di dinamo, nameki pajalangi dinamo, ya harus dulu permisi, nasaba pake nyongkoso. Iya ko makkedai timpani, namo de dilaui. Halal airnya itu. Iya, iyanatu yampai podangi makkeda idi, ko mengka usaha meta pigau. Aja lalo tanga usaha air galon. Hindari-hindari ni ro usaha air galon. Pak sitongenna ji itu wae itu. Passidekkana Puang Allah Taala lokko atanna. Iya ko lai bisnis kami jadi masalah. Dena pada ko air kemasan kayak es batu, kapelianni. Kemudian air gelas, liang. Makkeda gurutta mabela barakka'na tu. Jadi tasampa-sampa mi gare tau mabbuka usaha air galon, engka gana deceng. Kadai gurutta de tu narewa modala'na na bangkerro. Iya. Kecuali misalnya makkeda es balok, kemudian jadi gelas, aqua gelas, air gelas, itu ada yang anukan. Tapi kalau misalnya makkeda air galon, ai de nulle na deceng itu tu, engka mo tu mupoleang, mupake tongeng mi manre. Iya. Nomor dua tu pesanna gurutta pasenso. Iya, de to tu kata pasenso madeceng. Iya, degaga. De tu kata pasenso mabbolangi pole sensona degaga. Iya, iya ko padangkang aju mega sogi. Iya ko pasenso degaga tu. Iya. Iya, magai nasaba makkeda gurutta siddimi aju isuro tebbangi minimal eppa aju natebbang. Iya, nah sebenarnya menebang kayu itu dilarang dalam agama. Iya, disunnahkan saya mattaneng, dilarang untuk menebang pohon, kecuali pohon itu berbahaya. Misalnya rojo ni lokko bolana te, makkeda iya ko rebba iya nasolai bolana te, wedding itebbang. Atau ko lalengnge nalawai tau, wedding itebbang. Atau meki mabbangung na takko anu, itebbang, yo pidi itebbang, ibalu itebbang, sebenarnya tidak boleh itu. Bahkan makkeda Nabitta, bikin ussangi makkeda mate ko ko bajai, nengka mopa batu karoma ko limammu, taneng iya tu. Taneng. Saba itu wedding matu mancaji passidekka itu ampe to matotta dulu, woi, maka gala mattaneng, mattaneng panasani, mattaneng poni, mattaneng kaluku, na pokokna pasialla-alla ko tu, engka di kaluku na tanengi mopi. Yo ko na monri, mattebbang aju ni, mattebbang poni, mattebbang kaluku ni. Degaga tebbang maneng. Iya, itu. To matotta dulu tuli mattaneng ketiappo ne monri tuli mattebbang, de sisa gaga. Iya, iyana tu nakkeda. Iyaro pesanna gurutta. Biasa lo ya, nawasiatkan itu ka. Iya dua jama-jamanna hindari ni. Iya, jadi hindari. Iya, de usappa-sappa tongeng ro bela. De tongeng ga runtu pasenso madeceng. Makkotomi tu, de gaga tu pasenso padahal tuli aju kanja na runtu. Ya, sana tabbana kaju makanja na malu. De maderri de na bola na iya alena masenso. Iya, kan gitu, bela. Jadi ada hal memang itu ya. Makanya gurutta, mabelai barakka'na, belai barakka'. Dicabut barakka'. Ero dua jama-jama. Tapi aja tosi ni takkeda madosa te ko massensongi, de. De. Aja takkeda ya, de. Mabelami barakka'. Iya, itu. Jadi masih ulama itu kada. Makanya kalau kita belajar hikmah itu agak berat. Karena membicarakan sesuatu sebenarnya kadang orang mengatakan tidak nampak. Iya, jadi itu. De' napada ko padangkang aju, wai sogi ya tu. Wah, itu. Sogi itu padangkang. Gitu. Jadi itu yang anunya. Kemudian kembali saya, nanti saya bahas. Jam 7.10. Oh iya. Macawe, paki. Engka onna ro pakkutana tama, Bapak Balu. Makkeda misalna melliki sapi, sukku degaga caca'na, degaga ganna. Tapi sisenna ipanoi, luppe, polo. Itu dibolehkan disembelih. Itu tidak dihukumi cacat. Karena itu kena musibah dan dibolehkan. Yang penting de' tattungke peluppai. Iya mi ko yattungke peluppai di mazhab Syafi'i itu tidak boleh, karena kita yang menyebabkan dia kena musibah. Jadi iya ko musibah, tama darurat ni iyaro makkeda, engka lete yanuangengngi magi na luppa, alena mato sajallo benre, polo, itu tidak masalah. Itu tidak termasuk cacat. Iya. Walaupun dia patah, tetap boleh disembelih. Iya, makanya itu kompilasi hukum Islam. Kemudian, iya je ronna makkeda iya tu agaga de' nawedding yakkarobang, nomoro siddi cacat. Sitongenna ko makkedai cacat, salah-salah, ko bahasa Baogina to. Salah-salah, biasanya salah-salah. Keppang, salah-salah itu. Buta, salah-salah. Iya ko katarak ni kenna sapita tu mapute mi matanna cedde, tapi makkita mo, de'na cacat itu. Jadi tetap boleh dipakai. Kemudian pokki, pokki ikko na degaga. Napa iya tu sapi pokki, de'ga to makkeda sapi sukku, tette iya makkeda sapi salah-salah iya. Iya na pokki. Salah-salah ni. Aja na takkeda de' ni ikko. Na iya na biasa salah-salah. Iya. Kemudian, kanukunna taparessa. Engka kamma sapi siwali ni kanuku ajena. Iya. Kemudian engka nappangewangi tau panritae, sapi purae iteddo, sapi sope'e doccilinna, sibawa sapi purae ica. Iyatu nappangewangi. Istilahna de nassa maturu tau panrita, iyana waro na buta, kokki, keppang, madoko, malasa, polo tanru'na, buta, de mana nawedding. Nassa maturusi tau panrita. De gaga makkeda wedding. Iyami upura teddo. Engka makkeda de namarigaga, itu tidak cacat. Engka tau makkeda na de nasebbo inga na sapingnge najaji. Iko manatu sebbo, iya nengka gaga sebbo isolangi. Tongengngi gunana makkeda, aga senna, mujinakkan. Tettai de nawedding nasaba caca iyatu, tapi engka makalelle eppa, sapi pura ilasa. Wedding. Kita kere, makalelle, iya pura ilasa, natama ko haddesae, dikabiri asenna. Iya, dikebiri. Itu boleh. Bahkan aga naseng Nabitta, sapi yang sudah dikebiri, itu dagingnya lembut. Iya ko anu melo igere, Pak. Kene issengngi makkeda anu melo ianre. Makanja pilasa. Dua tau purana ilasa nappa tagere, maka romo dagingna tu. Iya, maka romo dagingna. Itu. Ne pada daging jonga itu ko anu pura ilasa. Dan itu hadis. Nabitta makkeda, Nabitta paui. Makkeda yang dikebiri itu dagingnya lembut. Iya. Jadi wedding, kagama sapi pura ilasa, wedding. Iya. Iya melonna sabbo ingana napangewangi, engka makkeda de nawedding, engka makkeda ha, wedding. Sope da doccilinna, de to namarigaga. Wedding ipake. Sibawa pura ica, wedding. Nasaba tania sala-salanya tu itanrami. Engka makkeda de. Iya roko sope de doccilinna sala-salangi tu nasa de na sala-sala sope. Iya mi ko de ga doccilinna na sala-sala. Iya, wakilo. Makkeda kega na ipake ustaz ko makkitu na mappangewanna tu tau pakkuye. Sappai jolo sapi de gaga pangewanganna. To? Sappani jo sukue, kecuali de na gaga muruntu sukue, na sapi pura mani taddongka, iyana tu muala, pa engka na palabai. Iya, makin. Pada itu ko tanah wakaf, Pak. Masanana ko Imam Syafi'i. Ko tanah wakaf. De na wedding tu yonroi makkaroba ko wakaf masjid. Jadi nengka masigi na wakafakang mi te tanana untuk pembangunan masjid. De na wedding yonroi makkaroba. De na wedding, de na sakaroba. Iya. Ya, kecuali dia wakafkan untuk umat, bettuanganna mupake makkaroba, mupake maga makkoto, wedding. Tapi ya khusus wakaf masjid, de na wedding yonroi makkaroba. Itu Syafi'i. Pada meko engka masana ibangun ni masigita. Meki misalna rubai, na iruttung, ipasanginna ilegga. Nappa melo male tauwe, na anu nawakkapaka tauwe, jendela anu wakkapa mana. De na wedding yala. Lemma bajo ko tu. De na wedding, nasaba sesuatu yang sudah tidak boleh, sudah diwakafkan, tidak boleh diambil, tidak boleh dijual. Istilahnya de na wedding diambil ko tau, mesti di situ. Iya ko Abu Hanifah nasa de, iya tu ko mulemma de ga gunana. Balu ni nappa muala lino parewa ipemang. Ko masigi, sega makkiro. Atau engka pesantren macawe, aleni ro pesantrengnge supaya lette si pahalana. Ko kiro tappake, aja nalo pribadi. Iya, mata tamasigi tena lesena nanti lo bolana tangga natakan orang jambangan. Ai, masalah ya tu. Jadi de, gunakan, manfaatkan kembali. Naro, jadi ko Syafi'i itu, de, pokoknya de wedding. Ya ko Abu Hanifah wedding dimanfaatkan istilahnya. Dari kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Maka ipake ko masigi makanja. Tapi nasaba dena dipake pa itolai makanja, iya gaga daripada masola bawang, palettei. Nah, ko kata pake untuk decengnge, artinya ada kebaikan menuju ke kebaikan. Itu dibolehkan, tapi Abu Hanifah mi palama, Masya Allah, dena palama. Nasaba iyaro tau mabberewe de nakkeda iya ko pura matu mupake palettei lokko yanu de nengka. Kan iko yaleng amanah, makkeda kui masigi tu mabbere. Iya ko mupasui saliweng, tanggung jawab memang. Iyana tu mega panitia matu mapeddi ulu, ko pada-pada mata Syafi'i manrasa ko. Ya sumbangan na te mangala yanu lao sappara ka yanu pak tenna yaro wale iko male yaro nanu ku mabbere. Dega. Mapeddi ulu. Itu. Jadi ko Abu Hanifah macam apa, wedding mo yang penting dimanfaatkan. Iyana tu ampai katu patu-patu pendapat talolong apa makkeda. De na wedding mabbalu-balu ko pakaranganna masigi, haram. Kemana itu? Nasaba iyaro ko pakaranganna masigi kan wakaf, Pak. Ya ko monroi ko tu dangkang, berarti tanah wakaf yang kau tempati untuk mendapatkan penghasilan pribadi. Itu diharamkan. Jadi engka tu, engka kama matu paccarama tama makkeda itu pabbalu-balu ko tu na masigi haram mana? Akkadani, oh iya, nang malasa stasi. Itu, iya, makanya aku mega pendapat iris aja itu terima pangewang. Gitu. Iya, makanya saya itu selalu sampaikan pada nuna Pak Haji, kan tanahna Pak Haji, Pak Haji bangun masigi. Diwakafkan dengan tanah aja takkeda wakafkan hanya untuk masjid, tidak. Wakafkan untuk layanan umat. Nah, nangka TPA, nangka sikola, nangka aga, silakan dipakai. Yang penting untuk umat. Nah, makkiro. Saya kira, iyanaro pengolong. Kakak memang makkutana. Ada to gaga? Oh iya, silakan. Oh iya. Makia. Iya, gini. Makkada, engka tu tau biasa makkada, iya, ko de mulle gere sapi bembe, ko de mulle saping, manu'na. Yang penting makkaroba ko. Engka meto pendapat sahabatna Nabi bahwa ayam jantan ataupun ayam betina yang disembelih diniatkan kurban itu boleh. Engka, engka untuk. Cuma jumhur ulama tidak mensahkan. Pendapat lo tungke. Iya, pendapat lo tungke. Jadi iyanatu nengka tau panrita getta kesimpulan, makkeda sitongenna jero ko hari kurbangi, yang penting maggereko, yang penting mappadarako. Iya ko de'pa mulle bembe e manu na jolo. Apa iya nengka tau kamakie, iya ko de mulle gere manu. Namo engka bembe, ko de to maggere bembe. Pak, masekke ko. Ka makkiro. Jadi, Pak, biasa ni jolo, ale, ugangka na mulle. Iya ko manu yang kaya na tu mugere, karena segala sesuatu yang disembelih untuk mendekatkan diri kepada Allah namanya kurban secara bahasa. Namun secara istilah syara, apa ya dia? Naro bembe sapi, tapi nakkala gitu itu matoa nasa, dua mugere. Iya ko manu dua mugere, kageppangi ajena. Iyanaro nala dasar. Jadi, ede, engka memang to pendapat, engka. Iya. Iya, ko isappa, ko engka ko kita hadis, ada sahabat Nabi mengatakan bahwa ayam itu boleh untuk kurban. Tapi seluruh jumhur ulama, Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbal, de'ga palabai. Ina iyaro nakkeda bembe atau domba, sapi atau lembu atau kambing, alasanna, unta, de nalaba ko manu, tapi iyaro na sahabat, siddi sahabat, nabolehkan. Iya, jadi makkiro, jadi de nasala iya tu to panrita riolo makkeda, de je gaga di bembe, namo bembe maraji to. Iyanatu nengka to tau mahakeka manu nagere, nacera luttu iya senna. Iya, cera luttu apa luttu paccerana. Iya, jadi iya ko engka tau icera luttu mi, tahakekai pe mangaleta. Iya. Ya makkeda iya de wisseng ustaz, waktu ku anak-anak pramoga ya hakekai, ya hakekai memang. Ini nah hakekai aleta. Iko carana ya makanya ko mappabotting kita gere sapi, ternyata gere akika nappa nanre te mappabotting. Boleh. Aja mo tu bungkangi makkeda, "Wih, Bang, gere akika ya tu." Ya anu sakku, aja na, de to ditappa aga ulu'na, apa iya natu ko melo ditappa ulu'na. Lai gento de gaga, lai rege pa. De to. Iya, iya, jadi itu anunya. Saya kira itu ya. Ya, pangolong Muhammad pabarakai Puang Allah Taala. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak okka udah Zulkabah. Jadi Zulkabah dan Zulhijjah, kemudian Muharram itu adalah bulan yang naanjurkan Nabitta megaki mappuasa sunnah. Iya. Kemudian yang kedua, ipegai toi massidekka. Iya, jadi iyaro massidekkae usahakangi istilahnya ditambah-tambahi jumlahna ko bulan Zulkabah. Iya tonaro kapang nampai tomatoatta riolo naseng uleng Zulkabah itu uleng cipi. Kan gitu. Jadi, de tu namelo mappabotting ko uleng Zulkabah. Saba naseng uleng cipi. Saba pura napake dina maddamalang, depa nasempa sappa dalle, namelo si menre te Mekkah, namelo te solori. Labai pammekkai, melo si passipulungan dini pake makkaroba. Sehingga naseng makkeda macipi nasaba mega mei ongkosoki. Sehingga naseng makkeda uleng cipi. Kayak gitu. Bettuanganna, wedding sama pabbotting ko, tapi de tu nasiaga soloreng. Gitu. Iya, itulah hingga bulan Zulkabah itu disebut uleng cipi. Nasaba kan Muharram, sebenarnya Ramadan, kemudian Syawal, kemudian Zulkabah, apa Zulhijjah. Nappa dua uleng sebelumnya dan satu bulan setelahnya itu kan onrong masessa. Masessa masa padalle. Saba' ramalangi nalao istirahat. De'pa nasempa' pokoi Syawal, namelo si jokka jamaah haji. Nah, di situ jamaah haji, kemudian yang kedua, melo ti makkaroba tauwe. Nah, nasaba' ku Zulhijjah tu makkarobangngi. Diusahakangngi nasaba' ibadah yang paling dirindukan oleh Allah, napoji meto Puang Allah Ta'ala itu karoba. Dan de'pa gaga uruntu hadis, saya selama ini saya mencari hadis yang mengatakan pahala ibadah itu paling cepat sampai kecuali kurban. Masija memang ti lettu pahalana karoba itu nasaba' makkedai Nabitta, iyako igere iyatu sapingnge, de'pa nalettu darana okko tanae mitti, lettu'ni appalanna. Bayangkan itu. Jadi sepersekian detik mi nalettu na pahalana. Makanya tu Pak gere, ko memang gere karoba, biasa nataro pisona ku yawana alonna sapi melo igere. Ipalenna jolo piso ku yawana alonna sapi. Ya aja natuli akkatenni. Ya ko purani ripu sapingnge, tale ro piso tapalenna, iyaro piso melo ipake maggere. Palenna ku yawana alonna olokolo. Biasa tu ko purani palenna, nappa ibaca iyaro, ibacani iyaro melo tama aseng. Disebut namanya. Kemudian, ipalenna ni ero, nappa yala pisoe, nappa yaggereseng. Itu disunnahkan meletakkan pisau di bawah leher binatang. Aja natuli akkatenni ero pisoe makkoe. Makkedai tu panrita itu, usahakan ya aja mitai sapingnge ero anu melo pake maggere. Apalagi engka to tu imang naseng piso ko yolona sapingnge. Wah, itu ndak boleh. De to tu Nabitta, lai pita sapingnge, lai gere sibawanna ko sideppena sibawanna. Jadi de nawedding makkeda patettongi sapingnge nappa maggere ko, nappa nita sibanna igere, de tu nawedding. Nattea Nabitta, makkeda Nabitta aja musessa akkadua olokolo. Mugere ni musellangi toni. Nah, iya. Makanya itu dianjurkan untuk tidak diperlihatkan binatang itu disembelih di dekat binatang, istilahnya aja pasideppe ko melo ko gere. Makanya itu ko maggere, makanya dipakeangi paddenring, misalnya karoro. Jadi ya ko melo ki maggere, angka to yang kedua, ripu manasiseng jolo. Saya biasa di pondok begitu. Iya kono sicawekangngi suro maneng kada ripu maneng jolo, paling maneng ni jolo. Sangat dicintai oleh Allah, sekaligus de'ga cau sijai appalanna lettu adalah kurban. Sampai taggangkuliangengngi iyaro idi engka masagena-gena makkaroba. Iya, apalagi duppa maneng mo ase kapang tau ko. Atau cappu ni liga bae? Cappu ni kapang. Jadi itu kuncinya. Nasaba iya metto tu karobae, de nasembarang tau pigau. Nasaba iyaro gaga idi melli, nappa idi gere, nappa iya bagiang. Iya tu ko to mappabbotting, idi melli, idi gere, idi to manre. Itu kan gitu. Tapi iya karobae, idi melliwi, idi to gere, iya bagianni. Engka mo wedding diala sepertiga. Iya, sepertiga, seng sepertiga, tawa tellunna. Jaji ko serai kilo daging, timbangi, talai 3 kilo, tabberengi 6 kilo. Jadi kata bagi tellu tu, sepertiga untuk sedekah, sepertiga untuk hadiah, sepertiga untuk yang berkurban. Jadi makanja tu bagianna. Jadi siddi bagian untuk passidekka, yako passidekka iyanaro yaleng bangsanana imangnge, yalengi toi tau de'e namampu, pakkere'e, engka hadiah. Jaji engka tu tau kuirite makkeda, "Tania ji tau kasi-asie, tapi sahabatku." Ah, wedding taleng. Itu hadiah namanya. Tolotang, tania selleng. Tolotang, wedding yaleng daging karoba. Itu sebagai hadiah, tania passidekka. Jadi kalau sedekah itu untuk orang fakir miskin, anak yatim, tau de namampu elengi, tapi ya ko hadiah, wedding tu passu ko hadiah, wedding kiro lo Juppandang. Iya, engka makkeda engka anu, ko meka bawang, meka malingi daging, de namarigaga. Itu hadiah, sepertiga itu. Sepertiga untuk yang berkurban. Idi makkaroba engka to, tapi engka syaratna. Engka dua karoba de niala itu. Yang bagaimana? Nomor siddi karoba untuk orang yang meninggal. Asenna tau matewe patama. Tak bagaimana? Yang kedua kurban nasar, tinja. Iya. Iya ko tinja, tak bagaimana? Tak boleh dimakan. Istilahnya aja gaga tala tak bagaimana. Iya mi ko takko pura tabberena talo pura bolana tai pura tale tassiara. Na iyaro nasambala gore, de namarigaga tanre. Nasaba itu dia kita sudah sedekahkan. Iya, aja takkeda, wah, iya mo dagikku mo, iya nanasu agakae de nawedding de. Iya mina salah ko majjanci ki, kada bani ro bola matu kulo manre koro, itu jadi masalah. Iya. Jadi itu. Kemudian, iya idi mampu-mampu e. Makanja ko siddi sapi, jadi ditta. Makanja ko tulle, ko mampu itu sogi e. Tapi iya ko makkarobaki, makanja ko aja nakkeda, siddi na sapi welli 500 juta, ellina, iyanaro welli de. Makanja ko mega-egai. Nasaba iya tu karoba ibi, okki tu pahalana buluna sapi. Makkeda berapa jumlah bulu sapi, sekian jumlah pahalanya. Makanya ko ciddi mi sapi tagere, telli 500 juta, padahal iyaro 500 juta wedding natuju 10 sapi. Kan gitu. Jadi kega mega bulu-buluna ko ciddi sapi nya 10. Kan pasti mega 10 ya kan? Makkiro. Jadi itu anunya. Jadi, iya di to sogi e, yanna mo ade na mampu pitu aseng, tania pitu tawa, pitu mi aseng. Siddie sapi. Jadi misalnya asekku, asenna Pak Bahar. Jadi itu dua aseng makkoro. Jadi siddie sapi wedding, tapi iyaro siddie aseng wedding paccio tau. Wedding paccio tau. Jadi barana makkedaki, iya karobaku untuk aleku, istri dan anak-anakku. Taniakangngi. Jadi iyaro idi lolongengngi sunnah ainiyah asenna. Sedangkan istri dan anak-anak kita mendapatkan pahala sunnah kifayah asenna. Sisala tu. Jadi namo tu fardu dua to. Engka yaseng fardu ain, ya sempajang lima wettu fardu ain, wajib untuk kita. Iya ko de tajamai, madosaki. Dega yaseng ijama, degaga fardu ain asenna. Iya ko fardu kifayah, sempajang to mate. Iya nengka moci di tau ko massempajang, de to madosa. Tapi iya ko degaga tau massempajang to mate, ciddi kampong tau madosa. Iyanaro yaseng fardu kifayah. Jadi mega itu appalanna fardu kifayah, de fardu ain de. Nasaba iya ko fardu ain, iya ko de nijama, idi mi madosa. Iya ko ijamai, leppaki pole dosa. Idi tomi. De nipabebas tauwe. Tapi iya ko fardu kifayah, iya ko ijamai lolongengngi appalang. Nappa yang kedua, ipaleppai tauwe siddi kampong, pole ko dosa. Jadi sininna tau iya ripaleppai pole dosa, lolongeng maneng appalanna. Makkitu. Iyatu ampai ko massempajang to mate te. Bikene engka pitte-pitterenna, ilebbirengngi massempajang to mate, de massempajang cedidie untuk sholat fardu. Nasaba liwa egana pahalana itu. Weh, pahala peto. Pasiaga ko 500 misalnya to ko passetangengngi. 700 tau. 700 tau ipaleppa pole dosa. Ciddi kampong. Itu, jadi itu pahalanya. Makanya itu ko engka tau mate, de to tu naparellu yundang tau. Aja tundai ko engka tau mate, informasi ka bawanni. Aja takkeda, pada yundangi laoki bolana yanu matei. Aja takkeda bawanni, disampaikan kepada ini bahwa telah berpulang ke rahmatullah. Yang berduka ini, ini, ini. Sampaikan ni, informasikan. Aja natundangi. Nasaba kewajibanna sellengnge narekko mate silessureng sellenna, itu datang. Kewajiban. Iya mi ko mappabbotting kita, aja taloko de diundang. Aja taloko de diundang. Cuma kadang itu pernikahan karena kadang sahabat. Engka metto tu tau ko napake hukum mutlak, de nalako de undangan. Iya. Makana sitonganna, wedding mato je ruyu muka, kapang ko masigi, di ko kata mappabbotting ko kampong. Aki bobani undangan, kada pada yundangi lao bolana yanu, mappabbotting loki millau doangengngi anakna mammagi-magi, na anak nangka menjadi keluarga sakinah mawaddah pada yundang maneng itu, dena na madosa, dena na wettuanna, dena gaga hukum kenne ko laoi nasaba yundangi. Tapi ya tosi tu ko yundangi lao menghadiri pernikahan, wajib hukumnya. Wajib. Itannia sunnah tu. Karena itu kewajiban seorang muslim dengan saudara muslimnya. Kalau dia meninggal, kita memakamkan. Kalau dia mengundang, kita menghadiri undangan. Kalau dia minta nasihat, diberi nasihat. Kalau ketemu, mengucapkan salam, menjawab salam, mengucapkan salam, menjawab salam. Itu tugas kita memang. Agama yang perintahkan. Iya. Jadi, de tu namagampang, iyatu ampai sitongenna itu mappabbottingnge. Iyatu ampai, iyami tu icoki maraja ko tu ampallo, itu ampallo biasa undangan. Mohon doa restu. Iyatu icoki maraja, de nanti tu kada, mohon bawa amplop, de. Okko to mani atu idi, mai iya bettuanna Nabitta, sahabat e, de tu gaga yaseng makkeda solo, de gaga diundang untuk mendoakan. Jadi, iyaro idi mappabbotting aja namaja nyawata ko degaga nasoloreng tau. Maja nyawata ko solo tena 2000 rupiah. Akkeda wenjo da tau solo 2000 rupiah. Iya aja, nasaba memang rangkai oki, oki makkeda mohon doa restu. Yo buko dina memang teta harapkan. Tauki memang nyokoro kada diundang datang sekaligus membawa sedekah. Ah, itu kan begitu. Jadi, oki memang ni ko iyaro taharapkan. Iya. Iya, jadi, yo buko undang bang, ya datang mendoakan. Ah, iya. Apa ya mako pawita pede modern ni, Pak? Pasaba engka nauluttu undangan. Tania melalui undangan fisik, tapi undangan WA. Jadi undangan WA, engkana nomor rekeningna koro. Engka nomor rekeningna, bettuanna ko de mulo, transfer loko. Engkana dua tellu ni undangan tama lo nomor rekening, laku aja, manessa dia. Jadi, mammulani berubah. Kemudian saya kembali, jadi upasangi, nasaba iya tu karobae. Iyaro nabitta, nappaggurungeng mettoi, nasaba iyatu nabitta ko makkarobai, taddua bembe nagere, jadi tania sapi, kan? Tania sapi. Taddua bembe nagere, naanjurkan nabitta untuk karobai itu sapi, unta, kambing, domba. Silempui kang iyaro to. Sapi, kerbau, kemudian unta, kemudian kambing, domba, secura maneng iyaro. Iya, jadi satu paket itu. Jadi iyaro nabitta makkaroba bembe. Kakko bembe de nacucu ipaccio tauwe. Ciddimi aseng, iya ko sapi kan pitu. Ah, makanya ero nabitta ko makkaroba ko maggere bembe, aga naseng nabitta? Iya bembe e wakkarobang untuk aleku, istri dan anak-anakku. Makkoro nabitta ko maggere karoba, apa alena gere. Makanya metti tu karoba ku idi gere. Tapi narekko iyaro karoba idi tungkeri. Kan makkiro, apa iya ko pitu tau tama na melo maneng maggere, pitu tu tau gere sapingnge. Makanya itu biasa tassidde sapi aku ima manna mole. Iya, aleni ku ima alena gere i. Ah, iya. Cuma pasangi naharangengi pangulutta Imam Syafi'i, laiyaleng upa imangnge dalam penyembelihan kurban. De nawedding. Makkeda, engka to tu biasa mellingi imangnge ulunna, ulunna di. Kada tawana paggere ulunna, de nakko ko karoba, de. Naharangengi yaleng te, diharamkan diberikan upah penyembelihan kepada orang yang menyembelih kurban. Ya aja takkeda tawana paggere, haram itu, diharamkan. Iya mi ko makkedaki, alengngi passidekka imangnge, bisa. Atau makkeda alengngi hadiah, wedding. Iya mi ko makkedaki, saro gerena, salai. Paham ya? Jadi, aja na ulunna talengngi, jadi sakada aga nagoreng ku imang ulunna. Juku khasna talengngi. Tapi aja takkeda tawa gerena, de, passidekka lokko imangnge. Nah. Namo siddi panna talengngi de to namarigaga. Cuma engka to penting usampaikan. Iyaro pallelle sapingnge, biasa nabagi arua sapingnge di. Ka biasa. Bagi aruai. Jaji pitu tau nabagi aruai, nasaba nasa tawana passasse iya siddi bagiangnge. Itu ndak boleh. De nawedding. Jadi makkeda pekko carana? Carana, tabage pitui, purapi iyaro nappa tapoda punnana sapi, tapoda memani, akkibua memani perjanjian. Makkeda engka tu matu yalengngi tawa pajjamae, alena pemmalengngi, aja nedi malangi aleta. Pak mega to tu pangapa maciga, nasa iko napejjamai. Itu, de nawedding. Hati-hati ki. Pak engkana dua tellu jamaah lapor ko iya nasawae. Iyaro nasa pajjamae macca, iya nasesse i daginna, naruntu i daginna makanja, tappa nappia lokko rodona, nakatawata idi matu iyaro. Ah, tapi de to gaga ko mai di. Iya, de to gaga. Aja. Saya di pesantren itu di Kulo, rata-rata setiap tahun itu 12 ekor sapi. 13 ekor. Iya wita iya lise tamai 12 sapi. Jadi itu untuk kurban. De metto gaga daging tawana apa, makkeda de, aja mabanno. Matu pini aleko pasidakka ko meko iko kami malekko. Jadi iya to ko engka napura, bageni. Iya tu nalekko te uttui ko bageni nasaba iko memang nasidakkai. Mega murung, mega nataro te koro mega muala. Iya ko cedde nataro te bagi-bagi ni aro cedde supaya ikhlas si tau malengi. Pasitongenna de gaga hak tau tu. Nasidakkaimi tu tauwe apa iyala. Amakkiro. Jadi tapahang ya. Jadi pada mia tu ko to makkaroba. Aja takkeda, taro manengi dagingnge, dagingmu na babuala. De na wedding. Pokokna iya pura mubagiangang tauwe, alena mani, agi-agi mena gorengi. Iya ko memang malamana iya tu to makkaroba natiro bolana passanni. Aja takkeda taroi sesa, de. Karena memang haknya. Jadi iya tu panitia kurban, de tu namagampang jama-jamanna. Makkeda wedding ga yasseke saroi cedde ko panitia ki. Idi lo melli sapi na engka cedde keuntunganna 50 sebbu misalna seddi sapi. Wedding, wedding. Wedding, karena idi pengurusuna. Wedding mengambil, tapi keuntungan itu istilahnya tania untuk keuntungan aga ipake, agi goreng. Yelliangi kompe-kompe. Upakko miro ya, upoda memang ni, kadang katu wallia kompe-kompe, wallia wanongang ko biasa waju-waju, Pak Jamae, engka sebagian ada sedikit, kalau misalnya makkeda, Pak, balu sapi makkeda, taro nu pakurangan 50 sebbu, Ustaz, pakurangi 100 sebbu, Pak, karena saya itu patok memang, engka dalele runtu, baru saya sadari. Engka dalele runtu, sitongenna natteang tu agamata mattawa tauwe. Iya. Makkeda ko engka aga-aga yelli na akkadua, akkatellu na itawari. De na taddengi barakka'na. Jaji engka metto tu tau melli de natawa. Jadi iya tu iya ko engka aga-aga memang melli loppo da memang makkeda de, tapoda memang na harga pasna. Iya ko de ulle malo salai bamani. Harga de na ditawari, bettuanganna. De utawari tapi poda memang, kada poda memang na harga pasna. Ayana de ulle male ko seko tu mupodanga usalai ni. Apa namo poda sika kada panopi cedde de na wale pa mabelle no. Poda memang ni. Mallari takkajanna jolo, Pak, boleh kakka guluna. Makkeda siaga na iteppu. Makkeda iko mani. Iya ko de ulle male lo salai. Iya ko tapi de tawari. Bettuanganna, podanga harga pasna. Iya. Jadi karena begitu, nah, cuma idi makkokko, Pak, balutta makalasi. No teppu jolo kami nama tanre, napa kena tatawari mo? Namo itawari sitangana kamu perasaan. Itu jadi masalah memang. Jadi kadangkala itu berat. Jadi termasuk ita di jero, mega makoro melli bale. Wah, galak ko mattawa. Laseng alena pakala ko kurangi nasa, wahai, ikan nasi posi. Kira-kira. Sebenarnya itu ndak ini. Makanya tu arak liwa cena pitawari gaganna. Haram, haram, haram. Betul. Anu haram aja tu muanre ko polisi tapi napa? Apa mabbelle nak, mabbelle tono? Apa kira? Jadi aja nana tu sikkekke, iko engka gaga mebalu lo moyangi. Iyanatu na tomatoatta jolo makanja ladde bahasana. Iya ko engka gaga nak mubalu, alemu malo kurang. Akkadaku iya ku iya memang lia gaga ko seko iya gaga e make ubalu seko ulle melliang iya podanni tau. Kada seko me ubalukang iya alemu na malo kurang. Iya. Pa engka tu tau iya ko memang melli, wah, maka seko ko memang balu suli paga. Ah, iya tau de na mainga iya tu. Iya. Jadi alewe yala ukurang. Pa iya tu agama ya, Pak, de na mabela pole ko tu. Nomoro sidi atimmu jo mutanai. Timmu mutanai. Iya, tadi itu ada dari kepolisian, dari Polres dan Polsek, silaturahmi ke rumah, makkutana makkeda, kasih nasihat-nasihat Ustaz, makkeda, paling magampang sitongenna agama itu. Tellu pasenna Nabitta. Nomoro sidi, iya ko engka gaga mujama nasisella siba ati macinnommu dosa iya tu. Aja na makkutana. Aja na mutana Ustaz. Ya, bettuangan aja na mula sappa Ustaz makkeda cani kada cede hukumna ya aja na. Na magampang, atimu malo kurang. Na sijajiang biasa leppu. Sijajiang maneng yaseng leppu, iyana riaseng hidayah. Engka ko atie nataro. Iya tu pabbalu e kurangengngi litere'na, na tuli makkeda tu atinna sala je iya. Tapi tuli engka tiro napassunna makkeda de na mega isaro ko de nakko ae. Wakitu. Jadi engka ko atie de na mungkin mabbelle. De. Iya tu tau mabbelle we nissa makkeda mabbelle ka iya. Lau belle iya issa. Jadi de tu gaga tau, Pak, de gaga petunjuk hidayah. De na riaseng hidayah. Jadi hidayah itu datang, cuma lai tutupi mi. Degare. Iya nengka tau, Pak, dega tau iya tu, tau magani. Nalai tanana, tau isseng tu alena makkeda, ina sala ka je, iya, tapi taro itu mewah. Begitu. Iya, de, naisseng tu, naisseng. Jadi ko engka tau iya tu makkeda, iya nama lempu na tau e. Iya tu nakkeda tau pattasawufu e. Iya sengnge lempu tenna iya tu makkeda, yalai ko engka barang itte bawangi punnana. Saddinna mi lempu e iya tu. Iya sengnge lempu pilaleng. Iya nengka gaga muruntu makkeda tennia anukku iye. Lempuna iya tu. Tapi iya ko mualai, mabbelle lo tu. Iya ko mubawangi te lao bolana, na mupappesakki di lempue. Itu makko tu. Ina tu nakata makanya ko macinna ladde ko manre doriang. Pokokna namo masoli litoi, masilempui sibawa tingarromo. Iya pekko de mulle melli doriang, pop ice rasa doriang na lo melli. Yang penting pura mupabole cinnamu. Itu ina riaseng lempu. Iya. Ko pattasauku, ina tu nakkeda engka tau massekkekengngi tigerro'na, maraji to tu dalle'na. Ina engka tau de nassekkekengngi tigerro'na, itai tuli malomo tu anrena. Nah, iya, iyana tu. Iya biasa lempu. Iya ke itte dompe'na te, nakkeda anunna iya anu dibawa lao bolana, sabbinna mi lempu. Iya tu, apa iya lempu, modokku iya. Makkeda anunna tau iya. Oh, anunna iya anu. Kalau na bawa, ipe sabbini lempu ya sana, ipallebbang lempu. Iyo pokok. Itu anunya. Jadi ina tu nakkeda to, agi-agi na cinna iya ti. Cinnai ko anre-anre, anrei, betul? Iya tu nah, supaya napasiruntu lekko anu Puang Allah Taala nu cinnai. Tapi aja tosi takkeda, wah, mesti nasigi seddi mabbaine. Apa dia sigi? Deh, lengi ke jalo. Aja tabawa lo piro, Pak. Makkeda wah, ustaz, saya macam makkeda agi-agi cinna pabole, ha. Aja. Jadi itu anunya, jadi masalah anre-anre koma itu, saya begitu, Pak. Terus terang. Ya kok kagak wanu, saya makan. Yang penting halal. Makkeda kagaga ucinne makko de tu makkeda, ah, wanu kapa? Tidak. Walaupun hanya sedikit. Iya. Jadi itu. Iyana tu ampai, iya tu tau mangidangnge. Sekian itu tau mangidang. Iya, iya tu tau mangidangnge. Lasa, de gaga dottoro mulle buraiwi. Namo dottoro pusing to. Makkeda maja na katanya waktu kona memang repot. Tau liwa napojinna basso, wettunna de namangida, sisenna mangida, namo baunna basso, wettunna de mimbaui. Engka makkuatu. Iya, nasaba iyaro tau mangidangnge memang hal itu. Tapi itu tau mangidangnge engka jana tu kongka nacinna de nanre. Iya najaji anakna matu tuli bebeng elona tu. Pole ku itu. Iya. Iya nengka anak jaji iya tu tuli bebeng elona makkeda iya engka nacinna biasa wettunna mangidang makna iya na de naliang. Itu anunya itu. Itu dampakna, Pak. Iya nengka anak tuli bebeng elona makkeda ambo'na iya maka kuttu wettunna mangidang bainena de nalo maliang iya gaga kongka nacinna iya. Makanya iya. Nappa nia tu tau mangidangnge, Pak. Yase itu parimauanna. Naiya komputer e. Bagai, ya ko engka makkeda misalnya, alliangnga basso ko pabbalu basso koe. Ya ko loki malliangi basso na dena koro naisseng. Naisseng. Nappa ini mau naseng tania. Iya to ani mau ni namo de nanre naseng pabbini ni de to anre. Maderri dia makkira-kira lawa injo, la parasa-rasa malo malliangi de. Na baunna memang mi siruntu nia tu. Nah, itu anehnya wanita kalau ngidam. Iya. Itu jadi pengaruh itu, pengaruh. Jadi iya tu ko agamae, Pak, iya donna makkeda iya nengka sisella ati macinnommu ai. Manessa dosa iya tu. Iya. Yang kedua, iya na engka agaga mujama na ciako ko nita ko tauwe. Anu masalah itu. Iya. Magi pangamanu e ko melo minno mano tuli kajili-jili majili tana mujappu banna mulari. Itu nasaba makkeda kakamata ubitai. Iya. Iya. Iya nengka tau tuli makkeda cubu-cubu de na melo ko ita. Itu tu ampai ko kagaga subu-subu. Namo ko tangana ta ega ko tuli massubu-subu gaga ya. Masalah sale tu. Makkunrai losso lo bottingnge, na mabbobo lampe, nasillakengngi sateo kiwana bobonna, masalah iya tu. Magi de muappitangngi. Iya, malai banda-banda nawiccangi, nalokkongi limanna, nacipirangi, de napita. Iya, iya, jadi magi na de namelo konite tauwe, anu masalah iya tu. Iya. Tok de to melo ko nissangi tauwe, Pak, makkeda, makkeda. Itu to makkibua e dosa mako. Magi ero tau sicanringe ko meloi mappangaddi sappa onrong makkalicubu. Pura si makkalicubu, makkalicubu bosi nasaba anu masalah. Iya. Iya nengka gaga tuli melo makkalicubu, makkalicubu ai. Ita iya nengka gaga tuli subu-subu kalempeki. Kemudian yang ketiga, aga, engka tau irugikan. Iya. Iyaro pangaja tauwe takkatania, iya ko makkeda we, iya ko walai ye. Masolang iya, bara. Jaji namo idi mabbali bola, Pak, maggalung, bali dara, makoto, makkeda iya ko teppo iye. Wai lesse i wai, lokkoro natibung iya gaganna tekkoro, tabukka iya. Jaji tania undang-undang ipake, pada sama dia tu. Mabbali bola ki, engka tu tau makko, mabbali bola. Nite wae mausu, matteppo i naseng de, supaya de nella ka wae iya, tau e nalabo gaganna, naseng iko mani bawang. Iya tau makke tu de. Degaga. Tau de ni lomo iya ngoko Puang Allah Taala. Iya, iyanatu mega, mega topa galung makkoro, de na melo lawai galunna. Padahal mani mancaji tuli kalesse-lesse wae makkasolang, rasaju pole galukku. Iya tau makke tu alena mabbe tu. Iya, tau de na makanja pahang agamana itu. Iya. Jadi itu aturan agamae makanja. Iya. Pada biar ko engka takkepau takko tu ri laleng tite makkedai nalawani tau laloie, nagesokni otona tau iya ko makkie, katotoi iya, talagai, maga, demi supaya tauwe salama, iyanatu tau matu ko suri monri, tuli lomoiang okko Puang Allah Ta'ala. Okkona je lino, ilomoiang urusanna. Iya nengka gaga naurus ilomoiang, nasaba magai, nigi-nigi lomoiang ipadanna rupa tau, Puang Allah Ta'ala lomoiang urusanna. Iya, makkitu. Iya nengka tau maka sekke, pakkatau makkotu. Melo yala bata tanana cedde moi lo mo keddi paga. De sisenna melo, onro tona wata tana leko-leko. Maka keddi, tapi melo moi molai. Itu melo moi molai ko purai, maka tu. Padahal iya upa-upa. Ya kecuali makkeda nacappuri tongengi tanata bata. Iya majami illau ko moto makkeda illau makkeda ko manenna tanaku palalo bata. Apa iyami tu wata tanae tu nolai tauwe de napaja makkeappala. Iya tu naumai anak tau upa ko engkai lolongeng. Iya tu ko mancaji wata tana, iya nola mui tauwe tetap kappalangi lolongeng nasaba wakkapa itu. Sebenarnya jalanan itu aja tabalu i galutta ko memolai menola bata, darat ta menola bata aja tabalu i. Tawakkapakangi, makkeda wakkapakangi, yang penting aja misalnya makkeda we bagi dua, iya darat isi bagi talettoi, talati sesa, anu ku talati sesa, supaya ciwa tak tane, ibagi-bagi dalle, betul kan ibagi-bagi pahala, koi makanja. Iya, iya ko melo polai tanah nasaba iya natu. Make apala matteru. Mako pamake gatau ko mi polai bata galunna, poh, raja paewana nasang aja polai, misalna la jaji bata iya mono dola. Iya, iya, biasa tau melo mi duppe asselena, dena melo pada itu ko to mabbali bola. Na bua pau, mattakkewe lokko daratna tauwe. Misalnya mabbali bola ki katakkena pau ta lokko ro tanana tauwe kato takkena. Iya ko mabbuai pau ta lokko ro takkena anunna tauwe. Talenni buana iyaro. Tapodangi kada talamu iya tu buana. Alai. Nasaba iyaro ure'na jue okkoni tanana tae mala anre. Tanana tau nonri mala anre. Iyanaro, jadi alena tu punna. Iya ko aturan agama, iya tu mattadappo ri pallawangenna tanana tau e tanata, iya tu lari lokko anunna tau e anunna tau iya tu. Iya lari lokko anutta anutta, yo kui di sesa, iyaro yolo yupodo mokko anunna tau e. De na lappasangi matoa ko asena ri jolo yala, monri pi lokko idi tau keddi iya tu. Iya. Iya makkiro. Iya, pada mitu ko subbung. Iya tu bungnge, ko to melo malai waena, tidak usah minta. Sitongenna. De nillau waena, iya mi ko bunna melo tala tillaui. Iya ko waena melo tala aja, nasaba magai. Iyaro wae, de na polokko tu, polokko tanana tae massolo, nalalo ko tu wae tu. Makanya air itu adalah milik, sebenarnya milik umat. Itu wae. Makanya itu wae itu, iya mi ko misalnya napasangi di dinamo, nameki pajalangi dinamo, ya harus dulu permisi, nasaba pake nyongkoso. Iya ko makkedai timpami, namo de dilaui. Halal airnya itu. Iya, iyanatu yampai podangi makkedai di, ko mengka usaha meta pigau. Aja lalo tanga usaha air galon. Hindari-hindari ni ro pengusaha air galon. Pasitongenna ji itu wae itu. Passidekkana Puang Allah Taala lokko atanna. Iya ko lai bisnis kami jadi masalah. Dena pada ko air kemasan kayak es batu, lianni. Kemudian air gelas, lianni. Makkedai gurutta mabela barakka'na tu. Kita sampa-sampa mi gare tau mabbuka usaha air galon, engka gana deceng. Kadai gurutta de tu narewa modala'na na bangkerro. Iya. Kecuali misalnya makkeda es balok, kemudian jadi gelas, aqua gelas, air gelas, itu ada yang anukan. Tapi kalau misalnya makkeda air galon, ai de nulle na deceng itu tu, engka moto mupoleang, mupake tongammi manre. Iya. Nomor dua tu pesanna gurutta pasenso. Iya, de to tu kata pasenso madeceng. Iya, de gaga. De tu kata pasenso mabbolangi pole sensona de gaga. Iya, iya ko padangkang aju mega sogi. Iya ko pasenso de gaga tu. Iya. Iya, iya. Magai nasaba makkeda gurutta siddimi aju isuro tebbangi minimal eppa aju natebbang. Iya, nah sebenarnya menebang kayu itu dilarang dalam agama. Iya, disunahkan saya mattaneng, dilarang untuk menebang pohon, kecuali pohon itu berbahaya. Misalnya rojo ni lokko bolana te, makkeda iya ko rebba iya nasolai bolana te, wedding itebbang. Atau ko lalengnge nalawai tau, wedding itebbang. Atau meki mabbangung na takko anu, itebbang, yo pidi itebbang, ibalu itebbang, sebenarnya tidak boleh itu. Bahkan makkeda Nabitta, bikin ussangi makkeda mate ko ko bajai, nengka mopa batu karoma ko limammu, taneng iya tu. Taneng. Saba itu wedding matu mancaji passidekka itu ampe to matotta dulu, woi, maka gala mattaneng, mattaneng panasani, mattaneng poni, mattaneng kaluku, na pokokna pasialla-alla ko tu. Engka di kaluku na talangi mopi. Yo ko na monri mattebbang aju ni, mattebbang poni, mattebbang kaluku ni. De gaga tebbang maneng. Iya, itu. To matotta dulu tuli mattaneng ketiappo ne monri tuli mattebbang de sisa gaga. Iya, iyana tu nakkeda. Iyaro pesanna gurutta. Biasa lo ya, nawasiatkan itu ka. Iya dua jama-jamanna hindari ni. Iya, jadi hindari. Iya, de usappa-sappa tongeng ro bela. De tongeng tau runtu passenso madeceng. Makkotomi tu, de gaga tu passenso padahal tuli aju kanja na runtu. Ya, sana tabbana kaju makanja na malu. De maderri de na bola na iya alena massenso. Iya, kan gitu. Jadi ada hal memang itu ya. Makanya gurutta, mabelai barakka'na, belai barakka'. Dicabut barakka'. Iyaro dua jama-jamang. Tapi aja to sini takkeda madosa te ko massensongi, de. De. Aja takkeda ya, de. Mabelami barakka'. Iya, itu. Jadi masih ulama itu kada. Makanya kalau kita belajar hikmah itu agak berat. Karena membicarakan sesuatu sebenarnya kadang orang mengatakan tidak nampak. Iya, jadi itu. De na pada ko padangkang aju, wai sogi ya tu. Wah, itu. Sogi itu padangkang. Jadi itu yang anunya. Kemudian kembali saya, nanti saya bahas. Jam 7.10. Oh iya. Macawe, paki. Engka onna ro pakkutana tama, Bapak Balu. Makkeda misalna melliki sapi, sukku degaga caca'na, degaga ganna. Tapi sisenna ipanoi, luppe, polo. Itu dibolehkan disembelih. Itu tidak dihukumi cacat. Karena itu kena musibah dan dibolehkan. Yang penting de tattungke peluppai. Iya mi ko yattungke peluppai di mazhab Syafi'i itu tidak boleh, karena kita yang menyebabkan dia kena musibah. Jadi iya ko musibah, tama darurat ni iyaro makkeda, engka lete yanuangengngi magi na luppe, alena mato sajallo benre, polo, itu tidak masalah. Itu tidak termasuk cacat. Iya. Walaupun dia patah, tetap boleh disembelih. Iya, makanya itu kompilasi hukum Islam. Kemudian, iya jero na makkeda iya tu agaga de nawedding yakkarobang, nomoro siddi cacat. Sitongenna ko makkedai cacat, salah-salah, ko bahasa Baogina to. Salah-salah, biasanya salah-salah. Keppang, salah-salah iya tu. Buta, salah-salah. Iya ko katarak ni kenna sapita tu mapute mi matanna cedde, tapi makkita mo, dena cacat itu. Jadi tetap boleh dipakai. Kemudian pokki, pokki ikko na degaga. Napa iya tu sapi pokki, degaga to makkeda sapi sukku, tette iya makkeda sapi salah-salah iya. Iya na pokki. Salah-salah ni. Aja na takkeda de mega ikko na, iya na biasa salah-salah. Iya. Kemudian, kanukunna taparessa. Engka kamma sapi siwali ni kanuku ajena. Iya. Kemudian engka nappangewangi tau panritae, sapi purae iteddo, sapi sope'e docilinna, sibawa sapi purae ica. Iyatu nappangewangi. Istilahna de nassa maturu tau panrita, iyana baru na buta, pokki, keppang, madoko, malasa, polo tanru'na, buta, de maneng nawedding. Nassa maturusi tau panrita. Degaga makkeda wedding. Iyami upure teddo. Engka makkeda de namarigaga, itu tidak cacat. Engka tau makkeda na de nasebbo inga nasapingi najaji. Iko manatu sebbo, iya nengka gaga sebbo isolangi. Tongengi gunana makkeda, aga senna, mujinakkan. Tettai de nawedding nasaba caca iya tu, tapi engka makalelle appa, sapi pura ilasa. Wedding. Kita kere, makalelle, iya pura ilasa, natama ko haddesae, dikabiri asenna. Iya, dikebiri. Itu boleh. Bahkan aga nasa Nabitta, sapi yang sudah dikebiri, itu dagingnya lembut. Iya ko anu melo igere, Pak. Kene issengi makkeda anu melo ianre. Makanja pilasa. Dua tau purana ilasa nappa tagere, maka romo dagingna tu. Iya, maka romo dagingna. Itu. Ne pada daging jonga itu ko anu pura ilasa. Dan itu hadis. Nabitta makkeda, Nabitta paui. Makkeda yang dikebiri itu dagingnya lembut. Iya. Jadi wedding, kagama sapi pura ilasa, wedding. Iya. Iya melonna sabbo ingana napake-pake, engka makkeda de nawedding, engka makkeda ha, wedding. Soppe da do cilinna, de to namarigaga. Wedding ipake. Sibawa pura ica, wedding. Nasaba tania sala-salanya tu itanrami. Engka makkeda de. Iyaro ko sope de doccilinna sala-salangi, iyatu nasa de na sala-sala sope. Iyami ko de ga doccilinna na sala-sala. Makkiro. Makkeda kega na ipake ustaz ko makkitu na mappangewanna tu tau, pakkuye. Sappai jolo sapi de gaga pangewangenna. To? Sappani jo sukkue, kecuali de na gaga muruntu sukkue. Na sapi pura mani taddongka, iyanatu muala, pa engka na palabai. Iya, makkitu. Pada mitu ko tanah wakaf, Pak. Basanana ko Imam Syafi'i. Ko tanah wakaf. De nawedding tu yonroi makkaroba ko wakaf masjid. Jadi nengka masigi na wakaf kami te tanana untuk pembangunan masjid. De nawedding yonroi makkaroba. De nawedding, de nassa karoba. Iya. Ya, kecuali dia wakafkan untuk umat, bettuanganna mupake makkaroba, mupake maga makkoto, wedding. Tapi ya khusus wakaf masjid, de nawedding yonroi makkaroba. Itu Syafi'i. Pada meko engka masana ibangun masigita. Meki misalna rubai, na iruttung, ipasanginna ilegga. Nappa melo male tauwe, na anu nawakkapaka tauwe, jendela anu wakkapa mana. De nawedding diala. Lemma bajo ko tu. De nawedding, nasaba sesuatu yang sudah diwakafkan, tidak boleh diambil, tidak boleh dijual. Istilahnya de nawedding diambil ko tau, mesti di situ. Iya ko Abu Hanifah nasa de, iya tu ko mulemma de gaga gunana. Balu ni nappa muala lino parewa ipemang. Ko masigi, sega makkiro. Atau engka pesantren macawe, aleni ro pesantren supaya lette si pahalana. Ko kiro tappake, aja nalo pribadi. Iya, matetta masigi tena lesena nanti lo bolana tanra natakkeng orang jambangan. Ai, masalah iya tu. Jadi de, gunakan, manfaatkan kembali. Naro, jadi ko Syafi'i itu, de, pokokna de wedding. Iya ko Abu Hanifah wedding dimanfaatkan istilahnya. Dari kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Maka ipake ko masigi makanja. Tapi nasaba dena dipake pa itolai makanja, iya gaga daripada masola bawang, palettei. Nako engka tau pake untuk decengnge, artinya ada kebaikan menuju ke kebaikan. Itu dibolehkan, tapi Abu Hanifah mi palaba. Masya Allah, dena palaba. Nasaba iyaro tau mabberewe de nakkada iya ko pura matu mupake palettei lokko yanu de nengka. Kan iko yaleng amanah, maka dokko masigi tu mabbere. Iya ko mupasui saliweng, tanggung jawab memang. Iyana tu mega panitia matu mapeddi ulu, ko pada-pada mata sapi manrasa ko. Ya sumbanganna te mangala yanu lao sappara ka yanu pak tenna iyaro wale iko male iyaro nanukku mabbere. Dega mapeddi ulu. Itu. Jadi ko Abu Hanifah macam apa, wedding mo yang penting dimanfaatkan. Iyana tu ampai katu patu-patu pendapat talolong apa makkada. De nawedding mabbalu-balu ko pakaranganna masigi, haram. Kemana itu? Nasaba iyaro ko pakaranganna masigi kan wakaf, Pak. Ya ko monroi ko tu dangkang, berarti tanah wakaf yang kau tempati untuk mendapatkan penghasilan pribadi. Itu diharamkan. Jadi yang engka tu, yang ke kamar matu pacara tama maka dia tu pabbalu-balu ko tu masigi, haram mana? Akadani, oh iya nang lama alasan ustaz. Itu, iya makanya aku mega pendapat iris dia tu terima pengewang. Gitu. Iya, makanya saya itu selalu sampaikan pada nuna Pak Haji kan tanahna Pak Haji, Pak Haji bangun masigi. Diwakafkan dengan tanah aja tak ada wakaf hanya untuk masjid, tidak. Wakafkan untuk layanan umat. Nah, nangka TPA, nangka sikola, nangka aga, silakan dipakai. Yang penting untuk umat. Nah, makkiro. Saya kira, iyanaro pengolong. Kakak memang aku tanah. Ada itu gaga? Oh iya, silakan. Oh iya. Makia. Iya, gini. Makkada engka tu tau biasa makkada, iya, ko de mulle gere sapi bembe, ko de mulle sapi, manukna. Yang penting makkarobako. Engka meto pendapat sahabatna Nabi bahwa ayam jantan ataupun ayam betina yang disembelih diniatkan kurban itu boleh. Engka untuk. Cuma jumhur ulama tidak mensahkan. Pendapat lo tungke. Iya, pendapat lo tungke. Jadi iyanatu nengka tau panrita getta kesimpulan, makkeda sitongenna jero ko hari kurbangi, yang penting maggereko, yang penting mappadarako. Iya ko depa mulle bembe e manu na jolo. Apa iya nengka tau kamakie, iya ko de mulle gere manu. Namongka bembe, udah to maggere bembe. Pak, masekke ko. Kan makkiro. Jadi, Pak, biasa di jolo, ale, ugangka na mulle. Iya ko manu yang kaya na tu mugere, karena segala sesuatu yang disembelih untuk mendekatkan diri kepada Allah namanya kurban secara bahasa. Namun secara istilah syara, apa ya jena? Iyanaro bembe sapi, tapi nakkeda gitu tomatoa, nasa dua mugere. Iya ko manu dua mugere, kagappangi ajena. Iyanaro nala dasar. Jadi, ede, engka memang to pendapat, engka. Iya, iya ko isappa, ko engka ko kita hadis, ada sahabat Nabi mengatakan bahwa ayam itu boleh untuk kurban. Tapi seluruh jumhur ulama, Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbal, de'ga palabai. Ina iyaro nakkeda bembe atau domba, sapi atau lembu atau kambing, alasanna, unta. De' nalaba ko manu, tapi iyaro sahabat, siddi sahabat nabolehkan. Iya, jadi makkiro, jadi de' nasala iya tu to panrita riolo makkeda, de' je gaga di bembe, namo bembe maraji to. Iyana tu nangka to to mahakeka manu nagere, nacera luttu iya senna. Iya, cera luttu apa luttu paccerana. Iya, jadi iya ko engka tau cera luttu mi, tahakekai pe mangaleta. Iya. Ya makkeda iya de' wisseng ustaz, ratu ku anak-anak pramoga ya hakekai, ya hakekai memang. Ini nah hakekai aleta. Iko carana ya makanya ko mappabotting kita gere sapi, ternyata gere akika napa nanre te mappabotting. Boleh. Aja mo tu mungkangi makkeda, "Wih, Bang, gere akika ya tu." Ya anu sakku, aja na de' to ditappa aga ulu'na, apa iya natu ko melo ditappa ulu'na. Lai gento de' gaga, lai rege pa. De' to. Iya. Iya, jadi itu anunya. Saya kira itu ya. Ya, pangolong, pamarakai Puang Allah Taala. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak okko udah Zulkabah. Jadi Zulkabah dan Zulhijjah, kemudian Muharram itu adalah bulan yang naanjurkan Nabitta megaki mappuasa sunnah. Iya. Kemudian yang kedua, ipegai toi massidekka. Iya, jadi iyaro massidekka e usahakangi istilahnya ditambah-tambahi jumlahna ko bulan Zulkabah. Iya tonaro kapang nampai tomatoatta riolo naseng uleng Zulkabah itu uleng cipi. Kan gitu. Jadi, de' tu namelo mappabotting ko uleng Zulkabah. Saba naseng uleng cipi. Saba pura napake dina maddamalang, de'pa nasempa sappa dalle, namelo si menre te Mekkah, namelo te solori. Labai pammekkai melo si passipulungan dini pake makkaroba. Sehingga naseng makkeda macipi nasaba mega mei ongkosoki. Sehingga naseng makkeda uleng cipi. Kayak gitu. Bettuanganna, wedding sama pabbotting ko, tapi de' tu nasiaga soloreng. Gitu. Iya, itulah hingga bulan Zulkabah itu disebut uleng cipi. Nasaba kan Muharram, sebenarnya Ramadan, kemudian Syawal, kemudian Zulkabah, apa Zulhijjah. Nappa dua uleng sebelumnya dan satu bulan setelahnya itu kan onrong masessa. Masessa masa padalle. Sebab Ramalangi nalo istirahat. De'pa nasempa pokoi Syawal, namelo si jokka jamaah haji. Di situ jamaah haji, kemudian yang kedua, melo ti makkaroba tauwe. Nah, nasaba ku Zulhijjah tu makkarobangi. Jadi usahakangi nasaba ibadah yang paling dirindukan oleh Allah, napoji meto Puang Allah Taala itu karoba. Dan de'pa gaga uruntu hadis, saya selama ini saya mencari hadis yang mengatakan pahala ibadah itu paling cepat sampai kecuali kurban. Masija memang tu lettu pahalana karoba itu, nasaba makkeda Nabitta, iya ko igere itu sapingnge, de'pa nalettu darana okko tanae mitti, lettunya pahalana. Bayangkan itu, Pak. Jadi sepersekian detik mi nalettu na pahalana. Makanya tu, Pak, gere, ko memang gere karoba, biasa nataro pisona ku yawana alona sapi melo igere. Ipalenna jolo piso ku yawana alona sapi. Ya aja natuli akkatenni. Ya ko purani.